Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, sidang jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa syukrillah, nasaba ada sitinaja ri sesena ata engkae maladde mappattongeng ri dua tellu pappenyameng iya engkae nabbere Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaritu rigau engkata pada lolongengngi dua tellu pakkamase nennia panginrengeng, terlebih khusus nikmat iman untuk hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Akkatta madeceng, minasa madeceng, iyanaritu pada mamminasaki untuk lolongengngi pammasena nennia akkamasena Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi nato pada engka lolongengngi asalamakengnge ri wanua lino, annanungenna asalamakengnge ri wanua akhera matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae tappaja yillau doangeng sarekkoammengngi na engka Puang Allah Ta'ala napassalama. Degaga akkatta nennia minasa melo ilolongeng ri sesena tau engkae millau doangengngi Nabitta salama, kecuali meloki lolongengngi paddoangeng asalamakengngi pole ri Puang Allah Ta'ala nennia barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rigau engkana malaika'na millau doangengngi nasalama iya tau engkae millau doangengngi Nabitta salama. Sininna ata mateppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ke hadir. Iya ridi, iya engkae mancaji anggota tim Armada Safari Kabupaten Wajo, parellui tapahang makkeda iyatu ri lalenna agamata, nasaba marepe'ta maccio mega paccarama tangkalinga. Pasti, narekko megai paccarama yangkalinga, na de napada-pada maneng background pendidikanna, pasti pada laing engkae napau. Bettuangenna aga? Iyaro masyaraka'e makkokkoe seakan-akan iyaro masyarakat tamaccani. Nasaba magai, iyako melo irekeng-rekeng, mappammulai ramalang, siuleng bujuru tuli accaramang, kemudian pengajian-pengajian siaga eganna tacciori, mangkalingaki carama melalui televisi, naiyakia wedding jaji narekko aktifki macciori tim Armada Safari, mega paccarama tangkalinga, mega to rupanna pendapat, bahkan biasa engka palabai, kemudian paccaramai ciddi pole nakkeda de nawedding. Iya masalah narekko engkai ri tengngana masyarakatta, iya berkembang agagaewe, bettuangenna aga appahangengnge ri lalenna agamata, kadang berbeda pendapatki. Naiyakia, iyamiro bawang maladde upasengengngi makkeda iyako engkani masyarakae magguru ri sesena agamana Puang Allah Ta'ala, nennia engkani siladde pikkirikiwi, yaregga nalani sara untuk nawa-nawaiwi, aga mancaji napallebbangengngi tau panritata, engkani mancaji magguru maraja. Iyanatu ampai iyako dasar melo paccarama melo yangkalinga, engka tau panritata makkeda, iyako paccaramai muangkalinga. Oke, iyako paccaramai muangkalinga, iyako engka napau aja mo tappa mo mamalottongi. Bettuangenna aga pikkiri-pikkiriki matti jolo. Nasaba kada siddi pendapat tidak sesuai dan tidak relevan lagi dengan perkembangan zaman. Nasaba iyako kitta icukuki, pasti iyatu kittae narekko kitta klasik, nasaba maka ega, Pak, permasalahan. Masalah memasukkan Al-Quran di dalam WC, kemudian menyentuh Al-Quran tanpa wudu. Memang Imam Syafi'i mengatakan bahwa tidak boleh atau haram hukumnya bagi muslim yang tidak memiliki wudu untuk menyentuh Al-Quran. Naiyakia, pendapat maddimonri engka mubba, makkeda iyaro akorangnge wettunna laranganna Nabitta, nasaba Al-Quran bukan bentuk mushaf, hanya dalam kepingan-kepingan, okko mopi balulangnge, okko mopi palapa karomae, ditulang-tulang unta, yoki iyaro ayat-ayat Al-Quran sehingga nalarang Nabitta isentuh narekko degaga jenne. Ini dasarnya Imam Syafi'i sehingga melarang. Tapi ulama modern sekarang sudah membedakan. Ada Al-Quran yang bisa disentuh tanpa ada wudu dan ada Al-Quran yang tidak bisa disentuh tanpa ada wudu. Kegana akorang wedding isentuh tanpa ada wudu? Al-Quran yang dalam bentuk kepingan CD. Nasaba akorang matu iyaro. Kemudian, membawa Al-Quran ke dalam WC juga dilarang dalam agama. Nattenna Nabitta ipatama Korang ki laleng WC we. Tapi perkembangan Al-Quran, engkana tau makkada, sininna Korangnge de maneng nawedding ipatama ko WC we. Baik itu kepingan CD, baik itu dalam bentuk mushaf, baik itu dalam bentuk file. Sehingga makkada handphone yang memiliki file Al-Quran juga tidak boleh dimasukkan ke dalam WC. Engka tu pukul rata. Tapi engka pakkutana mubba, makkada pekkui carana. Narekko file Al-Quran dalam bentuk file tidak boleh dimasukkan ke dalam WC. Na otakna pakkapala Korangnge file mato. Jaji namo pakkapala Korangnge de tono ditama WC we. Inilah perdebatan-perdebatan sampai saat sekarang ini sehingga melahirkan berbagai macam perbedaan pendapat. Narimakkuannanaro, dasar iya parellue takkatenni makkokkoe, engka makanja iya katenni supaya kita tidak berbeda. Baru-baru juga kita berbeda dalam hal penetapan 1 Syawal. Dan insya Allah 2013, 2014 sampai 2012, 2013 dan 14 akan berbeda pada hari Lebaran Idul Fitri dan akan bersamaan di hari Lebaran Idul Adha pada 2014. Narekko tinjauan astronomi. Iyanatu ampai, makkada mega je tau depa nulle tarima narekko berbeda. Iyami parellu papahangi kie, nasaba magai, engka dua tellu masalah ri lalenna agamata, iya engka ititik beratkan. Yang pertama, kelemahanna na de nulle tarimai perbedaan pendapat, karena yang pertama, de namelo tarimai kebenarangnge iya engkae di pihak lain. Bettuanna, okko midi bawa melo itarima, makkeda iyami jama yaseng cocok, iya najama te salamana. Inilah yang melahirkan, aga senna mega tau de nulle tarima iyaro perbedaan-perbedaan pendapat. Kemudian, iyaro sebagai pengantar upodangi, nasaba wedding jaji narekko marepaki mangkalinga ceramah mega perbedaan pendapat. Kemudian inti pokok iya melo sampaikan ri lalenna kesempatangnge, bagaimana kita mensyukuri nikmat Allah. Bettuanna aga, pekko cara syukuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba maka ega tau makkokkoe, Bapak Ibu sekalian, ipakengka ri Puang Allah Ta'ala, nallupai tujuan dasarna. Kita diciptakan oleh Allah, engkaki ipancaji pole ri Puang Allah Ta'ala, ipakengka iya ri lebo'na tanaewe, degaga aga-aga ibawa, Puang Allah Ta'ala siapkan segala fasilitas, tapi kadang aga nasurongi Puang Allah Ta'ala, degaga nasurongi kecuali untuk beribadah kepadanya. Tapi mega tau, nasaba takkala manyamengngi, nallupai ibadah lao ri Puang Allah Ta'ala. Aja na to mabela maddeke, Pak. Waramparang iya engkai bolai, manessa tu engka kewajiban uku tu untu ipassu sakka'na. Mega po tau, nasai mega pi iya nappa upassu. Aja mo tatappuari ko engka tau makkeda mega pi waramparang iya nappa massidekka. Iya ko engka tau kasiasi makeddi namo sogi masekke to tu. Nasaba Nabitta memang paui, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Naekiya narekko engka tau kasiasi mabessa ri sesena mabberengngi waramparanna, iyako sogi iyatu tauwe, naulle ti pertahankan iyaro, iyanatu tau maladde napoji ri lalenna agamata. Tapi engkami parellu podangngi, nasaba kada tauwe paddeke lino melo napake. Iyako agama, aja jo takali-kali lino. Bettuanna aga, mega tau makkeda iya pi abberengngi waramparangnge kurang iyatu. Iya sidekkangngi kurang. Na de toje na mega nilau Puang Allah Ta'ala. Bettuanna aga, kada tauwe makkeda iya ria waramparakku depa nagenna sipassakkekeng sehingga de tamelo passu. Iyako de nagenna sipassakkekeng aga naparentangngi agamata. Nomoro siddi, nasuroi massidekka. Iyako warampara de nagenna terhitung satu hisab, yarega depa natamaiwi siddi jumlah ketetapan untuk dikeluarkan zakatnya satu nisab, itu aga naparentang agamata, memang tania wajib, tapi makanja narekko tapassui passidekkana, iyako passidekka degaga ukuranna. Engka to paham berkembang di tengah-tengah masyarakat, makkeda iyaro sakkae, Oke, iyaro sakkae, kada de napahami tauwe makkada ada jumlah khusus untuk dikeluarkan dan ada waktu pengeluarannya. Maderri ko massidakkai, naseng mega moji passidakkana iya, namo de upassisakkana. Nasaba megani passidakkaku. Tidak terhitung, namo tapassu maneng itu gagatta narekko de tahitung sakati, pasti masih kita punya tanggung jawab. Iyana parellu tapaham, makkeda itu ko sakka manessa engka perhitunganna. Engka wettunna untuk ipassu, kemudian ada tujuan ke arah mana kita keluarkan itu. Iya parellu tapaham. Tapi mega to tau naseng, ai, iya ji iya. Ri lalenna pengelolaanna waramparakku, na de memeng topa nakennai laleng. Bettuangenna aga kadang maddeki tauwe makkeda iya ji tu waramparang iyappunnaiye, de to naparellu mana yassidakka nasaba magai, mega mo lalenna. Okkui kada pemahamanna tepa makkasola ri lalenna atuo-tuongeng linone. Upasangi, magi namakuttu tauwe mappassu waramparang karena terlalu cinta kepada dunia. Kada de nulle mingerrangnge riarega kattakkalupaki ri sesena atuo-tuongetta. Na iya tu atuo-tuongengnge, nyawaemi bawang narekko massui, na dena naparewai Puang Allah Ta'ala, mate toni. Imanfaatkan lagi waramparangnge lokko decengnge, manessa illau pertanggungjawabanna. Iyanatu ampai pa engka nengka siddi sahaba'na Nabitta tau kasi-asi ladde. Iyaro pakeannaro, siddimi napake massempajang, iya to napake lakkainna massempajang, iya to napake bainena. Tapi napodangi Nabitta, "Ya Rasulullah, illau doangengnga." Usogi nasaba iyaro sahaba'ero, Sa'laba, iyana pura massempajang, pura mabbere selleng, luppa'ni massu, de nonro. Iyana pura mabbere selleng, luppa'ni lari lao bolana. Naperhatikangngi Nabitta makkeda iyaro Sa'laba, tuli engka millau mabbere jama, tapi made nengka uruntui mattuda massikkiri. Sehingga napodangi Umar, keda Umar, "Iya matu ko engkai Sa'laba, sideppeko, aja mupalabai luppa massu matu ko pura mabbere selleng. Made ije tu natuli makaseka, made de nonro massikkiri." Sideppe Umar siba Sa'laba, iya pura mabbere selleng Sa'laba, iya luppa massu tappa yakkatenni limanna sajolo-jolo. Melo'i Nabitta meo ko sipabbicara. Wettunna namonro, laowi Nabitta tanaiwi makkeda, "Magatosi ko, Mbo, magi nengka je iya mupura mabbere selleng de namonro? Luppa'no massu." Makkedai Sa'laba, "Ya Rasulullah, meloka sammonro tudang massikkiri naiyakia engkai baineku rokko bolaewe de nagaga pakeanna, appe mani napake. Appemi ulullungengngi nasaba iya pakeangnge napake massempajang iya tomi upakewe. Sehingga iyako de urewe masija mitauka ko engka tamu nassabari naitai, na degaga kasi pakeanna nasaba iyami pakeakku upake lao massempajang melo napake." Makkedai Sa'laba, "Illau doangengnga ya Rasulullah, sehingga engkaka lolongeng waramparang iyarega napasogi Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabitta, "Makanja'ni ko makkuitu." Bettuanna, laipodangngi Sa'laba ko Nabitta makkeda ko makkuitu, waramparammu makanja'ni iyatu ajana. Pakkajenna Sa'laba naseng aga ji ro kanja'na. Naciddi mewa jua-jua kadua iye. Yokkiro de nulle tarimai ro. Sehingga maladde mangillau ko Nabitta, akkatellui mallau lisu mangillau. Dalam riwayat, Nabitta nillau doangengngi Sa'laba untuk napasogi ri Puang Allah Ta'ala, naiyakia yalengngi ciccing okko Nabitta nappa nappakatenniangeng. Iyaro ciccingnge nappakatenniangengnge nalengngi bembe. Sehingga makkeda Nabitta, "Aja mubali ciccingnge appakatenniangengngi. Iya matu narekko engkana dallemu papolei nappa muparewe, iyako degaga aja namuparewei." Sehingga iyaro Sa'laba berkembangi bembena, maega bembena, iya wettunna pammulang. De'pa namaladde maega bembe'na, rajin mopa lao mabbere jama. Sisenna mammulani maega bembe'na, de' nanulle lawai, lao mo mabbere jama ke matengnge'ni, tuli massebbo mani. Sisenna bekka'ni ko kampongnge natillo saliweng kampong, ciceng mani lao mabbere jama, siminggu mani ko Juma'i. Kemudian matteru-matteru de' siseng nengka nubba. Makkeda Nabitta, "We, kenri lao Sa'laba na de' nengka lao runtu'i." Makkeda sahaba, "Oh, engkani ko meroi. Siddi kampong bembe'na onro eganna." Makkeda Nabitta, "Alhamdulillah. Laoko millauang sakka'na bembe'na Sa'laba." Laowi sahaba'e millauwi sakka'na. Aga naseng Sa'laba, naseng macigau tokko, ha. Iya silladda lawai-lawai, tappa macca ko teppui makkeda seko sakka'na. Iya tona mega bahasa napake tauwe, narekko engka tau mangillau, menghitungkan zakatnya, makkeda, "Wah, macca to atu ustaz e tappa mabbicara seko sakka'na, seko sakka'na." Iya tu ampai sakka'e, Pak, sicawekang moje tu adanna, sakka, iya ko ipakanjaki sakka'na, wakka tu waramparang. Tapi iyako marakkai, sekke tu. Jaji sekke, rakka, wakka, sakka. Sicawekang mo iya tu. Eppae, bettuangenna aga. Kadang okko tauwe, iyako tabberengi waramparatta, nale akkale baraga tau panritata, makkeda ko engka bung. Ite gere bunge, iyako engka bung, wae tuo, de nengka niala, de tu name panno iya tu. Ko de nengka niala wae tu, iyako tu wae tu, iyako de nengka nitimpa iya tu bunge, gangka tomi iya tu wae na de nengka napanno. Tapi ko tuli yalai, de nacappu, namo cappu engka simuba, bettuangenna aga, makko lebbani waramparang sitongenna. Makko lebba waramparang. Na iyako de niala, iyako de nilegga, iya tu ampai carepanami je tu waramparang tabbereng. Iyanatu ampai maderrika iya makkeda, iyako engka tau, terutama narekko sakka napassu tauwe na alena palessei, biasana tu sakka pitarae magala te palesse, tapi alhamdulillah tu sukkuru ko masigitta dalam pengelolaanna. Na iyakiya engka dua tellu pegawai sara, de nisseng iyaro, makkeda seko bagianna iyaro tau engkae mabbagi sakka, sehingga talliwe-liwei batena marala, manessako sakkana carepana tu waramparanna teta nabereng. Iko carepana tau tettutto, carepana tanre mammesse de gaga. Idi tau masalah. Magi wakkeda carepana. Mega je tu tau makkeda, ha, napada-pada moro nabberengi sibawa de. Sininna sewwa-sewwa itu, Pak, engka maneng sakkana. Engka maneng parellu ipassu. Waramparangi, engka parellu ipassu. Anre-anrewe. De tu gaga, engka maneng tu ipassu titi gare. Iyako manre tai loka, pasti napassu olina sibawa patunrunna. De nanre iya tu. Iyako engka tau manre sakkana, de napassui manre waramparang, de napassui sakkana, pada ko manre loka nanre sibawa oli. Kemudian, tite gare wajujue, assuro jaiki gare waju-wajue, tabawa loko pajjaie, alli sikkeang, alli sikkeang 4 metere, nappa tapodang pajjaie, makkeda jairengnga sali sapa sibawa waju-waju, tapi aja gaga mulegga. Tapodangi gare makkoro, kada jairengnga waju-waju sibawa sali sapa talkum, aja gaga mulegga. Passukurengnga, insya Allah tellungesso tarewa malai salimu minalengi. Apa iyako deni gonci deni manci waju-waju, makko mati tu waramparangnge. Iyapa nasukku iyatu waramparangnge narekko ileggai sesa. Balewe, itai balewe. Ileggapa tu bukunna, apa nakedda siko deni lega bukunna. Makko mati tu iyatu balewe tu engka sakkana bukunna, ulunna, sakkana iyatu ikkona. Tapi engka tona tau makkeda, ha, nangka mopa ustaz bale, yang disiba buku. Bale beci-beci. Laure-laure, na de memang tona je ni lau Puang Allah Ta'ala ko pada ni beci-beci waramparatta, messanni. Kamakko memang tiro. Bettuanganna iya ko cedde mi aja na mupassu iya, iko na messangi. Iya mi ko marajai, passu i sesa. Makkiro dasarna sitonganna ri lalenna agamata. Tapi kadang de nulle kali witaiya dalam kehidupannya sehingga tolia miro makkeda itaro, itaro na sipulu, na sipulu sehingga wedding jaji maega. Engka topa tau, kasiddi tau, mabbali bolai, na iyaro tau liwa rekenna. Nakabatulangi maja sipa anana. Engka di toli napasipulu, napasipulu ngokko lacinna, sisebbu siesso, toli natabu. Engka mananeng kanenre anakna nasaba millauwi pangelli karokko na de nalengngi. Wah, lao mane iyaro anakna mala iyaro dina sisebbu, na takko aserani pulona arua sebbu, na lao malai sisebbu anakna. Japa ga kerri'na. De natinro bali bolana nataro. Onro laddana maddareke, bettuanganna aga. Iya nadikue, nakurangi de sisana nagenna, manrasa tonganna, masessa nako makkuye. De natinro bali bolana, pa tangnga benni tu limanna anakmu, paturu bali bolana, makkeda mago je tu. Naseng, anakku male diku sisebbu, naseng anakmu muatu, naseng iyanaro, engkani aji kura de pa nagenna silada narekeng-rekeng. Makkeda bali bolana, ya makkono ya pamale ko di sisebbu. Sisenna naleddi sisebbu, depa nasalai, depa naliwengi. Palla'na massu liwe'ni jana kerri'na. Giling maka-maka si mukerri, naseng na siratu ni sebbu, kene de nakura sisebbu. Apa mutambai ya sika. Okkoni bettuanganna makko memang itu ketentuan maddeke. Okkoni ampai pae, iyatu waramparangngi cinampa mo tu kume Puang Allah Ta'ala patedding, cinampa mo. Engka mi je tau makkeda, iya je iya napancaji Puang Allah Ta'ala saba de nasukkuru nasa iya kasiasi memang tokka. Yo puyanu ampai sogi nasaba engka memang to paddoangenna. Ih, tania paddoangeng pasogi te, Pak. Iya ko paddoangeng pasogi te, sogi manenni ustaz te. Sogi manenni ustaz te, nanessa paddoangenna. Kedaga ibaca na to sogi. Kene paddoangeng mani manessa ni sogi ustaz siwati iya. Makkedaki ki awatangeng. Engka buru kutu palabuhangnge. maderri naessa werre'e ta duassa, napasilonjo tellu, naleppui ko de talesse. De to nengka wangkalinga makkeda paji mancibulo, Pak, sogini. Watanna ro, onro galana, napasilonjo karungnge naessangi. Makkedasiki, ah, engka memang toje sima-sima nengka ulaunna. Engka pabbalu ulawu kutu pasae maderri tottongi ulaunna tellu kopore. Naturungi pusa'na, mabiccu mopa na tuli mabbalu ulawu, lettu iya soe tuli mabbalu ulawu, na de nengka nappi-appi sawe. Ko ulawu ripasogi tauwe. Iyanatu ampe makkeda Puang Allah Ta'ala, engka memang tona lekka lebiha seri siddi tau sebagai cobaan lokko ri alena. Iyanatu ampe wettunna makkeda Sa'laba, illau doangengnga usogi. Makkeda Nabitta, makanjani ko makkitu, nasaba magai? Iya ko ciddi mani wajujummu, dua ko bainemu matu pertanggungjawabkangi. Makkeda aga mugoreng iyaro wajujummu ciddi, makkeda, iya ko pura massempajang walessi baineku, makanja. Tapi iya ko maegai, itanai manengngi, masessai tu. Melli televisi, tette sekoe, aga munontong, aga muita, sandalai rekeng maneng tu. Jadi iyanatu ampai, iya matu ko sori monri ko tau kasiasina, siddimi wajujunna, siddi sulara'na, handu-handu nasaleppang, na de nakkutana malaika, makkeda malaika, aga ji tu melo itanaiya ko naiya matu bang maddaki okko lima, aterru bawang no tama. Bettuanganna, manyameng itu, de nametta, yopo ko tau sogi, wa, laitaha jolo, jolo-jolo, otomu aga mugoreng, motoro'mu aga mugoreng, mupake guna munggi lokko agamae, manessa makkeda lokko decengi ipake, lo pertanggungjawabanna, apalagi ko masalah memang. Iya parelluki matika, makana tapaccingi, Pak. Nasaba maka je tu ega tau tuli cakka niatna. Nakkeda bene beci cedemo, cedemo. Terutama tu, ko maderri, Pak, iya lau sampaikan, marepo sampaikan makkeda iya ridi abbalu nabi ki je. Engka apa tu tau makkeda yasengnge mabbalu nabi, torogi. Ya nengka narogi nabitta mabbalu. Sala iya tu ko engka paham makkeda mabbalu nabi rogi. Iyami ko kali-kali maladde matanre meta pake masessa memangngi. Carana nabitta mabbalu. Aga napau? Naseng iya tu gandum e, seko dirham welliengnge, bara'na 50 dirham. 50 tu na dirham welliengnge tu gandungnge, tapi ongkoso'na pole koro kampongnge lettu okkoe 5 dirham. Jadi 55 dirham modala'na iya tu agagae tu, siagami muelliengngi, alena saro. Karo, alenna saro, iya ko makkedai, 60 dirham, makkeda Nabitta, depa seddia ulle palabai ko makkitu, makurang mopa saroko. Kanjana, bettuanganna yopo haidi, ipau makkeda siaga line nasatapau di jolo. Bettuanganna ko engka tau makkutana, mengkana tu matu nasaro nasawi, macipi mopa modalana. Iya je tu maega pa ampai tu makkeda tau panritata, maega je tu setang ko pesae. Magi na maega nasaba ko memang tiro. Makanya iya tu ara'e, Pak, ko engka tau mattawa makkeda tu haram, haram, haram. Nasaba mito madosa. Kuro. Jadi, iya ko engka mabbalu nabi tau, pauni modala'na seko, makkeda seko mo ongkoso'na, seko pi modala'na, idi mani siaga meta pasaronga. Namo 100 sabbu meta saro de to namarigaga. Iya ko tetap melo mabberengngi, cuma mega mi idi de to melo poi modalana. Onro tona mega je tu rupanna bahasa pabbalu, Pak. Apa iya marepo lao runtu iyaro naseng, iya ko mabiccu wajujue naseng iya tapakeni, cocokni tu. Iya ko pura itu tapake tasessa e loro ni tu situju ni. Apa de nagaga, de nagaga iya cedde-cedde ero. Isanna tu matu logai. De nakkeda logai, makkeda, oh, manumo tu matu makkikki, manumo tu makkikki mo tu matu, ko purani tapake, marepa tapake, marepa tasessa. Makanya itu situju to. Bettuanna meloi palakui. Ya kuihe. Iyaro bahasa pabbalu, engka pa malada, pabbalu canie. Maderri makkeda asli. Makkeda asli, engkana biasa tama ko pesantrengnge, pole bulue, makkeda cani asli, daki asli tongammo, nase asli, dakua, de tongengga campuranna nase degaga. Engka mitu nase serenna ilaleng, iya matu tu serenna wallapakang asli sisa tu, makkedaka wa nase angapi ya dottoro e wanre ko asliwi, nasaba matanre ladde kadar gulana si engka matu campuranna cedde. Demi palakui. Okkoni kada tauwe bettuanganna aga, nasaba iyanaro nabalui sitongenna bellena. Okkoni makkasolang ko agamata, ilauana tu pertanggungjawabanna, Pak. Sininna ada engka massu ri cappa lile, ilau maneng pertanggungjawabanna. Makanya perlu tapahang nasaba mega toje tu tau de nulle sukkuru e. Kada, ji iya Puang Allah Ta'ala napakkasesi memeng. Memeng, Pak, bettuanganna, iya ko paddoangeng melo napake tae nasogi manessa, tania paddoangeng neke iyaro paddoangengnge saba, bettuanganna aga engka tau makkuragai nasaba paddoangeng. Aja mota mappettu millau doang, nasaba tu paddoangengnge dua tellu mo lalenna. Engka paddoangeng langsung natarima Puang Allah Ta'ala, langsung nawala iya tu paddoangengnge. Engka to paddoangeng natarima Puang Allah Ta'ala, nekia de nalawalai, natahangi, imonripi matu nalengi. Engka to paddoangeng napalessei Puang Allah Ta'ala manfaatna, mancaji passussu atassalang. Parellu tapahang. Iya ko engka tau millau doang tu, Pak, natarima mamutu Puang Allah Ta'ala ko mapaccing mui bateta mangillau. Bettuanna mapaccing mui aleta, mapaccing pakeatta, mapaccing atitta, mapaccing anrewe. Iyanatu paddoang nitarima. Narekko makanja'mi angolotta, tapi iya ko natarimai Puang Allah Ta'ala belum tentu nawala. Iyatu ampai makkeda tau panritata, iya Puang Allah Ta'ala mappasiwala temmappasilennereng. Bettuangenna aga, nawala paddoangenna tau mangillauwe, naiyakia de napasilennereng. Engka nataro nasaba kasisayanna matanre, natarongngi makkeda baja pasiwaleng. Magaji ko engka ana'ta biccu. Taljekka rokko sigattung 10 ise'na, iya ko elona ana'ta tu ciceng minanre nacappu. Tapi iyaro idi makkedai siddi na jolo, baja pasi ciddi, supaya engka siko baja, engka mopa ko baja nanre. Makko matipi di tauwe. Makanya ko engka pa tau millau doanna itarimana, millau doanna itarimana, millau i motoro, yalengi motoro, millau i oto engka tacinampa nangka otona, millau dalle tappa menre dalle, natikani, macawe mappujusungan itu. Apa iya nacappu na dalle pura manenni naddere Puang Allah Ta'ala, mate toni itu tauwe. Koni parellu matika aja lalo ho tamega ladde tillau rupanna gaga, Bu. Aja ladde namega ladde rupanna nasaba mappuncu sunga kaiha. Kemudian, terutama to iyaro makkunraie, walengngi jolo tawana ciceng. Iyaro makkunraie atika ki, Bu, nasaba maka tega makkunrai mappasipulu barang-parang khususnya tentang emas. Iyatu ulawengnge, Bu, 96 gram emas itu sudah keluar 2,5% dalam 1 tahun. Tapi ulaweng itaroimi tu sibawa ulaweng ipake mammodala. Dua mitu ipassu sakkana. Ulaweng ipakewe, aga senna, ipake mammodala sibawa ulaweng monro bawangnge. Yopo ko ulaweng tapake, itu tidak keluar zakatnya. Namo 10 kilo tasaleppa, ko tasaleppa ulawengnge de to nanasu zakatna. Makkiro. Jadi ko engka tau maddante 10 kilo ulawenna de to namarigaga. Tapi biasa engka makkunrai makkaleng. Nasero ciccikku nagannani sipassakkakan tapi pasiselle-selle upake. Jaji napake jolo iya sidde baja sangadi pasi napake sero sidde sangadinna napake sero sidde supaya makkeda perhiasan de nonro bawang. Iyana tau make matu e, de toni tunu ku Puang Allah Ta'ala, tapi ipatamai okko darongnge nappa darongnge tunu. Mapella matoi. Nakkalengi Puang Allah Ta'ala, yakkalengi terus. Kemudian, parellu ki papahangi, engka ronna taroni upagguruki, engka tu sitongenna paddoangeng memang nabaca tauwe narekko melo'i masempo dalle, dua sitongenna tuntunanna agamata. Yang pertama, iye makkunrai rajin-rajingi baca Quran suratul Waqiah. Idza waqa'atil waqi'ah, narekko pura massempajang mangaribi makanja. Iyako nadapi wa taj'aluna rizqakum annakum tukatsibun, tapakkuling yang ketellu. Iyako tabaca pammulang wa taj'aluna rizqakum annakum tukatsibun, e Puang, tapaturungeng dalle pole ri langie, tapatomporeng pole ri tana. Kemudian yang kedua, wa taj'aluna rizqakum annakum tukatsibun, e Puang, tapacawekeng iyaro dalle mabela. Kemudian yang ketiga, wa taj'aluna rizqakum annakum tukatsibun, e Puang, tapabbarakka iyaro engkae maddibola ri aleku. Iyani ko de natulle makkaresoe, de nagaga tau sapparengngi dalle, to monro meni bawa bolae nasaba de na to magala, to madodo, to matoana. Engka mato paddoangenna ulakuttue makanja ibaca. Iya sitongenna, ko pisajarae memang tania sitongenna ulakuttu. De na makuttu nasaba ero Nabi Sulaiman, engka-engka laleng naruntu bere-bere. Iyaro bere-bere bawai anre, silada sitteke iyaro anre ro bere-bere mabbompo. Lo bawangi anre koro. Makkedai Nabi Sulaiman, pa Nabi Sulaiman nisseng paha bahasana bere-bere, makkedai, "Magi naka makkoko tu? Aga je tumparurui naseng anre?" Makkeda, "Kenro memang ini mumbawa." Naseng engka atanna Puang Allah Ta'ala koroe melo bawang anre. Makkedai Nabi Sulaiman, "Nyameng pa nyawana bawang anre dena, ina salonronna." Makkeda aga koro, makkeda bere-bere lo bano mukai. Engka batu koro silleppo dua, iyaro lalenna tama situju ba bere-bere tama. Patama anre koro, na batu sideppe dua, naccukkei Nabi Sulaiman iyaro batue, wa ternyata ula okkoro ilaleng maggalingking. Iyana riaseng ulakuttu. Makkeda Nabi Sulaiman, "Maji mengka makkotu?" Nasahe, "Melo moji massu sappa waramparang, melo moji sappa massu sappa dalle, nekke de naullei. Nasaba magi iya batuewe nalawaka. Melo ka massu, Tapi degaga uwala. Makkeda Nabi Sulaiman, mate nengka nabawakko dalle bere-berewe. Makkeda engka paddoangeng ubaca. Sehingga napaturungi pammasena Puang Allah Ta'ala. Naiya naro paddoangengnge ro ubaca ro, nabawang aga-aga ero bere-bere. Nasaba izin dari Allah. Iya tona pa nasette makkeda paddoangenna ulakuttue. Narekko de natulle marigagae, de nigawi wija-wijatta mabelani. Jadi ditta mani monro bola iya natabaca ko pura massempajangnge. Akkatellu ko to pura massempajang mangaribi, akkatellu ko to pura massempajang subuh. Kemudian dua kali antara azan dan iqamah. Iyanaro tabaca. Namukkomi bolata, insya Allah narekko mabbarakka ina bawa tokki te massi nyawana te nabawangi anre. Paddoangenna ulakuttue sanero. Tapi aja nakapa upaggurui nasaba mesa si makuttu maneng. Itu terdapat pada Quran surah Taha ayat 2. Iya, ibaca. Cuma aja no pagguru carana. Iya banaro tasappa nier. Apa mega tutuk melo maneng mi timpureng. Kemudian, yang kedua, perlu tapaham, makkeda iyaro rupa tauwe kadang takkalupai ri pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Na siaga ji eganna dalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Madde tami sukkuruki, nomoro siddi mata. Eganna tau. Makkedatu te, kega tasa tau sogi, makkeda ko engka tau 10 talapisinna ko bolana ta 50 inci tau sogi na iyatu. Tellu to tare'na 50 hetto pangempanna maddatu karu gabana. Ai, iya ku iya depa na sogi iyatu. Iya ku iyaro tala standar sogi, melo ka tanaiki. Engka tu matatta dua lice, melo gi sele talapisi 50 inci 10. Tu matatta dua lice. De tu ga tau melo, na dega gunana televisi ko to buta, marradio mi. Koni he. Bettuanna aga kada tau engka pappedalle'na Puang Allah Ta'ala maddekke na de ningngerangi ero. Nasaba takkala manyamengngi. Iya nakada tau e, Pak, iya ko tuoi lampu wa, de nengka tau makkeda, "Wi, alhamdulillah." Sisenna mate lampu nasu, "Wi, watappa ji ko mate lampu maka pesta." Tapi de nengka nasukkuruki ro. Iyanatu ampai mega tau takkalupa ri sesena pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, nasaba makkiro takkala nanikmatiwi. Takkala nanikmati, sehingga takkalupai. Iyanatu ampai makkeda tau panritata, iyatu sitongenna kesehatangnge pappedalle maraja mahkota paling besar, tapi iyapa naissengngi te kanja'na kesehatangnge narekko nakennai lasa. Makanya, Pak, tanniatu sitongenna disingengnge parellu sukkuruki lasaemi. Apa malasapi tauwe nappa nisseng nyamanna kesehatangnge. Pada mitu, Pak, ko to manre, liwasengngi mitu parellu sukkuruki. Aja na massoe. Apa de gaga rasana nanre ko to masso na to manre. Mapaini. Yopo ko to maliwaseng nappa to manre, wa malunraha. Makkiro bettuanna iyaro parellu sukkuruki tania assoe liwasengnge mi. Iyatu ampai makkeda Nabitta, iya ko to manre, sepertiga makanan, sepertiga minuman, sepertiga untuk bernapas. Nappa engka dasarna, iya ko to manre maliwaseppi, nappa to manre. Pajaiwi manre sebelum massoko. Yo pidi masso mopi ditambaisi. Ilonjo matteru. Yo kuni, yo kuni bettuanna aga. Memang betul maderri ka iya makkeda, ina mabela memang toni je te polo ko haddese'na Nabitta. Ladde memang toni lesse, onro ladde tallesse pole di ajaranna agamae, Pak. Onro ladde tallesse, eganna permasalahan-permasalahan agama engka nagariskangngi Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, tapi kada takkalupai. Mega tau ko manre, maderri utanai tauwe makkeda ko manre aga niatta. De nissengngi. Mega to tau de nissengngi niatna manre. Tapi mudah-mudahan jamaah nokkoe, Nurul Asadia nissamo niatna manre, nissamo niatna manre to? Nissamo? La haula wala quwata illa billah. Iganna na, tata na tutu 60-na 50 taung na depa nengka tania ko manre. Na makkedatu Nabitta nigi-nigi mannia ko manre, iyatu nanrewe engka maneng bernilai ibadah sininna tama. Ada nilai pahalanya. Kemudian yang kedua mabbarakkai, kemudian yang ketiga masipabburai. Nokkomi mannia e monro dasarna he. Megani tau makkeda, "Ya mannia muka, bismillahirrahmanirrahim." Tania nia itu. Makkeda tau makkeda, "Allahumma barik lana." Tania to nia itu paddoangemmi. Kenri monro nia e. Iya ko to melo manre, makkeda, "E Puang, wakkattai manre untuk tettongi pakkasiwiang lokko riko." Sininna iyatu tamae mancaji pabburai, mancaji pahalai, kemudian mabbarakkai. Nasaba degaga akkatta untuk manre kecuali beribadah kepada Allah. Iyaro. Tapi mega tau de najama ero. Tapi namu iya katanu nappa to lebbi 50 ulolongenna haddese'na. Sininna tapa-tapana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya cedde si itu bawang, itu ampai makkeda Nabitta. Sininna sewwa-sewwa ibadah engka manengngi taggattung okko niat. Iyako makanja'i niatna tauwe, makanja ibadana. Na iyatu lino addare-darekenna suruga. Maega tau pada-pada lao masigi'e, pada-pada lao mabbere jama, tapi de napada eganna pahala nabawa rewa. De tu napada-pada maneng, Pak. Tasakamai makkeda, loka mabbere jama, pada pahalana iyanu sibawa pahalaku, de. De tu napada. Iyako malalengngi pole bolata makkeda, ha, mabela iya, mabela bolaku iya, mega jongkana ajeta, ipatarakka tu darajatta, isussu dosata. Malalengngi ro pole bolaero. Iyako majjenne memangngi nappa tasalai bolae lao masigi'e, makkeda Nabitta nigi-nigi tau majjenne memang okko bolana, nalao masigi'e mania massempajang bere jama parellu, allalengenna pole ri bolana lettu ri masigi itu dihitung satu kali pelaksanaan ibadah haji dan umrah. Iyako majjenneki, iyako de tajjenne, de talolongengngi. Makkiro, bettuangenna pada-pada lao mabbere jama he. Pada-pada je. Makanya tau macawe bolana, makanya sama kena wah, makanya ya bolaku macawe pole masigi, makanya Nabitta bola majami itu macawe pole masigi. Iyaro napau Nabitta, makana majaya tu, iya tu bola kaminang makanja, mabela pole masigi, macawe pole kiburue. Iyaro bola makanja. Makkeda iyako bola maja, macawe pole masigi, mabela pole kiburue, tu bola maja. Magai, tania lahiranna, Pak, ita hakikinna. Iyako mabelai bolae pole ri masigi, mega jongkana ajeta, mega dosata tassussu. Nasaba makkeda sijongka yakka ajewe 10 daraja ipatarakka isussi dosa 10. Jaji ko mabela jongkana aje mega dosa tassussu. Jaji iyaro idi okko yolona masigi accenneki jo tama pasae nappa rewa pe malako he. Ko meloki mega dosata tassussu e. Tapi de engka toi lolongeng idi, Pak. Iyako masijaki, bettuangenna aga macawe bolata pole masigi, sijaki tama masigi e. Tudang massikkiri tapakkoro, makanya Nabitta tudang-tudang ri lalenna bolana Puang Allah Ta'ala, engka massikkiri to tapakkoro, na tattamba teppa lao ri Puang Allah Ta'ala, sijammi okko tu tudang masero lebbi mopi iyatu sijang ini massempajang sunna sisebbu rakanna. Jaji sijani tama, tapi engka to tau macawe toni de to nalai. Apa natajenni banna tai naluppa. Naseng macawe mo iya, kama pite utama. Makko memang tije tu tugasna ibellisi. Iya memang to tu ibellisi, Pak. Mangaji tauwe nakkeda, nappami mangaji, urusu'mu yolo urusammu. Cawe mo. Sisenna massalawa ni tena sai. Nappai massalawa, depa naba. Jama pura mopa mujama iya tu cedde-cedde. Sisenna najama bangngi tauwe nasai, yanu bang, iya tu ku yanu bang, mita mo napakkama. Makko tu, jadi ibellisi tu tugasna tu makko tu. Sisenna matu pura paggilingi pabbangnge na degaga pabbere jama langsung bangngi kama, luppa. Tappa luppa lari, purapi roko mani suju mani nappa nasawa majjenne mu gajeronna. Nallupaiwi, nasaba asseka-sekakengnge. Okko toni ampai tu napasangi Nabitta, makkada iyako engka tau terlambat lao ri masigi, aja lalo kamu lari. Aja talari. Iyako macawe bolata mabela, kita berjalan normal, aja talari. Nasaba nakkettu Nabitta, nasaba magai apparri-parrie, attika-tikae, engkai mancaji pengarunna setangnge ko tu. Nasaba magai ko lariki, Pak, tiga kemungkinan, pura mettu kaji makkeda, oh, ternyata memang Nabitta, betul apa katanya, makkeda, iyako lariko, lettuko, dena makanja kehusyukanna ibadah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, sideppeki tauwe, taganggui tau mabbere jamaah sideppeta, mengganggu orang yang berjamaah. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, keselamattatta kadang terancam. Iyanatu ampai makkeda, iyako to massebbo, Pak, dena marigaga, engka mo pahala pi lolongeng pahala jamaah. De tomi atu napada tau dapiengngi katabbere pammulanna imang. Tapi engka pa tau macilaka, engka memang nokki dalam masigi nakama pabbangnge, tapi de nulle dapi katabbere pammulanna imangnge nappa situli sisoro-sisoro. La yolo ko cedde, iko na cedde, la yolo ko cedde. Ah, iyana. Kada tauwe, Pak, aku tuli sicelle sisoro-sisorongi. Purani makkedati bellisi, ciddi bawang tauwe wasiakkatenniangeng lima tama ranaka. Iyako purai bang tauwe nengka mopa makkeda dalino. Iyatu newai bellisi siakkatenniangeng lima tama ranaka. Parellu iya matika. Pabbere jamaki, iyanatu ampai, tellu tu anakna bellisi, asera anakna bellisi, tellu ki laleng masigi itu. Nomoro siddi, anakna bellisi anak macoana, iyako engka tau pura mabbere selleng tappa luppa massu, lari anak macoana bellisi itu. Iyako engka tau, tanranna, Pak. Iyako meki missengngi anak macoana bellisi, ko kama pite nappa tama, purana mabbere selleng imangnge, luppe'na massu iyatu anak macoana ibellisi. Iyatu. Kemudian yang kedua, iyako massempajang itu mapperri-perri. Sehingga ada satu riwayat, tapi ya perbedaan pendapat, terlepas dulu ke perbedaan pendapat, engka nengka sahabatna Nabitta massempajangi, massempajangi liwe' lessinna. Makkatobbai Nabitta, nakkada, "Qum wa aqimis shalah," akkeddeko massempajang, Juma'i. Makkedde massempajang, pura mabbere selleng, makkedasi Nabitta, "Qum wa aqimis shalah," akkeddeko massempajangko. Akkatelluna pakkoli, nappa paja Nabitta suroi makkoli. Iyanatu ampai engka perdebatan makkeda sempajang sunna yolona sempajang Juma'e patang rakang. Engka to makkeda enneng rakanna, engka to makkeda dua rakang, engka to makkeda jabawanna. Ya to? Magi nengka makkoro, iyaro sahabat yonna isuro ko Nabitta makkedde, kan enneng rakanna najama, nasaba dua rakang jo najama isuro makkedde. Pura mabbere selleng isuro si makkedde, jaji enneng rakanna. Engkana tau panrita makkeda iyaro enneng rakanna, dua rakang sempajang sunna tahiyatul masjid, kemudian dua rakang sempajang sunna, patang rakang sempajang sunna yolona sempajang Jumae. Engka to tau panrita makkeda de, sempajang sunna tahiyatul masjid mero najama, cuma malessi mi ampai isuro pakkolingi. Iyanatu ampai berbeda pendapat. Tapi iyako Nabitta melo tagguru, tadalami sempajang sunnana, dua lica ba sempajang sunnana Nabitta ko masigi. Sempajang sunna tahiyatul masjid, dua rakaat tomi, cica tomi najama seumur hidup. Kemudian yang kedua, sempajang sunna tarawih tiga malam berturut-turut. Ini tu dua. Okko manenni bolana najama ro sunna elengnge. Iyanna mau narekko sempajang parellu, narekko ki laleng kampong, okko manenni masigi. Ya, iyaro itu bedanya. Tapi iyaro Nabitta ijo tappa tamma malottung iyaro hadesae. Makkeda harus okkoi mubolae massempajang sunna. Ako mabelai bolata na masigie. Pole di masigie. Na iya bolana Nabitta sunna ni masigie tasipaturung. Iya nabukkai pintunna tama toni masigie. Wajar ko ki bolana massempajang sunna. Apa iya nabukkani pintunna bolana tama ni masigie. Iyo pokko idi, na makkeda tu Nabitta, iyako mattangakko massempajang sunna, kecuali dua sempajang sunna. Sempajang sunna yolona subue, siba sempajang sunna wittiri. Iyako mattangakko massempajang sunna, nakama pabbangnge, iyako nappai sirakang mujama salaini iyatu, mulo mala barisi. Magi ni salai, lebbi matanrei paedana, idapi ka tabbere pammulanna imang ini massempajang sunna dua rakaat. Ukiro? Jadi okko ni kada tau e, Pak, makkeda, "Ayya taroni, lau dapi mo tu matu." Engka de nadapi ka tabbere pammulanna imang nasaba pahalanya itu sangat tinggi. Iyanatu ampai kecuali sempajang sunna dua rakaat, sempajang sunna yolona sempajang subuh, de nawedding. Makkai Nabitta, iyako mattangangngi mujama nakama tauwe pappurai nappa kollo mala jiji. Tarono massabbu ko mujama muyatu. Bahkan engka palabai sunnat takrir asenna, namo pura massempajang subuh tauwe narekko de nidapi jama nasaba terlambat ki moto, weddingngi jamai monrinna subuh. Iyaro. Nasaba engka sahaba terlambat ittama masigie, lambai moto pura massempajang subuh tauwe, makkade-adekani sahabat nappa de massempajang sunna dua rakang, lawi Nabitta campa kada hembo. Sempajang aga senna mujamai tu dua rakang na degaga sempajang sunna monrinna subuh. Nakkeda, "Ya Rasulullah, matengngeka onna moto sehingga de usempa jamai, na maladde matanre faedana sempajang sunna ino sempajang subuh sehingga nappai ujama." Iya Nabitta de to nasengi makkeda aja, de to nakkeda patterui, mammekko bami nade. Iya ammekkona Nabitta laleng. Tapi ada hadis kemudian muncul, makkeda Nabitta, "Iharangako massempajang ri lima wettu. Nomoro siddi ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa, yang kedua imonrinna subue, yang ketiga, narekko jujungi matanna essoe, yang keempat imonrinna assara'e, yang kelima narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna." Ah, itulah yang menjadi pegangan tau panritata sehingga engka tu kottamai masigie, dena nassempajang sunna tahiyatul masjid ko barewengi. Iyako macella'ni matanna essoe, meloni tama mangaribie ko massalawa'ni tauwe, langsung bamani tu tudang. Nasaba makkeda diharamkan sholat. Engka to tau panrita makkeda de, sempajang de mi gaga saba'na, iyako sempajang sunna tahiyatul masjid jamani. Nasaba makkeda Nabitta ko tama ko masigie penghormatan untuk masjid bettuanna assempajang ko sunna ko dua rakang. Makkeda tau panritata iya riaseng sempajang sunna tahiyatul masjid. Jadi uko pak perbedaan pendapat ewe bettuanna. Iyako meloki jamai tajamani. Iyako ciaki jamai aja na, bettuanna, Pak, namalappa moji ati tarimai, apa iyako engka tau pura massempajang issa engka ha tau, iyana pura massempajang issa tappa luppa ni massu male sandala na dondo lo bolana. De to tamparangi makkeda onro ko jolo. Nassempajang. Cuma kadang permasalahan-permasalahan kecil idi de to melo palaba i tauwe narekko to berbeda. Ampe ya maderri ka, Pak, makkeda, Iya je ruidi, iya ko yulle ripatama okko agamae makkoro makkada, uce cella iya pallakku, uce bolong iko, de to amparangi makkada ce cella ti pallakku iko. Bettuanna pada liangi paketo, pada liangi alira yolo, yang penting engka dasarna, na iya tu ko Nahdiyin atau Nahdlatul Ulama, eppa tu mazhab nakatenni, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, na iya te eppae de nengka napada sisa pendapatna. Makkeda Imam Malik, de nawedding mappangaji tauwe, de nawedding mappasalawa, te ko melo itama wettu langsung bawa no bang. Makkeda Imam Syafi'i, de namarigaga tanra pangolli mapparingerang. Taddecemmo, makkedasi Imam Malik, aja namo sempajang sunna yolona mangeribi, macipi wettu, kan makkiro. Iya ko pura ko bang, langsung mano kama. Makkeda Imam Syafi'i, iya je tu bangi pangolli. Iya ko bakko molli tauwe, iya ko langsung ko kama musalai tu tauwe. Masalah itu. Jaji iya ko bakko assempajang sunna ko donrakang untuk tajang iyaro tau matengnga-tengngae. Apa iya ko yolli, iya ko bangi tu pangolli, makkeda Imam Malik, ita suroangi matengnga, salai bawanni. Engka mana dasarna to? Bettuanna, iya ko meki mappangewangi, iya namo narekko engka masigita nassempajang sunna, jola sempajang sunnaki. Iya ko de nassempajang sunna aja na, nasaba makkeda memmi Nabitta, assempajang sunna ku yolona mangeribie, assempajang sunna ku yolona mangeribie, assempajang sunna ku yolona mangeribie. Nappa makkeda iya na melo. Engka iya melo, sallu qablal maghrib, sallu qablal maghrib, sallu qablal maghrib liman sya. Iya melo. Magi nakkoro, nasaba sempajang sunnae, makanja ko malampe-lampe ibacana. Iya metoro napau Nabitta, iya ko sempajang sunna ko palampe-lampe ibacana. Nasaba iya ko akorangngi ibaca na to massempajang tattau ciddi hurupu 200 appalanna. Iya ko kurangngi baca, Pak. Jaji iya ko mangajiki tu, na degaga jenneta, berarti 10 appalanna tabaca korangnge ciddi hurupu, makkedaki alif lam mim, 30 mi appalanna. Narekko isaliweng sempajang tabaca, ko mangajiwi. Tapi iya ko massempajanni, 600-na. Itu bedana. Makanya iya tu sahabat berlomba-lomba malampe panguppuna ko massempajang sunnai. Iya Abu Bakar, maderri nappa lettu Suratul Baqarah, tellu geso sitengnga na dua rakami, tapi aja mo takkoro idi, nasalaiki tauwe. Bettuanna, okkoniro, Pak, napahangi makkeda matanre pahalana narekko to mabbaca Quran, narekko to massempajang sunna. Iya ko to massempajang tudang 150, iya ko liu 100. Iya ko maibacai, 10 appalanna siddi hurupu, narekko saliwenna sempajangnge. Iya ko nabacai tauwe niangkalinga, nabacai tauwe, de nibacai di, yangkalinga mete bacai, tapi to mammekko, siddi hurupu, siddi appalang. Engka pi lolongang. Ikanjana Korangnge ro. Ukkuni appalanna, sama ni wettu. Kemudian, yang terakhir, engkami perlu cedde upahangiki. Iyatu tentang masalah Al-Quran, nasaba mega mudah-mudahan de to nagaga tradisi joko kampotta. Tentang masalah Al-Quran, mega tau hargai akorangnge neke engkai makkasolang. Napangajiwi anakna, nadapi siddi geso, nacerai, nagererangi manu, nappa napagessai dara jalalo. Mega tu, Pak. Iya di tomatoatta riolo makkuatu. Engka memang dasarna maggere te ko nadapi siddi geso, engka dasarna. Demi na polokko Nabitta, polokko Abu Bakar. Iya Abu Bakar ko pura nahatamkan siddi geso akorangnge napala nagererang unta siddi. Abu Bakar itu. Jaji nalettu ko, lettui siddi geso nahatamkan Abu Bakar akorangnge, pura nakaji nadalami siddi geso maggere unta siddi, tanra kesyukuranna lao ri Puang Allah Ta'ala. Di 30 unta nagere sitaung. Abu Bakar iye. Narekko nacoba kaji ro Korangnge ro. Makanya iya tona tu ampai penghargaan lokko Abu Bakar, nasabari tu nangkai cetak cella akorangnge wal yatalattaf. Iya tona tu pernah sebab penghargaan lokko Abu Bakar. Magi ni cetak cella, nasaba iya tu nabaca Abu Bakar, na itu do pedda cakkonna. Nasaba mattangangi mangaji, na itu do pedda pole monri, malliwe cappa na peddangnge la yolo nappa mitti dare okoro kalimat wal yatalattaf. Iyanatu ampai cetak cella hanya penghargaan kepada Abu Bakar. Mega po tau makkeda wa nadapi posina Korangnge cera. Padahal de napahami sejarahna. Makkiro. Perlu tapahangi. Dia tu, iya mitu ampai cetak cella, okko tomi Indonesia, Madinah siba Makkah. Icetak cella mako tu, banyak negara-negara Islam yang tidak mencetak merah nasaba tidak, de napatama koro kategori makkeda magi nangka cetak cella. Hanya sejarahnya karena Abu Bakar. Tapi paddoangeng tu, Pak, iya ko engka tau nakenna musibah, iya ko engka tau nakenna anu matareng, tau kecelakaan nak darah, iya motu tabacang. Insya Allah ko mabbarakka di nasu darana. Agi baca, tabacai. wal yatalattaf, nappa tatutu matatta, tapabbuji atitta, tatutu parengkalingatta, tatahangi cinampa nappasetta, nappa tabaca wala yusirannakum, nappa tawarrungeng iyatu anu malo, insyaallah, yako maddare tu leppang, yamo tibaca. Aja natalo mattareka mabela makkadagi baca matawa, nangka motu kokorangi. Saya kira iyanaro pallabbangi mamagi-magi na barakka. Saya dengan ucapan akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, sidang jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa syukrillah, nasaba ada sitinaja ri sesena ata engkae maladde mappattongeng ri dua tellu pappenyameng iya engkae nabbere Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaritu rigau engkata pada lolongengngi dua tellu pakkamase nennia panginrengeng, terlebih khusus nikmat iman untuk hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Akkatta madeceng, minasa madeceng, iyanaritu pada mamminasaki untuk lolongengngi pammasena nennia akkamasena Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi nato pada engka lolongengngi asalamakengnge ri wanua lino, annanungenna asalamakengnge ri wanua akhera mati, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae tappaja yillau doang sarekkoammengngi na engka Puang Allah Ta'ala napassalama. Degaga akkatta nennia minasa melo ilolongeng ri sesena tau engkae millau doangengngi Nabitta salama, kecuali meloki lolongengngi paddoangeng asalamakengngi pole ri Puang Allah Ta'ala, nennia barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rigau engkana malaika'na millau doangengngi nasalama iya tau engkae millau doangengngi Nabitta salama. Sininna ata mateppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ke hadir. Iya ridi, iya engkae mancaji anggota tim Armada Safari Kabupaten Wajo, parellui tapahang makkeda iyatu ri lalenna agamata, nasaba marepatta maccio mega paccarama tangkalinga. Pasti, narekko megai paccarama yangkalinga, na de napada-pada maneng background pendidikanna, pasti pada laing engkae napau. Bettuangenna aga? Iyaro masyarakat e makkokkoe seakan-akan iyaro masyarakat tamaccani. Nasaba magai, iyako melo irekeng-rekeng, mappammulai Ramalang, siuleng bujuru tuli accaramang, kemudian pengajian-pengajian siaga eganna tacciori, mangkalingaki carama melalui televisi, naiyakia wedding jaji narekko aktifki macciori tim Armada Safari, mega paccarama tangkalinga, mega to rupanna pendapat, bahkan biasa engka palabai, kemudian paccaramai ciddi pole nakkeda de nawedding. Iya masalah narekko engkai ri tengngana masyarakatta, iya berkembang agagaewe, bettuangenna aga appahangengnge ri lalenna agamata, kadang berbeda pendapat ki. Naiyakia, iyamiro bawang maladde upasengengngi makkeda iyako engkani masyarakae magguru ri sesena agamana Puang Allah Ta'ala, nennia engkani siladde pikkirikiwi, yaregga nalani sara untuk nawa-nawaiwi, aga mancaji napallebbangengngi tau panritata, engkani mancaji magguru maraja. Iyanatu ampai iyako dasar melo paccarama melo yangkalinga, engka tau panritata makkeda, iyako paccaramai muangkalinga. Oke, iyako paccaramai muangkalinga, iyako engka napau aja mo tappa mo mamalottongi. Bettuangenna aga pikkiri-pikkiriki matti jolo. Nasaba kada siddi pendapat tidak sesuai dan tidak relevan lagi dengan perkembangan zaman. Nasaba iyako kitta icukuki, pasti iyatu kittae narekko kitta klasik, nasaba maka ega, Pak, permasalahan. Masalah memasukkan Al-Quran di dalam WC, kemudian menyentuh Al-Quran tanpa wudu, Memang Imam Syafi'i mengatakan bahwa tidak boleh atau haram hukumnya bagi muslim yang tidak memiliki wudu untuk menyentuh Al-Quran. Naiyakia pendapat maddimonri engka mubba, makkeda iyaro Akorangnge wettunna laranganna Nabitta, nasaba Al-Quran bukan bentuk mushaf, hanya dalam kepingan-kepingan, okko mopi balulangnge, okko mopi palapa karomae, di tulang-tulang unta, yoki iyaro ayat-ayat Al-Quran sehingga nalarang Nabitta isentuh narekko degaga jenne. Ini dasarnya Imam Syafi'i sehingga melarang. Tapi ulama modern sekarang sudah membedakan. Ada Al-Quran yang bisa disentuh tanpa ada wudu dan ada Al-Quran yang tidak bisa disentuh tanpa ada wudu. Kegana akorang wedding isentuh tanpa ada wudu? Al-Quran yang dalam bentuk kepingan CD. Nasaba akorang matu iyaro. Kemudian, membawa Al-Quran ke dalam WC juga dilarang dalam agama. Natteang Nabitta ipatama Korang ki laleng WC we. Tapi perkembangan Al-Quran, engkana tau makkeda, sininna Korangnge de maneng nawedding ipatama ko WC we. Baik itu kepingan CD, baik itu dalam bentuk mushaf, baik itu dalam bentuk file. Sehingga makkeda handphone yang memiliki file Al-Quran juga tidak boleh dimasukkan ke dalam WC. Engka tu pukul rata. Tapi engka pakkutana mubba, makkeda pekkui carana. Narekko file Al-Quran dalam bentuk file tidak boleh dimasukkan ke dalam WC. Na otakna pakkapala Korangnge file mato. Jaji namo pakkapala Korangnge de tono ditama WC we. Inilah perdebatan-perdebatan sampai saat sekarang ini sehingga melahirkan berbagai macam perbedaan pendapat. Narimakkuannanaro, dasar iya parellue takkatenni makkokkoe, engka makanja iyakkatenni supaya kita tidak berbeda. Baru-baru juga kita berbeda dalam hal penetapan 1 Syawal. Dan insya Allah 2013, 2014 sampai 2012, 2013 dan 14 akan berbeda pada hari Lebaran Idul Fitri dan akan bersamaan di hari Lebaran Idul Adha pada 2014. Narekko tinjauan astronomi. Iyanatu ampai, makkeda mega je tau depa nulle tarima narekko berbeda. Iyami parellu upapahangi kie, nasaba magai, engka dua tellu masalah ri lalenna agamata, iya engka ititik beratkan. Yang pertama, kelemahanna na de nulle tarima perbedaan pendapat, karena yang pertama, de namelo tarimai kebenarangnge iya engkae di pihak lain. Bettuanna, okko midi bawa melo itarima, makkeda iyami jama yaseng cocok, iya najama te salamana. Inilah yang melahirkan, aga senna mega tau de nulle tarima iyaro perbedaan-perbedaan pendapat. Kemudian, iyaro sebagai pengantar upodangi, nasaba wedding jaji narekko marepaki mangkalinga ceramah mega perbedaan pendapat. Kemudian inti pokok iya melo sampaikan ri lalenna kesempatangnge, bagaimana kita mensyukuri nikmat Allah. Bettuanna aga, pekko cara syukuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba maka ega tau makkokkoe Bapak Ibu sekalian, ipakengka ri Puang Allah Ta'ala, nallupai tujuan dasarna. Kita diciptakan oleh Allah, engkaki ipancaji pole ri Puang Allah Ta'ala, ipakengka iya ri lebo'na tanaewe, degaga aga-aga ibawa, Puang Allah Ta'ala siapkan segala fasilitas, tapi kadang aga nasurongi Puang Allah Ta'ala, degaga nasurongi kecuali untuk beribadah kepadanya. Tapi mega tau, nasaba takkala manyamengngi, nallupai ibadah lao ri Puang Allah Ta'ala. Aja na to mabela maddeke, Pak. Waramparang iya engkai bolai, manessa tu engka kewajiban uku tu untu ipassu sakka'na. Mega po tau, nasai mega pi iya nappa upassu. Aja mo tatappuari ko engka tau makkeda mega pi waramparang iya nappa massidekka. Iya ko engka tau kasiasi makeddi namo sogi masekke to tu. Nasaba Nabitta memang paui, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Naekia narekko engka tau kasiasi mabessa ri sesena mabberengngi waramparanna, iyako sogi iyatu tauwe, naulle ti pertahankan iyaro, iyanatu tau maladde napoji ri lalenna agamata. Tapi engkami parellu podangngi, nasaba kadang tauwe paddeke lino melo napake. Iyako agama, aja jo takali-kali lino. Bettuanna aga, mega tau makkeda iya ku iyabberengngi waramparangnge kurang iyatu. Iya sidekkangngi kurang. Na de toje na mega nilau Puang Allah Ta'ala. Bettuanna aga, kada tauwe makkeda iya ria waramparakku depa nagenna sipassakkekeng sehingga de tamelo passu. Iyako de nagenna sipassakkekeng aga naparentangngi agamata. Nomoro siddi, nasuroi massidekka. Iyako warampara de nagenna terhitung satu hisab, yarega depa natamaiwi siddi jumlah ketetapan untuk dikeluarkan zakatnya satu nisab, itu aga naparentang agamata, memang tania wajib, tapi makanja narekko tapassui passidekkana, iyako passidekka degaga ukuranna. Engka to paham berkembang di tengah-tengah masyarakat, makkeda iyaro sakkae, oke, iyaro sakkae, kada de napahami tauwe makkeda ada jumlah khusus untuk dikeluarkan dan ada waktu pengeluarannya. Maderri ko massidekkai, naseng mega moji passidekkana iya, namo de upassu sakkana. Nasaba megani passidekkaku. Tidak terhitung, namo tapassu maneng itu gagatta narekko de tahitung sakati, pasti masih kita punya tanggung jawab. Iyana parellu tapaham, makkeda itu ko sakka manessa engka perhitunganna. Engka wettunna untuk ipassu, kemudian ada tujuan ke arah mana kita keluarkan itu. Iya parellu tapaham. Tapi mega to tau naseng, ais, iya ji iya. Ri lalenna pengelolaanna waramparakku, na de memang topa nakennai laleng. Bettuangenna aga kadang maddeki tauwe makkeda iya ji tu waramparang iya punnaiye, de to naparellu mana yassidakka nasaba magai, mega mo lalenna. Okkui kada pemahamanna tepa makkasola ri lalenna atuo-tuongeng linone. Upasangi, magi namakuttu tauwe mappassu waramparang karena terlalu cinta kepada dunia. Kada de nulle mingerrangnge riarega kattakkalupaki ri sesena atuo-tuongetta. Na iya tu atuo-tuongengnge, nyawaemi bawang narekko massui, na dena naparewai Puang Allah Ta'ala, mate toni. Imanfaatkan lagi waramparangnge lokko decengnge, manessa illau pertanggungjawabanna. Iyanatu ampai pa engka nengka siddi sahaba'na Nabitta tau kasi-asi ladde. Iyaro pakeannaro, siddimi napake massempajang, iya to napake lakkainna massempajang, iya to napake bainena. Tapi napodangi Nabitta, "Ya Rasulullah, illau doangengnga." Usogi nasaba iyaro sahaba'ero, Sa'laba, iyana pura massempajang, pura mabbere selleng, luppa'ni massu, de nonro. Iyana pura mabbere selleng, luppa'ni lari lao bolana. Naperhatikangngi Nabitta makkeda iyaro Sa'laba, tuli engka millau mabbere jama, tapi made nengka uruntui mattuda massikkiri. Sehingga napodangi Umar, keda Umar, "Iya matu ko engkai Sa'laba, sideppeko, aja mupalabai luppa massu matu ko pura mabbere selleng. Made ije tu natuli makaseka madde de nonro massikkiri." Sideppe Umar siba Sa'laba, iya pura mabbere selleng Sa'laba, iya luppa massu tappa yakkatenni limanna sajolo-jolo. Melo'i Nabitta meo ko sipabbicara. Wettunna namonro, laowi Nabitta tanaiwi makkeda, "Magatosi ko, Mbo, magi nengka je iya mupura mabbere selleng de namonro? Luppa'no massu." Makkedai Sa'laba, "Ya Rasulullah, meloka sammonro tudang massikkiri naiyakia engkai baineku rokko bolaewe de nagaga pakeanna, appe mani napake. Appemi ulullungengngi nasaba iya pakeangnge napake massempajang iya tomi upakewe. Sehingga iyako de urewe masija mitauka ko engka tamu nassabari naitai, na degaga kasi pakeanna nasaba iyami pakeakku upake lao massempajang melo napakewe." Makkedai Sa'laba, "Illau doangengnga ya Rasulullah, sehingga engkaka lolongeng waramparang iyarega napasogi Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabitta, "Makanja'ni ko makkuitu." Bettuanna, laipodangngi Sa'laba ko Nabitta makkeda ko makkuitu, waramparammu makanja'ni iyatu ajana. Pakkajenna Sa'laba naseng aga ji ro kanja'na. Naciddi mewa jua-jua kadua iye. Yokkiro de nulle tarimai ro. Sehingga maladde mangillau ko Nabitta, akkatellui malao lisu mangillau dalam riwayat. Nabitta nillau doangengngi Sa'laba untuk napasogi ri Puang Allah Ta'ala, naiyakia yalengngi ciccing okko Nabitta nappa nappakatenniangeng. Iyaro ciccingnge nappakatenniangengnge nallengngi bembe. Sehingga makkeda Nabitta, "Aja mubali ciccingnge appakatenniangengngi. Iya matu narekko engkana dallemu papolei nappa muparewe, iyako degaga aja namuparewei." Sehingga iyaro Sa'laba berkembangi bembena, maega bembena, iya wettunna pammulang. Depa namaladde maega bembena, raji mopa lao mabbere jama. Sisenna mammulani maega bembena, de nanulle lawai, lao mo mabbere jama ke matengngani, tuli massabbo mani. Sisenna bekkani ko kampongnge natillo saliweng kampong, cica mani lao mabbere jama, siminggu mani ko Jumai. Kemudian matteru-matteru de sisa nanengka nubba. Makkeda Nabitta, "We, kenri lao Sa'laba na de nengka lao runtui." Makkeda Sa'laba, "Oh, engkani ko meroi. Siddi kampong bembe naonro eganna." Makkeda Nabitta, "Alhamdulillah. Laoko millauang sakka'na bembe'na Sa'laba." Laowi sahaba'e millauwi sakka'na Aga naseng sala ba naseng macigau tokko. Iya silladda lawai-lawai tappa macca ko teppui makkeda seko sakkana. Iya tona mega bahasa napake tauwe narekko engka tau mangillau menghitungkan zakatnya makkeda, "Wah, macca to atu ustaz e tappa mabbicara seko sakkana, seko sakkana." Iya tu ampai sakka e, Pak, sicawekang moje tu adanna sakka, iya ko ipakanjaki sakka na wakka tu waramparang. Tapi iya ko marakkai, sekke tu. Jaji sekke, rakka, wakka, sakka. Sicawekang mo iya tu. Appae, bettuanna aga. Kadang ko tauwe, iya ko tabberengi waramparatta, nale akkale baraga tapanritata, makkeda ko engka bung. Ite gere bunge, iya ko engka bung, wae tuo, de nengka niala, de tu name panno iya tu. Ko de nengka niala wae tu, iya ko tu wae tu. Iya ko de nengka nitimpa iya tu bunge, gangka toni iya tu wae na de nengka napanno. Tapi ko tuli yalai, de na cappu, namo cappu engka simuba, bettuanna aga, makko lebba ni waramparang sitongenna. Makko lebba waramparang. Na iya ko de niala, iya ko de nilegga, iya tu ampai carepaneng iya tu waramparang tabbereng. Iyanatu ampai maderrika iya makkeda, iya ko engka tau, terutama narekko sakka napassu tau na alena palessei, biasana tu sakka pitarae magala te palesse, tapi alhamdulillah tu sukkuru ko masigitta dalam pengelolaanna. Na iyakiya engka dua tellu pegawai sara, de nisseng iyaro, makkeda seko bagianna iyaro tau engkae mabbagi sakka, sehingga taliwe-liwe batena marala, manessa ko sakka na carepana tu waramparanna teta nabereng. Iko carepana tau tettuttu, carepana tanre mammesse de gaga. Idi tau masalah. Magi wakkeda carepana. Mega je tu tau makkeda, ha, na pada-pada moro nabberengi sibawa de. Sininna sewwa-sewwa itu, Pak, engka maneng sakkana. Engka maneng parellu ipassu. Waramparangi, engka parellu ipassu. Anre-anrewe. De tu gaga, engka maneng tu ipassu titi gare. Iya ko manre tai loka, pasti napassu olina sibawa patunrunna. De nanre iya tu. Iya ko engka tau manre sakkana, de napassui manre waramparang, de napassui sakkana, pada ko manre loka nanre sibawa oli. Kemudian, tite gare wajujue, assuro jaiki gare waju-waju, tabawa loko pajjaie, alliki keang, alliki keang 4 metere, nappa tapodang pajjaie, makkeda jairengnga sali sapa sibawa waju-waju, tapi aja gaga mulegga. Tapodangi gare makkoro, kada jairengnga waju-waju sibawa sali sapa talkum, aja gaga mulegga. Passukurengnga, insya Allah tellungesso tarewa male salimu minalengi. Apa iya ko deni gonci deni manci waju-waju. Makko mati tu waramparangnge. Iya pa nasukku iya tu waramparangnge narekko ileggai sesa. Balewe, ite balewe. Ilegga apa tu bukunna? Apa nakedda siko deni lega bukunna? Makko mati tu iya tu balewe tu engka sakkana bukunna, ulunna, sakkana iya tu ikkona. Tapi engka tona tau makkeda, "Ha, nangka mopa ustaz bale yang disiba buku. Bale beci-beci. Laure-laure, na de memang tona je ni lau Puang Allah Ta'ala ko pada ni beci-beci waramparatta. Messanni." Kamakko memang tiro. Bettuanna iya ko cedde mi aja na mupassu iya, iko na messangi. Iya mi ko marajai, passui sesa. Makkiro dasarna sitongenna ri lalenna agamata. Tapi kadang de nulle kali witaiya dalam kehidupannya sehingga tolia miro makkeda itaro, itaro na sipulu, na sipulu sehingga wedding jaji maega. Engka topa tau, kasiddi tau, mabbali bolai, na iyaro tau liwa rekenna. Nakabatulangi maja sipa anakna. Engka di toli napasipulu, napasipulu ngokko lacinna, sisebbu siesso, toli natabu. Engka mananeng kanenre anakna nasaba millauwi pangelli karokko na de nalengngi. Wah, lao mane iyaro anakna mala iyaro dina sisebbu, na takko aserani pulona arua sebbu, na lao mala sisebbu anakna. Japa gakerri'na. De natinro bali bolana nataro. Onro laddana maddareke, bettuanna aga. Iya nadikue, nakurangi de sisana nagenna, manrasa tonganna, masessa nako makkuye. De natinro bali bolana, pa tangnga benni tu limanna anakmu, paturu bali bolana, makkeda mago je tu. Naseng, anakku male diku sisebbu, naseng anakmu muatu, naseng iyanaro, engkani aji kura de pa nagenna silada narekeng-rekeng. Makkeda bali bolana, ya makkono ya pamale ko di sisebbu. Sisenna naleddi sisebbu, depa nasalai, depa naliwengi. Palla'na massu liwe'ni jana kerri'na. Giling maka-maka si mukerri, naseng na siratu ni sebbu, kene de nakura sisebbu. Apa mutambai ya sika. Okkoni bettuanna makko memang itu ketentuan maddeke. Okkoni ampai pae, iyatu waramparangngi cinampa mo tu kume Puang Allah Ta'ala patadding, cinampa mo. Engka mi je tau makkeda, Iya je iya napancaji Puang Allah Ta'ala, nasaba de nasukkuru nasa iya kasiasi memang tokka. Yo puyanu ampai sogi, nasaba engka memang to paddoangenna. Ih, tania paddoangeng pasogi te, Pak. Iya ko paddoangeng pasogi te, sogi maneng ustaz e. Sogi maneng ustaz e, nenessa paddoangenna. Kedaga ibaca na to sogi. Kini paddoangeng mani manessa ni sogi ustaz sibaca iya, iya. Makkedasiki awatangeng. Engka buru kutu palabuhangnge, maderri naessa werre'e ta dua sa, napasilonjo tellu, naleppui ko de talesse. De to nengka wangkalinga makkeda paji macciburo, Pak, sogi ni. Watanna ro. Onro galana, napasilonjo karungnge naessangi. Makkedasiki, ah, engka memang toje sima-sima nengka ulaunna. Engka pabbalu ulawu kutu pasae maderri totong ulaunna tellu kopor e. Naturungi pusa'na, mabiccu mopa na tuli mabbalu ulawu, lettu iya soe tuli mabbalu ulawu, na de nengka nappi-appi sawe. Ko ulawu ripasogi tauwe. Iyanatu ampe makkeda Puang Allah Ta'ala, engka memang tona lekka lebiha seri siddi tau sebagai cobaan lokko ri alena. Iyanatu ampe wettunna makkeda Sa'laba, illau doangeng usogi. Makkeda Nabitta, makanja diko makkitu, nasaba magai, iya ko ciddi mani wajujummu, dua ko bainemu matu pertanggungjawabkangi. Makkeda aga mugoreng iyaro wajujummu ciddi, makkeda, iya ko pura massempajang wale si baineku, makanja. Tapi iya ko maegai, itanai manengngi, masessai tu. Melli televisi, tette sekoe, aga munontong, aga muita, sandalai rekeng maneng tu. Jadi iyanatu ampai, iya matu ko sori monri ko tau kasiasi na siddimi wajujunna, siddi sulara'na, handu-handu na saleppang, na de nakkutana malaika, makkeda malaika, aga ji tu melo itanaiya ko naiya matu bang maddaki okko lima, aterru bawang no tama. Bettuangenna, manyameng itu, de nametta, yo poko tau sogi, wa, laitaha jolo, jolo-jolo. Otomu aga mugoreng, motoro'mu aga mugoreng, mupake guna munggi lokko agamai. Manessa makkeda lokko decengi ipake, lo pertanggungjawabanna, apalagi ko masalah memang. Iya parelluki matika, makana tapaccingi, Pak. Nasaba maka je tu ega tau tuli cakka nia'na. Nakkeda bene beji cedemo, cedemo. Terutama tu, ko maderri, Pak, iya lau sampaikan, marepo sampaikan makkeda iya ridi abbalu nabi ki je. Engka apa tu tau makkeda yasengnge mabbalu nabi, torogi. Ya nengka narogi nabitta mabbalu. Sala iya tu ko engka paham makkeda mabbalu nabi rogi. Iyami ko kali-kali maladde matanre meta pake masessa memangngi. Carana nabitta mabbalu. Aga napau? Naseng iya tu gandum e, seko dirham welliengnge, bara'na 50 dirham. 50 tu na dirham welliengnge tu gandungnge, tapi ongkoso'na pole koro kampongnge lettu okkoe 5 dirham. Jadi 55 dirham modala'na iya tu agagae tu, siagami muelliengngi, alena saro. Karo, alenna saro, iya ko makkedai, 60 dirham, makkeda Nabitta, depa seddi iya ulle palabai ko makkitu, makurang mopa saroko. Kanjana, bettuanganna yopo haidi, ipau makkeda siaga line nasa tapaui jolo. Bettuanganna ko engka tau makkutana, mengkana tu matu nasaro nasawi, macipi mopa modalana. Iya je tu maega pa ampai tu makkeda tau panritata, maega je tu setang ko pesae. Magi na maega nasaba ko memang tiro. Makanya iya tu ara'e, Pak, ko engka tau mattawa makkeda tu haram, haram, haram. Nasaba mito madosa. Ikuro. Jadi, iya ko engka mabbalu nabi tau, pauni modala'na seko, makkeda seko mo ongkoso'na, seko pi modala'na, idi mani siaga meta pasaronga. Namo 100 sabbu meta saro, de' tena marigaga. Iya ko tapa melo mabberengngi, cuma mega mi idi de' to melo paui modala'na. Onro tona mega je tu rupanna bahasa pabbalu, Pak. Apa iya marepa lao runtu iyaro naseng, iya ko mabiccui wajujue naseng, iya tapakeni, cocok ni tu. Iya ko pura itu tapake tasessa e loro ni tu situju ni. Apa de' nagaga, de' nagaga iya cedde cedde ero. Isanna tu matu logai, de' nakkeda logai, makkeda, oh, manumo tu matu makkikki, manumo tu makkikki mo tu matu ko pura ni tapake, marepa tapake, marepa tasessa. Makanya itu situju to. Bettuanna melo ipalakui. Ya kuihe, iyaro bahasa pabbalu, engka pa malada, pabbalu cani e. Maderri makkeda asli, makkeda asli. Engkana biasa tama koro pesantrengnge, pole bulu e, makkeda cani asli, daki asli tongammo, nase asli, dakua, de' tongengga campuranna nase de' gaga. Engka mitu nasa serenna ilaleng, iya matu tu serenna wala pakang asli sisa tu, makkedaka wa natteang api ya dottoro e wanre ko asliwi, nasaba matanre ladde kadar gulana si engka matu campuranna cedde. Demi palakui. Okkoni kada tauwe bettuanganna aga, nasaba iyanaro nabalui sitongenna bellena. Okkoni makkasolang ko agamata, ilauana tu pertanggungjawabanna, Pak. Sininna ada engka massu ri cappa lile, ilau mana pertanggungjawabanna. Makanya, Parellu tapahang nasaba mega toje tu tau de nulle sukkuru'e. Kada, "Eji iya Puang Allah Ta'ala napakkasesi memengnga." Memang pa bettuangenna, iyako paddoangeng melo napake tae nasogi manessa. Tania paddoangeng neke iyaro paddoangengnge saba, bettuangenna aga engka tau makkuragai nasaba paddoangeng. Aja mota mappettu millau doang, nasaba tu paddoangengnge dua tellu mo lalenna. Engka paddoangeng langsung natarima Puang Allah Ta'ala, langsung nawala iyatu paddoangengnge. Engka to paddoangeng natarima Puang Allah Ta'ala nekia de nalawalai, natahangngi, imonripi matu nalengngi. Engka to paddoangeng napalessei Puang Allah Ta'ala manfaatna mancaji passussu atassalang. Parellu tapahang. Iyako engka tau millau doang tu, Pak, natarima mamutu Puang Allah Ta'ala ko mapaccing mui bateta mangillau. Bettuangenna mapaccing mui aleta, mapaccing pakeatta, mapaccing atitta, mapaccing anrewe. Iyanatu paddoangeng itarima. Narekko makanja'mi angolotta, tapi iyako natarimai Puang Allah Ta'ala belum tentu nawala. Iyatu ampai makkeda tau panritata, iya Puang Allah Ta'ala mappasiwala temmappasilennereng. Bettuangenna aga? Nawala paddoangenna tau mangillauwe, naiyakia de napasilennereng. Engka nataro nasaba kasisayanna matanre, natarongngi makkeda baja pasiwaleng. Magaji ko engka ana'ta biccu. Taljekka rokko sigattung 10 ise'na, iyako elona ana'ta tu ciceng minanre nacappu. Tapi iyaro idi makkedai siddi najolo, baja pasi ciddi, supaya engka siko baja, engka mopa ko baja nanre, makko matipi idi tauwe. Makanya ko engka pa tau millau doanna itarimana, millau doanna itarimana, millaui motoro, yalengi motoro, millaui oto engka tacinampa nangka otona, millaui dalle tappa menre dalle, natikani, macawe mupuncusungan itu. Apa iya nacappu na dalle pura manenni naddere Puang Allah Ta'ala, mate toni itu tauwe. Koni parellu matika aja lalo ho tamega ladde tillau rupanna gaga, Bu. Aja ladde namega ladde rupanna nasaba mapuncu sunga kaiha. Kemudian, terutama to iyaro makkunraie, walengngi jolo tawana ciceng. Iyaro makkunraie atika ki, Bu, nasaba maka tega makkunrai mappasipulu barang-parang khususnya tentang emas. Iyatu ulawengnge, Bu, 96 gram emas itu sudah keluar 2,5% dalam 1 tahun. Tapi ulaweng itaroimi tu sibawa ulaweng ipake mammodala. Dua mitu ipassu sakkana. Ulaweng ipakewe, aga senna, ipake mammodala sibawa ulaweng monro bawangnge. Yopo ko ulaweng tapake, itu tidak keluar zakatnya. Namo 10 kilo tasaleppa, ko tasaleppa ulawengnge de to nanasu zakatna. Makkiro. Jadi ko engka tau maddante 10 kilo ulawenna de to namarigaga. Tapi biasa engka makkunrai makkaleng. Nasero ciccikku nagannani sipassakkakan tapi pasiselle-selle upake. Jadi napake jolo iya sidde baja sangadi pasi napake sero sidde sangadinna napake sero sidde supaya makkeda perhiasan de nonro bawang. Iyana tau make matu e, de toni tunu ku Puang Allah Ta'ala, tapi ipatamai okko darongnge, nappa darongnge tunu. Mapella matoi. Nakkalengi Puang Allah Ta'ala, yakkalengi terus. Kemudian, parellu ki papahangi, engka ronna taroni upaguru ki, engka tu sitongenna paddoangeng memang nabaca tauwe narekko melo'i masempo dalle, dua sitongenna tuntunanna agamata. Yang pertama, yeji makkunrai rajin-rajingi baca Quran suratul Waqiah. Idza waqa'atil waqi'ah, narekko pura massempajang mangaribi makanja. Iyako nadapi wa taj'aluna rizqakum annakum tukatsibun, tapakkuling yang ketellu. Iyako tabaca pammulang wa taj'aluna rizqakum annakum tukatsibun, e Puang, tapaturungeng dalle pole ri langie, tapatomporeng pole ri tana. Kemudian yang kedua, wa taj'aluna rizqakum annakum tukatsibun, e Puang, tapacawekeng iyaro dalle mabelae. Kemudian yang ketiga, wa taj'aluna rizqakum annakum tukatsibun, e Puang, tapabbarakka iyaro engkae maddibola ri aleku. Iyaniko de natulle makkaresoe, de nagaga tau sapparengngi dalle, to monro meni bawa bolae nasaba de na to magala, to madodo, to matoana. Engka mato paddoangenna ula kuttue makanja ibaca. Iya sitongenna, ko pisajarae memang tania sitongenna ula kuttu. De na makuttu nasaba ero Nabi Sulaiman, engka-engka laleng naruntu bere-bere. Iyaro bere-bere bawai anre, silada sitteke iyaro anre ro bere-bere mabbompo. Lo bawangi anre koro. Makkedai Nabi Sulaiman, pa Nabi Sulaiman nisseng pahang bahasana bere-bere, makkedai, "Magi naka makkoko tu? Aga je tumparurui naseng anre?" Makkeda, "Kenro memang ini mumbawa." Naseng engka atanna Puang Allah Ta'ala koroe melo bawang anre. Makkedai Nabi Sulaiman, "Nyameng pa nyawana bawang anre dena, ina salonronna." Makkeda aga koro, makkeda bere-bere lo bano mukai. Engka batu koro silleppo dua, iyaro lalenna tama situju ba bere-bere tama. Patama anre koro, nabatu sideppe dua, naccukkei Nabi Sulaiman iyaro batue, wa ternyata ula okkoro ilaleng maggalingking. Iyana riaseng ula kuttu. Makkeda Nabi Sulaiman, "Maje mengka makkotu?" Nasahe, "Melo moje massu sappa waramparang, melo moje sappa massu sappa dalle, nekke de naullei. Nasaba magi iya batuewe nalawaka. Melo ka massu, tapi de gaga ulla." Makkeda Nabi Sulaiman, "Mate nengka nabawakko dalle bere-berewe." Makkeda, "Engka paddoangeng ubaca." Sehingga napaturungi pammasena Puang Allah Ta'ala, naiyanaro paddoangengnge ro ubacaro, nabawang aga-aga ero bere-bere, nasaba izin dari Allah. Iyatona pa nasette makkeda paddoangenna ula kuttue. Narekko de natulle marigagae, de nigawi jawijatta mabelani, cadiditta mani monro bola iya natabaca ko pura massempajangnge. Akkatellu ko to pura massempajang mangaribi, akkatellu ko to pura massempajang subuh. Kemudian dua kali antara azan dan iqamah. Iyanaro tabaca. Namokkomi bolata, insya Allah, narekko mabbarakkai nabawa tokki te massi nyawana te nabawangi anre. Paddoangenna ula kuttue senero, tapi aja nakapa upaggurui nasaba mesa si makuttu maneng. Itu terdapat pada Quran surah Taha ayat 2. Iyaro ibaca, cuma aja nupagguru carana. Iya banaro tasappa niro. Apa mega tutuk melo maneng mitimpureng. Kemudian, yang kedua, parellu tapahang, makkeda iyaro rupa tauwe kadang takkalupai ri pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Nasiagaji eganna dalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Madde tami sukkuruki, nomoro siddi mata. Eganna tau. Makkedatu te, kega tasa tau sogi, makkeda ko engka tau 10 talapisinna ko bolana ta 50 inci tau sogi na iyatu. Tellu to tare'na 50 hetto pangempanna maddatu karu gabana. Ai, iya ku iya depa na sogi iyatu. Iya ku iyaro tala standar sogi, melo ka tanaiki. Engka tu matatta dua lice, melo gi sele televisi 50 inci 10. Tu matatta dua lice. De tu ga tau melo. Na de ga gunana televisi ko to buta. Marradio mi. Ko ni he. Bettuanna aga kada tau engka pappedalle na Puang Allah Ta'ala maddekke na de ningngerangi ero. Nasaba takkala manyamengngi. Iya nakada tauwe, Pak, iya ko tuwoi lampue, wa, de nengka tau makkeda, "We, alhamdulillah, sisenna mate lampue, nasu, wi, wa, tappa jiti ko mate lampue, maka pesta." Tapi de nengka nasukkuruki ro. Iyanatu ampai mega tau takkalupa ri sesena pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, nasaba makkiro takkala nanikmatiwi. Takkala nanikmati, sehingga takkalupai. Iyanatu ampai makkeda tau panritata, iyatu sitongenna kesehatangnge pappedalle maraja mahkota paling besar, tapi iyapa naissengngi te kanja'na kesehatangnge narekko nakennai lasa. Makanya, Pak, tania tu sitongenna disingengnge parellu sukkuruki lasaemi. Apa malasapi tauwe nappa nisseng nyamanna kesehatangnge. Pada mitu, Pak, ko to manre, liwasengngi mitu parellu sukkuruki. Aja na massoe. Apa de gaga rasana nanre ko to masso na to manre. Mapaimi. Yopo ko to maliwaseng, nappa to manre, wa, malunraha. Makkiro bettuangenna iyaro parellu sukkuruki tania assoe liwasengnge mi. Iyatu ampai makkeda Nabitta, iya ko to manre, sepertiga makanan, sepertiga minuman, sepertiga untuk bernapas. Nappa engka dasarna, iya ko to manre maliwaseppi, nappa to manre. Pajaiwi manre sebelum massoko. Yo pidi masso mopi ditambaisi. Ilonjo matteru. Yo kuni, yo kuni bettuangenna aga. Memang maderri ka iya makkeda, ina mabela memang toni je te pole ko haddese'na Nabitta. Ladde memang toni lesse. Onro ladde tallesse pole di ajaranna agamae, Pak. Onro ladde tallesse. Eganna permasalahan-permasalahan agama engka nagariskangngi Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, tapi kada takkalupai. Mega tau ko manre, maderri utanai tauwe, makkeda ko manre, aga niatta? De nissengngi. Mega to tau de nissengngi niatna manre. Tapi mudah-mudahan jamaah nokkoe, Nurul Asadi, nissemmo niatna manre, nissemmo niatna manre to? Nissemmo? La haula wala quwata illa billah. Iganna na, tata na tutu 60-na 50 taung na depa nengka tania ko manre. Na makkedatu Nabitta nigi-nigi mannia ko manre, iyatu nanrewe engka maneng bernilai ibadah sininna tama. Ada nilai pahalanya. Kemudian yang kedua mabbarakkai, kemudian yang ketiga masipabburai. Nokkomi mannia e monro dasarna he. Megani tau makkeda, "Ya, mannia muka, bismillahirrahmanirrahim." Tania nia itu. Makkeda tau makkeda, "Allahumma barik lana." Tania to nia itu paddoangemmi. Kenri monro nia e. Iya ko to melo manre, makkeda, "E Puang, wakkattai manre untuk tettongi pakkasiwiang lokko riko." Sininna iyatu tamae mancaji pabburai, mancaji pahalai, kemudian mabbarakkai. Nasaba degaga akkatta untuk manre kecuali beribadah kepada Allah. Iyaro. Tapi mega tau de najama ero. Tapi namu iya katanu nappa to lebbi 50 ulolongenna haddesana. Sininna tapa-tapana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya cedde si itu bawang, itu ampai makkeda Nabitta. Sininna sewwa-sewwa ibadah engka manengngi taggattung okko niat. Iyako makanjai niatna tauwe, makanja ibadana. Na iyatu lino addare-darekenna suruga. Mega tau pada-pada lao masigie, pada-pada lao mabbere jama, tapi de napada eganna pahala nabawa rewa. De tu napada-pada maneng, Pak. Tasakamai makkeda, loka mabbere jama, pada pahalana iyanu sibawa pahalaku, de. De tu napada. Iya ko malalengngi pole bolata makkeda, ha, mabela iya, mabela bolaku iya, mega jongkana ajeta, ipatarakka tu darajatta, isussu dosata. Malalengngi ro pole bolaero. Iya ko majjenne memang nappa tasalai bolae lao masigie, makkeda Nabitta nigi-nigi tau majjenne memang okko bolana, nalao masigie mania massempajang bere jama parellu, allalengenna pole ri bolana lettu ri masigie itu dihitung satu kali pelaksanaan ibadah haji dan umrah. Iya ko majjenneki, iya ko de tajjenne, de talolongengngi. Makkiro, bettuangenna pada-pada lo mabbere jama he. Pada-pada je. Makanya tau macawe bolana, makanya sama kena wah, makanya ya bolaku macawe pole masigi, makanya Nabitta bola majami itu macawe pole masigi. Iyaro napau Nabitta, makana majaya tu, iya tu bola kaminang makanja mabela pole masigi, macawe pole kiburue. Iyaro bola makanja. Makkeda iya ko bola maja, macawe pole masigi, mabela pole kiburue, tu bola maja. Magai, tania lahiranna, Pak, ita hakikinna. Iya ko mabelai bolae pole ri masigi, mega jongkana ajeta, mega dosata tassussu. Nasaba makkeda sijongka yakka ajewe 10 daraja ipatarakka isussi dosa 10. Jadi ko mabela jongkana aje mega dosa tassussu. Jadi iyaro idi okko yolona masigi accenneki jo tama pasae nappa rewa pe malokko he. Ko meloki mega dosata tassussu e. Tapi de engka toi lolongengngi di, Pak. Iya ko masijaki, bettuangenna aga macawe bolata pole masigi, sijaki tama masigi. Tudang massikkiri tapakkoro, makkai Nabitta, tudang-tudang ri lalenna bolana Puang Allah Ta'ala, engka massikkiri to tapakkoro, na tattamba teppa lao ri Puang Allah Ta'ala, sijammi okko tu tudang masero lebbi mopi iyatu sijang ini massempajang sunna sisebbu rakanna. Jaji sijani tama, tapi engka to tau macawe toni de to nalai. Apa natajenni banna tai naluppa. Naseng macawe mo iya, kama pite utama. Makko memang tije tu tugasna ibellisi. Iya memang to ti ibellisi, Pak. Mangaji tauwe nakkeda, nappami mangaji, urusu'mu yolo urusammu. Cawe mo. Sisenna massalawa ni tai nakkeda, nappai massalawa, depa na ba. Jama pura mopa mujama iya tu cedde-cedde. Sisenna najama bangngi tauwe naseng, yanu bang, iya tu ku yanu bang, mita mo napakkama. Makko tu, jadi ibellisi tu tugasna tu makko tu. Sisenna matu pura baggilingi pabbangnge na degaga pabbere jama langsung bangngi kama, luppa. Tappa luppa lari, purapi roko mani suju mani nappa nasawa majjenne mu gajeronna. Nallupaiwi, nasaba asseka-sekakengnge. Okko toni ampai tu napasangi Nabitta, makkeda iya ko engka tau terlambat lao ri masigi, aja lalo kamu lari. Aja talari. Iya ko macawe bolata mabela, kita berjalan normal, aja talari. Nasaba nakkeda tu Nabitta, nasaba magai apparri-parrie, attika-tikae, engkai mancaji pengarunna setang ko tu. Nasaba magai ko lariki, Pak, tiga kemungkinan, pura mettu kaji makkeda, oh, ternyata memang Nabitta, betul apa katanya, makkeda, iya ko lariko, lettuko, de namakanja kehusyukanna ibadah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, sideppeki tauwe, taganggui tau mabbere jamaah sideppeta, mengganggu orang yang berjamaah. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, keselamattatta kadang terancam. Iyanatu ampai makkeda, iya ko to massebbo, Pak, de namarigaga, engka mo pahala pi lolongeng pahala jamaah. De tomi atu napada tau dapiengngi katabbere pammulanna imang. Tapi engka pa tau macilaka, engka memang nokki dalam masigi nakama pabbangnge, tapi de nulle dapi katabbere pammulanna imangnge nappa situli sisoro-sisoro. La yolo ko cedde, la iko na cedde, la yolo ko cedde. Ah, iyana. Kada tauwe, Pak, okko tuli sicelle sisoro-sisorongi. Purani makkedati bellisi, ciddi bawang tauwe wasiakkatennengeng lima tama ranaka. Iya ko purai bang tauwe nengka mopa makkeda dalino. Iya tu newa ibellisi siakkatennengeng lima tama ranaka. Parellu iya matika. Mabbere jamaki, iyanatu ampai, tellu tu anakna ibellisi, asera anakna ibellisi, tellu ki laleng masigi itu. Nomoro siddi, anakna ibellisi anak macoana, iya ko engka tau pura mabbere selleng tappa luppa massu, lari anak macoana ibellisi itu. Iya ko engka tau, tanranna pa. Iya ko meki missengngi anak macoana ibellisi, ko kama pi tena pertama, purana mabbere selleng imangnge luppa na massu, iya tu anak macoana ibellisi. Itu. Kemudian yang kedua, iya ko massempajang itu mapperi-peri. Sehingga ada satu riwayat, tapi ya perbedaan pendapat, terlepas dulu ke perbedaan pendapat, engka nengka sahabatna Nabitta massempajangi, massempajangi, liwe lessinna, makkatobbai Nabitta, nakkada, "Qum wa aqimis shalah," akkaddeko, massempajang, Juma'i. Makkadde massempajang pura mabbere selleng, makkedasi Nabitta, "Qum wa aqimis shalah," akkaddeko, massempajangko. Akkatelluna pakkoli, nappa paja Nabitta suroi makkoli. Iyanatu ampai engka perdebatan makkeda sempajang sunna yolona sempajang Juma'e patang rakang. Engka to makkeda enneng rakanna, engka to makkeda dua rakang, engka to makkeda jawawanna. Itu. Magi nengka makkoro, iyaro sahabat yonna isuro ko Nabitta makkedde, kan enneng rakanna najama, nasaba dua rakang jo najama isuro makkedde. Pura mabbere selleng isuro si makkedde, jaji enneng rakanna. Engkana tau panrita makkeda iyaro enneng rakanna dua rakang sempajang sunna tahiyatul masjid, kemudian dua rakang sempajang sunna, patang rakang sempajang sunna yolona sempajang Jumae. Engka to tau panrita makkeda de, sempajang sunna tahiyatul masjid mero najama cuma malessi mi ampai isuro pakkolingi. Iyanatu ampai berbeda pendapat. Tapi iya ko Nabitta melo tadalami sempajang sunnana, dua lica ba sempajang sunnana Nabitta ko masigi. Sempajang sunna tahiyatul masjid, dua rakaat tomi, cica tomi najama seumur hidup. Kemudian yang kedua, sempajang sunna tarawih tiga malam berturut-turut. Ini tu dua. Pokok mana mi bolana najama ro sunna elengnge. Iya namo narekko sempajang parellu, narekko ki laleng kampong, pokok mana mi masigi. Ya, iyaro itu bedanya. Tapi iyaro Nabitta ijo tappa tamma malottong iyaro hadesae. Makkeda harus okko imu bolae massempajang sunna. Ako mabelai bolata na masigie. Pole di masigie. Naiya bolana Nabitta sunna ni masigie tasipaturung. Iya nabukkai pintunna tamatoni masigie. Wajar ko ki bolana massempajang sunna. Apa iya nabukkani pintunna bolana tawani masigie, iyo poko idi, namakkedatu Nabitta, iya ko mattangakko massempajang sunna, kecuali dua sempajang sunna, sempajang sunna yolona subue, siba sempajang sunna wittiri. Iya ko mattangakko massempajang sunna, nakama pabbangnge, iya ko nappai sirakang mujama salaini iyatu, mulo mala barisi. Magi ni salai, lebbi matanrei paedana, idapi ka tabbere pammulanna imang ini massempajang sunna dua rakaat. Ukiro? Jadi okko ni kada tauwe pa makkeda, "Ayya taroni, lau dapi mo tu matu." Engka de nadapi ka tabbere pammulanna imang nasaba pahalanya itu sangat tinggi. Iyanatu ampai kecuali sempajang sunna dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh de nawedding. Makkai Nabitta, iya ko mattangangngi mujama nakama tauwe pappurai nappa kollo mala jiji. Tarono massabbu ko mujamamu iyatu. Bahkan engka palabai sunnat takrir asenna, namo pura massempajang subuh tauwe narekko de nidapi jama nasaba terlambat ki moto, wedding ijama monrinna subuh. Iyaro. Nasaba engka sahaba terlambat ittama masigie, lambai moto pura massempajang subuh tauwe, maka diadekani sahabat nappa de massempajang sunna dua rakang, lawi Nabitta campa kada hembo. Sempajang aga senna mujama itu dua rakang na degaga sempajang sunna monrinna subuh. Nakkeda, "Ya Rasulullah, matengngeka onna moto sehingga de sempat jamai, na maladde matanre faedana sempajang sunna ino sempajang subuh sehingga nappai ujama." Iya Nabitta de to nasengi makkeda aja, de to nakkeda patterui, mammekko bami nade. Iya ammekkona Nabitta laleng. Tapi ada hadis kemudian muncul, makkeda Nabitta, "Iharangako massempajang ri lima wettu. Nomoro siddi ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa, yang kedua imonrinna subue, yang ketiga, narekko jujungi matanna essoe, yang keempat imonrinna assara'e, yang kelima narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna." Ah, itulah yang menjadi pegangan tau panritata sehingga engka tu ko tamai masigie dena nassempajang sunna tahiyatul masjid ko barewengi. Iya ko macella'ni matanna essoe, meloni tama mangaribie ko massalawa'ni tauwe, langsung bamani tu tudang. Nasaba makkeda diharamkan sholat. Engka to tau panrita makkeda de, sempajang de mi gaga saba'na. Iya ko sempajang sunna tahiyatul masjid jamani. Nasaba makkeda Nabitta ko tama ko masigie penghormatan untuk masjid bettuanna assempajang ko sunna ko dua rakang. Makkedai to panritata iya riaseng sempajang sunna tahiyatul masjid. Jadi okko perbedaan pendapat ewe bettuangenna. Iya ko meloki jamai tajamani. Iya ko ciaki jamai aja na bettuangenna, Pak. Namalappa mo je tarimai. Apa iya ko engka tau pura massempajang issa engka ha tau. Iya na pura massempajang issa tappa luppa ni massu male sandala na dondo lo bolana. De to tamparang makanya onro ko jolo. Nassempajang. Cuma kadang permasalahan-permasalahan kecil idi de to melo palaba i tauwe. Narekko to berbeda. Empa iya maderri ka, Pak, makkeda, iya je ruidi, iya ko yulle ni patama okko agamae makkoro makkeda, uce cella iya pallakku, uce bolongi ko de to amparangi makkeda ce cella ti pallakmu iko. Bettuangenna pada liangi pake to, pada liangi alira yolo, yang penting engka dasarna, na iya tu ko Nahdiyin atau Nahdlatul Ulama, eppa tu mazhab nakatenni. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Na iya te eppae de nengka napada siseng pendapatna. Makkeda Imam Malik, de nawedding mappangaji tauwe, de nawedding mappasalawa te ko melo itama wettu langsung bawa no bang. Makkeda Imam Syafi'i, de namarigaga tanra pangolli mapparingerang. Taddecemmo. Makkeda si Imam Malik, aja namo sempajang sunna yolona mangeribi. Macipi wettu. Kan makkiro. Iya ko pura ko bang, langsung bano kama. Makkeda Imam Syafi'i, iya je tu bangi pangolli. Iya ko bakko molli tauwe, iya ko langsung ko kama musalai tu tauwe. Masalah itu. Jadi iya ko bakko assempajang sunna ko donrakang untuk tajang iyaro tau matengnga-tengngae. Apa iya ko yolli, iya ko bangi tu pangolli, makkeda Imam Malik, ita suroangi matengnga, salai bawanni. Engka mana dasarna to? Bettuangenna, iya ko meki mappangewangi, iya namo narekko engka masigita nassempajang sunna, jola sempajang sunnaki. Iya ko de nassempajang sunna aja na, nasaba makkeda memmi Nabitta, assempajang sunna ku yolona mangeribie, assempajang sunna ku yolona mangeribie, assempajang sunna ku yolona mangeribie. Nappa makkeda iya na melo. Engka iya melo, sallu qablal maghrib, sallu qablal maghrib, sallu qablal maghrib liman sya. Iya melo. Magi nakkoro, nasaba sempajang sunnae, makanja ko malampe-lampe ibacana. Iya metoro napau Nabitta, iya ko sempajang sunna ko palampe-lampe ibacana. Nasaba iya ko akorangngi ibaca na to massempajang tattau ciddi hurupu 200 appalanna. Iya ko kurangngi baca, Pak. Jaji iya ko mangajiki tu, na degaga jenneta, berarti 10 appalanna tabaca kurangngi ciddi hurupu, makkedaki alif lam mim, 30 mi appalanna. Narekko isaliweng sempajang tabaca, ko mangajiwi. Tapi iya ko massempajanni, 600-na. Itu bedana. Makanya iya tu sahabat berlomba-lomba malampe panguppuna ko massempajang sunnai. Iya Abu Bakar, maderri nappa lettu Suratul Baqarah, tellu geso sitengnga na dua rakami, tapi aja mo takkoro idi, nasalaiki tauwe. Bettuangenna, okkoniro, Pak, napahangi makkeda matanre pahalana narekko to mabbaca Quran, narekko to massempajang sunna. Iya ko to massempajang tudang 150. Iya ko liu 100. Iya ko maibacai, 10 appalanna siddi hurupu, narekko saliwenna sempajangnge. Iya ko nabacai tauwe niangkalinga, nabacai tauwe, de nibacai di, yangkalinga mete bacai, tapi to mammekko, siddi hurupu, siddi appalang. Engka pi lolongang. Ikanjana Korangnge ro. Ukkuni appalanna, samani wettu. Kemudian, yang terakhir, engkami perlu cedde upahangiki. Iyatu tentang masalah Al-Quran, nasaba mega mudah-mudahan de to nagaga tradisi joko kampotta. Tentang masalah Al-Quran, mega tau hargai akorangnge neke engkai makkasolang. Napangajiwi anakna, nadapi siddi geso, nacerai, nagererangi manu, nappa napagessai dara jalalo. Mega tu, Pak. Iya di tomatoatta riolo makkuatu. Engka memang dasarna maggere te ko nadapi siddi geso, engka dasarna. Demi na polokko Nabitta, polokko Abu Bakar. Iya Abu Bakar ko pura nahatamkan siddi geso akorangnge napala nagererang unta siddi. Abu Bakar itu. Jaji nalettu ko, lettu siddi geso nahatamkan Abu Bakar akorangnge, pura nakaji nadalami siddi geso maggere unta siddi, tanra kesyukuranna lao ri Puang Allah Ta'ala. Di 30 unta nagere sitaung. Abu Bakar iye. Narekko nacoba kaji ro Korangnge ro. Makanya iya tona tu ampai penghargaan lokko Abu Bakar, nasabari tu nangkai cetak cella akorangnge wal yatalattaf. Iya tona tu pernah sebab penghargaan lokko Abu Bakar. Magi ni cetak cella, nasaba iya tu nabaca Abu Bakar, na itu do pedda cakonna. Nasaba mattangangi mangaji, na itu do pedda pole monri, malliwe cappa na peddangnge la yolo nappa mitti dare okoro kalimat wal yatalattaf. Iyanatu ampai cetak cella hanya penghargaan kepada Abu Bakar. Mega po tau makkeda wa nadapi posina Korangnge cera. Padahal de napahangi sejarahna. Makkiro. Iya parellu tapahangngi. Dia tu, iya mitu ampai cetak cella, okko tomi tu Indonesia, Madinah siba Makkah. Icetak cella mako tu, banyak negara-negara Islam yang tidak mencetak merah nasaba tidak, de napatama koro kategori makkada magi nengka cetak cella. Hanya sejarahnya karena Abu Bakar. Tapi paddoangeng tu, Pak, iya ko engka tau nakenna musibah. Iya ko engka tau nakenna anu matareng, tau kecelakaan nak darah. Iya motu tabacang. Insya Allah ko mabbarakka di nassu darana. Agi baca, tabacai, wal yatalattaf, nappa tatutu matatta, tapabbuji atitta, tatutu parengkalingatta, tatahangi cinampa nappasetta, nappa tabaca wala yusirannakum, nappa tawarrungeng iya tu anu malo, insya Allah, iya ko maddare tu leppang, iya moti baca. Aja na talo mattareka mabela makkada agi baca matawa, nangka motu ko Korang. Saya kira iyanaro pallabbangi mamagi-magi na barakka. Saya dengan ucapan akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nangkalinga moga ri ibu-ibu e monri. Tabali moga ri salakku, Bu. De. Jadi tadiwengngi, iyatu bere selleng, Bu. Degaga agaga napalaba nabitta innau sangadinna bere selleng. Iya ko engka tau minnau wedding tama suruga, pangabere sellengngi. Iya ko mabbere sellengngi tamunna bali bolata, naidi mangkalingi tabaliwi, siaga appalatta lolong 30. 10 ni appalanna lolongeng tau engkae bali bere sellengngi bolata. Makanya, iya ko meloki lolongeng appalang matanre, innauki, bere selleng tinnau. Jadi, saya ulangi kembali, apa kega talebbireng, 30 appalanna iya 3 juta. Kega talebbireng? 3 juta, Bu. Ulangi kayameng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. Yang saya hormati alena tomalebbita Bapak Sekretaris Camat, dalam hal ini beliau mewakili Pak Camat. Yang saya hormati alena tomalebbita Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tempe, yang baru saja menyampaikan dua keluh kesahnya. Alhamdulillah, mudah-mudahan engkai mancaji nassabari namakanja appahangetta naikalima madeceng aga mancaji napallabang. Yang saya hormati para panitia pelaksana Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para tokoh-tokoh masyarakat, alim ulama, tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim yang tiada henti dan tidak capek-capek selalu ikut, saya yakin karena mau mengambil doa. Yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa syukrillah. Nasaba apanginrengeng nennia pattampa barakka maraja pada engka nasalipurengngi Puang Allah Ta'ala. Namaringeng ininnawa madecengngi, engka tongengngi dua tellu pangobbi maraja, degaga maladde ipominasa sangadinna mappakacareani. Mammagi-magi asalipureng barakka'na Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae, nassabari naitarima janci puatta purana, iyanaritu engkasi warekkengngi agama sellengnge nasibawai suruga pammase. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae napakengka Puang Allah Ta'ala nassabari engkana jellokengngi laleng petunjuk. To nasabari pammase, nassabari napole barakkae, nassabari napole asalamakengnge, namaringeng atuo-tuongeng linota, nennia janci barakka maraja, mammagi-magi atuo-tuongeng ri lalenna iya wettu cinampae, nassabari naengka natarima malempu Puang Allah Ta'ala, naidolona syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro pelaksanaanna iyasengnge Maulidur Rasul, iyako melo ikaji aga sitongenna tanra loppo napakengka Puang Allah Ta'ala ri engkana Nabitta. Iyanaritu akorang malebbi. Tanra loppo nengka Nabitta iyanaritu akorang, nasaba Nabitta engka pole jelaskangngi akorang Puang Allah Ta'ala. Dasar parellu takkatenni massa pammulang, nasaba engkana dua tellu pahang makkeda iyatu akorangnge engka 40 eso'na. Engka dua tellu pahang makko. Iyako engka pahang makko mubba ri pallawangenna masyarakatta, parelluki massahada teang. Nasaba Al-Quran itu dimulai dengan huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim pada awal suratul Fatihah dan ditutup dengan huruf sin, minal jinnati wan nas. Ba di awal Al-Quran ditutup dengan sin, dipertemukan antara ba dengan sa, maka dibaca bas, artinya sempurna, engka maneng itu. Iya, ko engka pahang lesse makkeda engka mopa isaliwenna akorangnge, memang ada ayat-ayat kauniyah, perhatikan alam, bettuangenna iqra, bacai, aga ibaca, degaga najello Puang Allah Ta'ala iya parellu ibaca. Sininna appancajingenna. Itu ayat-ayat kauniyah. Afala tatafakkarun, afala ya'qilun, afala tadabbarun. Magi de muitai, magi de muperhatikan, magi de muamati, magi de mubacai, magi de mukaji. Iya maneng motu sitongenna, tapi tetap dasarna engka muji lalenna akorang. Nabitta yaccoeri, gangka iya essoewe, mega mopa tau de namakanja pahanna ri sesena pemanfaatan Al-Quran. Maega tau nataro akorangnge ko bolana, nalonjo, nalonjo, nalonjo akorangnge, liwe eganna, ramalappi nappai baca. Iya ko labai ramalangnge, itutu iya korangnge, niala tali sappa lala-lalae mabelloe, ipasileppi ri paccantie, nipatama lamarie, nappa to makkeda ramalang tea mappasirupake. Macilakai. Makanya, Bu, di sujud terakhir tarwi dan tarwi terakhir, sujud paccappurenna tarawewe sibawa tarawe paccappureng to mangileng, iya ko meki dapi ramalang, laba itu sebetulnya, yo Pak Guru, kata kalimat saya. Iya napaddoang lampe umuru napake tau, tania leppa lilla naikia toat. Iya ko mabbarakka, Ibu, iya ko taillau mui, de namate tauwe nadapi ramalang mangolo. Tapi makkeda pekko ritu iya naro tau memberi mate, nallupai, pasti de nangillau. Iyanatu ampai engka tau yakin, makkeda iya, depa naiya tau umurukku. Engka tu tau yakin, nasaba memang liwe eganna. 18 passaleng nassabari tauwe nawedding yakin ri lalenna atuo-tuongeng linona. Yang pertama, setelah selesai salat sunat musafir, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pas mallempu ulunna laiyolo, nakkai duae limanna sebelum engka naleppakang lila. "Innalladzi farada alaikal Qur'ana." Apa kasih ini tuli nabu? "Innalladzi farada alaikal Qur'ana." Carana ibaca, Bu, iya ko ibaca innalladzi farada alaika, tabawa lo alaika Qur'an, barakka'na tu. Taitai aleta salama. Laradduka, iya ko tabaca laradduka, tapasiengkangngi ale mallahirengna Nabitta Nuru Muhammad ri watakkaleta, nappa tillau barakka'na Puang Allah Ta'ala, nappa pokkoni sitongenna, iyana watanna, Pak. Dua nonroi pake, jadi tellu gunana, tapi dua nonroi pake, iya ko pura massempajang sunna musafir, naiya tabaca tapasisumpungi, insya Allah, dena kennai musibah nato engka rewe. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, iya ko engka tau melo menre Makkah, naulle jali na dena makkeda de wokko Makkah, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai mega tau matteang ipake ko tone lao Makkah, apa nilorang ko tomate ko. Ini adalah doa musafir. Najami Nabitta dalam hadis Ibnu Mas'ud dan juga salah satu hadis dari Imam Daruqutni. Engka dua dasar. Maka Nabitta ini baca iye paddoangengnge, tapi sara'na onna pura massempajang sunna musafir pasisumpung. Aja gaga naleppakang lila, jangan baca astagfirullah, tapasisumpung. Jadi, ko nadapi laradduka alaika ma'ad. Iyaro cappa. Iya ko alaika, iyanatu sitongenna barakka ma'ad. Insya Allah. Iyatu ibaca narekko meloki jokka. Iyatu podangi makkeda, iya ko purani ibaca iyaro Yasin, nasaba memang Nabitta, dena mungkin mabbelle Nabitta di lalenna hadis. Dena mungkin. Nasaba segala perkataannya adalah bimbingan wahyu. Iya ko tulle yakini rie, insya Allah, mabbarakka di lalenna tutu madinata. Kemudian, engka salawa upagguruang untuk diolo, tapi dena lettu budi, salawatna Nabi Ibrahim sibawa Nabi Sulaiman. 40 pattimpa'na dalle, 40 lalenna dalle natimpa Puang Allah Ta'ala ku iya tabaca. Onronna ibaca, pas pura massempajang subuh, pura massikkiri, baca 100 kali. Ibaca kasiratu. Aga bacana? La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dul amin, 100 kali. Iyatu taroki okko benrinna Ka'bah. Iya idi polewe Makkah, iya idi mangujie lao Makkah, tabacai iyaro ko tawaf paccappureng. Salasai tawaf, tabacai, nappa tapappala limatta, iyako mabbarakka ibu, naparewa omi Puang Allah Ta'ala sabda ini. Iyana tumpai makkeda tau panritata, sappai paddoangenna Nabi Ibrahim, iya de'e nengka nappettu lao kunjungi Baitullah. Iyana tu namassu. Iyatu awalna, sitongenna, 60 tau pammula-mula tawaf okko Ka'bah. Tapi sekarang itu sudah ratusan juta. Magampang mutu bacana. Iya moro. Iya ko melo ipake, iyatu paddoangengnge sitongenna mega pasanganna. Iya ko iyatu ibaca, nappa itambai tellu aya ri cappa'na Suratul Kahfi, nappa itambai to dua aya ri cappa'na Suratul Baqarah, nappa itutu, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, wa dakhilnal jannata daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram, nappa itambai sahada akkaciceng, aga gunana? Iyako tulle baca iyaro wettunna ibaca antara mangaribi sibawa isya. Maponco'na. Aga gunana? Iyako nabacai tau iye, iyanatu tau de nengka riitaiya sussa ri lalenna atuwongeng lino. Itu jaminan. Seko naro jolo budi. Aja nana mega ladda, Pak, mega matu tallupai. Apa mega tau ki ceramang, karena makkeda pacceramang nak makanja, naseng aga nako nasa isap. Missa kanja na de misseng kadaga mako. Mudah-mudahan apa ini di ibu-ibu, magi na maderri sifat tasawufan, nasaba mega memang hadapi. Inawa-nawai ri nakketta, inawa-nawai ri anakta, apalagi ronna engka pakkua napalabe. De nawedding ije macai, Bu, nasaba akorangnge makkeda. Aga narampe akorangnge, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna." De tu nakkeda ciddi, langsung dua. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna." Langsung dua. De nakkeda kawingi makkunrai ciddi, tappa kawingi dua. Magi nakkeda akorangnge masna. Iya ampai narampe masna, makkedai alena gurutta Bapak Profesor Doktor Quraisyah, iya ko mukawingi makkunraie, pada sitongenna ko genne'i dua, nasaba namotu tau matoanna engka tomi muparellu pappada baine. Tega yaseng, di salah satu penafsiran. Tega yaseng, apa mega tau indo'na minasa indo, ambo'na minasa ambo. Iya indo'na bainena de, makanya iyaronna elona pakkua, meloki pagguru maneng iyaro. Makkeda iya pungkai matu, tedi malengi dui aja na anakna. Apa iya pini malengi dui manessa tu macenning. Iya ko anakna malengi makkeda de toga iyaro napakkali cubbumi. Nabberengi. Namegapo tau makeddi. Mita matu nasaba engka bisa moto apa engka. Mali ero ciddi na kita pidi haro ni donala. Aja. Madosai. Tapakanjaki, iyanatu ampai makkunraie, liwa atu sitongenna tanrena akkurunna lao ri lakkainna, tapi makanja narekko berkomunikasi tauwe. De pura urantunna makkeda iyatu makkunraie, onro tanrena akkurunna. Makkeda kitab Akhlaqul Libanin, narampe tau panritata dalam kitab Akhlaqul Libanin dalam bab akhlak pernikahan, iya ko napatadangi limanna lakkaitta kenro-kenro napatadang, aja lalo talakkai ko de lo permisi. Kenro-kenro nataro, nataro yase, napatadang tengnga, napatadang yawa, selatan, barat, utara, timur, di luar, di dalam. Aja tapakkede pura tapermisi. Makkeda tekkoni ko magele, Pak Ustaz. Tapodangi kada, "He, Pak, Pak, palette'ni mangnguni tu kapang." Namegapo makkunrai nappai napatada limanna lakkeng tappa nasampeang. Aja lalo. Itu ga makkoro, Bu? Degaga, Bu? Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian, iya tidi makkunraie najagai ladde tu Nabitta. Melo mate Nabitta. An-Nisa, An-Nisa, makkunraie, makkunraie. Magi nagora Nabitta makkada makkunraie, nasaba makkunraie maladde manenna Nabitta. Maladde tu najagai Nabitta. Iya idi makkunraie narekko mammaulu kita namakurang makkunrai sangat disayangkan. Nasaba yakkai darajatna makkunraie Nabitta makkai darajat. Aja lalo tapanoi darajatta idi makkunrai nasaba pura nakkai Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta liwa tanre. Pura nakkai. Namegapo makkunrai masolang nasaba bicaranna. Nise anakna bali bolana, depa na mangaribi, nengka paggandena tappai pau, anakna Suyani, depa na mangaribi, dari pajjempuna, desa Karasenrinna. Maga nakkai de. Naseng anakku de to. De to tana de pagajempuna nappe kelas 2 SD. Naseng kamu je Pak Ustaz SMA to na kelas 2, tapi gimpe. Napau maneng, naseng lakkainna yanu selingkuh. Maka itu yanu, engka itu sijokka. Napau maneng aja tapaui. Ammakkoni, apa namo lakkaitta mare ka tu. Asa iya de na marigaga lakkaiku de na makalempu, Pak Lode ni. Makkedai lakkaitta melo jadi icas, paccasna aroanewe okki sempajang sunnah tahajud. Siapa yang melaksanakan sholat sunnah tahajud, kemudian duduk menduduki mata kakinya dalam jangka 15 menit setiap malam, itu akan menambah vitalitas bagi kaum laki-laki. Itu penemuan dokter. Makanya orang yang lemah syahwat itu diterapi dengan melakukan sholat sunnah tahajud. Bahkan orang Kristen pun diterapi dan tidak sholat tapi disuruh menduduki mata kakinya. Kanja'na si sellengngi, kanja'na. Nawedding memang moje aroanewe gotti genna dua, tapi makkunraie taro sara. Nomoro siddi sara'na dalam aturan engka isi pole makkunraie. Pokok engka isi, de namarigaga. Makkoro Pak Kori, yang penting engka isi. Tapi niga nabi palaba inangka isi. Nabi, ambo'na Nabi Ibrahim, lai palaba, botti, yalengngi sijolo, alena to passappareng. Sisenna engkana mattampu, tappa cai sibola. Macai pemeng, nasai paddekeng, ajo pasikampong, ajo pasibola wa. Sisenna ri laleng tinrona, toli masussai nyawana, malai piso nasedde, meloka gajangngi matu. Onro ladde'na macai. Tapi sisenna moto istighfar ni, naseng pura upauni gagae, doccilinna ni nala natoddo ijari, iyanatu nassabari napasangi ulaweng nengka yaseng anting-anting. Di situ dasarnya. Okko itu dasarna ampe engka anting-anting. Na okko makkokkoe namo oroane manganti-nganti tu. Tabbali memeng ni lino. Iyanatu ampai, Pak, niga ji tu sejarahna, gaga de ni paham, niga tau engka napakengkai tau panritata, de ni paham. Mangaji nalettu siddi geso, nagirerangi maneng. Engka dasarna. Khalifah Umar ko lettu bacana, Abu Bakar ko lettu bacana, nagirerangi unta siddi, siddi geso. Unta nagere. Nappa nolli sahaba'na manrei. Upidi manummo. Iyami nasala pialai darana nyeppagissan paporang itu baru salah. Nasaba najis. Ada api wal dia telakka, macella ukina, cerai manuk putih, dua pak. Manuk gagak. Cinro sing mala dasar. Itu hanya karena menghargai kematian Amirul Mukminin Umar ibn Khattab. Nasaba mattangangi kasi mangaji ne coddo paddakkule munri, bettu wallonna miki dare kecappa'na balkoni, pas nabaca wal yatalatta ko pitu dare miki akkatellu. Empai ujung, tidak cella, nasaba menghargai kematiannya. Yopi jeresanni maneng, nala paddoang tau parinta. Aga gunana? Pattawa. Iyako engka tau nireng piso, engka tau nakenna kecelakaan na maddara limanna tau aje, naganna maddara, tatutu i matatta, kitai jolo nappa tatutu matatta, nappa tapallempu atitta mabbuju lao ri Puang Allah Ta'ala, tabacangi salawa, makanja ki abbujuna, iya nappa itahan, nappa sa'ni baca, wal yatalattaf, wala yuzirannakum, nappa iwallu. Insya Allah paja, leppangnge. Ya, muti baca. Namegami tau gunakan salai. Maega tu pabbalu pabbura-bura, Pak. Maderri ko pasae nawatta limanna napolo nappa nasambung per. Iya matutu nabaca, tapi natambai salawatna Nabi Isa. Iya mutu nabaca. Makkedai tau matoatta, pattawa 40 wisena. Sisapu miakka tellu nasisambung. Ya, de to nang tau pake je nakapake ya, nasaba de to gaga tau makkoro jadi tama suruga. Pada mi tau kabbang, de to gaga tau kabbang jadi tama suruga. Katoni tau matoatta mappagguru, Abu Bakar satu juluku, Umar satu di atasku, Usman di ajuku, Ali di munriku, barakka to Allah, kun fayakun, ai kamanan. Pagguru sa. Nah, iya tu dappai tau mate malo maneng ni. Siddi bawa de mate malo, Abu Bakar mate racun. Ali mate layuno, mate maddara, Usman mate maddara, Umar mate maddara, Abu Bakar apa de mate maddara tapi mate racun. Mate maneng. Namega malai sipa iyaro, igaga iyaro. Pokokni sitongenna kemurnianna akidata ri lalenna ajaranna agamana Puang Allah Ta'ala. Tapakanjaki maneng jolo, lappasa maneng. Iya ko engka mopa yakini papole guna tolla sukkara ri lainna Puang Allah Ta'ala, mappaddua situ. Pada ni, Pak, ya, biasa nangga biasa tau. Pak, dere jamaki. Natuli to tettong ko barisi pamulang, tappang temmek to ko ati makkedai, makkedai matu tengelo sidi ko yacan, lo tuli ko barisi pamulang. Tappa soro ki lo ko barisi kedua. Aga iyaro, Bu, ikhlas atau riya? Ikhlas. Itu adalah riya. Nasaba irubai kedudukanna pahalae nasaba pertimbangan tau ini. Mega tu tau nasai mega massumbang 1 juta tapi iya putih 1 juta bisa cuma kada tau lo tau iya yang massumbang 1 juta 500 nasaba bawang. Nakurangi appalanna nasaba paddeke tau ini. Itu adalah riya. Jadi ko makkedaki mega pakanjaki tattoko massempajang nasaba engkai calon matuakki munri. Engkai calon munri. Allahu Akbar. Itu bukan riya, tapi itu adalah syirik. Karena beribadah hanya karena calon matuak. Bukan karena Allah. Tabedakan. Cedde tu bawang, cedde bawang. Maega tau massempajang melo niatna magama. Pada-pada sujud, pada-pada roko. Mabbere sellengi, makkalimana wedding jaji terri, tapi lainnya kata. Iyanatu ampai ko engka tau mate ni lo doang, tellu rupani, eko tapalliccu-liccungi mala madecenna, eko taddampengengi sininna tassalanna, eko tapassukkui amala'na de nasukku iya engkae pura najama. Iyanatu lo doang. Apa engka tu tolo masigi e, magi nalao, lemmi nakkattai. Lao sappa imang ini suruh mabbaca doang, tapi dega ko bolana, engka ko masigi e, sisella tu masigi e, kama kita we, lao ti majene natama. Sujud roko imang ini tajang. De nasukku ye, makanya dia nari loro napassukku Puang Allah Ta'ala. Maega tu, Pak, engka tau lao majjuma, de situ mana namelo, tapi engka mi aturan memang makkeda tu engka tau de nalao majjuma aja massempajang itu mati. Di tau ini ya sempajang, lao massempajang. Lihat tu ya katanya. Makanya, Pak, parellu to ipelihara, itingkatkan, itingkatkan ibadah. Kita tingkatkan ibadah apa, Pak? Ya, makanya ro napa kuat, Pak, gennai dua, beribadah itu, Pak. Menikah itu adalah ibadah. Ya, kita Pak gennai dua, ibadah. Bedana he, iya ko tau pura botting massempajang, akka 70 mi massempajang tau de na pura botting, nappa pada appalanna tu pura botting. Kacicang. Kita. Jadi ri de tabotting-botting sijang. Jadi de pa tapura mabbaine, baine sijang, Pak. Jadi de pa tapura mallatte, allatte sijang. Hah? Apa lo mosi ni? Ko laoni mammaulu makko, sibisi ni aku sidappeta. Tau boleh kena botu sibisi. Siaga anakta, makkutanangngi. Aja na tulia ni robani boleh curi, janu, makko janu aja. Iya, makkutanangngi. Siaga ni anakta, magani macoe. Tenanni. Makkoto mammu kalo, Bu? Makkoro, Bu, di? Appromosiki, ko de' nalaku. Tapi engka paddoangeng nappagguruang Nabitta, idi makkunraie matangnga-tangnga. Engka tu aya' ri lalenna Akorangnge, engka tu aya' ri lalenna Akorangnge, ini nasappa tabaca dua. Aja na uteppung aya'na, onronna nukitani. Sappai, tapi iya dibaca narekko pura massempajang subuh tau. Pura massempajang subuh, puraki massikkiri, wedding tabaca taciceng. Kemudian yang kedua dibaca sunna, narekko pura massempajang sunna tahajud. Itu dua kali dibaca sehari semalam. Iya niko makkedai tau panritata, iya ko subui, bukkai jendela sibawa pintu munappa mubaca. Jadi, itu dalam Quran surah Ar-Rahman ayat 9 sampai 13. Ar-Rahman ayat 9 sampai 13. Itu nappagguruang tau panritata. Eppa tu sitongenna tapi ciddi napodangi. Eppa, tapi ciddi napodangi, engka opa tellu tasappa iyaro tellu iyaro. Namun iya mi ciddi tamalkan, aja mo takkeda iko, nasaba melo ka lolongeng jolo masija. Bismillahirrahmanirrahim. Bettuangenna, ini adalah doa. Nasaba magai, engka tau matangnga napasiruntu Puang Allah Ta'ala nasaba melo passalama. Jadi, yaseng engka to tau masija, nasaba iya ji makkunrai makko papa, engka tu nappagguruang tau matoatta, aga biasa tu mappabotting, engka yaseng sawwala soji to. Jadi sawwala soji, aga, panasa, tebbu, loka, kaluku mattunrungeng, aga pi, lau. Engka tu maknana, namu sitongenna de' nakkursus. Jadi iyaro idi, iya tu maknana narekko napahang, tapi de' napahangi tauwe, jadi pakkursus. Aga maknana panasae? Lempu. Iya tu caddina panasae mabolongngi, lempu asenna. Malempu pa tu bainewe lao ri lakkainna. Namega apa makkunrai de' name malempu. Magala majekko. Apa memang wanita itu dari tulang rusuk yang bengkok. De' tu nengka napaui makkunrai malempu, tette tu bengkok. Pak, kaya toli tau tona nyani, nyeri yang moto. Makkotu, Pak, be kanja pawita yanu mattalulu rapa-rapa manalita. Menre Makka. Makkotu makkunrai. Jadi ri aroane appahangi cedde, narekko makkiro makkunrai ta macinna itu. Nah, makanya de' tu nulle makkunrai tappau ya tu sitorane napaui jolo. Nah, itu bedanya. Kemudian, iyaro panasae mappasengngi, iyatu panasae, Pak, makanja ita isaliweng wedding jaji maja, tapi ise'na tu liwe' tu sarunna baunna. Maknana lokko makkunrai, jagaiwi baummu lao ri lakkaimmu. Namaega makkunrai mabbau rumpu mita makamarae, mabbau minyak tanah ni, mabbau minyak gosok, mabbau minyak pis. Depa natama kamarae lakkai nalobe memang. Lao jokka lakkainna, pole puru, depa nalettu, nakkeda, "We, Pak, buntu WC-we." Oh, de. Mana katappa WC buntu, jallo kan lakkainna turun mopi pusa. Aja lalo. Boleh lakkai tabbeddaki, accantiki, aja na tuli kottone, palo botting nappa to maccantik. Namega foto itu lakkai makurang ada. Iyatu makkunrai namo de' namacantik, iyatu makkeda, "Weh, cantik pawita iyatu madde." Makkutiha. Jaji iyaro idi makkunrai tapakanjaki nasaba mega makkunrai iya niko anak dara mopi makanja padana. Iya ko engkana anakna ciddi, iya mani tu daster ta tellu bulan dia kena tak napake. Bisa kada tiga kali pakai galung. Iya mani tu. Naiya bainena Nabitta, bahkan Nabitta sendiri, iya ko purai lalo Nabitta tellu jang ko tu depa natadde bauna. Namega idi makkunraitta makkokkoe, iyami napallo ko meloi massu de nengka napallongi lakkainna. Onro tona makkeda lakkainna sayang, ko pammulangi. Anu sayang, cedde sayang. Jadi ko baru, engka anak na ciddi macomo-como de nakkeda sayang, makkalece-lece ko bampe. Jadi mato poji. Kemudian yang kedua, sajiang inanre lakkai, aja ni ala tangana wirinna jolo. Aja tasaji tangana ko sajiang nanre, nasaba tadde tu barakka. Salama kamu pi tangana ko to sajiang nanre, ko tangana kadena paja turu barakka Puang Allah Taala. Jadi pemale barakka. Makkumitu. Namega makkunrai napala lakkainna missa jimani nanre. Ega aga taddengi barakka. Jadi na macenni ko pammulangi rutona pada taddue. Macenni to na makamme-kamme tangana makamme jappana. Iyanatu ampai iya kuwasa wala sojing katabbu. Maknana makko selebinengnge. Macenni tu ko pammulangi. Ingerrangi cappana. Tapi pada-pada maneng motu. Makkiro. Iyatu sitongeng nagguruangeng. Kaluku mattunrungeng, magi na kaluku. Iyatu kaluku e, Pak, mappammula ure'na lettu cappa daunna engka maneng gunana. Marakko iyassantangengngi, maloloi makanjai. Jadi iyaro idi ko matoani e, santanna. Sitongenna agamasi itu Nabitta, narekko melo ikaji, engka ciddi bainena Nabitta yaseng Indo Salamah, 63 taunna ku baine, 63 taung umuru'na. Jadi beda ko Nabitta, wedding mo mabbaine tekka dua makkoro. Tapi memang Nabitta napaguru, nasaba wettunna mate lakkainna Indo Salamah, Ummu Salmah, aga napau, terri Indo Salamah, makkeda Nabitta, "Aja muterri." Akkedako, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nabacani, nappa makkeda Nabitta tambai, "Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi." Nabacasi, we, ternyata makkeda Nabitta, "Sabungi pi, selleang lebbi makanja e naiye." We, selleang tongeng lebbi makanja e Nabitta kubaine. Iyanatu ampai napubaine Nabitta. Tapi 63 taung umuru'na napubaine. Yako meki mabbaine, Pak, makkoro tasappa. Repo. Tapi makanya idi makkunrai engka tu jaminanna, yako tulle pabbaine lakkaitta, manessa jamin itu suruh. Tapi manuaku makkunrai, mawatang, apa de nulle tarima. Makkiro nasaba memang iyatu makkunrai tidak mau diduakan, tapi mau menjadi yang kedua. Ganjil memang, Pak. Jadi mi Pak dua, tapi melo mi nomor dua. Ganjil. Makana ki pappilei, iyatu kita lagi. Iya ko engka madu sibawa racung, ega talassireng di madu atau di racung? Nalassireng di racungnge. Tapi memang Bapak Ibu sekalian, narekko melo irampe nennia ikaji agamana Puang Allah Ta'ala, magi Nabitta naipalaba nasaba jaling kemampuan Puang Allah Ta'ala. Itu kekhususan sebagai rasul. Aja nengiro taccul. Lebbi 10 bainena Nabitta. Menurut riwayat, engka to makkeda asera. Tapi magi diberikan kekhususan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nulle memattui Nabitta padelei nasaba magi iyaro Nabitta engka bimbingan wahyu. Yopo idi, yako meki mega balle tapagennani dua. Ipannessai, tapi yako de nannessai, hati-hati. Maega tu makkunrai. Pura napubene naseng. De, iya de mulle na televisi lo, telepon bene perpamulang. Ai tappa iya de televisi. Siminggu purana de televisi, de mulle na gurka tu telepon betul tu de, telepon desi. Jadi, yako melo si lolo na susah apa ini? Akan na dua. Okkotoni sitongenna narekko melo ikaji sejarah akkacioreng okko Nabitta, ya gongga tau dena marigaga. Dero tane gurutta Pak Quraisy. Makkeda maga kedudukanna iyaro? Makkeda nasaba engka tu aturan di dalam undang-undang PP nomor 10, tidak boleh pegawai negeri memperistri dua orang kecuali ada izin. Makkeda Gurutta Fachriza, pada itu makkeda iya tu aturan. Engka nanre ji, aja muanrei. Tapi iya ko maliwaseng ladde ko anreni, aja mupuraini. Bettuanna aja na manessang. Bettuanna Gurutta. Makkedaka, okko toni je sitongenna aturanna agamata, kemudian iya ri idi, sibalikang memang ti hadis'e. Na iyaro Nabitta mempermudah. Engka sahabatna Nabitta ipabbotting dua labu ni maharna. Ini juga perlu hati-hati. Aja lalo ko engka tau botting menggunakan mahar seperangkat alat sholat. Hati-hati. Itu boleh, tapi hati-hati. Kapan sujjadanna tikar salat napake lakkaitta, na deni laui, berdosa besar. Nasaba iya tu idi punnana, pabbunnana tu iya makkunraie. Mega tau dengan mahar sebuah cincin emas dan seperangkat alat sholat. Hatikan. Iya tu ko meloki pake harus minta izin sama istri. Nasaba iya tu taliangi baineta. Namakempomi diangkat, namakkunrai iya ko mai. Siddi mia cincin, na model laganna siddi garasi seperangkat alat sholat, jaga melli na iyaro. Malah di sana ni maega. Engka sahabatna Nabitta makkeda, "Meloka mabbere, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Alhamdulillah." Engka na kemampuan. Makkeda, "Engkana, ya Rasulullah." Makkeda, "Aga?" Makkeda, "Makkulleang." Makkeda Nabitta, "Engka moni, munasa depa gaga." Makkeda Nabitta, "Aga wedding muala mahar, engka ciccimmu nasa de gaga, nasa de engka basi-basi nasa de gaga. Kadang engka koramu nasa ina mo koraku de topa gaga." Makkeda Nabitta, "Aga na pale? Engka gaya muampela nasa puluang lamu nasa iyana tu. Puluang lamu mi maharna." Tapi tungka-tungka melona baca Qul Huwallahu natanai bainena. Ini ka jolo baca Qul Huwallahu makna. Makanya mahar itu harus diperhatikan. Sitongenna, engka topi istilahta rial, 99 rial atau 88 rial. Tania rial, rella. Yasengnge rella suku-suku ulaweng. Mattappa narekko nakennai cahaya pa ulaweng kepingan emas. Itu ampe makkeda rella. Rial, agi goreng. Namo ko makkeda itu napake rial ko maharna. Bicarani, ukur parellu tapahang. Nasaba mega memang tidi dari yang, yang pun menarik makkeda, ya kubur ini tau, ipasitudanang makkunrai sibarone ukuran kawin, tapi ya ipakawin de. Toh? Padahal iya pi pakawin, pasitudangi. Pura pi kawin, nappa ipassara. Tabali di to. Oi, makkeda na tuli sisellaki je Nabitta. Tuli sisellaki. Iya tona tujuanna sitongenna pelaksanaanna maulid e. Melo i tuttu sejarah kehidupanna Nabitta makkeda tikkui je sitongenna anjuranna agamata. Namawata dirubah. Aja na to mabela, Pak, iyanaro maneng ikaero. Makkedatu Nabitta, nigi-nigi tau mattarima upa pada saat pelaksanaan akikah, iya tu te silladda mungkusoki anakna. Mappammulai anana lettu engka appona ko idi namopa mungkusoki lipelokna. Jadi mo namopa danaini, tapi mawatang to, apa mawatang tau, iya tu meki rubai magampang. Tahakeke jo anakta pura pi tahakeke nappa syukuran, attarimani. Takeke pada hari ketujuh, syukuran pada hari ke-14. Manessani tu, lianni. Weddita ikuti ni sunnahna Nabitta. Iyaro syukurangi ko meki mattarima de namarigaga. Apa iya tori di adatta ku kampung. Mabbiccanni. Tapi maega tau ko laing no makkoro siladda mujai anunna tauwe. Mangusa isatira te lima toko nanre. Pokoknya, yuja anrewe, nappa yanre mati di lima toko na napara. Bateta, parelluki matika, Bu. Maega tu maega. Apalagi iyatu malai agaga ko bolae ko engka tau mappabotting nalabangi deppana taue nilau, itu adalah haram hukumnya. Haram li ghairiha, bukan haram li zatiha. Dua tu haram ko agamata, haram li zatiha, kemudian yang kedua haram li ghairiha. Biasanya li zatiha, asu, haram, bawi, haram, darah, haram, bangkai, haram. Itu haram li zatiha, bendana haram. Engka haram li ghairiha, halala, tapi haram nasaba proses. Manu halala yanre, tapi itu manu bali bola. Mappabotting bali bolata, tolong mala sate simangko, mala beppa, niki tollo bolae, nyanre, 40 essona, 40 wenninna, de ditarima ibadah. Ini lakka ya jika, ku mabbiccang baineta. Jadi, Mak, illau moga tu, makkeda millau mokko iyanu. Okkoro tau ipabuangnge sillau. Ahallalakenna tapanreangngi anakta makkasolang tu lao ri jejjang. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Tungke-tungke anu harangnge tama ri watakkalewe, api naraka pasusu. Perlu dimatikan. Nah, anu cedde moje tu Bapak Ibu sekalian, loki pengajian makkohe. Tupaccio kompe-kompe, made itele, ipakaculu-culu mate, ipatawa maneng ko kompe, nappa iparikanto. Haram tu iya tu. Bahkan dalam ilmu tasawuf, iya ko tulle malai, mareddingi, Pak. Iya ko tollo bolana tae mattamu, napalinnakengi wae pella, iya pa nakkeda pattasawuf e halala mapaccing, narekko makkedai tauwe ini wae pella. Iya ko napalinna bawang, de nasarakkangi, aja jokkini. Dalam ilmu tasawuf. Makanya iya tu iya, Pak, iya ko engka napalinna, tede nakkeda tining wae pellata monro ko tu dedi. Nasaba magai, okkopi ro kahallalakenna, barakka'na, narekko nasarakkangi tau. Nassibuai tongenni naniakangi untuk idi, tapi depa nasarakkangi lepponni. Pura nasarakkan. Ini dalam ilmu tasawuf. Oh, idi atterrusi bawang. Iyanatu ampai Nabitta ipatteang agaga, iya, iyalengngi agaga Nabitta, iyaleppi tu nalai. Makanya tu pe makkeda, "Ko loki mammolu aja tala, dari puli iyalengngi." Namiga apa tu tak pemakai mallagai tello. Sidulu-dulu. Tina maulu, mammaulu, maulu i. Anu cedde. Barakka e pi sappa, Pak, barakka. Iya ko mabbarakka e gaga anu cedde mo tu, anu cedde mo. Magi na mega tau nakenna lasa, magi na mega tau napolei sussa, magi na mega tau nakenna musibah, magi na mega tau masussa ri lalenna tutu malinona. Nasaba anu de nabbarakka tama ri watakkalena. Iya ko mabbarakka ibu de gaga sussa nasaba iya ko mapellai tama ko watakkale aja taharapi makenna pappeneddinna. Kopi sitongenna, nasaba anu maselucca memang ipatama. Iya ko macinnong, macinnong to iya tina anu macinnong siruntu macinnong, manessa tu, manessa. Polenna aroaneta, polenna anakta, poletta, tapakanjaki. Ipassui sakke'na, ileggai passidekkana, ko meloki salama. Iya motu. Iya Nabitta konro ladde'na matanre Nabitta di sesena pabbere, engka nengka pura massempajang Isya, purana mabbere selleng tappa makkedde nasalai masigi'e. Nalangsung lao bolana. Metta nappa engka rio, makkeda sahabat, "Magi de tassikkirona, ya Rasulullah, kenapa Nabitta?" Makkeda Nabitta, "Engka diku 2 dirham, okko kantokku wallupai massidekkangi." Mitauka seddi ko mateka na de muassidekkangi, mille pertanggungjawab. 2 dirham dina Nabitta nataro, tapi aja mo takkulaka ibu. Makanya, iyaro bawang maladde upasengngi, de tona iyaro naharapkan agamata cappuri agaga pada Abu Bakar, di rumahna mabberengngi agaganna nasaba engka muko Allah Ta'ala nasaba, tapi iyaro parellu aringengenna alewe mabberengngi narekko engka gaga. Iyanatu ampai lan tanalul birra hatta tunfiqu yuhibbu mimma uhibbu." De'pa nanyaseng makanja teppa'na tauwe narekko de' nabbereng iya napuji. Kega yaseng anu napuji aja takkeda bawangngi banjolae silokae daripada bojjo bawang. Aja na, waro. Salai. Apa mega tu nasai bojjo bawang tu kumuri bawang bani anu, nanre maneng motu. Kan iya tu ya, dari iya makanja iya sitinaja tanre tabbereng. Makkiro pa megamu tu to nasaba daripada bonyo babe ri bande. Nabberengngi gaga tapi dena mapaccing nasaba magi ciani ko bonyoi, dena nabbereng, dena bonyo. Makanya makkeda Nabitta, iya tongka tau mabbali bola, namannasu, mimmaui bali bolana nasu-nasunna, nassabari namariwaseng namacinna manrei, na de nabawangi madosa iya tu tau mannasu. Tania tau marimmaui. Mabbette lasuna itu tau bali bolata. Namo lasuna de. Ina tu ampai nasuro Nabitta dalam berumah tangga, dalam mabbali bola iya tu, nasuro tege waena kongka agaga inasu, tege waena bettuanna nataro masawe-sawe di bawah to bali bola. Namo tu cedde ni. Oke, oke, mesti tongan namonro he. Na tellu agaga, Bu, narekko makanja iyaretta meppo watakkale tellu talolongeng. Nomoro siddi, ibadata akan khusyuk. Macarepa mitu agaga artinya dia nulle khusyuk ibadah. Khusyuk beribadah. Kemudian yang kedua, iya ko mapaccingngi anu tamae, makanja tu pikirie. Dena sigaru-garu. Kemudian yang ketiga, iya ko mapaccingngi anu tamae, iyanatu tau de nengka namaja bicarana. Makanja nasaba mapaccingngi matti pole laleng. Na dena mungkin, Pak, tetta bollo narekko kopi sa nacere. Bettuanna iya ko makanja iya atinna tauwe, dena mungkin maja iya bicara masuk. Makanja tu. Na atie poko. Iya ko makanja iya atinna tauwe, mapaccing iya atinna tauwe, engka maddumake atinna tauwe, makanja tu iya ko bicaranna masuk. Iya ko engka tau, oh, degaga. Sininna napau makaddo maneng, mappakere-kere maneng. Ai makko matipi laleng. Okkoni tu makkita. Iya tu ampai nanissa muji tu Nabitta, napau tu Nabitta, akkita tu lokko runna te. Aga ampe pilinone, akkita tu lokko ibadahna tau. Iya ko sempajang mangaribi maraji najaga to pacicereng itu. Iya ko tau massempajang maka matti massempajang Isya, iyarega liwa kuttuna massempajang Isya, aja lalo mu majjanci, apa de? Iya ko majjanci, ko de naiko salai, ko tu salai. Iya ko sempajang subuhna mabattu najama iyaro to liwa kuttunna, engka surang ko de namelo kedo. Iya ko sempajang loro liwa ciccenna. Iya ko sempajang asara malampe paketteng, engka surang itta pagarappa najama. Na makko maneng tu masyarakat engka tu tau pisure kada, tapaccingi saja bolata, bu, engka ko tu. Pura maneng pi mappepaccing, tenappa lo mappepaccing. Matanratu makkeda, makkuttu massempajang asara, biasa mulai. Iya mutu sitongenna hukum itu ibadae. Makanya iya tu sitongenna sempajangnge, iya tu puasae, iya tu passidakkae, sakkae engka maneng adduppanna lokko atutu malino. Iya ko makanja, iya mabbarakka de matti kampongnge nasaba sikenna maneng memettoi. Magani ko engka to, Pak. Kalassonna paddenoni napangarui maneng tu. Asinna mate napangarui. Makko mati tu sitongenna pakkampongnge, nasaba muslim yang satu dengan yang lain itu bagaikan satu tubuh. Bettuanna ko engka siddi ko tu makkasolang maja, maccio maneng itu. Makana ko engka makkunrai mappangewang siba lakkainna, 40 bola maccanne de nibarakka ko malaikae. Aja takkeda bali bola kumo. Namu ini napatama to. Makanya si gue, aja lalo tappamu ya, macai laki saya, Pak. Aja te macai, bicara saya bali bolata. Iya ko manenna je lakkai itu mammakku. Ammekkoki, namega ko makkunrai. Nappa ki lakkainna napogani, mangkadong ko liwa' si alena. Koni he. Naiya tu makkunrai, iya ko menreki palla, tambai palla, silapputu. De nengka api peddi narekko engka api tu ripatuang api de nengka. Napaja bawammu tu. Iya ko purani macai, tasuroi macai, tema dena namacai. Iya ko tennang tauwe, makanya Nabitta makkeda, iya ko macai ko, emosi ko, iya ko tetto ko tudang. Makir. Iya ko tudang ko, iya ko de ko mula dan paja macai, wedding ko liu, iya ko de mula liu, tasisa ko. Tapi napaseng Nabitta majjenne ko, iya ko engka tau majjenne, napurana majjenne ko, majjenne, napurana majjenne, de pa nabaruba, de na mitona nanre pangaja, iya tu tauwe, Pak. Pajai pangajari. Iya ko engka tau mapella naisuro majjenne, na de napaja macai ko pura majjenne, de matona nanre pangaja. Pasanna Nabitta. Na makurang apa ko melo majjenne ko macai? Kemudian, iyaro sitongenna, iyaro melo idi napa okko masyarakat makkokko apa? Iya tadi, nomoro siddi, hubunganna tau matoa sibawa wijanna. Ini yang pertama. Iya mega masolang makkokko, na de naturu barakka. Yang kedua, hubungatta padatta rupa tau, terutama penjualan. Dua. Kemudian yang ketiga, hubungatta sibawa tau mapparenta. Degaga cillau dorong. Iya Nabitta, manessa musunna Yahudi, engka najama Nabitta, namiro lo masigi Nabitta pasti leppa, engka tau buta Yahudi, malakkai nabenci Nabitta. Iyaro naseng Muhammad, tau calak, naseng iyaro bicini, mana iya makkita nalo bunuh, batena jana. Tapi iyaro Nabitta ko natimpui, nacapu-capu, natanai makkeda, mudah-mudahan maki tekkaruntu itaunu. Nabitta tuli timpui. De nalao masigi Nabitta narekko de naleppa timpui. Iya tau butae. Tapi ina iya natimpu naseng tau jalak ka iyaro Muhammad tau jalak ka. Dikene to iya magala iya makkita nalao metta dilawungi. Maka Nabitta mudah-mudahan napakkite Puang Allah Ta'ala. Pakkite, natimpui. Sisenna mate Nabitta makkutana Imam Ali. Makkeda agaro biasa najama Nabitta de nengka ujama. De'ga ujama. Makkedai Aisyah, engka tu tau buta Yahudi, de nalao masigi e Nabitta narekko de naleppa timpu. Laowi Ali timpui, tappa nakkatenniwi manna naseng, ai, tannia iya pura timpuka, manenni mani ubenni. Nakkeda magai, naseng halusu limanna, makanja ko iyaro timpuka matanna pappeneddikku. Tau butaro. Makkedai Imam Ali, maga memang naseng tuli engka leppa timpuka, nappa napau makkeda, de'ga mulle sappareng iyaro Muhammad muyuanna. Nabitta ro menaunu, makkedai magai, naseng macinna ladde ka uni nasinni atau makkita nametta nala ulu, makkedai Imam Ali, iya tu timpu enni essoenni, iyanatu Nabi Muhammad malakai tabenci. Iriwai wae matanna, nappa sujud massahada, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda tene wissengngi makkeda alena, nanettana nauwa kene tau ja. Batena ampena Nabitta lokko balinna. Iyanatu ampe makkeda, to mappedeceng lokko tau mappedecengnge lokko ridi biasa-biasa ni tu. Tapi mappedecengnge lokko tau mappejae lokko ridi itu luar biasa. Biasa-biasa mo, nabawang kita de'pa bawang ki de'pa biasa. Tapi iya ko narempa kita batu ni bawang de'pa. Nalai lakkai tani bawang de'pa. Itu yang luar biasa. Totoni tu malleppi akkajua appalanna. Na iya tona ini de nulle jama he. Nappai siddi jana bali bolae, nappai nabata-bataiki tappa to sisala, jallupai maneng kanja'na. Tappa kanja'ki, iya ko makanja'ki sumpungetta, Bu, salama'ki, salama'ki. Kemudian tau mapparentata, aja na to siabelang, bettuanganna aga illau doang. Iyatu Umar wettunna mapparenta maccanne, kasi iya itu ji makkokkoe pappatena wettunna Amirul Mukminin Umar ibn Khattab mancaji to mapparenta, meloi makka gubernur, na iyaro gubernur e melo e nakka na peci, pekko batena peci, de napada te makkokkoe mappeci. Yolli mangolo, yopero, yolli mato mangolo, tapi yalini karoma. Makkeda engka karoma, batu karoma muala, eppako pappai ni mancaji gubernur, eppako nigi-nigi ni mancaji gubernur, eppako taneng iya karomaewe, patampuleng, piarai, pasuburi, patampuleng engka ko balo rewe memang mupitana. Nigi-nigi kaminang subur karomana, saya aku acung jempol. Makkeda ro Umar, wacung jempol, nasa de nakkeda wakkai mancaji punggawa, makkeda wacung jempol narekko engka mulle pasubur karomana. Sisenna genne ipatampuleng, tellumi tau engka parewe'i. Ciddi mappalompo karomana, ciddi dua lampa daunna, ciddi po'mi bawang naparewe. Ciddi de garewe. Makkedai Umar ibn Khattab, iya dua lampae karomanae, maccako, tapi de wakkako mancaji punggawa rewe no. Iya mae maloppoe karomanae, makkalakko, de to wakkako punggawa rewe no. Iya ko, de awawangi ko mancaji punggawa, ko mancaji gubernur. Ah, silemmana sibana, kenapa bicarana? Naseng iyaro karomae walengngi batu karomae, batu karoma pura urangi. Na de namungkin tuo. Iyaro dua lampae daunna metta nawa-nawai nappa makkalasi. Iyaro subure na depa nalettu na pura memeng natana naparessa nasadina to taparasellewi. Pak macinna ladai. Yopu iyaro de nabawai tau palloreng, de nami bertanggung jawab, de to nasuci ipile. Tapi iyaro tau malempu, bawai po'na lobang. Iyaro nakka. Batena Umar pile pato mapparenta. Batena pesi, de namega pakkutanana. Yopu idi bo sitinro pakkutanana pura memeng pura karakko balinna. De namungkin tuo karomana pak narangi. Nappa nale de memang to lalenna tuo. Tapi de napau makkadami nigi-nigi paling subur karomana saya curi jempol. Magi de curi jempol matanre akkalenna na makalasi. Pokoknya lo. Jadi, sitongenna ko melo ikaji, ko melo makka pamimpin, Pak, maraji memang. Maraji memang. Nasaba magai, engka topa dasarna sitongenna ri lalenna agama, aga dasarna. Yolo ina pasirongi tengngi sipuraga-raga imuli na pabbi. Inarsu suntulodo imaju mengungkarsu tutuyuri ada jadi. Yoloi napatiroangngi bettuangenna aga, iya ku yoloi mancaji imam ni. Namegako to, appuasai, deki turun barakka alena de nappuasa. Tengngai sipuraga-raga, siellaki ko to monri tangnga de gaga, namegako punggawa de namesura ko ternyata de gaga. Oke. Imunri napampiri, iya ko napala yoloi tauwe nappa nasoro, nakkai, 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 de nalemma. Na iya makkokkoe ni siselle ni sillemma tau. Bokoni tadi. Iya ko iya namubba ri lalenna atuo tongeng linota mabela barakka. Makanya tapakanjaki hubungatta antara pemimpin dengan masyarakat. Aja na tamabela makkutana, turungi barakkana Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya ko makkiro makanja jari jamaah. Ko makanja atinna te mabbali bola sioli-oli ri tauwe. Magi na de lo mabbali jamaah, engka iya lo mabbali jamaah de siwada. Magi de talo ada, dulu nasaba yang makalasi anu, makkiro. Yo ko siap makanja maneng engka asidde mo tu nasaba asidde lenni papole watang. Keikhlasan. Kemudian, engka paddoangeng tabaca, Bu, narekko meloki matennang atitta. Iya upake. Dewa tinro narekko de ubaca katenni. Allahumma aj'alna nuran wa nuran fi qalbina, wa nuran fi qalbina, wa nuran fi qalbina. Iya. Iya ku iya tillauwe cahayana atitta tillau, nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala. Iya ku passaso dalam ilmu tasawuf, Pak, Allahumma nura wa nura fi qalbina, wa fi basarina nura, wa fi yaminina nura, pada lani. Pada lani nunri patappai. Fi qalbina nura, nasaba iya tu ati 42 cabangna. Engka isingkerru, tassingkerru, iya ko ati melo igettang, iya matutu napake to pandita. Engka lokko lima, biasa tu paguru makkada, baca la ilaha illallah, akkasiratu ibagi lima. Ibagi lima ero kasiratu itu siapi madodong nyawa. Bettuangenna liwa namo liwa rajina jamaah. Ko takko engka jabatan takkatani liwa sesata mangurusu, neko takko madodong nyawata ya bamo tabaca. Baca 100 kali la ilaha illallah, nappa tabagi lima. 20, 20. Iya, iya, Pak, tinroku paling tanre 2 jam sehari semalam. Nasaba iya ko rewekka, lettuka boleh tette 12, kemudian palingan mabbaca ka lettu setengahna 2, jam 2 harus anak-anak bangun sholat tahajud sampai subuh. Pura massempajang subuh nanaik pengajian, lettu tette 6, tette 6 dua tinro. Biasa lettu tette 7, kemudian bangun lagi, kemudian jalan. Oku sitonganna. Mega tau makkada marejjing, dena marejjing narekko mabbiasa. Kemudian mabbarakkai paddoangengngi pake la ilaha illallah motivasi. Namo 5 menne tattutu matatta, narekko tabaca la ilaha illallah kasiratu, pada toko matinro patajang. Iya mutu. Iya ko liwe rusessana jama-jamangnge, na melo engka gaga melo selesaikan, iya mutu jama. Iya muru tabaca, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tabangi, tak 20, tak 20. 20 lokko peneddingnge, 20 lokko pakkulleangnge, 20 lokko melo jama. Magampang maneng, degaga susah. Na mega mato tau magala maddoja lao naddomi. Lebihnya sejam bicara. Kemudian yang terakhir. Engka sitongenna ri lalenna agamata yang lupai. Engka ri lalenna agamata yang lupai. Iya ko iya tona nassabari nato maderri leppa ri agamana Puang Allah Ta'ala. Iya tona maderri. Agi yallupai ri lalenna agamata yang pai mabele. Mabele barakkae, mabele pammasena nasaba iya lupai. Aga yallupai? Yallupai pabberena Puang Allah Ta'ala lao ri alena. Iyaro tallupai, Pak. Taingngerang maneng gare. Degaga tau mallupai agamana ku ningngerang pabberena Puang Allah Ta'ala. Aja na tamabela magguru ko ni aleta. Iya ko tallupai pabberena Puang Allah Ta'ala, engka mata nalengi, engka aga. Iya maneng ro tau tagguru. Iya ko taggurui pabberena Puang Allah Ta'ala, insya Allah idi na tau kaminang syukur ri lalenna ketungali. Dena mega ilellu. Iyatu ampai patasawuf makkada, aggurui alemu ko melo ko bisa gitu. Man arafa nafsahu faqad arafa rabba, niga missengngi alena, niga missengngi Puang. Nasaba iyana matoko to missengngi Puang Allah Ta'ala, okki alena tu magguru. Degaga, Pak, degaga leppa okki. Degaga leppa. Appipaccingengngi, satinjae, jenne'e, okko maneng Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna, magi nengka ipaccingi maneng watakkalewe, engka rahasiana. Iyanatu ampai engka tau makkeda jenne teppettu sempajang tellu, jenne tellu ke sempajang teppettu. Okko maneng mitu sitongenna dalam hakikat tasawuf. Engka maknana. Iya tu pabbega tau tu majjenne, nabissai mami limanna, makkalimomu, makkalimomu, majjumata, majjumata bawang. Padahal itu ada doa. Engka pamalakka, nasaba mupuru sessae naseng kamani tu rakkoi. Oh, nappa maneng bissai pannewe, limandu cinna ni, nasaba lebbi sessae pura pulu. Ah, tau maneng iyaro nato majjenne. Nappa maneng jaji tu passuroanna ko majjenne, mabbicara, aja lalo. To matenna ko to majjenne, nappa to mangillau. Salah satunna narekko ibissai lima tau itu, tapancajianna lima tau, lima tadina kita catatan amal ko suruh mangillau mati, insya Allah. Iya ko lima tau tertarima kita catatan amalta, ini tau salama. Itu dalam tinjauan doa, tapi dalam tinjauan tasawuf lain. Iya ko ibissai lima tauwe, magi na lima tauwe yolo, iya tu ampai makkada eko. Degaga leppa, aja muleppessanni pammasemu pole lima taukku, patamangnga nasaba lima passaleng. Lima tu jari, kenri tama pole ri anggota, kemudian iya idi engkae lakkaitta, pole ri lakkaitta. Niga iye? Niga iye? Tau mapparentata, kemudian patamangnga barakka itu dari dalle, kemudian iye, niga iye? Padakku ripancaji. Iya. Iyanatu ampai barakka ilau. Magi iyatu jenne na polo-polo nasaba mpatamai lao ri lima. Iya kunulle warakkang lima iyaro engka paddoangeng dua lappa ibaca narekko isseng. Iyaro dua lappa ero paddoangeng, iya ko tulle baca iyaro, de nengka namatana limatta narekko engka deceng melo jama. Kemudian engka to dua lappa paddoangeng ibaca narekko melo ipissai lima adioe, liwe tana'na lima adioe narekko engka agaga, tappa matana pappeneddingnge narekko ja jolo. Iya tona parellu tapahang sitongenna ri lalenna tutung lino. Tapi aja tu ukuran maju-maju na barakah. Saya dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bini'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nasaba ada sukkuru maraja rigau engkata pada makkatenni masse agama selleng, napada engka mattugengkeng tappae ri aleta maneng, nato pada engka sagenangngi nawa-nawa nasaba apanginrengeng barakka, nennia tappa pada engka yakkatenni masse, nato pada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae, nasibawai minasa untu lolongengngi asalamakengnge ri wanua lino, nennia annanungenna asalamakengnge ri wanua akhera, matti insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyika wa rasulika salatan kamilatan wa sallim alaihi tasliman katsira. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae pajellokang laleng malempu nennia laleng patuju ri lebo'na iya tanae. Mammagi-magi nato pada engka makkatenni massai aga mancaji pura nappasangeng ri lalenna dua tellu haddese'na. Na engka yala sulo nennia boko tammawari untu moloi ri kampong ajancengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iya acarae, engkaka maladde mamminasa nennia maladde sukkuru maraja ripada ri maneng, nasaba iyaro ri lalenna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sitongenna kewajibakku pura mattuntu paddissengeng untuk pallebbangngi dua tellu aga mancaji ulolongeng. Naiyakia pada ilona makkeda, iyaro tau matotta riolo mappagguru, iyaro tau panritata natiti ta bolana tasiddi tau untu lo mappagguru. Naikia iya sukkuruka, nasaba okki bolana Puang Allah Ta'ala pada sipulung, napasitarupa Puang Allah Ta'ala untu lolongeng dua tellu paddissengeng. Bettuanna aga, de nawaccenneri bolana tassiddi tau. Iyaro maladde sukkuruka. Oleh karena itu, matterima kasih marajaka lokko ri sininna seluruh yang mengurus, pelaksanaanna iya maulitta, mappammulai ri alena tau matokku yang mewakafkan tanahnya untuk masjid, mammagi-magi natarima malempu Puang Allah Ta'ala ga mancaji nabereng, kemudian kepada seluruh panitia dan ibu-ibu majelis taklim, para tokoh masyarakat, alim ulama, tokoh agama, tokoh pemuda, dan para hadirin yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, wenni riolo upallabbangengngi tentang masalah pebbicara idi wija-wija. Engka cedde parellu utambaiyangngi nasaba witai jangnge, de topa natette 10. Engka lao sambungengngi apa iya kuiro Pak melo wala dasar, de naupaja namasiang. Nappai tette 6. Jadi, iyaro sitongenna parellu tapahang makkeda iyako wija-wija melo yewai, degaga wedding ipake untuk mewaiwi wija-wijatta sangadinna agama. Megapo tau patturennu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, mega tau ranggasela ri pammasena Puang Allah Ta'ala, narampe agamata, la taqnatu min rahmatillah. Aja mupatturennu ranggasela ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba pammase maraja. Magai, mega tau nasaba de namakanja agamana ri pammulanna, bettuangenna didikanna alena de namakanja di lalenna agamae. Naiyakia iyako engka anana nasuro mattuntu paddissengeng aga napau, iya laginna je tammajatta tu ko agamae, apalagi ko anakku na, aja lalo. Bahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe di lalenna siji hadisna, napasangi pole ko Abu Hurairah. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Muru bil ma'rufi wa illam ta'malu bi, wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an." Muru bil ma'rufi, apparentangi decengnge. Jaji ero Nabitta nasuroi mapparentangi decengnge, muru bil ma'rufi. Magi nengka nasuroi mapparentangi decengnge, onro pentinna yasengnge mappasa ri lalenna agama. Bahkan makkeda Nabitta, iyako meloko matinro, akkuragai moki wasiat, mutaroi okko yawana angkangulommu, mate kammako na degaga paseng agama mutaro. Megapo tau matoa makkokkoe makurang pangaja. Muru bil ma'rufi wa illam tantahu an. Apparentanni decengnge, namo manika depa mulle jama. Batena Nabitta. Apparentanni decengnge, namo maniko depa mulle jama. Ena, lao massempajang. Ena, lao mangaji. Tangamu na iya de wassempajang, tangamu na iya de isa mangaji. Iyana aga-aga paling mariawa ri lalenna pangajana Nabitta, onro ladde'na napasangi sarekkoammengngi niewai wija-wijatta. Apparentangi decengnge namo maniko de mulle jamai. Wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an, appesangkangi, attengi jae, namo maniko de pamulle salai. Na, aja lalo muboto, tangamu na iya de ulle papisawi. Apa maka tau, tuega tau makkeda, "Iya lagi na je paboto, tarung boto anakku pabbungi apa boto matoa jalalo." Na degaga tau matoa melo mita anakna masalah, melo maneng mita anakna madeceng. Degaga. Iyanatu bawa sekalian aja na ale yala dasar. Tongeng isa makkeda tau panritata, iyatu kaluppie de na mabela buang pole ritona. Bettuanna aga, iyako engka ambo'na pakkocci, indo'na maceko-ceko, iyatu ana'na de'pa nulle mallempu siseng. Meke bertahap. Kecuali lai palette'i nasaba magai, iyatu anre nalolongengnge tau matoanna ri wettu kandunganna, nanrei lapong anana pada saat perkembangan janin. Namakkedatu Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haramin wan fannaru aula bih." Tungke-tungke anre engka tamai ri wettanna tauwe. Na iyako anu haram, api neraka pappasalakai. Jadi iyanatu ampai narekko engka anu haram, nanre tauwe narekko takko mangidangi mate ga makkunrai. Ko mangidangi sakka melo nanre, nala bawang anu na sai pura tinala nappa nilau. Aja lalo. Nasaba made, kapang anu haram tamo ko kilalenna watakkalena itu nanae, engkai makkasola. Yako meki pakanjaki wija-wijatta tapahallala ya tama ko watatta. Kemudian engka wallupai podangi wenni riolo, tentang masalah sebelum ibangeng anana'e, tabacanni kalimat la ilaha illallah. Iyato anana'e ko jaji diterri, iya nalettu terrinna, lettu sadda pammulanna, tasambungi la ilaha illallah. Iya ko tulle sambungi nasaba ada kalimat la ilaha illallah, kemudian mate lapong anana, naccappaki tu la ilaha illallah, mate Nabitta, namo sisebbu tau tuo de to ditanai dosana ko surimunri. Namo sisebbu tau natuo ko lino, narekko adanna pammulangi nangkalinga la ilaha illallah, kemudian mate naccappaki kalimat la ilaha illallah, iya ko mate iya tu te namo sisebbu tau mo ko lino tuo de to ditanai dosana. Nasaba nappammulai kalimat la ilaha illallah, nacappaki kalimat la ilaha illallah. Ini adalah hadis Ibnu Mas'ud dari Anas bin Malik. Engka mi je wita masalah makkokkoe. Apa iyaro anana'ta, terutama iyaro anak dara mulang pekke'e sibawa kallolo campengngae. Engka je naperjuangkan Raden Ajeng Kartini biasa tentang emansipasi, kesetaraan gender. Lettu makkokkoe naperjuangkan tauwe kesetaraan gender. Melo'i pappada-padai makkunraie sibawa aroane, de nulle padai, Bapak Ustaz. De nulle pada. Onro tona liwa eganna maggolo'i aroanewe. Oh, melo'i maggolo makkunrai. Mappolli aroanewe, mappolli to makkunrai. Apa melo'i pappada-padai. Aroanewe mattulara ponco, mattulara ponco toni makkunrai makkokkoe. Mattulara lepis aroane makkunrai, mattulara lepis. Sitongenna de napada yatu makkunrai. Nasaba de narro aroane. Iyaro aja dipahami salah, ya. Makkadatu akoranna Puang Allah Ta'ala, "Walaisa dzakaru kal unsa." Deje tu nanulle pada-padai aroane sibawa makkunrai. Akoranna rate. Iyaro melo'i pappada-pada haknani sibawa kewajibanna. Tapi yase itu cedde aroanewe na makkunrai. Yase cedde. Magi nengka yase nasaba tanggung jawabna sebagai pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. De saji nilarang, de ularang ero adi-adikku melo'i mappolli, ko macce mappolli, appolli wiha. Magalaki lari-lariwi, magalaki maggolo aggolo ko aja majjama moi. Tapi magai engkani masalah pakeanna. Iyaro Yahudi ero naeddangi makkibbuarengngi pakeang tauwe. Na iya ko manontongi naita pappolli pantai na de aga majjilbab. Depa nengka uruntu pappolli pantai majjilbab, aja memang ini pokok kulanrangan. Makkedai tau panritata Imam Ghazali, iyatu kongka makkunrai tabbukka auratna, nairita asera pulona sera setanna iyatu. Tapi iya ku ite genne'ni 100 nasaba namui setatona. Iyaro parellu jolo tapahang makkeda sewai wija-wijatta. Masolangi tu mali, naiya televisi makkokkoe lettu tama ri kamara. Tama ri kamara. Tana degaga wedding ewaiang wija-wijatta narekko tania agama. Degaga wedding. Ampe-ampe madeceng pole ri Nabitta jamana ro melo yakkatenni massa. Iyatona tujuanna nilaksanakan yasengnge maulid. Illau doangengngi anakta, iyako makunru-kunru bacai anakta, engka pura malela-lela lao massempajang takko makuttu-kuttu, bacangi Quran surah An-Nur ayat 35. Iyako nadapi nurun ala nur taniakan tabacai nurun aga takkattai, ala nurun kenrime tabawa. Iyako iya tabacangi insya Allah ko mabbarakka tawarungeng ko wae nappa tapinungeng. Iyako melo illau massikola, salawa bawang nasibawa. Cappa'na ga mita tari salawa, tabaca Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Kamishkatin fiha misbahul misbah. Fi zujajatin az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min syajaratin mubarakah zaitunatin la syarqiyyatin wala gharbiyah yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Nadapi. Nurun. Sebelum tabaca nurun, tala iyaro anakta, niga ko anakta tadongi, anakta tala bettuangenna alena, taitai anakta aga tau sipa'na, meloki padecengi tabacai nurun, ala tabawai, inrini tabawa, bettuangenna lokko madecengi ala nur. Lettupi paddoangetta nappa tapatterru, "Yahdillahu linuri man yasha wa yadribullahu amsala linnas wallahu bikulli syai'in alim." Nappa tawarrungeng iya tuwae takinungeng. Ya, ko engka tau de namateppa, ko engka tau pake pabbura dengan menggunakan air, berarti dia sudah melanggar sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa engka tu tau makkeda aja mupake wae. Penelitian medis sudah menemukan bahwa ternyata air bisa berubah sifatnya ketika didoakan. Bapak Doktor Masaru Emoto, peneliti air dari Jepang, menemukan air itu adalah benda hidup. Ketika dibacakan kalimat-kalimat yang baik, kalimat-kalimat thayyibah, bahkan ketika dibacakan Al-Quran, air itu mengembang mutiaranya. Tapi jika disampaikan kata-kata jelek atau kata-kata buruk, maka langsung air itu pecah mutiaranya. Sehingga dia tidak bisa menjadi obat dalam tubuh manusia. Ini peneliti air dari Jepang dan bukan orang Islam. Iyaro sangat disayangkan nasaba tania sellengnge tamukang keistimewaanna agama selleng. Kita jauh dari hadis, kita jauh dari Al-Quran, kita hanya jadikan sebagai bacaan, ipancaji bacaan ni, tapi ternyata iyaro akorangnge engkai liwa tanrena manfaatna. Jadi parellu tapahang sitongenna. Dalam kaidah anjuran agama liwa eganna paddoangeng. Ayat-ayat tertentu wedding ibaca mancaji paddoangeng. Ayat-ayat tertentu wedding mancaji pabbura. Iyanatu ampai saya tidak sepakat, saya pribadi tidak sepakat. Ko engka tau makkeda, aja nengka ayat ikhususkan engka de. Justru Allah dan Rasulnya mengkhususkan ayat-ayat tertentu. Ayatul Kursi itu dikhususkan. Surah Yasin itu dikhususkan. Suratul Fatihah itu dikhususkan. Dua ayat terakhir Suratul Baqarah juga dikhususkan. Lima ayat Suratul Kahfi terakhir juga dikhususkan. Magi na memiliki kaidah dan ketentuan tertentu, bettuanna memiliki makna tertentu dalam kehidupan. Maka datu Nabitta nigi-nigi baca dua ayat terakhir dalam Suratul Baqarah, kemudian dia tidur, itu sama menyamai bangun malam satu malam untuk sholat tahajud. Detu napagguruang tau panritata pattatopu. Iyatu ampai makkeda tau panritata, aja mulappessangi tahajud musiwenni. Namega tau de nulle jama. Padahal hanya membaca dua ayat terakhir dalam Quran Suratul Baqarah. Tapi iya ku iya, Pak, makkeda ma iya pabbura tau mato. Qul huwallahu baca katallu pabbura tau mato. Alhakumut Takatsur dibaca sebelum tidur, obat bagi orang tua. Magi wakkada, iya ku tau malolo aja. Nasaba mage? Karena yang bertanya adalah orang tua, "Ya Rasulullah, saya tidak mampu lagi membaca banyak ayat di dalam Al-Quran kemudian saya tidur. Karena engkau menganjurkan, ya Rasulullah, kau tidak tidur kalau tidak membaca lima surah di dalam Al-Quran." Suratul Kahfi, surat Yasin, Al-Waqiah, Tabaraka. Ada lima ayat, lima surah yang dibaca Rasulullah kemudian tidur. De natinro Nabitta ko de nabaca lima surah, tapi de tu suro ki, Bu. Apa iya ko meki baca lima surah, namaltakko barakka-rakka bate mangaji, tapi tellu kita tinro. Makanya Rasulullah mengatakan, iya ko de namulle bacai, baca ini. Alhakumut Takatsur, satu surah, itu sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Siddimi sura ibaca, napada ko sisebbui ayat ibaca di lalenna Al-Quran. Nia ko sisebbui ayat apa? Lima geso lebbi. Pokoknya monro keistimewaanna tassiddi ayat, tassiddi surah. Bahkan Ayatul Kursi, maka Ayatul Kursi memiliki kedudukan yang sangat tinggi dan banyak manfaatnya. Nasaba Ayatul Kursi engkai degaga leppa pole ri Puang Allah Ta'ala, 12 asenna Puang Allah Ta'ala nasingkerru. Allahu la ilaha illa. Puang Allah Ta'ala mana najello. Okkopi matu sikkiri e lau urincikan iya. Nanti pangkajian zikir. Nasaba iya ko sikiri melo ikaji nappa bismillahirrahmanirrahim, ditafsirkan dalam tafsir lafziah. Bae magi na ciddi tetti'na, sae magi na tellu isinna, mim e magi na mangolo yawa. Bismi. Bae ciddi tetti'na nasaba sininna tauwe ipancaji maneng pole ri ciddi tetti. Magi sae na tellu isinna, sininna tauwe nola maneng tellu atuo-tuongeng. Kemudian mim e magi na mangolo yawa, nasaba sininna tauwe rewe lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nappai bismi bawang ikaji. Na iya ko melo ikaji ri lalenna pelaksanaanna ibadata, yakinna iya ko massempajang mangaribi kita te aruwaki nalettu. Nampai tu Pak, iya maderri makkadaka kenro kaje lao. Nasaba magi lao kaji syar'i, kemudian ukaji tasawufue, iya ko melo iperdalam tasawufue na tadde syar'i. Magi wakkada, nasaba iya meniro maladde ilallu tapi salah tu. Iya ko engka tau mattasawufu na de na syariat, pusa iya tu tau. Iya ko engka tau masyariat na de na tasawufu, lobbang. Nasaba hakikat ajaran agama ada pada tasawuf, kemudian inti dasar pelaksanaan agama ada pada syar'i. Nasaba tata carana uki syariat e, isa'na pelaksanaangnge uki tasawuf e. Tasakamai Nabitta de na tasawuf, tasakamai Abu Bakar, Umar, Utsman de na tasawuf, iya lolo Abu Bakar. Iya ko matinroi, aga napau, iya ko matinroi Abu Bakar, nappasa'na tu de na mangerro Abu Bakar. Makkeda Allah, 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 nappasa'na ko matu. Allah, Allah, yo pili ko matinroi, appotang yolli, apa, apa. Iyanatu ampai tingkatan zikir ada tiga, zikir lahiriah, hakikat, dan batiniah. Engka tellu zikir, zikirina lahirangnge, batingnge, sibawa zikirina batinna batingnge. Iya ku iyaro melo ikaji, Pak, iya matotu nakkeda tauwe dua temmassarang tellu temmallaisang, okko matitu mono. Iya matotu nakkeda engka sikkiri tennaleppaka, bila tennatokang ati, a, i, u. Tellu barisi'na nakia de naleppaka ni lillah. Appijeppunna itu tania sikkiri. Insya Allah wenni pemeng kujelaskan. Kemudian, parellu kupapahami, ri lalenna atuo-tuongeng linota, narekko melo ikaji anjuranna agamata, mappammulai sitongenna sempajangnge, engkai hakikatna ilolongeng, namaega tau tatonga bawang. Nabaca tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan, nabaca mami ero. Padahal at-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah, iyatu bere sellenna Nabitta wettunna mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Arua gunana, arua gunana. Iya ko meki menreki bolata, iyatu ampai makkeda bere sellenna Nabitta mupake mappammula. Iya ko bere sellenna Nabitta ipake mappammula, sininna makhluk engka maneng ibali. Iya muti baca. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Sininna apuangengnge, abarakkakengnge, asalawakengnge, assompangnge engka maneng upangolo lokko ri Puang. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Upassalama'no Muhammad, nabali Puang Allah Ta'ala. Iyana ko sampajang, Pak, dialogna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Upassalama'no Muhammad, ubarakkaki tono, tapi de. Makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Macilakai tauwe ko massampajang na de nisseng onronna. Macilakai. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, ibadillahi sholihin, idi iyaro. Iyatu ampai makkeda Puang Allah Ta'ala, Nabitta sibawa tau massampajang. Bawai aleta, iya ko de tayakin lettu sampajatta, macilakai massampajang. Okko mi monro. Magi na to majjello. Magi na to majjello ri laleng sempajang. Nasaba iyaro rijelloe engka onroi-onroi bawai ale. Iyanatu ampai to majjello. Kenroi lettu pajjelloe, kenroi rewe, iyaro parellu tusappa. Iya ko pi syariat e palingan makkeda massahada napakkalu-kalu limanna Nabitta, de namarigaga, meki tappa-tappa lo banre, meki layatu ini yang penting pajjello. Tapi dalam hakikat ilmu tasawuf, lain naik namasuk. Aga ijello, aga majjello, kenri gangka pajjello, niga jelloka. Lahiranni majjello, naiyakia batenni ijellokang onrong, niga ijelloka, kenri monro pajjelloe, okkopi asalamakengnge nappa taparewa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, asyhadu an la ilaha illallah. Iyanatu ampai makkeda pake Nabitta mangantara palettu sempajang. Iyanatu namakku. Marejji me makapa tapahang narekko langsung tengngana wa. Apa iyatu sempajang ibu, nappa iyakka lima ibawa batingnge mangolo mende lolona Puang Allah Ta'ala. Iya kipateppai lima isingkaru, lahiranni tu massempajang ko lino batingnge piara kursina Puang Allah Ta'ala. Narampe Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'min." Magi ku itutu sempajangnge na to mabbere selleng. Iyampai to mabbere selleng, nasaba iyatu bere sellengnge purani degaga nalugu engka pole. Tau baru engkai itu mabbere selleng. Aga mabbere selleng, ruwe bere selleng lahirangnge nasalama. Nasaba pole ri asalamakeng. Iya ko engka tau massempajang ko tongeng onrong na de'tu nalettu bere selleng. Tokki monro, Pak. Bettuanna pikki carana nikaji hakikat pelaksanaan ibadah. Aja ni tettong mabbawa. Apa iya ko toli gangka iyaro, maka ditettong makkoe makunri tu jami nasaba hanya sekadar menggugurkan kewajiban. Iya ko anakta tasuro lao maddingkung okko darae, aga kattana, nasa iya mempai paddingkung apa melo nusarrie, aga gunana, engka gaga melo itanengngi. Tania iya tu pajajianna sarrie mancaji tujuan, tapi melo tu mapaccing, makko matiki ibadah. Tania tu tattongenni sitongenna tujuan itu, pappassena Puang Allah Ta'ala, nasaba manessai onrong. Na idi tu misseng sempajatta lettue. Mega tau makkeda dessa kada lettu moge sempajakku, tau macilaka. Ko de misseng lettu na sempajanna, tania Puang Allah Ta'ala nonroi. Iya ko makanjai bateta na yakini makkeda lettu sempajakku, lettu iya tu. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Okko ka kapanna atakku monro, narekko nakapang atakku madeceng, madeceng." Sino ko Puang Allah Ta'ala monroi, nonroi. Nasaba iya Puang Allah Ta'ala yoloi macawe ri naleta. Iyanatu ampai makkeda mabela ri Puang Allah Ta'ala, degaga tau mabela ri Puang Allah Ta'ala. Atinna mi paringngeranna mi mabela. Nasaba iya tine leddai Puang Allah Ta'ala ri watakkale, wal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Engka maneng nonroi. Tapi iya ko meloki mitai, de tu tulle mitai. Nasaba mage, appancajingenna lagi tulle mitai. Iya tu riangingnge, kedo mi daung aje to makkeda mi riangingnge. Iya ko engka tau melo mitai Puang Allah Ta'ala, de tu tulle mitai. Aja lalo kitai, okki makhlukna nasuro. Wa fi anfusikum, afala tubsirun. Alemu mabburi ko miko miseng Puang Allah Ta'ala. Engka tu kota kali, magi na dua mata, dua docili nalengi Puang Allah Ta'ala tu timu. Dua mata nalengi, ite dua masalah, dua docili nalengi, angkalina dua pasal. Magi na cidi timu, nappai mu bicara. Dua, akkadua pi mita, akkadua pi muangkalinga nappa mupau, mega pui di. Makkedami mani gare anu nasai makkotongeng tu. Kan ini, terutama makkunrai tadi. Tapi insya Allah de tona apa-apa, Bu. Okko mi mero makkunrai tau makko. Iya ko engka tuko pada-padanna. Aja lalo. Iyaro bicara maladde tajage nasaba iyatu appai timue okki yawana inge'e monro. Magi nokki yawana inge'e nasaba makkeda pagurru sumange iya dadae nappa mupau. De toga mujari nyawana padamu ripancaji. Aguru kole. Iya ko alewe yulle magguru, insya Allah. Magi limae, Pak, nangolo yawa. Magi doccile nangolo banre. Magi otae mappikkirie nai monri monro. Magi matae makkitae nakko monro tanai taro sidi monri. Supaya de nato giling. Itu ada hikmahnya. Dua mata nalengi Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna, itai napigau iye, itapi napigau iye. Nasaba iya ko mitani napigau iye, iyatu imonte tania na tanggung jawab. Pasti manca, ada sana, iyatu mancaji tanggung jawab. Iya ko yolo mopi depa na tanggung jawab. Tapi iya ko imonri tanggung jawab bettuangenna. Iya ko labano, matae tu ampe ni taru monri. Nasaba degaga tau rewa makkeda dikene, dikene. Iyatu ampai masola kita nakkeda dikene de, de nagaga laleng. Iyatu ampai yolo itaro mata. Degaga tau massessa kale majjolo, imonri maneppi. Iya ko kui aleta magguru, magi nano lima, yase ulue monro, bettuanna pikkiriki jolo, nappa muala sikki agaga. Yo pidi ko engka masalah lagi, jagguru jo ulunna ta nappa itani kada mate. Okiro magguru. Iyatu ampai ko alewe melo yaggurui, Pak. Liwa ega, liwa eganna. Mappamulai tanrana, kawenni dolo jancengan itu tanra mateang, nappa isi dipodang. Yang kedua, aga tanra amateang, iya ko engka tau maladde alasanna, tapatikki lao tau, iya ko de nulle tikki lao tau, tapatikki lao dio. Iya ko tabbiccangi ariwina banrena tau tabbicca menre, iya makkanre mopi dua jari, mabbilang wettu iya. Tapi iya ko taggattungi ariwina tau, tapaleng tajenneki nappa tadono. Iya tanrana yang kedua. Kemudian yang ketiga, iya ko engka tau maladde alasanna, engka tau kecelakaan, engka tau ipamadang na kiamate. Agi bacangi, okkoki banring abiona tudang, aja tokko atau. Makana ko engka tau maladde alasanna, talobangi bagianna tau. Aja tatudang ku banring atau. Okkoki banring abiona monro. Naipawara aro piase'na, pawara eleo piase'na arona, nappa ibisi ri cile taunna, ya Hayyum ya Qayyum, aja talappassangi nappasa'ta, tasappungengi doccilinna nappa tacukkuki lanro olena. Iya ko engka limanna kedo atau ajena atau matanna babbi atau engka saddanna massu, akurani sapparang ipabbura ko tau malasa. Engka mopa harapang itu tuo. Tapi iya ko degaga kedo lanro alena, lebbi makanja ko tabacani surah Yasin. Iya ko engka tau kecelakaan, namo mangarro tau e ko tabacani terbagi, nasaba ruhna itana itania watakkalena. Mega tu tau makkeda aja bacang surah Yasin mati mati masija. Degaga hubunganna. Surah Yasin dengan kematian tidak ada hubungannya. Mati kena ke bacang perintah. Laqqinu mautakum bi suratil Yasin, laqqinu mautakum bi kalimatin la ilaha illallah. Bacanni tau meloe mate tau madangnge surah Yasin, mate apa gunana? Iya ko leppi surah Yasin, ibaca epor. Barakkana surah Yasin, iya ku iya nalasanna paccappureng, tamudahkan menghadapi sakratul maut. Yang kedua, epor, iya ko tania iya lasanna paccappureng, barakkana surah Yasin, tesembuhkan lasanna. Iya mopi lo. Mega apa tu tau ini mate kapal aja baca surah Yasin mati mati. De aja. Kemudian yang keempat, iya ko engka tau maladde lasanna, pura si madodo magala, si madodo magala si, tabacai, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah, tawarrung sara. Iya ko anrena kurang, tokko iya tu tadi lawan. Iya ko inunganna kurang, tokko iya tu tadi lawan. Apa deni tu naganna pamelo inanre, deni naganna melo ininung ampai deni nadi sulo pammasena Puang Allah Ta'ala. Siaga niro? Appani? Yang kelima. Iya penting. Iya ko engka tau maladde lasanna, Bapak sekalian. Itai matanna, iya ko tabbali i matanna iya ro mabolongngi laleng mabiccu e, tabbali iya tu mata, iya ko tabbali iya tu pasti sibettu tu napake. Iyanatu pakkita degawa gaga lao, namo engka pangata, namo engka palappo, tette matteru menre langi pakkita. Ko tabbali iya tu. Tabbali tu mata bolongngi. Iya ko tabbali, tabacanni salawat, tawarru moko pala limata, tapallebba itu yolona rupanna, makkeda tu tau panritata pattasokue, iya ko reppa'ni maruttunni bulu Arafah, dena tu namaitta namatti waena Al-Kautsar. Bettuanna aga, iya ko reppa'i pasu-pasunna tai ko pura tabaca salawat, nakeppi iya kue banrenna mabbuttuewe, talai pusa'na talepa iya ko degaga rasana, iya ko depa naloro, sebelum loro, mareddi naliwa loro muru'na itu tau. Ko pitu tanra. Aja no poda maneng, jangkani iyaro Pak Bu. Matelangi matu. Sininna taba-tabana Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Kemudian, parellu tapahang sitongenna, iya ko melo ikaji dalam kaidah syar'i, de talolongengngi makkuero. Nasaba magi penelitianna tau panritata pattasokku. Penelitian. Iya ko kui haddesa e tasappa, de tu gaga. Iyanatu ampai sitongenna tanra amateangengnge pasti polena. De'mi napahangi tau nasaba cicami napole. De' napada kini makkeda pade tinro esso wenni ijama, iyana mapakka matae makkeda to melo matinro. Yoko amateangengnge cicami napole, engka tanrana pole nasaba anu maraja, de'mi nipahang. Iyanatu ampai maderri makkeda tauwe, oh, iya memang tona ro tanra-tanrana engka pasanna, de'mi napahangi tau. Engka akka adanna tauwe narekko mappasengi ko melo ijokka, de'mi rennu rewa. Okkomi akka adanna. Nasaba tania memang tona lahiranna massadda, batinna mapparamisi. Iyanatu biasa napake sekong ka tau mi mappanguju lao Mekka. Na, namolli tau macca sanro nolli makkeda laoki cedde, tapanguju-nguji li, patamai baranna ko aja na iya. Aja na tau tapake. Idi'na lebbi makanja iku idi. Manessa ko anu mapaccing nani patama ko mapaccingnge sigara. Iyami ko anu madena mapaccing nani patama ko anu mapaccingnge mawatang. Menre i Makka, labbaik Allahumma laka labbaik, innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la syarika laka labbaik. Makkeda Puang Allah Ta'ala, digaji muldiko. Dikorupsi na napake menre. Naja lalo. Na mega tau menre Makka, de na haji. Maega. Mega tau lao Makka, Bapak Ibu sekalian, de na haji. Rewa ni massongko haji. Magi wakkada, mega tau lao Makka nasaba ciani sudah muji ko lai mappedre botting. Mega tau sebelum lao Makka mega jamanna, tapi sisenna pole Makka sirupa meni jamanna, majjampu tama meni bawang. Iyanatu namassu akoranna Puang Allah Ta'ala, maega tau makkasiwianni naseng alena, padahal pede mabele pole ri Puang Allah Ta'ala. Magai, nasaba najamai jama-jamang ibadae, hanya pattampana lino nalellu. Tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka lalo nangka, Pak, Bu. Aja no podangi asenna. Okko kampokku. Lao gandeng lao botting. Haji. Ugandeng lao botting. Sisenna lettu, deni jampu. De topa dipatudang ko kadera gabusse. De nasolo nak de. Jadi aja lalo. Tania iya tu nanilai Puang Allah Ta'ala onronna tau tudang, tapi atina. Innallaha yanzuru ala qulubikum. Atimi nita Puang Allah Ta'ala. Iya ko mapaccingi atie, namo maga ronto'na pakeangnge, ko mapaccingi atie, iya tu napoji Puang Allah Ta'ala. Oke, perlu tapaham. Sininna tau tappana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir. Kemudian, parellu ku pallapangeng makkeda iyaro sitongenna paddoangengnge, engka paddoangeng murampeang sere tentang masalah basmalah. Bismillahilladzi la yadurru, purani pallapangeng. Bismillah syafi la syifa illa anta syafi, puratoni podang. Kemudian, bismillah billahi Allahu akbar, puratoni podang, pasti magere. Kemudian, bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannib syaitan ma razaqtana, puratoni to maki dua tau. Bismillah mana ro? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyul azim. Aga gunana? Iya tabaca ko melo salai bola. Iyanatu namassu tau panritata pattasawuf makkeda lettu memang ko nappa jokka. Kega yaseng, tabaca bismillahi tawakkaltu alallahi, tabawai batetta kenri melo Allah. Taitai aleta salama lettu, tagettangi rewa salama, nappa tabaca la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyul azim, tamma inappasa'ta iya salama'na usu. Tania iya dipake ko baru moto itu tu iya suat, nappa iwaru makkeda tiga mausu na iya dipake jokka tania. Mega tu tau mappagguru sala padahal okko mi monro paddoangeng. Iyatu namassu tau panritata lettu memang ko nappa jokka. Iya ko ibacai na to jokka nakennai musibah, de na maladde. Iya te ko maladdei, de na to mate. Iya ko mate, insya Allah mati dengan bersama Allah. Liwe' tegana, makanya ke sahabat mengeluh, "Ya Rasulullah, jadi iya, di dalamna naseng iya mingguewe, lao bilang-bilang lebbini 10 musibah kenna." Maka dia Nabi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Takkajenna. Nasaba sukkuru Nabitta nakenna musibah, makkeda Nabitta we sukkuruka nasaba tuo mopa. Kamu jadi ako napakennako musibah Puang Allah Ta'ala berarti ningerrang moko. Tania sitongenna tu musibah napakennai ako. Tapi aga nako ya Rasulullah. Tapagguru aga ibaca. Naweddingngi namabela pole ri musibah. Bismillah mati paggurung. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi alaihi wa malihi wa ahlihi. Iya ripaggurung ko Nabi. Baca 10 kali ketika selesai sholat maghrib, kemudian baca 10 kali setelah selesai sholat subuh. Allah sudah menahan semua bencana yang akan menimpamu. Nappa makkeda Nabitta, iya ko lettu iya tu musibah, hanya Allah menyampaikan melalui mimpi. Makanya tu Pak Bu, maderri engka tau katulu-tulu naleppo oto, sitongenna pura natetappai Puang Allah Ta'ala, naleppo oto, tapi dengan doa yang kita lantunkan, dengan sedekah yang kita keluarkan, sehingga bencana napalettu Puang Allah Ta'ala hanya melalui mimpi. Mega tau de napahami, nasami katulu-tulu maja. Padahal itu musibah sudah ditetapkan di Lauhul Mahfuz. Tapi Allah menghapuskan karena tidak hilang, tapi tetap menimpa kita hanya melalui mimpi. Katulu-tulu nabeppa diri tauwe, katulu-tulu kecelakaan, katulu-tulu buang, katulu-tulu bakar, uku itu sitongan. Pura natetapkan Puang Allah Ta'ala nakenna siya tu gaga itu, tapi dengan doa yang kita lantunkan, dengan ibadah yang kita lakukan, kasih sayang Allah turun sehingga dia masukkan dalam mimpi. Makanya ruh manusia dicabut ketika tidur. Nasaba anu lettu ya. Ina tu ampai degaga narekko pura natetapkan Puang Allah Ta'ala si degaga, pasti lettu. Cuma hanya melalui mimpi, tapi hati-hati dengan orang yang mengetahui tentang tabir mimpi. Pak, maka tu ega tau makkokkoe, tulle makkutana, makkutana. Makanya di ibu-ibu e, iya ko katulu-tulu ki natakko lo bali kampong lakkaitta, tabiasa nangka wonro Juppandang, nangka makkunrai lo tanaika, makkeda de isseng Pak Ustaz, engka ji katulu-tulukku makalelea, makkeda ka aga. Kakak tania to ga setang, nase de isseng Pak Ustaz. Tellumpenni na nasa katulu-tulu tuli wappinreng pakeakku, iya makanja. Lao podangi kakak, de tasibola kapang lakkaitta. Makkeda le sompa Pak Ustaz dakku. Takkutanai gare de to ga nabbaine ku mero. Duangngesso minang karewa podang anak engka nagare anakna cidi Pak Ustaz. Makanya hati-hati menanyakan mimpi kepada orang yang bisa membaca tentang tabir mimpi. Okko sitongan namun. Iyatu paddissengeng ri lalenna agamata liwa eganna. Liwa eganna, Pak. Makanya ko melo ikaji dalam ilmu psikologi, magi nakkeda Nabitta, aurat wanita itu kedua telapak tangannya, bukan aurat dengan mukanya. Magi na iyaro, nasaba sininna nasubue makkunrai engka maneng nuku rupanna sibawa limanna. Ada dalam fikih anatomi. Ya ko fikih anatomi nagguru tau, itu ada semua. De nasubbu ya gaganna makkunrai ko mi rupanna monro. De ni nagguru tau, de nasappai makkeda makkui. Ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bukan cakku buat ibu. Tambai pi. Tambai pi, Bu. Deto tacau. Iya, cau. Kemudian, iyaro sitongenna paddoangengnge sebelum tidur. Jadi doa nautuntungengngi jolo sebelum sampai ke basmalah. Iya parellu tapahang ko melo i matinro tau liwe pegana nappaggurung Nabitta. Mappamula suratul Fatihah, Al-Ikhlas tiga kali, Qul a'udzu birabbil falaq dua kali, Qul a'udzu birabbin nas satu kali, Ayatul Kursi satu kali. Kemudian tiupkan ke tangan, kemudian usapkan ke badan. Baca. Kenapa Ayatul Kursi? Makkedai Nabitta, engka nengka Abu Hurairah pada bulan Ramadan, sipulungi sakka'na sahabat Abu Hurairah isuro monrong. Sisenna nonrong Abu Hurairah, tengnga benni engka tau matoa lato-lato lo malai karomae nasero inakammoi, nappa mi malai mate tappa risikkang Abu Hurairah. Makkeda maneng kaminna ko karoma, karoma sakka'i. Makkeda ero tomatoa, "We, meka kasi manre panreni keluargaku, kasi siladdaka." Makkeda Abu Hurairah, alani pale. Sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah, itani ku Nabitta. Aga nasa tawanammu Abu Hurairah? Takkajenna Abu Hurairah makkeda. Mana kanessa Nabitta? Makkeda we nalai sakka kurma, sakat kurmae, mega repanreng di wijanna. Tau kasisila, makkeda Nabitta, engka tu rewa wenni kiamat. Makkeda Abu Hurairah, ai, makkeda Nabitta engka rewa. Naddojai. Tanga benni engka si rewa, mala si karoma natikkasi. Nasadde, de naulappessakko. Pura ko wenni jolo palaba mala siko. Makkeda we addampengika. De nakasi gaga nanre. Mate manenni ro wijakki monri ko de mualengngai. Paja na rewa. Makkeda Abu Hurairah, lono pale. Manenneng. Sisenna lo massempajang subuh, makkutana Nabitta, makkeda aga nasa tawanammu Abu Hurairah? Makkedasi Abu Hurairah, we, majjancini ya Rasulullah, de naganna narewa. Makkeda Nabitta, engka mopi atu baja. Sisenna wenni pemanna engkasi, natikkanni Abu Hurairah, nappa napodang, makkeda de tongeng no palaba, ko nasa lappessangnga nasa de palaba. Purano majjanci wenni rolo murewa mopa, nasa de lo pagguruko. Iya ko melo ko matinro, baca Ayatul Kursi, nappa mabbarrung lokko watakkalemu, nappa ko matinro. Ilappessa gara-gara iya. Sisenna subuh makkeda Nabitta, aga napaggurukko tamummu? Makkeda Abu Hurairah, Ayatul Kursi ya Rasulullah. Nasuro baca ko meka matinro. Makkeda Nabitta, nappanna tu mabbere kada tongeng. Makkeda Abu Hurairah, niga iyaro ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, ibellisi iya tu. Itu adalah syaitan. Makanya napaui makkeda ko cia ko waddepperi iya mubaca ko meka matinro. Biasa tu engka tau matinro araddasang. Nakkeda naradda ijing, de naradda ijing, de natanra ijing. Iya ko engka onro tinro de disampa ko to melo matinro, iya natu namadari nonro ijing. Karena rumah yang tidak pernah ditempati membaca Al-Quran dan sholat, apalagi kamar, dalam jangka dua malam tidak ditempati bermalam, jin sudah bersemayam di situ. Makanya ko meloki matinro, baca ta'awuz, nappa tasampa, aja kita sampakan. Ya, ko ciaki araddasang. Maka tega tau nasai seta-setangi ya bola loni muli satu nappa nya tambai seta. Tajak lama. Engka mana mutu agamata. Aja mota su magguru mabela lo magguru itu bicara ga ko aja. Engka mana mutu agamata. Liwa egan. Wenni riolo podanni, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Ya ko meki pake mappadejing itu mudah. Ya ko engka ko bolata, bacakan salawat, kemudian baca Ayatul Kursi satu kali, baca itu tujuh kali, kemudian suruh dia keluar, masuk. Aja na tolli tau ko tumonri patoa, patoa ngidupa, patoa ngidupa, macam na runti boleh mabau runtu mana. Iya mana muti baca, Pak? Liwa egana napaggurunna Nabitta, khususnya di dalam Al-Quran itu mega ladde. Engka tau tama-tamang, ada orang kerasukan, liwa sessana nyawa sakada pikir goreng. Mudah sekali kalau orang kerasukan. Ya ko engka tau kerasukan, bacakan lima ayat terakhir Quran surat Taubah. Lima ayat terakhir. Bacakan kemudian tiupkan ke air, tatinungangi. Iya natamamu iya tu wae kuatanna masuk di sini. Karena dia tidak bisa menyatu. Magampang mo de' to nakkeda Nabitta apa lai. Makkedani bacanni leppangeng Quran, nappa ibaca. To malam memang nawae nappa iwarrungeng okko wae, metinungeng nappa ipitiki matanna. Itu lima ayat terakhir Quran surat Taubah. Apa mate ga tau kasiko, ya tomi ya tuna tama-tamang anak-anak e narekko de' idong wettunna ya kibua. Itu mudah kerasukan. Kemudian yang kedua, jika ada wanita yang mandi tanpa menggunakan kain basahan. Ya lalo kongka anakta, anak dara, ya lalo kasure tio tanpa menggunakan kain pelapis. Karena jin itu bersemayam di atas air. Hati-hati. Mega apa tu makkunrai makkeda de' toga mita. Kumi lalo WC, aja lalo. Magi nengka tau makkeda melahirkan buaya, melahirkan biawak dari situ. Itu adalah jin. Jika ada orang yang mampu meruqyah dengan membacakan 5.000 ayat, maka biawak itu akan hilang dengan sendirinya. Itu pada masa khalifah sudah ada. Karena dia mandi tanpa menggunakan kain basahan dan tanpa berdoa sebelum mandi, maka jin akan melakukan hubungan dengan manusia, kemudian melahirkan. Engka tau mattampu, makkomo mattampu, na tadde bawang. Itu adalah jin. Karena megana tau dio bawang, no, ilalang isi, de napakai kain plastik. Hati-hati. Terutama perempuan. Aroanewe makkoto. Makanya kalau sebelum mandi, Bu, lebih baik baca ta'awuz kemudian tiup ke air. Biasanya kalau saya sebelum mandi, baca ta'awuz. To mala wae ko passeroe, na to matta'awuz, kemudian baca Qul a'udzu birabbin nas, tapi jangan di dalam WC. Di kamar mandi. Kalau tidak bisa gabung, keluar baca, kemudian tumpahkan ke tempat mana yang kita mau tempat mandi, tumpahkan ke situ, kemudian aduk, kemudian mandi. Iya ko nataritai guna-guna wae iya mato dipake ri pabbura na ledda, nasaba jin yang biasa dipakai orang itu. Kemudian, iyaro idi ko meloki matinro malasa ibu pasangan. Iya ko liuki ada doa yang dibaca untuk terhindar dari gigitan binatang yang berbisa. Engka paddoangeng ibaca, tapi aja nakapa podang. Mega ladde. Mega ladde podang, mega to tallupai. Apa biasa ke ceramah te podang tan nalupai si dia ngarang dua. Degaga nabawa rewa. Kemudian, iyaro sitongenna maladdaki napasengeng Nabitta, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut," engka to baca, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Okki sitongenna parellu tapahang makkeda ini adalah doa ketika kita hendak tidur. Iya kuliuni ada dibaca. Yang pertama, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Tabaca sekatellu. Kemudian, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim. Baca tiga kali, itu sama dengan melaksanakan ibadah umrah bersama Rasulullah. Kemudian yang ketiga, baca la haula wa la quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim, itu tujuh kali. Iya ko akka 10 lagi gunana, akka tellu lagi gunana, akka pitu lagi gunana. Satu kali lain juga manfaat. Tasakamai paddoangeng zikir iya mato nabaca deh, tapi beda jumlahnya. Itu lain manfaat. Iya ko engka lakkai cai podang ada, engka mati bacana. Ko engka lakkai makeddo, engka lakkai paccecereng, engka baine paccoddokeng, engka baine paccemburuang, itu masing-masing ada doanya. Dan itu sudah diajarkan. Makanya makkadaka sempurna tu batena Nabitta pagguru dalam agamata. Idi mini sappa. Sempurna. Makanya perintah yang pertama yang dalam Al-Quran itu adalah iqra, bacalah. Degaga najello, ma ana biqari, aga ji ubaca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca manengngi. Oki parellu tapahang. Ri lalenna atu tongeng linota narekko melo ikaji anjuranna agamata, kesempurnaanna nappagguruangnge Nabitta engka maneng. Meloki magampang magguru engka nappagguruangnge Nabitta. Meloki berhasil ko engka gaga jama. Mega tau memang di PNS. Iwa eganna mendaftar. Akkasiaga makkuli-kuli mendaftar, de nengka nalolos. Iya ko iya, iya ko de talolos aja natatama. Bettuanna aga, wedding jaji narekko engka aga-aga ijama na de nulle tamai okko tu, masolanni narekko tama. Cari hikmah di balik segala sesuatu. Pak masa ega tau maddareki wede ya ulolos tewaga ya namakan ya nuko jalal. Wedding jaji najagai Puang Allah Ta'ala. Nasaba menurut riwayat, engka tau silladda moto, mattau-taungeng moto massempajang tahajud. De nengka nappisau siddimi paddoangenna nillau ri Puang Allah Ta'ala. De nengka dikabulkan. Wenni-wenni moto massempajang tahajud, magi de dikabulkan? Karena Allah masih merindukan tangisannya di waktu malam. Hati-hati siko engka gaga jama. Mega tau makkeda nabila sempajanna, sekoni sempajang sunnaku ya, sekoni sempajang akiku, sekoni sempajang akiku, sekoni passidakaku, jangan di situ. Karena itu membuat kita semakin jauh dari Allah. Iyanatu ampai mega tau makkeda, ko engka tau moto massempajang tahajud wenni-wenni, na kebetulan de niteddu ko Puang Allah Taala, memma tinrona subuh mani napesedding, aja mo tamakeleng, nengngerang ladde ki Puang Allah Taala. Magi nakkoro, namasiri, magi na de natedduki, nasaba mitau iko tabilang nyamala. Marasa kekurangan nasaba de takkasia sehingga de natedduki. Itu sudah diampuni oleh Allah. Bahkan itulah ibadah yang paling tinggi di sisi Allah. Iyanatu namasuk to panritata, tinroe narekko beribadah 1000 tahun. Iyanatu tinro wettunna de natedduki narekko tuli tumannia untuk moto. Aja tamaselang. Tapi iya ko de tulle moto e naliwa repata, tajama bawanni patanrakang sempajang sunna yolona issa. Kemudian empat rakaat sholat sunat sesudah sholat isya. Itu sama dengan bangun satu malam untuk sholat tahajud. Kemudian tasambungi dua rakaat sempajang sunna, yolona sempajang subuh, nappa assempajang subuh mabbere jama, tadaki kata bere pamulanna imang bere jama subuh, tudang massikkiri aja takkadde sebelum mupa matanna essoe. Ya nenre matanna essoe sireppa, laksanakan sholat sunnah duha dua rakaat. Itu sama dengan melaksanakan ibadah umrah tiga kali bersama Rasulullah. Tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Tapi marejji nola tau, apalagi ko pegawai. Apa iya napura massempajang subuh, maka de maccurita ladde. Naparrengngi amala. Hati-hati, maka ga tollo makkamala pun nasabbu ikompe. Maega, aja lalo. Makanya ada-ada majae ruttung ya mala madeceng. Perlu si matiga. Nabitta natika-tika kala. Aja lalo mabbere kada majae. Nasaba iya tu ruttung ya mala madeceng. Pada laona makkeda engka kompe tapanno warra, tapi iya ko mabbere kada majae tasabbo si. Cappu isa'na iya. Cappu isa'na aja lalo. Atika sio. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi. Kemudian, iyaro sitongenna pelaksanaanna ibadata ri lalenna agamata, anjuranna Nabitta untuk melaksanakan ibadah. Memang parellu tapaham makkeda jatosi naiya maladde diharapkan doa-doa terus kemudian makkunruki makkasiwiang. Iyatu ampai Amirul Mukminin Umar bin Khattab membakar 500 hadis. 500 hadde natunu, nappa empat parawisnya naleng tahanan rumah, de napassu. Mage, dikhawatirkan ketika hadis ini keluar, kemudian umat Islam makuttu makkasiwiang, nasabari na makuttu massempajang. Aja na iyaro nasabari, nasaba pammatena Puang Allah Ta'ala maladde lallu. Makanya empe makkadaka, iya ko tassauku bawa talellu, tapateddeni syariat e, masolang. Aja lalo. Iyanatu ampai parellu pasang anu cedde wedding passalama'i tauwe. Anu cedde wedding passalama'i tauwe. Dalam riwayat engka makkunrai tama suruga palacur gara-gara aga asini natinu. Iya ko engka parampo pakkocci aja tajello maja. Aja. Wedding jaji iya tu tauwe melo mate na makanja cappakenna amateanna. Aja lalo. Aja dijello lempu tau ko majai tau jaji ko aja lalo. Saba wedding jaji tu makanja di sesena Puang Allah Ta'ala na idi. Iya idi makkokkoe naleng akidah Puang Allah Ta'ala, naleng teppe, naleng keyakinan, najaminang ati. Ilolongi tapattettai Puang teppai lalenna atiku. Lebbi miko makkeda te mantap parampo daripada makkeda mantap pabbere jama. Yako makkeda mantap parampo, paje mati parampo. Yako makkeda mantap pabbere jama, berarti paje mati pabbere jama. Parellu si mati gau. Liwe eganna laleng narekko meloki salama, liwe eganna laleng. Iyanatu apa iyaro makkunraie, liwe mi dakkana. Pole malacur, na liwe dakkana. Runtu wae, noi minu sisenna pura minu cenga yang kasu massu lilana nataro dakka. Naludungi sapatunna naseng madakka iya sie pada dakkakunna. Nasserokengngi wae nappa nakka menre, nakkarengngi ro siuro nainungngi. Iya pas menre polo korobungngi mate iya makkunraie langsung ipatama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Karena hanya menolong makhluk Allah, kasih sayangna no kolo-kolo. Engka to makkunrai ahli ibadah, makanja sikkirina, tama ranaka gara-gara cok. Melo iman Namarukka cosina mammeo-mammeo, de namelo paja tu dinalagaro melo inanre balena. Nalai iyaro cosie natongkoi. Nallupai leggai pattongkona mate maliwasa cosie ilaleng gara-gara dipatama ranaka. Parelluki matika. Anu cedde, Pak, anu cedde. Namate ga tau ko mimmana cokinna anak-anak coki biccu, depa napaja susu kindona, tappa naddeng ku iri bata. Parelluki matika. Aja lalo. Kasih sayangnge lokko makhluk e wedding jaji nalesei pammasu pole ri Puang Allah Ta'ala. Anu cedde, anu cedde maingat. Iwa eganna tau. Nasaba makkedai maccarepa-repa. Neko nacarepai anutta to sukkuru. Iyanatu ampai Nabitta japaki yolona adenna. Alhamdulillahi rabbil alamin. De naumabela nengka malakku. Ijapaki yolona, yolona pintunna. Sennang moto sibajanna kasi tainna, alhamdulillah. Tellumpenni malao lisu mita itu de kasi senna ganna patampenni de nigaga. Makkeda Nabitta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. De nagaga malakku maele. Kanja pa Nabitta. Sisenna manna-manna Nabitta makkeda magi ro nappana de gaga, duampenni sitodo-todo de gaga. Makkeda Nabitta, ih, maregi. Makkeda Nabitta, de to je nangka wita bali bola. Pak, itu ma orang Yahudi, makkeda Nabitta, de to nangka wita bali bola, makkeda Khadijah malasa ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, wi akkibuareng mite anre, cedde mi bawata lao mite ko malasai, nakkibuareng anre, liwa seranna. Iya tauwe nasaba magi ternyata iyaro jambangi yolona bolana Nabitta. Menre'i Nabitta liwa selanna, mabbarabba arona. Makkeda, magaki ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, engka anre cedde bawang. Nakarawai uttuna Nabitta, Nabitta karai uttuna nadoangiwi, akkatellu nabacappa doangeng ri uttuna, nappa tappa paja lasanna, nanre iyapa na pura nabawai Nabitta langsung massahada. Degaga sahabat macawe'na lo mitai malasa Nabitta pammulang lo mitai. Ampena Nabitta makanja nassabari natama tau selleng. Makkedai Nabitta, magako nasaba malasa-lasa ka ya Rasulullah. Duampenni na mapeddi-peddi wetta. Makkedai Nabitta, sinna ilala sinnangnge duampenni toni degatai okko yolo bolaku. Tapi dena macai Nabitta. Bayangkan Nabitta lo Taif, lai rempa. Potongan besi, batu, maddara lelena. Penno bungka lelena, penno au, laiassitippaki massu, aga napau Nabitta, nasampa iyaro carepae nappa makkeda, pekkoni je lo mita deceng, teko makkiba tena pakki Nabinna. De namacai Nabitta. Gara-gara darekenengngi Nabitta nano malaikat Jibril atas perintah Allah. He Jibril, engkero Muhammad yawa maddareke, loko mewai, aga melo ibattuni. Manessa Nabitta pura ipaddiro ko Taif. Nasaba sala nia'ni matti Nabitta jokka. Pole malaikat Jibril, "Ya Muhammad, aga baliangekko? Magi nengka napakkuako tu tauwe?" Makkeda Nabitta, "Narempaka batu nasaba de napahangi makkeda deceng mubawang." Makkeda, "Aga baliangekko?" Makkeda Nabitta, "De to sabbi gaga." Wih, kanja nampena Nabitta. Makkeda malaikat Jibril, "Akkeda mokko Muhammad, lo wakka iya tu bulu lo tanna Taif, lo patappai Taif, nacappu maneng iyaro Taif pura rempa." Makkeda Nabitta, "Iya tu ko mati maneng, de na tu de pangajari." Batena Nabitta. Iya ko de ulle pasallangi ambona, anakna pa. Iya ko de ulle pasallangi anakna, appona pa. Batena pakkuragana Nabitta, iyatu ampai alenna Nabitta. Keistimewaan khusus dapat memberikan syafaat di hari kemudian nasaba deni aleng okko lino. Okko itu kelebihan. Makanya tasappa syafaatna Nabitta. 42 onronna syafaatna Nabitta ilolong. 42. Siddi naupodang. Engkai okko Suratul Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yako tabaca antara maghrib dengan isya, kemudian kita meninggal, maka kita akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Engka tu. 47. Tasappani ya. Okkoni sitongenna namoro bettuanna pekku iyaro ampena Nabitta namelo yaccio ri di mabbali bola, wece de bawa takkalana bali bola, yallupai maneng decenna. Yallupai maneng. To melo ni minrang motoro'na bali bola takko napake. To makkeda, "Wih, de napinrengi ana motoro mo melo inreng." Padahal melo ipake tau, yallupai maneng decenna tappa jai pada yolo iya bassike. Sisa misala tau na de nengka ningerrangi rumah datu decenna tau lokko ri yallupai maneng. Nasaba akhera ana'na ibellisi nautusu lokko lino, anak nomoro limana ibellisi engkai nabawa lokko tau mabbali bola. Napappaniwang. Akhera tu ana'na ibellisi, anak macoana lokko pabbere jamaah, anak dappi macoana lokko padangkang, anak nomoro tellunna lokko tau mapparenta, anak nomoro eppana lokko tau sellebinengeng. Kamana tu? Iya nak macoana lokki pabbere jamaah, kegana, iya ko meki mita iya nak macoana bellisi magampang. Iya ko engka tau pura tikkama tai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa na masuk iya to nak macoana bellisi. Ko engka tau pura mabbere selleng tappa luppa masuk de nakikki de nak macoana bellisi iya to. Tapi iya ko meloki mitai iya maladde sahabat macawena ibellisi siakkatenniang lima najanci, iya nawewa siakkatenniang lima tama ri naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala, iya naritu tau purekkama pabbangnge nabbicara imunna, iya tu tama. Sirenreng ibellisi tama ri naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau ko pura dikama, yolo, iko ne cedde paling tinggi sejarah, oh, napa pena toro mana? Aja lalo. Apa iya rosak ni maka wata yatoro. Makkedatu Nabitta, "Man wasala saffan wasalahu Allahu Ta'ala, wa man qata'a saffan qata'ahu Allahu Ta'ala." Nigi-nigi tau pasisumpungi safna, Puang Allah Ta'ala pasisumpungi pammasena lokko tu tau. Maka ega tau palobbangi. Magi nangkai pasisambung saf e, Pak. Mega ko tu tau ko to mappasisambung saf, anak kajena napasileppo sibawa anak kajeta. Maka gele. Saya tidak sepakat. Karena yang diharapkan untuk rapat adalah bahu, bukan kaki. Paling-palingnya nih, tania ajewe. Apa iya ko ajeta, namorang kaki liwa belana wajita jirapakang. Tapi para yase. Iya ko bahu makanja ukuranna. Magi ni pasigessa bahue. Yang pertama, naccani Nabitta mallau lisu setangnge pangarisi. Kemudian yang kedua, makkedai na gurutta Pak Koresia, saya temukan dalam kitabnya, narampe makkedai tu battaraiye, iya ko engka sentere tanangka battaraina. Taite gare, patamai battarai siddi, de tu napada ko tapattamai battarai lima. Makanya, salatul jama'atu afdalu min salatil fardhi bi sab'i wa isyrina darajah. 27 derajat lebih matanre pada matiku malliki sentere na tallu battaraina, masua itu dibanding siddi battaraina. Masitu, tapi iya ko engka battaraina paccuci di de tu nasua. Makanya kaidah jamaah harus rapat. Mega tu tau de namelo pasirapakeng saf. Pasirapakeng. Maga ji ko engka battarai mate, Bu. Tingerra sentere ipattamai battarai, iya ko engka battarai kurang siddi ipattamai battarai mate, iponri tangnga, ya iponri wiri tette ituo. Nasaba itu akan diadili. Makku matitu te ko mabbere jama. Iya ko engka tau siddi de nitarima sempajanna, maccio maneng nitarima nasaba jamaah. Makanya aja tapappettu. Pak mega tu tau massempajang, jadi diukku tangana tau ega. De nabbere jama. Mega tu kaidah jamaah. Mabbere jama pinangka tau massempajang na to melo misseng kada sempajang aga na jama. Mega tau makkeda iya jabana waccio. Ada kodenya, tapatadangi limatta ko salingkana, iya ko salingka atau nanakka menre massempajang parellu. Iya ko salingka ajiona massempajang sunnah, aja taccio. Itu kodenya. Paga tu tau makkedai desa kada massempajang aga pole Juppandang, to leppa ko masigie, nangka tau massempajang. Makkeda meki maccio, de nirissa kada sempajang aga najama, tapatadangi limatta. Aja mo talakka, Pak, gini matu leppa. Tapatada bawani lima tautta, iya ko menre salengka atau na berarti sempajang parellu. Accioni. Iya ko salengka ajo na sempajang sunnah, iya ko menre lelewani mappasijama, iya ko napenre lelewani nappa napalomong ri limanna itu jama kasar. Makkeda pekko niko de napahang, soroki mannawa-nawa. Taitai massempajang, tapatatta ko to atitta, yakini makkeda sempajang sunnah najamai, aja taccio. Iya ku yakini sempajang parellu accioki. Iya takko massempajang sunnah na yakini sempajang parellu aja tarubai niatta, itu sudah kaidah jamaah. Karena malaikat yang mendampingi Anda. Okkoni monro. Iyanatu ampai Bapak Ibu sekalian, iya ko engka tau tama ri masigie, natakko engka ciddi tau terlambat, purani massempajang dere jama natama, nanillau, niga melo dampingi maddere jama, silahkan cepat berdiri satu orang. Namo pura massempajang, acuk. Untuk mendampingi berjamaah. Nasaba Nabitta pernah melakukan. Angka-angka na terlambat Nabitta tama. Pura massempajang sahabat. Tamai Nabitta tetto, maka pura massempajang, kada pura, maka Abu Bakar yang menjadi imam, ya Rasulullah. Maka Nabitta niga melo massidakka. Menre mana limanna sahabat. Tappa ijallo ciddi ko Nabitta, maka reko na menre. Itu Mu'az. Makkedai Mu'az, "Aga mabbere ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Tama ko naiya imam." Makkedai, "Purana mabbere jama ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Naiya to suro ko massidakka." Pak, sibangnga. Koni monro. Onro pentingna yasengnge bere jama. Iyanatu ampai dio ko bola Bapak Ibu sekalian, sibaki lakkaitta bere jama ko de talo masigi. Purai majjenne idi makkunrai, nangka mopa lakkaitta manontong, engka mopi lakkaitta saleppang baju panjing. Iya ko alasanna degaga aya napala, makkeda de gaga wapala. Nasaba tau baru to mappati magguru mangaji. Makkeda sisa gaga nasengka mo apala, karaga ka kulhu. Kada iya sepuluh na sepuluh, kul huwallahu ahad. Nakkeda iya tona tu mubaca, mancaji mani, Pak. Yang penting ini mancaji mani, nasaba itu makkunrai. Kongka aroane. Mancaji mani lakkainna lettu wala dallin kanja. Pura nabaca kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, Allahu akbar. Sipolo ni apala. Sisenna makkeda rakaat kedua, lettu wala dallin, mammekko. De naga napa, nanti iya dibaca te amani atau aga. Makkedani benena monri, bettuangenna sambungi ni. Malasa ulunna dega nissa baca nasaba bainakum, bunakum, anakum, ikra nabaca. Naseng ya kurang. Makanya, agguruki, agguruki, agguruki. De to nakkeda lettu'na siddi aya narekko to mangaji, bettuanna de to nakkeda lettu'na siddi surah. Iya ku iya nitu tapala iyana, iya ku kul huwallahu ni tapala iyana. Ada imam yang diutus oleh Rasulullah ke Kufah, 5 taungngi mancaji imam tuli kul huwallahu nala pamuppu. 5 taungngi mancaji imam kul huwallahu nala pamuppu matteru-teru. Sempajang mangaribi kul huwallahu, sempajang isya kul huwallahu, sempajang subuh kul huwallahu. Na 5 taung. Ramadan juga kul huwallahu nabaca. Mapparotes jamaahna, aga napau, makkeda ko de maccio aja. Iya ko kabarata ko Nabitta lompo da, nasaba Nabitta mutu suka, kewajiban. Tapi iya ko makkeda Nabitta pajai, lo pajai essoe. Lo malako lo sahabatku Nabitta, "Ya Rasulullah, engka lima tau susu 5 tau minancaji mana de nangka tuli kul huwallahu nabaca." Iya suro mollio ko Nabitta, aga podang, engka laporan muttama makkeda tuli kul huwallahu de gare mubaca, kada memang betul ya Rasulullah. Nakkeda iya ko subuh wala moje sura malampe tapi pura kubaca kul huwallahu. Namo sempajang sunna ya Rasulullah kul huwallahu mato baca, makkeda Nabitta mangga memang, makkeda ya Rasulullah, iya pa nagusu ibadahku ko baca kul huwallahu, makkeda Nabitta, kul huwallahu matu patama ko suruga. Liwa diona. Apa mega hapu idi ko imata kul huwallahu nabaca nakkeda memang wala dallin, makkeda memang mo di nakkeda ani makkeda kul huwallahu si. Aja takariti. Quran surah Al-Ikhlas adalah surah yang sangat istimewa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibaca ketika sakit 10 kali itu sudah mati syahid ketika meninggal. Dibaca 100 kali ketika sakit, maka itu sudah dijamin dosanya, dosa besar tiga diampuni. Dosa zina, pembunuhan, dan pencurian. Dibaca 1000 kali itu sudah haram tersentuh jasadnya dari api neraka. Ketika sakit, itu 1000 kali. Ini Quran surah Al-Ikhlas. Tiga kali dibaca sama dengan menamatkan Al-Quran 30 juz. Peganna faedah. Makanya Rasulullah mengatakan, nasaba purai nabilang, 5 taung sempajang sunnana, siaga memang ni makkeda, makkeda Nabitta itu matu patama suruga. Karena memang sudah cukup jumlah. Aja tacapa itu Allahu Ahad. Tapi aja tosi na iyaro bang baca. Pa engka tu tau iya tongeng meni ro bang naganti. Beta ke 10 ni, Bapak sekalian. Kemudian yang terakhir, insya Allah, lebbi na sijam mabbicara ni. Wenni tema pi ricaui, insya Allah, mudah-mudahan kita diberkahi oleh Allah. Lao bahas tentang masalah zikir. Kemudian doa yang dibaca nasaba sitongenna tu sikkiri liwa eganna, Pak, terutama masalah tau maringangngi limanna massidakka iya makurang. Maringangngi limanna. Engka tu paddoangeng nappagguruangeng tau panritata. Zikir termasuk paddoangenna ulakuki ito matoakku de natulle makkareso. Iyako degaga wija-wijatta massappareng, iya paddoangenna ulakuki tapake, de tasalai bola nabawangngi tau iya gaga. Itu dalam, yaitu nalolongeng Nabi Sulaiman pada saat menemukan ular di dalam lubang batu. Aja na jubba cak, insya Allah wenni tema. Mamagi-magi na barakka saya dengan ucapan akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, iya. Lebbi macinampa ni pangolo ati macenningnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamagi-magi iya acarata nangka mancaji na masina niana barakka Puang Allah Ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اجعلنا نورا ونورا في قلبنا، ونورا في قلبنا، ونورا من فوق قلبنا، ونورا من فوقنا ومن تحتنا نورا، وفي كل عبادنا نورا، وفي كل جسدنا نورا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Amin, amin, ya Rabbal alamin. Masalah mendidikan, mappammulai engkana yattamai malam Syawal, lettu engkana pura hakikatna. Itu dalam tinjauan tasawuf. 2 tahun ni arwah ulama. Tapi aja tak ada terlambat, tidak ada istilah terlambat. Bija-bija ko meki panji bisa masih magampang. Terri ko de nalo masih, terri ko de nalo mangaji. Doa pada awal. Insya Allah itu saya ajarkan. Mudah-mudahan malam itu. Jadi, na sama-sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokoknya, mana perlu tambahan. Maka tidak semua perintah dari Rasulullah itu adalah wajib. Tambahan. Dan tidak semua larangan adalah haram. Hah? Dengan itu, yang larangan kita haram, yang perintah kita, itu sudah bisa dilaksanakan. Maka dia Nabi, "صلوا قبل المغرب، صلوا قبل المغرب، صلوا قبل المغرب." Hadis riwayat. Enggak aku. Ada malah tenang. Hah? Apa aja sih? Alat enak. Nah, tadi dapat saya dulu. Makanya satu masjid, Pak, ini Makanya masalah, paling tahu, boleh juga masalah, ada alam lain. Tiap antara azan dan iqamah dua rakaat. Apa bedanya dua rakaat? Apa iqamah? Magi nakkoro, makkedai Imam Syafi'i, iya tu bangnge pangolli, na iya muyolli iya tu langsung kama, berarti tidak beretika. Bapak iya moto patu yolli tauwe, hayya 'alas shalah, lalu massempajang. Igoreng tauwe pada lalu itu massempajang. Ningga iya lo mangolli, tania pabbangnge Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai mate tau, bangngi tauwe di muka dalam. Iya, pumeki lolong informasi Puang Allah Ta'ala, sebelum bakal lolong. Pumeki lolong. Apa iya, piyolli fitnah tolong? Depa tu dilolong apa mati? Piyolli fitnah tolong. Apa maka tiga tau liwa ripana, iya pernah jadi zaman-zaman aku belo, kupang tau. Masalah kita punya, oke, teman-teman, jumpa rasa itu. Masalah, bisa napa kami nak dia jumpa, dia jumpa minta mau cuma latih. Kalau cuti, itu enam. Sisenna pura bang, akhir sia bang, yang semula pertama. Sisenna pertama, Pak Bang, oh, lari, lettu macam ini. Kenapa ini Pak bisa disempat, ternyata daftar lagi. Liwa repana. Roko imangnge lettu Fatihah imang to. Iyatu ampai makkeda Aisyah, aja lalo mulari narekko terlambat ko lao ri masigi. Iyako kama i tau aja to lari. Nasaba magi banyak bahayanya. Agama sudah menjaga kita dengan beberapa anjuran dari Rasulullah. Yang pertama, mana tengi lari. Iyako to lari, dena makanja kehusukanna ibadah ko to massampajang ko to puru. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, iyako to lettu namo koe bali saddeta tu rasanna sideppeta babbere jama masih satu. Pak, makai ga tau, Pak? Kalari-lari pole ri bolana. Lettu masigi, sijako mini roko imang. Sisenna suju, tai nappa ningerra, makkeda depa wajenne. Maega. Okkoni munro sitonganna. Jadi iyaro Nabitta mapparentangi, "Sallu qablal maghrib, sallu qablal maghrib," akkatellu napakoli, napa makkeda liman sya, iya tona meloe. Magi nakkoro? Nasaba wettunna mangaribi macipi. Nengka haddese'na Nabitta, iyako massempajang sunnako palampe-lamperi bacamu. Massempajang ceddi diko. Tapi iyako massempajang berejama ko moncaji mapponco-poncoki bacamu. Ini hadis Rasulullah. Yopi disibalikeng. Iyako to mancaji mattenri pituna teni paroko. Iyako to massempajang ceddi di Qul Huwallahi 12. Tak balik. Iyampai makkeda ka tulisi saleh je Nabitta ini. Ke Nabitta palihara jenggo cukur kumisi, kellu cappu janggo inappai paloro ceppi e. Sala itu, ya Nabitta ko melo i manre, nerre jolo pappuru sulara dan nappa manre. Jaji iyako bakkani nappai pajang manre, nappa naloreang, yopi diloreang memang ijo nappa to manre. Silangan memang toi. Nappa Nabitta iya pananre ko maliwasangi nappa jai manrewe sebelum messo. Yopo idi messo mopi to manre si. Beda memang. Nabitta bahkan dalam sejarah akkatellumi macai Nabitta. Pada saat engka pemuda pole yang memperkosa mayat. Engka kallolo tau mate naperkosa. Jama-jamanna aga pakeang kiburu. Iyako pura nakeang kiburu e, nalemmai janasae, madde keluargana, nakeai pemeng, nalai kaing kafanna, nasessa inappa nabalu nabotoreng. Iyaro jama-jamanna. Suatu ketika, iyaro matewe ko kampongnge, anak gadis, anak dara mate, tau cantik, sehingga terpengaruh oleh godaan iblis. Pammulolongeng makkunrai makkoa kanja'na, de' to gaga mitako. Gauli dengan tidak sadar, nagauli dengan pengaruh iblis dan pengaruh syaitan. Purai nagauli dengan izin Allah, inilah yang mayat yang bicara. Makkeda iya makkunraiye, "Demi Allah, engkai mupertanggungjawabkan matu ampemu. Kenroi mutaro otakmu kallolo. Makkokkoe ajunnurengnga onna, mapaccingnga uri lemma, makkokkoe ajunnurengnga gara-garaiko, willauwi matu pertanggungjawabammu." Liwa selenna iya anak mudae nasorongi janasae noe, nappa nalemma, nappa lari lokko Nabitta. "Ya Rasulullah, aku berdosa besar. Madosa loppoka, ya Rasulullah. Engka mopa ga ampunanna Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Maga manarajanna dosamu, pada ga Jabal Uhud?" Makkeda, "Maraja mopi, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Pada ga lino?" Nakkeda, "Mega mopi, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Pada ga lino lolo lisa?" Naseng, "Maraja mopi, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Pauni aga?" Makkeda, "Masirika, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Pauni Puang Allah Ta'ala mangkalingi, tania iya." Napau makkeda, "Saya memperkosa mayat, ya Rasulullah." Takkajenna Nabitta mitti pusae okko linrona. Tiri lokko ingatna, dalam riwayat hanya tiga kali Rasulullah marah tapi tidak ngomong. Makkedai Nabitta, "Salaiwi linona Puang Allah Ta'ala, taddengi addampengenna Puang Allah Ta'ala nasaba ampemi." Terri anak muda malala tellungesso di atas 3 malam, 3 hari, 3 malam, Laleng, mallaleng matteru. Tuli mitti wae matanna, marica wajujunna, nappa suju ko tangana padang pasire, nassabari naturung malaikat Jibril gara-gara iya kalloloe. Degaga nabaca, "Eh, Puang, kenro na millau addampeng narekko de nakko iko, iko mi nonroi sininna addampengengnge." Tuli iyaro napau. Tappa laitagur Nabitta. "Eh Muhammad, engka tau pole millau yokko riko ni addampeng ri Puang Allah Ta'ala, tapi musuroi madde." Makkeda Nabitta, "Terlalu besar dosanya ya Jibril." Makkedai malaikat Jibril, "Puang Allah Ta'ala yase iya addampengenna naiya kemurkaanna. Wallahu taglibu min ghadabi." Yase iya addampengenna Puang Allah Ta'ala naiya caina. Nabitta suro Abu Bakar sappai, wettunna iruntu okko Nabitta, suju iya kalloloe marica macenne kassie, laisuroi tokkong okko Nabitta, nappa makkeda Nabitta, "Naddampengi Puang Allah Ta'ala dosamu." Makkeda iya kalloloe, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Langsung turun malaikat Jibril mengambil, dena ilemma okko lino tapi langsung napenre ko langi. Hanya dua orang yang dibawa oleh malaikat Jibril. Yang pertama adalah pemuda ini, kemudian yang kedua adalah orang yang tidak pernah lepas di mulutnya baca Quran surah Al-Ikhlas. Dua mi tau laibawa dalam sejarah, dua mi tau ibawa. Hukum malaikat Jibril, deni lemma okko lino. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Iyanatu ampai makkeda iyaro parentana Nabitta parellu tapahang. Yako engka tau de nassempajang sunna yolona mangaribi, itu dibenarkan. Nasaba magai, liman syaa, iyatona meloe. Tapi yako engka massempajang, silahkan. Magai, nasaba memang ada perintah. Makanya, yako meloki maponco bacata, silahkan jama. Imam Syafi'i dan Imam Malik berbeda pendapat. Makkeda Imam Malik, aja lalo na muassempajang sunna yolona mangaribi. Imam Malik. Nasaba magai, cedde laddami wettunna mangaribi. Makkeda Imam Syafi'i, jamamui. Makkeda Imam Syafi'i, tajengngi tauwe ko molli. Iyatu ampai bangngi pangolli, itajengngi ko yolli tauwe. Aja ni salai. Makkeda Imam Malik, ita surongi matangnga salai bawang. Yako pada iya melo yakkatenni dua pendapat, pasti mappangewangi. Tapi dahulukanlah akhlak. Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak. Iya ku yulleni persatukan umma'e. Liwa eganna pa peristiwa. Saya membaca di internet, ada di India, orang sementara salat, majjelloi, nabacai tahiyya e, mapputara-putara pajjellona. Pahamna Imam Malik okko sideppena pengikutna Imam Malik. Langsung najeppu in pajjellona, narakko ipolo gara-gara de nasapaka sibawa pendapat. Massempajangngi. Fanatiknya. Jaji, iyako engka tau maladde fanatik mazhab, iyanatu ampai, Pak, makkedaka, iya, de namarigaga tapasigaru pendapat. De namarigaga. Engka pendapat memang de nawedding pasigaru, tapi engka dinonri mappasigaru. Iyako engka tau makkeda iya Syafi'iyah, iya Malikiyah, de nengka upasigaru pendapat, tasuroi tettong okko uluku na iya mite massempajang. 198 perbedaan dalam salat dan itu dikali empat. 198 perbedaan pendapat ku dalam gerakanna sempajang. Majjello'e bawang siaga memang eganna rupanna. Engka tappetta-petta la yase, engka makkalu-kalu. Imam Malik tidak boleh menggoyangkan, Imam Syafi'i boleh goyang tapi hanya ketika syahadat. Ahmad bin Hambali tulis kalimat la ilaha illallah. Makanya itu goyang. Abu Hanifah mengatakan tidak, dari kiri ke kanan, kemudian dari bawah ke atas ketika menyebutkan lafzul jalalah. Aisyah mengatakan Rasulullah goyangkan telunjuknya hanya karena gemetar ketika syahadat. Tidak sengaja menggoyangkan karena gemetarnya Rasulullah, hatinya langsung tembus dengan Allah sehingga tangannya gemetar ketika syahadat. Rasulullah tidak sengaja menggoyangkan. De nasengaja Nabitta pakedoi pajjello'na. Tinrimi Nabitta ampai kedo. Ini beberapa pendapat. Kega meta pasala. Idi mani bawang. Meki tappetta-petta makko idi mani bawang. Okkoni monro sitongenna. Keluasanna agamata. Liwa eganna, Pak, solli e mopa. Iya ku Imam Syafi'i, ibukka-bukka i jari, Imam Malik parapai. Imam Syafi'i yakka i limaiye pa nipaleko ko silempui bahue nappa ipoppa limai mako mangolowattang. Menghadap ke kiblat. Tapi makkeda Imam Malik dari awal harus menghadap ke kiblat. Iwa tu eganna pendapat. Maddaka ni engka mariasi, engka mallempu bawang. Engka makkeda jolo Allahu Akbar nappa nakka, engka to makkeda Allahu Akbar, engka to Allah, Allah. Dissa kadappanna maddaka. Tau pura mattasawuf na de natemma. Nasaba mage meloi pasisumpungi sibawa Puang Allah Ta'ala, makkeda susah nyambung dengan Allah. Orang tidak beriman dan tidak kurang pemahaman dalam agama yang mengatakan susah nyambung dengan Allah. Nasaba depa ni sipasisumpung, nasumpuni Puang Allah Ta'ala lokko rini. Kenri monro, pada saat mau salat, hadapkan wajah ke tempat sujud, kemudian tabawai batetta menre mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Yako takkai limatta Allah, tabawai batetta menre okko perasa kursina Puang Allah Ta'ala, nappa tasingkerru limatta. Iyana tiaseng as-salatu mi'rajul mu'min. Batetta tapenre mangolo siolo Puang Allah Ta'ala di alam istawa, kemudian yawai laserengngi monro massompa ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda aga massempajang, aga ipasempajang. Iya massempajangnge batengnge, ipassempajangngi laherang. Okko sitongenna monro kaidana. Dan ini tidak dibahas dalam syariat, Pak. Ya, ko ki buku kitab syariat de tu gaga. Nasaba magi, ya, ko ki syariat, tapi ku carana yakka limai, maga limai ku yakka, iya miro. Dan dalam tinjauan medis, aga manfaatna limai ku yakka, iya miro. Rokok e aga. Makanya juga salat itu banyak manfaatnya. Niga Nabi pammula jami sempajang subuh, tania Nabitta. Mulai salat duhur sampai salat isya, tania Nabitta, Nabi pammula jami sempajang. Magi na dua rakaat sempajang subuh, magi na patang rakaat sempajang loroe, magi na patang rakaat sempajang asara, itu masing-masing ada alasan. Dan tiap-tiap salat ada doa yang diijabah. Sidina jolo upodang sempajang subuh, niga Nabi pammula jami. Pangulutta Nabi Adam, Nabi pammula jami sempajang subuh. Wettunna yaddempereng pole ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, tappo ko lino tengnga benni pettakapa. De napaja massikkiri mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala millau toba, iya mani nitarima toba'na mompo mani pajara subuh. Siwenni Nabi Adam massikkiri millau toba, nappa itarima ri Puang Allah Ta'ala toba. Pas mompo pajarangngi massempajangngi dua rakang, rakaat pertama tanda kesyukurannya nasaba itarimai paddoangenna ri laleng sujudna. Kemudian yang kedua, rakaat kedua, sukkuru'i nasaba mompona tajangnge. Makanya napasangi Nabitta, nigi-nigi tau massempajang subuh, na engka apettangeng atinna, engka masalahna de nulle pecahkangngi, cappa'na sujudna sempajang subuh tonroi mangillau doang. Aja naleppakengngi lilla attoati ipake. Yako mabbarakkai sempajatta, Bu, de nadaki loroi nangka solusi nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya isa'na sempajang subuh. Hanya satu yang perlu diminta. Atajangeng ati. Salat duhur, Nabiullah Ibrahim. Salat asar, maghrib, isya. Aja na jo upodangi ero. Engka paddoangeng. Engka tau engka inrenna, okkiro monro. Engka tau padirangi ati, okko mati sempajangnge. Iyanatu ampai sempajangnge langsung komunikasi dengan Allah. Tapi mega tau assalanna jama, aja lalo. Iyanatu ampai sipa'na tau, Bu, okki sempajanna ko meki misseng. Sempajang aga liwa rajinna tajama, Bu? Sempajang aga? Engka na makkeda issa. Subuh. Aga pi? Weh, Pak, marajji manenni ati. Aja na tapaui, terbongkari matu rahasiata. Iya ko engka tau marajji najama sempajang assarana, makkeda Nabitta iyanatu tau malampe pabbekkeng. Kega iya, iya ko engka melo najama matu pi. Matu, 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 gangka tellungesso de napura. Kita moi. Iya ko engka tau sempajang mangaribinna liwa rajinna najama, sipa'na iyatu tauwe paccecereng. Orang emosional. Iya ko engka tau liwa rajinna najama sempajang lorona, de nulle tapa wattue, iyanatu tau, tau cecceng. Makanya, iya ko engka silessuretta magala mallellung mana, macicceng okko manae, tite sempajang lorona. Iyanatu ampai pabbalu'e napasengi Nabitta, tinggalkan jual beli kemudian laksanakan salat. Namega tau de nulle salaiwi balu-balu'na ko loroi. Okko toni tu namega ceko-ceko. Namake ga tau, Pak, malempu, malempu kandaomi. Apa iya tu yasengnge lempu tellumo, engka malempu kandao, engka malempu becci, engka malempu bali basa. Iya ko malempu kandao, tite gare kandao e, malempu ko le tiro lokko leko malempu si. Tapi iya ko igattangi lokko pidi napala. Lempu pabbagi je. Tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbagiwe. Dua tawana. Malempu becci, de tona cocok. Pokoknya anggota dewan mega napake saja lempu becci e. Kega yaseng, yappangewangi pi napatuju sigetta pi tauwe tite becci e. Iya pernah malempu ko yassigettangi. Iya ko mammakko ite korupsi wi, iya ko lai tuntui makale hade, okko di monro. Iya nasappa e agamata malempu bali basa. Tite gere bali basa e tapatadang mangolo kenru-kenru de tu namelo leko. Iyaro isappa. Jaji parellu tapahang sitongenna ri lalenna agamata banyak anjuran. Engka tu pasenna Nabitta. Gassala yugassilu, igsilu qablal jum'ah. Dio ko nappa lo massempajang Jumat. Perintah, tapi bukan wajib. Nabitta mapparentang, tapi de na wajib, namo de nijama, tapi nigi-nigi tau dio nappa lo massempajang Jumat, iya tu matu wae dio nappaddengnge pi narakana Puang Allah Ta'ala. Iya tu gunana. Laki-laki dan perempuan sama hukumnya dalam salat Jumat. Parellu tapahang, iya tu ampai padai tu bere jamae makkunrai lo majjuma. Makkada tu Nabitta ko bere jama, iya makkunrai iya lebbi makanja iko kui bolana massempajang. Tapi iya ko kui bolana lebbi afdal narekko kui laleng bilina, yarega kamarana. Tapi iya ko melo illau masigi e makkunraimu aja muattiangngi. Nappa makkeda Nabitta, siapa yang ke masjid salat berjamaah salat fardu, na jenne okko bolana nappa nasalai bolana, allalengenna pole ri bolana lettu ri masigi e padai ko melaksanakan umrah dan ibadah haji satu kali. De talolongengi ko de tajjenne okko bolata. Namega tau okko pi masigi e na jenne. Yako meki lolongi iko perbedaan. Hanya masalah wudu. Kemudian, parellu tapahang sitongenna, okkoni engka perbedaan pendapat dan masalah, khususnya masalah pemahaman terhadap hadis Rasulullah. Parellu tapahang makkeda iyaro dalam agama engka yaseng ibadah khassah. Nasaba iyatu ko agamata tellu dalam kehidupan masyarakat, yang pertama adalah syariat, yang kedua adalah syiar, yang ketiga adalah adat. Tellu. Maulid bukan syariat, tapi itu adalah syiar Islam. Promosi. Iya ko tanggai syariat, berarti itu adalah bid'ah. Tapi dianggap syiar karena terlalu banyak manfaatnya. Ijamai nasaba mega manfaatna. Barasanji dibaca karena salawat kepada Nabi. Bukan barasanjinya yang jadi masalah dan bukan barasanji yang menjadi tujuan, tapi salawat. Magi nalarang dua tellu tau panritata, engka memang to kesalahan ijama. Iya ko to mabbarasanji to massokko patanrupa. Laitari warna. Laitala bawang ero sokkoe. Yolli gurue mabbarasanji, nabaca barasanji gurue to marukka matuidi massalawa i tauwe na de to massalawa lao ri Nabitta. Oki kekurangan. Onro to natita nige pabbarasanji. Penghargaan tallokko agamae mariawa, Pak Bu. Iyaro gurue ko yolli mabbarasanji, depa ne, depi gaga gurue itala memang ni sokkoe. Nairiangi marakko ne gurue makkokkoe dua mi, ko de napapposo makkisibukui. Na dega balala guru malolo. Tau matoa lao mabbarasanji. Sokkorakko. Apa mega toni tau maggere manu, dena natettai manukna napallottongi engka pikkokna. Engka lokana pura manengi cebba. Arua guru mabbarasanji bagi aruai tassisai tadde seppena menna sekke. Pokok di monro he. Nappa yaleng dui pagasanne, yalengi passidakka 3000. Deni pariampallo, ipatadangi pelo, poso memang. Pokokni monro kakurangata, bettuanna penghargaata lao ku agamata mariawa. Nillau doangengngi salama lino ahera, yalengi 3000. To mappabbotting na to mala elettong, nagetteng ajewe tama ranaka, iwaja 3,5 juta. Tadde memang ti baraka'na agama. Iyanatu, tapi de toji usalahkan itu Bapak Ibu sekalian. Parellu memang aga senna ipahami masalah ewe, kega mappammulai sininna paddoangengngi gurue maneng isorongeng. Baca doa wariala, baca doa salama, gurue maneng. Iya je tu ampai tu makkeda baca doa wariala nasaba tau mate. Iya ko engka nyawana tai sibawa watakkalena to makkeda tau. Iya ko leggai nyawana watakkale bawa to makkeda wuju. Iya ko nyawa ba to makkeda wariala. Itu bedanya. Tapi iya ko mappabbaca doangi tauwe palenna mianre nalapa manu rupa-rupanna padahal tau mate nyawana melo eletta nyawa watakkalena. Makanya, iya ku iya mabbaca doang, Pak, aja mupalenna yanre. Okko jo mulo tudang. Niga melo yillau doangang, pappala limamu mangani naiya baca. Pura tibaca nappa muala anre. Apa iya siatu matu cukup kena cella tu baca. Aja na tauwe maneng isuro bacai. Idi naje bacai, baca doa wariala, salawat kepada Nabi, Fatihah kepada Nabi, Fatihah kepada orang meninggal, wa khususan ila arwahi almarhum, tetap pesanna. Qul huwallahu akka tellu, qul a'udzu birabbil falaq akka dua, qul a'udzu birabbin nas satu kali, alif lam mim gangka humul muflihun, kemudian ayatul kursi, tutup doa kepada orang meninggal. Selesai. Ya mau dibaca. Iyaro baca doa wariala. Iyako baca doa salama, salawat, Fatihah, qul huwallahu tiga kali, qul a'udzu birabbil falaq satu kali, qul a'udzu birabbin nas satu kali, ayatul kursi satu kali, lillahi ma fis samawati, kemudian sampai terakhir, kemudian baca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, wa adkhilnal jannata daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Tutup, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Kemudian Fatihah selesai. Ya boti baca. Aja na tuli maneng tau bacai. Idi na ganrusui. Apa mega to tu tau cia mappagurung iyaro baca doang. Pak nasa kurang iyatu jamangnge. De na kurang jamangnge. Iyako taolli i gurue mabbaca doang, manessa makanja, nasaba magai, iyako manrei, makkeda Nabitta nigi-nigi panrei tamunna, napassempajang iyatu, iyako namassempajangi, 4000 malaeka millau doangengngi nabbarakka atuo-tuongenna tau mappanrewe. Na 40 esso, na 40 wenninna anrewe ku laleng wettangnge nappa cappu. Jaji 40 esso, na 40 wenninna imangnge, tuli massempajang, tuli lolongengngi barakka idi tau purae mappanre. Iyako ipanre imangnge, makana ko engkai mallau mabbaca doang na de nanre tagettikeng addo cilinna. Maega tu, naseng mareppaka ko pabbolani anu matu massomokka, noni, aja, namo sitimpu mi ko manre bokki. Nasaba hitungannya adalah makan, bukan kenyangnya. Okkomi monro, iyako de nitarima paddoangenna, iya tonaro barakkana anrewe. Okkomiro malolongeng. Namagampang muji tu, iyako passempajang, namega apa tu, magi namega ima pegawai sara pusa ko lai Makkah. Maderri tu engka pak meloi mate liwa sessana. Magi nakoro, de napalettui paddoangenna tauwe. Maega. Magi wakkada, iyako wakkada baca doangenna, baca doang wariala, tau nasengngi baca de to napahangi. Makkada niga senna wariala tanah sama pamule macawe gangka mabela. Ayasa. Tau pusa to. Kegami pe ibaca doangi, amboe, indoe, atau silessurengnge, atau nenewe. Makkada pekko di kongka to matua, kongka to mureku mate. Timonri pia tu, lettu pi Fatihae napappala i limanna imangnge, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Angaminni, tama manenni tau matewe. Okkiro sitongenna dasarna. Na mega tau nasa mappammula macawe gangka mabela. Iya ko engka tau mabbaca doang na de nakhususkangngi lokko tau matewe, de napada pidi bacai. Uniakangngi bacangngi doang indokku, manessa. Iya ko imangnge aga me napau. Nakkutanappa tu asenna. Apa namutu malaika e, pusa toko de napaui. Magi wakkada, talani gare kalebarakang, nasaba anu yakkiringeng. Iya tu HP we, makkada talipong jo, umuremu ko Samarinda, makkada siaga nomoro nasa dessa. Sininna nomoro HP okkero. Pusa tauwe, makko mati tu malaika e. Niga baca doang, sininna to mate, niga na jadi bawang. Kan makkiro, makanya yakkutanangi niga asenna, iya ko tateppui wa khususan ila arwahi almarhum atau almarhumah. Makkiro. Aja na jeda tasuro, idi na ganrusi, pura pita baca, nappa tabawa nan rimangi. Apa lebbi ko makanja cuma magami, doa itu boleh dipercayakan kepada orang. Nasaba Nabitta lagi manessa maga teppa'na Abu Bakar, Pak. Degaga tau pasitimbangi sininna teppa'na tau lino, matana mopi teppa'na Abu Bakar. Magi Nabitta nakkeda, "Abu Bakar, engka pemuda matu pole Syam, tajallalo iyaro pemudaero, nasaba magi suroi millau doang ko musalama." Kallolo itarima paddoangenna ri Puang Allah Ta'ala. Jaji engka memang totu tau, Pak, Bu, itarima paddoangenna ri Puang Allah Ta'ala nasaba macawe. Naiya pegawai syara'e makanja sikkiri'na, makanja sempajanna, macawe ri Puang Allah Ta'ala. Al ulama'u warasatil anbiya. Pewaris para nabi. Iyatu ampai tu maddennuangeng okkoro, nasaba makanja sempajanna. Megapo tau kepu ima naseng mareppe naseng iyanu bawang nalao molli tau de nassempajang nolli lao mabbaca doang. Alena temma doang nangka topa alena mepa doang. Maega tu. Okkoni pemahamanna masyarakat perlu diluruskan. Kemudian, bedakan syariat dengan adat. Iyatu adae engka memang ninangka agamae. Ada adat yang dihilangkan, engka ada diluruskan, engka ada tetap dipertahankan. Dena iya manenna adae parellu sussui, Nabitta sendiri tidak menghapuskan adat, tapi engka nalegga. Masyarakat Quraisy, wettunna depa gaga agama sellengnge, iya kongka acarana, syukuran aga kongka-kongka napigau, naggere unta, naggere bembe, naggere domba, pasti napattima darana, napatamai okko wae, nagarui nappa napatama okko kacae, napatuangi api yase'na. Tujuannya aga? Hiasan. Nasaba pantulanna cahaya teppa ko darae macella, sigarue wae de nattekke, kemudian tama ko kacae sehingga berpantul merah, kemudian itu goyang. Pada lampu disko. Itu adalah adat. Tapi ketika datang agama Islam, Rasulullah tidak menghapuskan. Naleggai darae, natari sa'faran. Yasengnge sa'faran minyak bau. Pada bawa darae, tapi harum dan itu lebih bagus. Kemudian Rasulullah mengatakan, yang harum itu disukai oleh para malaikat. De naleggai Nabitta, tapi naluruskan. Iyanatu ampai, Pak, Bu, makkokkoe mega tau maccera bola, maccera otta, maccera pusi bola, maccera motoro, maccera oto, maccera, oh, cera mana? Aga tiga ko maccera, to maggere, nappa yolli bali bola manre. Lakukan terus, tapi ubah istilahnya. Aja takkada maccera, akkadaki manre syukuru. Syukuran, manessa, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum innal azabi lasyadid." Iyaro engkae masalah, leggai. Iya ko engka dara tuli yassappo, yassappo, leggai iyaro dara ero. Karena itu adalah najis. Megapo tau mangaji anakna, nadapi siddi geso, nala si darae, nasappo si linrona anakna, nagerereng manu. Nadapi wal yatalattap dua pasang manu, gerereng manu pute na manu bolo, nappa isappo lillana anakna. Isappo korangnge. Dosa besar. Nasaba magai, tulisan wal yatalattap merah. Magi na macella, hanya penghargaan kepada Abu Bakar. Wettunna Abu Bakar mattengngangngi mangaji, napala iya korangnge, naitodo pada pole monri battu lettu ko alonna, nola dara lete codi'na bangkungnge teppa ko wal yatalattap, pas wal yatalattap monri teppa. Makanya dicetak merah untuk menghargai dan mengenang kematian Abu Bakar. Megapo tau naseng pusina korangnge, tania pusina iya tu. Tapi pabbura tu Bapak Ibu sekalian. Iya ko engka tau naira piso, nakenna abala, naddara cia paja. Ini yang dibacakan. Tatahangi nappasa'ta, tapabbuju atitta mangolo ri Puang Allah Ta'ala, tabacangi salawa nappa tabaca, "Wal yatalattaf fala yuzirannakum," tagattangi nappasa'ta, tawarrungi ko mabbarakka, illeppangi tu darae. Ya muti baca. Taroni Pak Guru. Nasaba maka tu ega tau nasa loko bawa manu lo mako buli wa iganni bawa de tu na Pak Guru. Dan itu Al-Quran. Liwe teganna ko Quran, Pak Bu. Nabitta sendiri menggunakan Al-Quran sebagai doa untuk keselamatan. "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fa hum la yubsirun." Arua gunana. Meki taro di na ciaki ko nitai tau iya matosi baca. Dari tu ko to mattaro di cinampa na teddeng. Iya koro pesantrengnge, Bapak Ibu sekalian, iya ko meka lo maccarama, na melo mo ku manontongi nanae tama koro, remo'na talapisie maderri ku yase'na talapisie utaro, ku baca na barakka de nulle runtui nana. Itu Al-Quran. Makanya waramparatta ko engka tataro, tataro bawang ko pallawangengnge, iya mo tabaca. Doa. Iya ko engka dita melo ciaki ko nalai tuyul. Iya matosi baca. Caranya yang beda. Bacakan salawat tiga kali, kemudian tapaccanereng. Ayatul Kursi satu kali dan putar sampai tujuh kali. Aja na idi maccenne, peneddita tapaccenne. Tillaui barakka'na Puang Allah Ta'ala, nappa takkatenni dui'e, tapalennai. Allahumma jalna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fagasainahum fahum, tatuti matatta talappasangi la yubasirun, tabbokori aja titai. Iyako mabbarakka ide naruntu'i tau. Iyanatu ampai makkeda tau panritata, subbu ya gagamu ko tana cillangi ko ciako ko naruntu'i tau. Liwa eganna nappagurung agamata. Idi tomi de nisappa. Tuliami ri lallung anunna neneta Abu Bakar tatto mukki oloku, Usman ri asaukku, Ali ri abioku, baraka dola kum fayakum. Obe. Engka manessa iya ribaca. Tania paddoangeng iyaro akkatenniangeng. Abu Bakar tatto ri oloku, Abu Bakar itu As-Siddiq. Usman ri ataukku magi nasaba waramparang. Ali ri monriku bettuanganna keimanan yang harus mendorong kita. Iyamitu. Barakka doa la ilaha illallah. Illau doakko degaga Puang Allah Ta'ala sangadinna, degaga Puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Degaga yakini papole punna tolla sukkara illenna Puang Allah Ta'ala, tapi natambai kun fayakun. Okkuiro. Tania sitongenna paddoangeng iye. Akkatenniangeng ko melo ilo sompa wija-wija ipasang tu. Nae, Abu Bakar ri atau mutu he. Bettuanganna kejujuran, pale yoloi. Makkuamiro. Sipa'na mi ero nala, makko memang tigi tomatotta, nasaba mega sennuangengngi. Onro to na mappabbotting engka manenni rupanna gagae. Engkani lokae, engkani kaluku mattunrungengnge, engkani panasae, engkani tabbue. Naipangaja maneng mi tu lokko bottingnge, namo de gaga. Aga manana tabbue, ite tabbue. Mappammulai tona pada-pada tu lettu cappana. Tapi parellui tapaham macenni tona makemme-kemme tangana makemme cappana. Makko matitu bottingnge. Iyami nakkeda saya ko barui. Engka anana makemme-kemme ni, iyako telluni anana tuli maddastar mani, tellumpula deni sessa, deni sekadar ke kalepa ke gallong. Minyak pis mani tuli nakkatenni na minyak kayu putih. Lobe memang lakkaie. Onro tona lakkaie makkeda cedde sayang, pammulannami. Telluni ana'na aga pale, de'na nakkeda lesse-lesseki cedde sayang, makkeda isu-isuko cedde bampe. Ikko carana idi matoa nonroi. Kui monro sitongenna he. Na mega tau iya mina makanja bedda'na ko anak dara mopi. Liwe eganna rupanna bedda'na sappa maneng bedda suli sennang kalakkena de gaga, bedda Hiroshima ni. Inatu ampai makkadaka iya tu idi makkunrai banyak tuntunan yang diajarkan oleh Rasulullah. Ko melo ko masalewang rumah tanggamu lino ahera, iya ko melo ijokka lakkaimu jalalo mappasang gaga. Ko engka mena lawi lakkai aja tu massurong. Na mega apa idi, wilepangi malianga takale lalo ko anu. Oh, be. Namu lakkai nasuro to melli bale. Koni he. Jaji aja tassurong ga ko melo ijokka lakkaita. Iyaro pasanna Nabitta. Melo lo juppana leppang baleng arotu ko maro saleng ada ko Sigeri leng alemu ko Pangkep, nasuro maneng. Leng ada saro ko Sentral, lakkaina maneng. Kemudian yang kedua, ya kongkai pole lakkaita, aja lalo tasalai bola ko jokkai lakkaita. Aja tasalai bola. Narekko de tappermisi ko lakkaita. Wanita yang dijamin masuk surga tidak meninggalkan rumah orang tuanya meninggal karena tidak ada izin dari suami. Dijamin oleh Rasulullah masuk surga. Akkatellu malo lisu temo lihe, malasa tomatoammu lo mitai. De ulo, loi berjihad lakkaikku na de gaga isi nalenga. De paga talipong. Datang panggilan yang kedua, orang tuamu sudah sakarat. Datangi. De ulo, de gaga lakkaikku. Datang panggilan yang ketiga, orang tuamu sudah meninggal, mau dikuburkan, datanglah. De nalao. Tidak ada izin dari suaminya. Siddi kampung calai. Datang Rasulullah dari berjihad, disampaikan. Rasulullah menangis kemudian mengatakan, baru satu wanita yang dijamin masuk surga, itulah wanita yang dijamin masuk surga. Yopu idi makkunraitta mega jarum super. Yasengnge jarum super jarang di rumah, suka pergi. Lejjokka lakkaina lo to passolli alena. Kemudian yang ketiga, iya ko degaga nabawa lakkaitta maladdaki marennu dupaiwi, iya ko engka nabawa sijaki dupaiwi. Makanya ko engkai lakkai pole Juppandang, bawa tas, liwe luppuna, tuttu menre bola titi, lariki dupaiwi. Pa, sijaki pa, ani pa, macinna ladde na manrei. Menre po macinna ladde tu pa, we, kanjapa tu pa, cenni pa, maka lakkai naga macenni dongkara auto meko tu penre. Makkada wasangi lemo. Makkada iya ko lemo, ma engkai okko otoe. Langsungi lao malai. Namo de tamacinna, taukkai sija tanrei. Iya pekko salai batena lakkaitta makattei na mapai. Yanrei, mapai lemoi to caddiri nataro pai, tapi cengai lakkaitta mita kita panoi sija. Napa makkadaki kanja napa balle-balle makkena barakkaki agamae. Demi menenangkan hati suami. Menre toni tu allona lakkai ko mabbicara maewe. Tapi idi tanggung jawabta lakkai liwe tu tanrena. Tongengi de nasilele dosa tauwe. Tapi idi tu aroanewe, iya ko de nassempajang tu makkunraitta, idi tu aroane calla. Tapi iya ko de nassempajang lakkai, de ni rigaga makkunrai. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Aja tamasela makkunrai narekko de nassempajang aroaneta. Tania idi punna tanggungan, hanya mengingatkan. Tapi kewajiban terberat bagi suami. Iya ko de nassempajang bainena, alena matu ipeppe ko suri monri. Masalai makkunrai lakkai peppe, makana ko engka makkunrai pura ceramai na cia mangkalinga baca. Apa mega aroane mengeluh. Weh ustaz, pakaianna je, akkasiagani tu dipodang. Jilbabna tu jilbab bunuh diri, taroni ko jilbab bunuh diri. Kega yaseng jilbab bunuh diri, Bu, engka tu jilbab makkalu-kalu ko along. Ya babakang. Jilbab bunuh diri ni awasengi. Maega tu. Okko ulunna nakkalura, maccenni-cenni ni okko ulunna. Nakkalura si okko ulunna malangga-langga pada dengi Muhammad Rasulullah sessa paga. Bukan menutup aurat, tapi membungkus aurat. Tapi to sukkuru na Pak Bu narekko natutu ni jolo. To sukkuruna bertahap memang. Makanya di depa tulle majilbab, ale tatale jolo passampo mejata tasaleppang. Siula tasaleppang, tapenre mi cedde ko docilitta tadang. Makko motu nara matu toppo ko ulunna nappa napake. Bertahap. Tapi iya ko tulle cicengi untuk bagaimana meluruskan dan bisa melaksanakan ajaran syar'i, itu yang lebih baik. Naliwa tu rajinna ipattuju bainewe. Dua baine Nabi de natama selleng, kapere. Bainena Nabi Nuh sibawa bainena Nabi Lut. Itu tidak masuk Islam. De natama selleng. Watanna tu makkunrai. Makanya mega rone mengeluh, purani ipangajari Pak Ustaz, pakaianna purani podang, tapi napodang, ah, toje tu bapakna ketinggalan to pada ni sinetron. Iya ko pura ta pangajari baineta, pura ta caramai, pura ta dakwai na cia mangkalinga baca, makanja tu pabbukana e, ganti. Daripada mappanrasa-rasa. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka di, weh, meni tette 10. Kemudian, iya perlu sampaikan, tapisahkangngi ada'e sibawa agama. Mappabbottingngi, pisahkan adat dengan agama. Aja nipatuju ada'e nipasala agama. Aja lalo. Maega tau napatuju ada'e napasala agama. Liwa eganna, Pak. Kalau adat bertentangan dengan Islam, lepaskan. Tapi narekko tidak bertentangan dengan Islam, laksanakan. Iyanatu ampai dilihat dari segi manfaat. Ibadah hukumnya adalah haram kecuali ada perintah. Tapi muamalah segalanya boleh kecuali ada larangan. Iya ko de' to gaga laranganna, maulid bawa telur, tidak ada perintah dan tidak ada larangan. Magi na tello ibawa, iya ko bandiki matana. Tidak apa-apa. Iya tu telloe, selleng tu napala bapak, selleng. Iyanatu ampai, saya pernah mengikuti pengkajian adat dan budaya di Bogor itu selama 3 minggu. Mappamula sokko patanrupai ikaji lettu beppana tau Sidenreng engka tama. Engka lima beppa wingngerang ladde tama ko dalam kajian lontara. Itu ada. Konde-konde, itu masuk. Konde-konde itu masuk dalam pengkajian lontara. Iyatu konde-kondewe magi ko mangka nasarai tau matoatta riolo, de nengka na de na konde-konde. Nasaba itu adalah pesan Islam. Aga konde-kondewe? Isaliweng kaluku, tengngana labbu, kemudian ilalengnge golla. Aga maknana? Kaluku ampe watakkale. Kemudian atie iyanatu nonroi gollana. Kemudian bicarae atekae okki asewe. Semakin berisi, semakin merunduk. Kalukue mappammulai cappa daunna lettu cappa ure'na engka maneng gunana lao padanna ripancaji. Degaga tassala. Gollae acenningeng. Iyako macenningi atimmu, makanja iya pakariawa alemu, makanja ampemu, iyanatu yaseng selleng. Ettana yanre konde-konde de nipahang isa'na. Pokoknya monro. Iyanatu ampai magi nengka tabbage tellu, konde-konde pejja-pejja katiri mandi. Na iya maneng mo. Dan itu memiliki makna. Iya konde-kondewe, iyanatu sukku. Engka tu tau, Pak. Makanja ampena. Makanja ateka'na, makanja atinna. Engka tau macenningi saliweng ampena mi makanja tapi makemme laleng. Bettuangenna ko mabbicara, iye, anu cedde, tapi ko madde. Oke. Engka tu makko. Engka to tau makanja atin, makanja pangkaukenna irita. Makanja rupanna, tapi atinna masolang. Okkoni monro. Jadi iyanatu ampai engka pengajaran okko nala. Sokko patanrupae, Pak. Makkeda te sokko. Di dalam kitab lontar tidak mengatakan songko, tapi aga napo? Makkedai sukku. Iyatu ampai makkeda sukku niga patanrupae nangka muala pakkawaru ri wanua lino asukkureng ri wanua akhirat. Iya tu pasanna ko lontara, dopi dituli makkalaki sokko. Padahal dalam buku lontara itu hanya mengatakan sukku. Iyanatu ampai tau matoatta banyak tafaul, mega sennuang, mega sennuang, mega sennuang. Kaluku yala, kemudian tebbu, panasa, yala mana sebagai tanra. Engka mana maknana? Pacci, engka mana maknana? Tapi mega di deni ni dipahami hakikinna. Lahiranna mi pahami sehingga lesse ina saba magi okki rolari. Rasulullah juga banyak tafaul. Okkopi matu masalahna dibahas. Natteng Nabitta ipolo-polo biccu bukunna bembe'e narekko ipake mahakika. Nattengi reppa bukunna mallibu. Nattengi taro mapasse na sunnah. Rewa ilokko anakta. Iya ko deni polo bukunna bembe'e narekko to mahakika, laijaming iyatu nanakku Nabitta de napolo watakkalena lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Yopi di buka rusukna ipolo rua. Onro tona anakta nappai tellumpuleng itojang, buang pole tojang tappa pikku, matatta ladde buka rusukna bembe'na. Makanya dalam tuntunan agama itu lengkap sitongenna. Mappammulai paddoangenna anak-anak diazankan, kemudian didoakan, kemudian menyusui sampai di ayun itu ada doanya. Bahkan anak-anak iteddu de nawedding igessa. Iya ko meloki anakta akkadua mi tapodang gagae napalai, magampang ladde pabburana. Mega pona anak to sila dapat guru, tapi aja njo upodangi nasaba tate sepuluh magi-magi na baraka. Saya akhiri dengan ucapan akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum napa, tudangi jolo cinampe, naipangolo inna madeceng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi aga mancaji ijama engkai natarima malempu Puang Allah Ta'ala, napaturungi barakka'na nennia pammasena. Loki mai nipangolo eti macinnong lao ri Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi nangka mabbarakka sininna aga mancaji maladde puminasa lalenna tutunga linota. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Azizun, ya Ghafur. Betapa banyak nikmat yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Namun sejuta alpa dan dosa yang kami kirimkan kepada-Mu, ya Allah. Kami tahu Engkau menetapkan segala sesuatu, ya Allah. Jika surga yang Engkau tetapkan kepada kami, pertahankanlah keimanan ini, ya Allah. Tapi jika neraka yang telah Engkau tetapkan kepada kami, maka ampunan-Mu dan barakah-Mu yang kami sangat harapkan dalam kehidupan ini, ya Allah. Janganlah Engkau mengambil nyawa dari tubuh ini sebelum kami yakin bahwa kami masuk ke dalam surga yang telah Engkau janjikan, ya Allah. Ya Allah, ya Nur, ya Azizun, ya Ghafur, betapa banyak dosa yang kami lakukan, ya Allah. Ampunan-Mu yang kami sangat harapkan, ya Allah. Kami berkumpul di sini hanya mengharapkan rahmat dan maghfirah, ya Allah. Kami tahu Rasul-Mu begitu sempurna, ya Allah. Kami hadir berkumpul di sini merayakan hari kelahirannya, ya Allah, hanya karena mengharap untuk mengikuti sunnahnya, ya Allah. Maka teguhkanlah hati kami dalam keimanan ini, ya Allah. Ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur, dalam hidup ini betapa banyak yang kami belum mampu selesaikan, ya Allah. Kami belum terlalu patuh dalam agama-Mu, ya Allah. Kami belum terlalu ikhlas dalam beribadah, ya Allah. Kepada orang tua kami, ya Allah, selamatkanlah sisa umurnya, ya Allah. Jadikanlah ia sebagai hamba-Mu yang bertakwa, ya Allah. Kepada orang tua kami yang masih sakit, ya Allah, sembuhkanlah dia. Anak-anak kami, ya Allah, yang tidak mendengarkan keimanan dan belum memegang teguh agama-Mu, ya Allah, tuntunlah ia ke jalan yang Engkau ridhai, ya Allah. Kami tidak mampu melihatnya dalam kemungkaran, ya Allah. Tanggung jawab kami terlalu besar, ya Allah, mendidik anak-anak kami, ya Allah. Berikanlah kecintaan kepada anak kami untuk menuntut agama yang telah Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Kami terlalu berat menerima apa yang telah dilakukan selama ini, ya Allah. Berikanlah keluasan hatinya, ya Allah. Berikanlah kecintaan dalam hatinya untuk menuntut agama-Mu, ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, orang tua kami yang telah meninggal, ya Allah, terangilah kuburnya dengan nur cahaya-Mu, ya Allah. Luaskanlah kuburnya, ya Allah, dan berikanlah tempat di sisi-Mu yang paling tinggi, ya Allah. Kami tidak tahu kapan Engkau memanggil kami menghadap ke hadirat-Mu, ya Allah. Tapi jadikanlah kekuatan dalam hati ini, ya Allah, untuk memanfaatkan sisa hidup kami menuntut ilmu yang telah Engkau berikan, ya Allah, hingga kami masuk ke dalam golongan orang-orang yang Engkau cintai dan berjihad di jalan-Mu, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, ya rabbal alamin. De tu masalah kedo, de tu masalah kedo aga tudang. De tu masalah kedo aga tudang. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ada sitinaja engka wedding irampe ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba pada engkaki maddeppungeng, degaga maladde ilellung, nennia degaga melo ipakangka ri lalenna atitta, kecuali engkaki simata melo makkatenni masse'i nennia warakkangi teppe'e pole ri agamana Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi attudang-tudangetta ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nassabari nato pada engka lolongengngi jancinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ri gau engkata pada napatama ri lalenna suruga pammasena. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyika wa rasulika salatan kamilatan wa sallim alaihi tasliman katsira. Tenriallupai tui massalawa sukku lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engkae tappaja maladde iporennu untuk itettongeng dua tellu ampe kedo madecenna nennia dua tellu werekkada makkiade'na iya engkae mangolo ri atorang malebbina Puang Allah Ta'ala. Ilaksanakangngi peringatan Maulid pada engkaki hadere ri lalenna iya masigi'ewe. Engkaki maladde marennu nennia maladde mamminasa, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala napasiruntu'i aga mancaji akkattai, iyanaritu syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati alena tau malebbita Bapak Lurah, yang saya hormati Gurunda, wenni riolo siruntuka gurutta, alhamdulillah siruntu sika. Naiyakia tattambai ciddi. Matana ka seddi nasaba gurutta paggurunya akkoro pesantrengnge, alena pagguru gurukku jadi dobolo'ni. Naiyakia iyaro maladde upallabbangengngi makkeda sitongenna ri lalenna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko melo ikaji dua tellu pasenna Nabitta, nennia melo ikaji akorangnge, pura narampei Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Cedde ladde'mi paddissengeng engka nalengngi Puang Allah Ta'ala. Iyatonaro wamminasa pallebbangengngi ri lalenna iya onrong cinampe'e, iyanaritu ri lalenna atuo-tuongeng linota. Naiyakia sebelumna wenni riolo, puraki ujanci, meloka pallebbangengngi tentang kebenaran aga mancaji pembuktian ri sesena ada-adanna Nabitta ri lalenna haddese'na nennia pembuktianna akorangnge. Dan insya Allah besok malam, nasaba de natuntas narekko meloka kaji ero, insya Allah besok malam saya akan mengkaji. Narekko nalengngi umuru malampe Puang Allah Ta'ala nengkaki napasitarupa, engkai meloka pallebbangengngi kenroi monro akkatenniangenna iyasengnge teppa ri lalenna aleta. Saya kurang lebih 8 tahun mendalami ilmu tasawuf. Lettu ke Aceh, Jakarta, Sumatera, waccanneri magguru ilmu hakiki, neke de nasiaga ulolongeng. Neke pura uniakang untuk mappallabangi narekko engka ulolongeng. Nasaba maka ega tau magala mappacenga, naiyakia tuli napapusani tau. Iyanatu ampai Bapak sekalian, upoda memang idi panitia masigi, meloi ulawi masigina, aja lalo tasoronga mancaji imang. Sia ulu, sia aju. Magai, 44 sara'na imangnge purae waggurui, sitaungngi lebbi waggurui. Namo anana okko pesantrengnge, iyako engka anana biccu lebbirengngi ero usoro laiyolo naiya. Nasaba matanai ri sesena ri engkaku pahangi aga sitongenna hakikinna mancaji imang. Apa iyako meloka rampeangeng maneng, degaga misa tetto laiyolo mancaji imang. Iyanatu ampai gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, engka nangka nayolli maccarama, nakkalengi tauwe nasorongi mancaji imang, de bisa namelo maju. Itelle tauwe sorongi de namelo menre gurutta. Sisenna laisorongi pole monri gurutta, nappa itutu onronna terpaksa mancaji imang. Sisenna mancaji imang, lettu'i waladdallin, purai mangamin makmungnge, makkedai gurutta, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis. Nappa nabaca haddese'na. Degaga teggo'i gurutta. Pura mani mabbere selleng nappa engka tau siddi makkeda, sala parengkalinga ga iyaronna makkedaki qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkedai gurutta iyanatu ampai jaka mancaji imang. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Aga sitongenna pembuktian kebenaran ri lalenna agamata. Narekko melo ikaji, naikia sebelumna engka parellu rampengengngi. Nasaba iyatu ri lalenna agamata, kadang engka dua tellu perbedaan pendapat nennia perdebatan. Pura narantei Nabitta, "Al-ikhtilafu baina ummati rahmah." Iyatona parellu jolo cedde usampaikan. Sukkuruka okko kampotta. Iya okko kampokku Bapak Ibu sekalian, sigaru-garuni pahangnge, engkani matteangngi tauwe mammaulu, engkani lai mammaulu, engkani sitangnga-tangngae. To sukkuru mopa idi. Iyako natamaiki paham, engkani Wahdah Islamiyah, engkani Jamaah Islamiyah, ada Nahdliyin, ada Muhammadiyah, masing-masing memiliki paham yang berbeda. Na dasar e dua mi, Al-Quran dan hadis. Pekki carana na berbeda, mi jolo cedde parellu sebagai pengantar ukuran. Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narampe ri lalenna Akorangnge siaga eganna passaleng. Narampei Nabitta ri lalenna haddese'na siaga eganna passaleng. Tapi engka agaga de nabicarai Akorang. Engka to agaga de nabicarai Nabitta, rahmatan lakum, nasaba makkamase Puang Allah Ta'ala lokko ri idi. Iyatu Akorangnge, Bapak Ibu sekalian, pada milona makkeda napakengkai Puang Allah Ta'ala. Iyako meki sappai dasarna sininna sewa-sewae, engka maneng ri lalenna Akorang. Tapi iyako tasappai dasarna sideagaga ijamae, aja tasappai narekko degaga narampe ri lalenna Akorang. Cuma intinna engkai ri lalenna Akorang. Iyanatu ampai tidak semua masalah ada jawabannya, tapi semua masalah pasti ada dasarnya. Isappareppa, walai akkalebarakeng, Puang Allah Ta'ala napakengkai ajue, agai goreng, engka malai tarunga bingkung, engka malai pangulu kandau, engka makkibua ri lopi, engka makkibua ri bola. De napancaji Puang Allah Ta'ala lopi, rupa tauwe pancaji, nasaba engka modala jalengngi. Naiyakia bahan dasarna napakengkai Puang Allah Ta'ala, makko matitu Akorang. Kemudian perbedaan pendapat di kalangan sahabat, perbedaan pendapat di kalangan umat, liwe eganna, wettunna Nabitta pernah terjadi. Siaga eganna perbedaan paham wettunna Nabitta. Abu Bakar dan Umar itu sudah berbeda. Eppa Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali, degaga pada-pada. manessa magguru ko Nabitta. Iya Abu Bakar ketawaduannya tinggi, Umar ketegasan hukumnya tinggi, Utsman kekeluargaannya tinggi, Imam Ali organisasinya tinggi. Itu beda. Iyanatu ampai pendapatna Abu Bakar. Laisuroi millau doang ko Nabitta. Batena Abu Bakar millau doang. Namo napatitti docilinna te deto nangkalingai. Liwa dodonna saddanna. Tapi Umar ko millau doangi, nakkani salengkana tauwe nappa mappala nasaba madinga docilinna. Massempajangngi makkoto. Makkutanai sahabae, "Pekku carana Umar narekko massempajangngi napadinga, tapi Abu Bakar narekko massempajangngi millau doangngi, namo titti na detopa niangkalinga?" Makkeda Nabitta, "Makko maneng garo?" Makkeda, "Makko." Naseng, "Kega tuju ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Sala maneng." Riwayat yang lain juga Rasulullah mengatakan, "Ollirangnga." Yolli iya dua sahabat, itanai Abu Bakar, "Abu Bakar, magi ko millau doang ko siba massempajang ko namadodo saddam, de nangkalingai jamaah." Aga naseng Abu Bakar, "Ya Rasulullah, yang saya tempati bermohon adalah Allah, nappai attona atikku, engka mubba napahami meni Puang Allah Ta'ala." Naseng sikaha tu masuk tau kepujian dari tuladda. Pendapatnya Abu Bakar. Giliran Umar, magatosi ko manna maraja sadammu, aga naseng Umar, "Ya Rasulullah, wasa iji matorrante, makkeda iya ko nangkalingai setangnge baca akorangnge, lari yuku tuliwa belana. Jaji uladdai saddaku bebe lari setangnge madde, talinga tau matinro." Aga naseng Nabitta? De nakkeda salako Umar, salako Abu Bakar. Aga pe naseng Nabitta? "Ya Umar, panonoi cedde saddammu, iko Abu Bakar ngakkatai cedde menre saddammu. Khairul umuri awsatuha, ikassi-kassinna pakasiwiang yello tangnga." Degaga permasalahan. Langsung najawab Nabitta, tapi idi makkokkoe liwa eganna pendapat, onrotona, pole paccaramai siddi salai, pole siddi tuju iya, pole siddi bid'ah iya tu, pole siddi haram, pole siddi nakkeda wedding mo. Masyarakat e bingung. Magi nengka makkoro, de nagaga tau yonroi lao makkutana pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabitta pura narampe, makkeda makkokkoe, napuangngi Abu Hurairah. Makkeda Nabitta, makkokkoe, makaega tau melo mabbere, naiyakia makurang tau melo mattarima. Tapi engka nengka matu wettu ummakku, makaega tau mangillau, naiyakia makurang tau melo mabbere. Nadapini makkokkoe. Liwa eganna proposal tattana, degaga cair. Kemudian narampe Nabitta, engka nengka matu siddi wettu ummakku, makaega paccarama, naiyakia makurang tau panrita. Nadapini wettunna. Tau pada maneng mania. Paccarama mi maega, tapi de makurang tau panrita. Iya ko mate ni gurutta, tenro ni melo makkutana. Aga bedana paccarama siba tau panrita? Iya ko paccarama, napau bawa materru. Salah iya, salah iya, salah iya. Padahal mega haddese'na Nabitta. Siaga eganna narampe, engka napalaba, engka de napalaba, nasaba keadaan. Iyatu Nabitta pada dottoro'e, iyako tau mapeddi isi pole, pabbura peddi isi nalengi. Iyako tau mapeddi ulu pole, pabbura peddi ulu nalengi. Kega yaseng. Iyako pole siddi sahabat, "Ya Rasulullah, amalan apa yang saya harus lakukan untuk masuk ke dalam surga Allah?" Makkeda Nabitta, "Aja muabbelle." Depa nassi sadio masigi, pole siddi, "Ya Rasulullah, amalan apa yang saya harus lakukan untuk masuk surga?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki abbali bolammu." Pertanyaan yang sama tapi jawaban yang beda. Magi nengka makkoro, nasaba iyaro Nabitta ahli psikologi. Bahkan dua tellu sahabat nappai tudang okki olona Nabitta, tappa makkeda Nabitta, "Meloko makkutanang yasengnge deceng." Depa napau iyaro meloe nakkutanang, naissengngi Nabitta. Nasaba memang Nabitta ahli psikologi. Iyanatu ampai siaga eganna hadese, narampe Nabitta tentang masalah kehidupan. Magi nangka berbeda jawabannya? Kopi kuncina, Pak. Maka ega tau maka kanja sampajanna, rajin lao masigi mabbere jama, makanja pikkiri'na, tapi maja ampe. Maega makkunrai, ko kampung na tau itu. Rajin lao mappangajian, maega saragamna, nainra sesa. Rajin lao mappangajian, mangkalinga carama, kado kokki masigie, tapi ko massi magala curita ijana bali bolana. Iyanatu ampai, udkhulu fis silmi kaffa, mawatang narekko de'ni paham keadaanna masyarakat. Iyaro tau makkutanae nasaba de'na iya manenna tauwe makanja sempajanna. Engka tau liwe' kanja'na ampena lao padanna rupa tau, makanja maddumase lao padanna rupa tau, tapi massabo-sabo sempajanna. Iyanatu ampai Nabitta lihat jawabanna. Iyako pole orang pertama, iyaro tau nissa Nabitta makkeda makanja sikkiri'na, makanja bali bolanna, makanja sempajanna, tapi sayanna iya tau pabballeang. Makkeda Nabitta, ko meko tama suruga aja muabbelle. Makanya, la yu'minu ahadukum hatta, la yu'minu ahadukum hatta. Lebbi arua pulona cabanna teppae. Magi na mega ladde, nasaba pada liat tatteppa ri alena tau. Makanya, upasengi takapesa ri aleta makkokkoe. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, tau makurang teppa, tau de'e nissengi onronna ko mate. Tau makurang teppa. Iya kongka tau jori lebo'na iya tanaewe, na de' nissengi onronna makkeda kenroi matu monro suruga atau neraka, tau makurang teppa iya. Namagampang ladde irekeng, na indi jamai. Tudangi gare sitangngajangnge nawa-nawaiwi, mappammulai kallolo lettu iya umuru'ewe, tanawa-nawaiwi. Siaga jata pigau, siaga deceng, nappa tatimbang. Taissettu makkeda mega mopi jaku atau mega ni decekku. Tanawa-nawai gare. Na degaga tau mabbelle cicak. Engka pura mabbelle cicak. Iya kongka tau makkeda pura ka mabbelle cicak nappanna balle-balle. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Kemudian, parellu tapahang iyaro perbedaanne, liwe eganna wettunna Nabitta, pemahaman terhadap Al-Quran, pemahaman terhadap hadis, sehingga pemahaman terhadap Al-Quran dalam hal tayammum. Iyako mattayammengngi tauwe okko Makkah, pahanna ulama Makkah, gangkami pergelanganna tangangnge laisapu narekko isapu lima. Karena makkedai okko bahasa Arab, yadun, tangan. Jadi iya sangnge lima iya nasaba iya al-marafiq, sikku. Jadi engka tau mattayammeng gangkami pergelangannya, lenggettangi layona. Ini juga yang paham yang dianut oleh Muhammadiyah. Sebagian warga Nahdliyin NU lettu sikkuna, nasaba magai yasengnge lima gangka sikku, menurut paham. Yadun dalam bahasa Arab, kamus orang Mesir mengatakan yadun sampai di sini. Nasaba pattelle jenne. Kega na cocok? Iya ga gangkae okko pergelangangnge atau gangka sikkue? Kenri melo makkutana. Megi rewa tanai Puang Allah Ta'ala. Tidak mungkin. Makanya kaidah usul fikih, la hukma lillah qabla al-ijtihadil mujtahid. Degaga hukum napaturu Puang Allah Ta'ala sebelum engka ketetapan hukum nala tau panritata. Iyanatu ampai pada ko makkedai Puang Allah Ta'ala, 10 iya siaga. Iya ko pole Muhammadiyah makkedai ko 15 tambah 5 cocok. Pole warga Nahdliyin mengatakan, iya ko 18 tambah 2 cocok matoi. Pole Asadiyah, iya ko 17 tambah 3 cocok matoi. Makanya gerakan sholat itu banyak macamnya. Engka tau massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang, Allahu Akbar. Engka tau Allahu Akbar. Macam-macam. Beda tujuh, tujuh mana? Beda ini salah, ya dia nak sempajang. Imam Asy-Syafi'i mengatakan mengangkat kedua tangan sejajar dengan bahu, beda yaseng. Yasengngi sillempu salengka iye, sillempu layase. Makkeda Aisyah de, sillempu layolo, okki nataro. Salengkana sillempu layolo, dena sillempu layase. Makkeda Imam Malik sillempu lao banreng. Sillempu maneng. Iya ko meki pasalai to massempajangnge talleppie limanna. Yarega tapasalai mallempu bawangngi limanna. Rasulullah pernah melakukan. Kadang Rasulullah salat dengan mengangkat kedua tangannya terlalu tinggi, kemudian menjepitkan sikunya ke pinggang, kemudian kadang juga Rasulullah meluruskan tangannya, kadang juga ke samping. Magi nakkoro, nasaba keadaan. Makkeda Aisyah, iyappai matanre limanna Nabitta nasaba macakke ri wettunna okko Madinah, nagettang limanna supaya nalokko, supaya de namacakke apa massempajang subuh. Makkeda mate Nabitta napalo banreng, iko hadis Ibnu Umar. Makkeda Ibnu Umar, witai Nabitta nasaba massempajang sibawa nakkai limanna nappa nagettang limanna lao atau cedde. Magi nengka lao atau itu dalam kondisi perang, nakkatenniwi pangulu bangkunna Nabitta iyappai nagettang lao atau. Nasaba salat dalam keadaan perang, de namarigaga yakkatenni pangulu bangkung. Jadi, iya ko engka tau salli napalo banreng limanna, itu juga dibenarkan. Nasaba Rasulullah pernah melaksanakan. Pokoknya perbedaan ini. Aja nana iya riappangewangi. Kemudian, engka parellu pallabangeng. Itongenna ri lalenna agamata narekko melo ikaji pembenaran hadis Rasulullah. Engka orang pengen di wenni riolo. Orientalis Jerman mengatakan, magi nengka sellengnge narekko purai melakukan hubungan suami istri, disuro dio, tapi iya ko purai jambang, disuro di majjenne. Tiga macareta. Dijawab oleh Bapak Doktor Maurice Bucaille dari Prancis, salah seorang peneliti Islam. Orang yang melakukan hubungan suami istri, tania tauwe jolo nataliti, tapi banyak ko Australia nataliti dan Prancis. Nataliti banyae, 500 banyak jantan dan betina, laipasipulung sibawa bebe. Isi sibawa banyak ipasipulung nappa nataliti. Tiap-tiap selesai melakukan hubungan suami istri banyae tappa luppa lao ko langi iyo. Magi nengka makkoro? Makkeda Bapak Doktor Maurice Bucaille, alangkah ganjalnya kalau Islam manusia sudah melakukan hubungan suami istri dan tidak mandi, magi banyae ko purai melakukan hubungan suami istri, na langsung dio tercengang melihat kromosom tubuh manusia. Narekko selesai berhubungan intim aroanewe nennia makkunraie, kromosom tubuh manusia itu turun drastis 70%. Dan itu bisa melumpuhkan otak. Bagaimana cara mengembalikan untuk stabil menjadi 90%? Kata kunci yang dia pakai adalah air. Makanya kita diwajibkan untuk mandi. Iya ko engka tau pura berhubungan na de nadio, maccai banyae naiya. Dan tidak sampai di situ, de nagangka iyaro bawang, natalitiwi. Kenapa orang barat banyak mukanya bintik-bintik hitam dan merah? Magi nakkoro? Ada empat hal. Yang pertama, makan tidak baca basmalah. Kemudian yang kedua, setelah selesai melakukan hubungan suami istri, tidak mandi. Sehingga ujung saraf itu hancur dan pengantar lemak dalam tubuh itu tersumbat. Sehingga keluarlah bintik-bintik merah di mukanya. Okkoni monro sitongenna hakikat iyaro haddese'na Nabitta, detu nengka Nabitta nagguru ku bangku kuliae, siattaunni Nabitta magguru. Rasulullah belajar pada saat melaksanakan Isra Mi'raj. Pada langit pertama ketemu dengan Nabi Adam. Nabi Adam itu adalah ahli tanaman. Yaitu Nabitta profesor dalam masalah tanam-tanaman. Yaitu appai nakkeda Nabitta, pole mani mammeraja napaui naseng namo de nipakai karomai mabbuat. De namateppa sahabat. Rasulullah mengatakan, "Coba laksanakan." De napakabing dan terbukti, denri magguru okko alena pangulutta Nabi Adam. Karena Rasul salat pada saat di langit pertama, salat bersama Nabiullah Adam alaihissalam. Okkoni Nabitta magguru sampai langit ketujuh, ahli perbintangan, ahli komunikasi. Magi nengka makkoro, nasaba belajar pada Nabi Sulaiman. Kemudian yang kedua, hakikat pelaksanaan salat. Aga manfaatna sempajang, Bapak sekalian? Iyatu Nabitta nasuroi. Al-Quran mengajarkan, "Aqimis shalah wa atuz zakah," memerintahkan untuk salat dan mengeluarkan zakat. Kemudian Rasulullah menampakkan apa yang dilakukan ketika salat, gerakan-gerakan. Iya ko engka tau masalah gerakanna ri lalenna sempajanna, okkoni monro tassala na mega lasa kennai. Lebbi 80 lasa namurai sempajang. Mulai dari niat itu sudah obat. Mulai dari wudu itu sudah obat. Iya ko engka tau papposoang, marepa mese, batena tolli mata. Makanya Rasulullah sudah mengatur ketika mengangkat tangan, yakkai sikkue iya roanewe aja diparapa, tapi di makkunrai taparapa sikkuta. Magi nengka beda gerakanna aroane sibawa makkunrai? Karena memang kebutuhan laki-laki dan perempuan berbeda. Iya aroanewe ko nakkai pali-palinna menre, jari-jari jantung terbuka, kemudian tulang belikat berputar di belakang, kemudian ditekuk sedikit gelombang energi listrik positif dan negatif itu berhenti. Gunana aga, jako tabbuka jari-jarinna jantungnya, pemompaan oksigen dari amigdala ke hipokampus itu stabil. Sehingga pernapasan itu lancar dan atur oksigen dalam darah itu stabil. Nappai solli bawa pabbura poso memang. Baru gerakan ini, satu gerakan. Kemudian yang kedua, melipat kedua tangan, magi nileppi limae. Mega tau nakkatenni bawami, napatada bawami. Rasul mengatakan, genggam. Engka lima jaritta degaga pada. Maponco, malampe-lampe, malampe maponco, kemudian pendek sekali. Magi nengka de napada, saraf di tangan itu juga tidak sama. Iya ko igenggammi, pajjelloe bawang tadang, tellu tama lao laleng, indo lima sampo yoko, aga gunana? Itu menutup saluran saraf tangan untuk supaya tidak terjadi kram di tangan. Iya ko engka tau massempajang, naturungi pusa benrena pada limanna, engka bulu-bulu cedde ko limatta. Iya ko iya naturungi pusa barakka loppo, maka sesuai hadis Rasulullah, jika ada orang yang sholat dan keluar keringatnya, maka dia mendapatkan berkah yang sangat besar. Magai, iya ko naturungi pusa limatta ko madakaki, itu penghancuran zat kapur dalam tubuh manusia. Penelitian Jepang mengatakan, dokter ahli dari Jepang, iya ko engka tau 3 gram zat kapur dalam tubuhnya, dijamin 2 bulan akan meninggal. Magi na mega tau de na maccio ri Nabitta. Magi na mega tau de napelajari. Na iya sempajanna Nabitta, iya ko de na mareppa arua janna siwenni. 8 jam. Iya ko mareppa-reppai Nabitta 6 jam, iya ko maladdai mareppa 4 jam. Engka mulle maccio arua jam. Tapi narampe Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, de nulle umma'mu Muhammad maccio iya, iya ni maega 4 jam. Dan itu benar. Maega tau massempajang, nabala. Roko ide manessa rokokna natokkong, temmanessa tokkonna suju. Bahkan mega, sami Allahu Akbar, taddengi sipolo. Makanya, Pak, Bapak Ibu sekalian, ikuti tuntunan sholat yang diajarkan Rasulullah. Ruku'lah dengan maksimal, sujudlah dengan maksimal. Takkai limatta dengan maksimal, gerakan-gerakan tangan. Aja diparapa jari-jari limae narekko to massempajang, karena hantaran gelombang listrik antara jari tangan itu harus keluar. Iyako de nassu hantaran gelombang energi listrik e, iyanatu tau mabessa nakenna peddi ulu. Kemudian, bagi wanita, nasuroi Nabitta parapai sikuta. Makkutana Aisyah, "Ya Rasulullah, iyeri makkunrai ko to massempajang, yakkama toga sikue pada roane?" Makkeda Nabitta, "De, parapai ko." Magai? Saraf payudara wanita itu ada delapan jalur, dan tulang siku itu gunanya adalah menutup dua jalur. Aga gunana? Itu mencegah kanker payudara. Engka BH ibalu ko Antv, iklan itu dari Prancis. Harganya berapa? 750.000, dari awalnya 999.000, didiskon menjadi 700.000 lebih. Itu ada, Bu. Gunanya apa? Menterapi saraf payudara. Salat yang dilaksanakan setiap hari dengan gratis gerakan, Allah sudah memfasilitasi. Apa kelebihannya itu BH dari Prancis? Kelebihannya karena mengandung energi magnetik itu 7,8, sedangkan siku mengandung 18,5. Tellu pa BH tellu nappa pada buku sikuta manfaat. Makanya pembuktian sains dalam Al-Quran dan hadis itu banyak. Pak, mega apa tu tau makkeda sanro mi kapang tania. Aja na to mabela, Bapak Ibu sekalian, Al-Quran, iya ko melo dirita, aga maknana alif, ba, ta, sa, ya, ha, ha, dal, zal, ra, za. Aga gunana? Sampai ya. Kalau mau diartikan tidak ada artinya. Tapi itu bisa menjadi obat yang paling mujarab. Dokter paling modern sekarang belum mampu menemukan vaksin untuk menghentikan penyakit cacar. De'pa gaga pabbura nulle runtu te untuk menghentikan penyakit cacar. Tapi Bapak Dokter Masaru Emoto menemukan bahwa lafaz alif sampai ya itu obat penyakit cacar. Dan itu terbukti secara medis. Ya, ko engka anakta maccucu, nakenna penyakit cacar, bacakan di air tiga kali, kemudian tiupkan, dan bacakan di ubun-ubunnya tiga kali, kemudian tiupkan, dan kasih air, kemudian diminumkan anak. Narekko mattuni itu cacar e kelihatan, tadde bawang itu de' nabettu. Ini penelitian medis. Makanya di Jepang ada obat penyakit cacar yang dijual. Botol seperti botol Aqua. Pada botol Aqua loppona. Apa yang dia tulis? Alif sampai ya di labelnya di luar, tapi dalam bahasa Jepang. Ini pembuktian Al-Quran. Iyampai Bapak Ibu sekalian, maka tega tau ko mattutuoi. Tutu matoga jero naseng ko temi, Pak. Apa beda tu bahasana tau Sidrap e sibawa tau Wajo. Tasekkammai ma, engka kamma bicarakku de' nasesuai, de' tapahangi, mellau addampeng. Nasaba iya ko Sidrap nakkeda bakoro, makkeda itu ko katuang. Mega tu de' nasiruntu. Kemudian, apalagi hadis Rasulullah yang dibuktikan di zaman sekarang. Rasulullah melarang kita untuk merusak tanam-tanaman yang telah Allah ciptakan. Natenni isolangi tanam-tanam. Rasulullah menganjurkan kita untuk menjaga tanaman. Ternyata, iyatu ajue mampu berbicara. Dan itu sudah ditemukan oleh Bapak Doktor Fadil dari Riyadh. Nataliti te ko Riyadh, malai aju sito, napatuo yokko poe, nappa nasambung dengan energi elektron listrik dan dimasukkan ke komputer, kemudian gelombangnya ditangkap oleh komputer dan itu diperiksa. Itari okko banrenna rumah sakit e, nappa isuro pasiengnge sibawa pegawainna lalo, 40 orang yang lewat, kayu ini tidak mengalami perubahan gelombangnya. Tapi leppang siddi pegawainna rumah sakit yang bernama Nasir, nareppo i takkena langsung kacau. Satu malam kemudian, iya aju ipalette, nappa isuro lalo pegawai, termasuk Nasir. 40 orang lewat, kayu ini tidak mengalami perubahan gelombang. Tapi sisenna lalo Nasir mabboko tappa kacau gelombangna, namanessa de' nagessai. Naisseng ajue makkeda engka tau jati pa lalo. Inilah pembuktian hadis Rasulullah. Mega tau de nateppani hadisna Nabitta, "Saumu tasihhu, berpuasalah engkau agar engkau sehat." Tasekkamai iyatu anrewe, kanrewe esso wenni, itu memiliki dan mengandung penyakit. Makanya ko engka tau magala manre bawa sekalian hati-hati. Terutama biasa makkunrai itu magala manre. Apa iyatu makkunraie akka 20 si manre siesso. Akka tellumi aroane. Makanya banyak perempuan yang besar. Makkogaro, Bu? De, taroni lao rekengeng. Ita gare, manasi nacobai nanre. Manasi nanre nasaji nangka maddatu ko saji napurru inanre. Purai nasaji ko ringe nangka mopa maddekke napulung inanre. Akkatelluni. Purui ana'na pole massikola, lettu'i manre ana'na, natimpu ana'na, timpu toi manre. Messoi ana'na nangka nasesa nanre. Manrei lakkainna, manre memeng. Messoi lakkainna nangka nasesa nanre. Lai mabbissa penne nangka mopa nanre topa. Akkatiti manre nappa icca aroanewe. Makanya hati-hati, Bu, jangan terlalu banyak makan. Makanya itu ampai makkunraie, napaseng tu Nabitta, ya ko ki onrong manrewe, Bu, aja lalo teddei lakkaitta manre. Manre i lakkaitta nappaki manre, aja tamesso narekko de namesso lakkaitta. Mawatang ga? Dena mawatang apa magala makkunraie manre. Magi nengkai palaiyolo aroanewe manre, iya ko engka tau, iyami nabontu-bontu pari ka makanja hubunganna antara suami istri, iya ko engka anak namalairai lakkainna, tania salanna aroanewe, salanna makkunraie. Ketika laki-laki mengambil nasi di tangan pertama, kunci yang pertama, Bu, iya ko tasajiangengngi nanre lakkaitta, aja lalo talengka i tengngana nanre konro manre. Rasulullah mengatakan, selama nasi masih ada di tengahnya, maka berkah Allah senantiasa turun di tengahnya itu. Makanya ko tasajiangengngi nanre, aja talai tengngana. Tapi nasi yang paling modern dan paling bergaya, nasi tumpeng, langsung tengngana itappa. Makana ko tasajiangngi nanre lakkaitta aja talai tengngana. Magi makkunraie na de nawedding medda lakkainna manre. Iya ko timpu iya aroanewe, baca salawat, kemudian Quran surah An-Nur ayat 32. Namo maga kanja'na anrewe, nanre lakkaitta saliweng, pasti maliwasa ko rewa ilawa. Namakega ko makkunrai nappagguruang Nabi, idi tomi de tapahang. Maega. Naika tanai itu, aga tabaca narekko nade'i lakkaitta. Terima kasih. Pitung rupa sujud ri lalenna agamata, sujud syukur, sujud wikar, sujud syakara, sujud taubat, sujud tilawah, sujud sahwi. Tujuh macam sujud di dalam agama, salah satunya adalah sujud syakara, sujudna bainewe lao ri lakkainna. Makkedai alena gurutta Kali Sidenreng, paddoangenna pabbaressangngi mubaca narekko engka dina lempo lakkainna. Iya ko iya tabaca, Bu, nabarakka, de nacappu iya tu nabberengnge lakkaitta nengka sipole. Debanna sabbara, Ibu. Ita mi upakoli. Iya ko nalengngi lakkaitta, ajama kita bau limanna nappa ibaca, "Alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hali ma razaqtana." Yamma inappasae, iya ko mabbarakka, Ibu, de nacappu iya tu nabberengnge nengka pole dalle. Iya paddoangenna pabbarakka. Telluni upagguruangngi, aja nanaliwa lokko jolo. Sininna tomatoa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Iyatu ampai makkunrai sitongenna banyak doa yang diajarkan Rasulullah. Iya ko engka lakkaitta magala salah kedo, engka lakkaitta magala kedo salah, engka pabburana. Apa laing itu salah kedo, laing kedo salah. Iya ko salah kedo, engka sipa'na maja. De'pa natama assara'e nalai manu gaga'na. Lettu Pinrang mappacekke tengnga benni nengka rewe nalupai maccekkeng. Iya tosi ko lakkai magala kedo salah, lakkai paccanringeng, masing-masing ada doanya. Doa Nabi Allah Adam ketika bertemu dengan Siti Hawa di Jabal Rahmah. Iya ko iya tabaca, de nulle monro lakkaitta ko bali kampong naliwa tellungesso. Tapi aja na jumpa gurung. Insya Allah besok malam tagih saya kalau saya lupa. Sininna tomatoa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir. Kemudian perlu tapaham sitongenna kaidah agama yang telah dibenarkan oleh beberapa ilmuwan. Liwa eganna tau panrita sementara mengkaji, bahkan basmalah. Nataliti tauwe okko Amerika, pikku carana wae, ternyata air, semua air itu mengandung virus dan di dalam air itu ada kuman pada ulunna singae modele. Dipanaskan sampai di 5000 derajat, mattekke wae nataro pella makkudara, tapi kuman itu tidak mati. Sedangkan wae dewe kinasi okko bolata 100 mi derajat na mendidih. Tapi 5000 derajat dan itu kuman tidak mati. Ketika dibacakan basmalah, langsung kuman itu mati. Mattiling dottoro ahlinna Amerika, kemudian dia mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kemudian dia mengkampanyekan satu kampung langsung masuk Islam. Hanya pembuktian basmalah. Di sinilah keunggulan Islam. Iyanatu ampai rahasia yang terkandung di dalam Al-Quran. Banyak orang tidak bisa mengkajinya, sehingga jarang orang mentadabburi Al-Quran, tapi yang ada adalah hanya membaca Al-Quran. Ibaca mi matteru, tapi engka appalanna, deto rogi, iyanatu ampai akorangnge. Dalam salat kita baca Al-Quran satu huruf, 200 pahalanya. Satu huruf, 200 pahala. Narekko to massempajang tettong. Yako to massempajang tudang 150. Yako to massempajang liu 100. Di saliweng sempajang siddi hurupu, 10 appalanna. Yako nabacai tauwe niangkalinga, satu huruf, satu pahala. Keistimewaan Al-Quran. Namega tau ko nabaca pangukkue, napura massempajang sunna'i. Lettu'i Fatihana waladdallin, sunna'mo Allahu Akbar. De natari pangukku. Banyak orang yang sholat sunnah tidak. De nalengi pangukku ko massempajang sunnah. Maega. Magi nakoro. Saya di Safari Sidrap sudah beberapa kali teriak, lau podangi siapa yang terjun di dunia pendidikan, khususnya di pendidikan agama, rubah arti yang tertulis dalam buku tentang masalah sunnah. Salai bettuanna sunnah ko kitta ko boe. Terutama yang di Indonesia. Nasaba tidak tepat artinya. Iya ko wajib ijamai to lolong appala, de nijama to madosa, itu sudah benar. Tapi sunnat yang salah. Iya ko sunnah ijamai to lolong appala, de nijama, de namarigaga. Itu tidak tepat. Iya ko sunnah, iya ko ijamai to lolong appalang, iya ko de nijama to rogi. Dena marigaga, na marigaga ya. Mappammula SD ituntuki magguruiwi sunnat itu selalu tidak apa-apa kalau tidak dikerjakan. Padahal itu adalah tidak tepat karena dia menggunakan bahasa Indonesia dari bahasa Arab. Padahal yang benar adalah sebenarnya adalah rugi. Magi makkeda rugi nasaba bonus nalengi na de niala. Maka tasedding ko loki melli bale. Siaga bale bau siddi, nakkeda 10 sebbu. Yako talai dua, seppulo mo lima. Makkeda lebanna 20 sebbu na dua. Degaga bonus yala. Iya ko sunna de tajamai, Pak, rogiki. Tidak membatalkan salat, tapi rugi. Nasaba liwe eganna namo makkeda bammi alif lam mim Allahu akbar. Annanna tu ratuna palanna. Namalantini barakkunang inaiya. Pokoknya kita mana monro, bagaimana kita bisa mengkaji, mengkaji, dan mengkaji agama. Talai sara aja ni baca bawang. Takaji ni pembuktian kebenaran Al-Quran. Dan ada sudah natamuka atau panritata, 400 ayat di dalam Al-Quran sudah bisa mengobati penyakit kanker. Engka penelitian makkokkoe, dan itu tidak diungkit. Hasil penelitian, saya mendapatkan proposalnya. Itu dari Jepang. Nateliti tauwe kebenaran Islam, dan itu selalu dihalangi untuk diterbitkan. Nasaba magai, dikhawatirkan orang akan berbondong-bondong masuk Islam. Tuli nasubbu, nasubbu, nasubbu tauwe. Mulai dari pembuktian puasa. Makanya itu apa Nabitta puasana. Mappuasa Senin Kamis, kemudian puasa pada 13, pada 14, 15, dan 16. 14 ompona ulengnge, 15 ompona ulengnge, sibawa 16 ompona ulengnge. Mappuasa tu Nabitta, puasa putih akan. Aga gunana? Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa 3 hari setiap bulan, maka sama dengan dia berpuasa 1 bulan lamanya. Tellungessomi, tapi tania tanggala ipake, bulan. Maka ciciga pakkasiwi magampang ijama, Bapak Ibu sekalian, matanre appalanna. Salat sunat awwabin enam rakaat. Pada narekko to massempajang sunat 12 taung ettana, yaddampengi dosa 50 taung ettana. Satu kali dikerjakan, itu enam rakaat. Onronna ijama antara maghrib dengan isya. Selesai salat maghrib, ya ko degaga ijama. Selesai salat sunat, laksanakan enam rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Pengumpuna sembarang, niatnya niat salat sunat awwabin. Jadi, niatkanni massempajang sunna awwabin dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Selesai salam, bangkit lagi. Dena tulle posarai, pada-pada miaro na yolo, Allahu Akbar. Mega to tau niat e mi pasissaiwi. Pokoknya sitongenna monro. Salat, puasa, zikir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Banyak zikir yang diajarkan oleh Rasulullah. Baca, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." 10 kali setelah selesai salat maghrib. Namo pada eganna busa wae ko tasie dosata engka pi naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kaka, iya tona kapang nabaca tau korupsi koro Jakarta na siapa aja. Iya pura nabaca lao si maddoa salasai rewa si korupsi si. Makanya zikir dibaca satu kali lain fungsinya, dibaca tiga kali lain fungsinya, 30 kali lain fungsinya. Aja tapappada-padai. Makanya sesuai tuntunan Rasulullah. Zikir subhanallah, subhanallah, subhanallah setelah selesai salat 33, jangan ditambah, jangan dikurangi. Mega ko tau matengnge imangnge, upalebbi ya, 40 aja. Malessi imangnge aja. Jumlahnya 30. Jika imam sudah cukup, kita belum cukupkan. Karena itu bukan salat, tapi itu adalah zikir. Magi nakoro, Pak, bisa kenai gurutta Pak Quraish Shihab. Saya pernah mengikuti beliau kurang lebih 5 bulan. Belajar sama beliau. Lau tanaiwi, pekki carana sikkiri, dega namarigaga tampai makkeda gurutta aja. Iyaro sikkiri pernah tentukan Nabitta jangan ditambah dan jangan dikurangi. Alasannya, iya ku iya melo muhubungi engka HP-ku, nomoro'na nyata, tapi palebbi gare sikki, ternyata iya natuju. Zikir 33 itu bisa membuka pintu berkah dan rahmah. Tapi ketika engkau cukupkan 34, lecce gunanya. Aja na to mabela, engka rappo-rappo ko bolata, engka tu isi-isinna goncingnge, tagaregge isi, pasti de na tabbuka rappo-rappoe. Makko mati tu sikkiri. Tapi mega tau, subhanallah, suba, suba, suba. Degaga bettuanganna itu suba. Sebenarnya yang dianjurkan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nanti subhanallah ketika berhenti. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Kalau berhenti baru subhanallah. Kalau sambung subhanallah. Mega idi, subhanallah, pammulanna makanja, suba, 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 suba. Alhamdulillah, mendu, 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 mendu. Tidak ada gaga bettuanganna itu. Makkeda malaikat ada je mewoki ye. Menghadapkan hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berhadapan sebagai hamba. Tapi ipabboko iya tie, kecuali dalam tasawuf. Karena dalam tasawuf ada tiga zikir. Zikir lahiriah, sikkiri'na lahirangnge, batengnge, hakiki. Sikkiri'na lahirangnge naleppakang ini la caccorang nappasae. Sikkiri'na batengnge dua jari yase'na poci, cappa'na nappasae nonri macakke cappa-cappurna. Sikkiri'na hakiki dua jari yawana pocie, nappasa mallo lisie nola. Tapi aja naju orang pengen iyaro. Suatu waktu saya akan sampaikan tentang zikir. Pokoknya sitongenna monro anjuranna agamata. Itu karo naliwa. Taparingerrangi mo aku tette 10. Nalenga kesempatan gurutta nak makkeda namo siwenni. De tacau tapi iya cau. Nasaba makai ga tau ku iya caramangi, maga paccaramangi nasaba makanja. Kadaga nasa nasa detta. Wattaliu. Makanya orang tua kita mengajarkan mammaulu engka tello, engka bura, engka awo. Aga maknana? Bermacam-macam warnanya. Manusia itu sifatnya bermacam-macam. Pisang itu adalah tanda kepemimpinan. Bettuangenna, bicaramu, ada-adamu, paringkalingamu, pangkaukamu, pakkitamu, pappada-pada maneng. Kemudian jangan meninggal sebelum engkau berhasil. Magi nao, narekko engka ko makkatenning jabatan, engka ko makkalowung pau. Bettuangenna merangkul semua, bali pada-pada maneng. Aja naiya miku iya mina coddo iyampai nappa nadukung. Mabbage bantuan sipolo di desa nonroi. Alhamdulillah, lurah kita ada di sini. Syukuruki nasaba tami masigi. Nasaba maega tau, iya mina rajin tama masigi ko melo ipile. Melo ni bangun anu, melo bangun anu, melo bangun anu, sisenna de na terpilih namo ambalana nalulutto. Bersyukur. Jika pemerintah sudah beriman, aja na to mappammula Jawa, aja tak ada disuruh mappuasa, rakyat disuruh mappuasa aja. Makanya korupsi tidak bisa dihentikan dari bawah, tapi itu dari atas. Magi, Pak, ya kongka macarepa Jawa, tentu tuccenga, tucceng ri sabbo. De na mungkin macarepa Jawa ko de na sabbo yase. Bettuangenna, iya ko majai masyarakae, itai tau mapparentana. Engkami masalah ko tu. Makanya, engka tu istilahna tau matoatta tania haddesa. Iya ko to maggalung nanre balao, nanre kalapua nasaba canringa dojai. Iya ko maluppui asewe na makurangi sa'na, makkedai kurang maikhlasi pegawai sara'e. Ita toni kali makkokkoe, liwe eganna tau maggalung. Makanja asewe, tapi maga, yako loki pabarre'i makkarungi bawa, tapi tallebbini 20 kilo ise'na sikarungi. Alasanna pemerintah nanre kutu lonca, de nanre kutu lonca, maka ega masigi maballo, maderri megangi isianna napabbere jamaah. Aja tamabela mala dasar. Yako lobbangi bolana Puang Allah Ta'ala, napalobbangi barakka ko waramparanna, napalobbangi. Yako tulle makmurkangi masigie, napubbai Puang Allah Ta'ala pammasena, napaturungi pole ri langie, napubbai pole ri tanae. Siaga eganna sejarah diceritakan, siaga eganna sahaba'na Nabitta, najujumi bakue nappa jokka ko pallawanganna dare'na, iyaro lemoe tama okoro bakue tanpa diambil. Karena keimanannya. Malaikat yang turun membantu manusia di bumi. Na idi tu melogi makkali-kali, otona maderri kali-kali, agaganna tau. Iyanatu ampai mega tau, deceng maneng naseng najama, makkutani sahabat. Engka siddi sahabat makkutana makkeda, "Kega ji biasa tongeng?" Makkeda Nabitta, "Yasengnge tongeng, maega lalenna." Apa makkeda, "Iko ji carana ero padangkang ko nakurangi timbanganna tuju hanasarra." Nakurangi timbanganna tuju, nasaba de nasaro ko de nakurangi. Pangae tuju naseng, apa melomi manre yang perlu minnau. Ikega nayaseng salah, kega nayaseng dosa. Makkeda Nabitta, magampang ko meko misseng yasengnge dosa. Tellu dasarna. Nomoro siddi, ko mujamai na dumba-dumba aromu, sisella inno madecemmu, dosa nayaseng. Kemudian yang kedua, yako meko misseng yasengnge dosa, itau ko poni tau-tau. Ite gare pangamanu. Joloanni mange to sikaji limopa. Jeppu bawanni. Itulah tandanya bahwa Allah sudah memperingatkan kita dan akan ditagih di hari kemudian. Iyanatu ampai yasengnge tau siddi, iya ni mega yasengnge rupa tau. Aga ko tauwe, aga ko aleta iya moto. Makanya dalam ilmu tasawuf, narekko melo ikaji, agguru okko aleta, appejeppuangnge lao ri alele anu matanre nennia makanja. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kita hadir. Kemudian, parellu tapahang, sitongenna ri lalenna atuo-tuongeng linota, engka aga-aga melo warakkangngi atuo-tuongetta supaya aja nalesse. Engka siddi wettu, insya Allah akan saya bahas tentang keikhlasan. Nasaba mega tau makkasiwiang, tanniapa keikhlasan napariolo, tapi transaksional. Tega yaseng, iyami nakkasiwiang apa pahala nalellung, mabela mupi pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Yako pahala talellung, mabela pole pammasewe, tapi talolongammo. Nasaba magai, de nasalah haddese'na Nabitta, siapa yang membaca surah Yasin pada malam hari, maka Allah menghapuskan musibah yang akan menimpanya di esok hari. Itu benar, karena Rasulullah mengatakan, tapi aja nappalanna mita lellu. Contoh, ya ko engka anakta kelas 3 SMA, tapodangi makkeda ko lulusuko na makanja nilaimu, welliakko motoro mupake makkuliah. Cocok ko tajancini, sisenna magguru. Na, lao jolo mualengnga anu ko bolana yanu, naseng magguru majai matu nilaikku. Nadapi wettu sempajang bangngi tauwe, enak no massempajang bangngi ta ko masigie magguru ama majai matu nilaikku. Makko lebba matitu tauwe makkamalae na appalammi nalellu. Nallupaiwi pammasena Puang Allah Ta'ala. Engkami majjanci, aga tujuanna tajanci anakta? Nasaba kasih sayangnge lokko anak'e. Maladde ko upoji nak jaji janci ko. Yang kedua, adecengemmu mi walekko laleng makko tu. Tannia adecengekku. Puang Allah Ta'ala maladde ki napoji ampe engka janci pahala, tapi engka yase'na ya. Iyatona kada de naruntu'i tau. Nasaba tuli melomi mappasiwala tau sibawa pakkasiwiang. Mega tau baca surah Yasin nasaba mitaumi nakenna bala. Mega tau massempajang sunna duha apa melomi sogi. Maega. Tacobai gare, yako tajanci anakta motoro, tapi aga napau? Ma, Iyatu motoro'e de'na iyatu maladde uharapkan, tapi pappojitta mi lokko ria, tasuro mokka agi-agi meta turongnga. Yang penting kasih sayangta lokko ria makanja. Maga tasedding ko tapodangngi Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, tania iyaro pahalae maladde ulellu, pammasemu mi, kasih sayangmu mi maladde ulellu." Tania bawang asogireng nalengngi Puang Allah Ta'ala, namo asalamakeng napaccekoni. Maga anakta ko makkedai, "Ma, tania iyatu motoro'e maladde uharapkan. Yang penting kasih sayangta lokko ria." Namo oto tajetto anakta. Makko lebba matitu Puang Allah Ta'ala narekko engka najjanjiang lokko ri atanna. Makanya parellu tapahang, iyako to makkasiwiang aja dipasileppi sibawa appalangnge, nasaba itu adalah motivasi. Engka matanre maladde, matanre melo nalengngi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu appai, Pak, maka ega tau 10 hetto galunna maloppang umpa pagempanna, liwe eganna waramparanna, mega tokona, tapi asewe naduppai maddatu karung, de nanre, siddi mi lasa napaturu Puang Allah Ta'ala, penyakit gula, lemak kandora nanre. Na magampang Puang Allah Ta'ala ko melo solangi, magampang. Siddi bawang lasa napano, berobat sampai Malaysia, Singapura, 10 juta cappu hanya dalam jangka hanya 1 minggu. 10 taung sappa. Madeni sukuruki. Maka ega tau de nasukuruki watakkalena. Itai jantutta. Iyatu jantungnge mappammula jaji na berfungsi. Lettu makkokko iya ko 60 taung umurutta, 60 jantungnge de nengka naberhenti. Nasaba siddimi menne jantungnge berhenti mate toni. Alliki gare masinawae tatari okko bolata, tapajalang siddi aja tapaddeangi. Tellungngesso mi tellumpenni jalang terbakar iya. Magi jantutta na de nengka naterbakar, magi de nengka disukuru. Apa mega tu tau nakkeda sila datang iya. Marigi Puang Allah Ta'ala tu sipelani ko kabilau tu dimajai benalena. Karena tidak adanya keikhlasan. Ya ko kita saupu e makkeda tau panritata, agi-agi nalekku Puang Allah Ta'ala, iyanatu madeceng ko macawe. Lasa nalengngi, iyanatu madeceng. Apa engka tau yaleng lasa nasaba melongngi patama suruga. De naiya manenna lasae, Pak, makkasolang. De naiya manenna. Magaji anakta. Ko engka anakta kelas 3 SD, tapanrei pabbura, Tetra atau Bodrex, tentu mapai. Terri anakta. Naceccaka amaku, nabencika amaku, napaderika amaku, manengka nalengnga anu majae, napanreangnga anu maja. Aga tujuatta? Supaya pajai malasa anakta nasaba pappoji, tapi anak'e de nadati pikkiriki iya. Makko matitu rupa tauwe, aga akkattana Puang Allah Ta'ala napaturungngi lasae, wedding jaji kasih sayanna, nasaba melo ipallollo i dosa. Nagenna amala ipake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mega tau de napahangi. Yako nakennai lasa, nappai cesso nakenna lasa naddareki. Mega tau, Pak, yaleng lasa de nipappaja, millau doang millau, tapi nangkalinga Puang Allah Ta'ala, nania natarima. Aga paddoangenna, "Eh Puang, pappaja lasaku, passalamaka Puang lino ahera, aja mucallaka." Magi napaturung Puang Allah Ta'ala sai. Iya ampai napaturung lokkoro tauwe nasaba iya ko madising nallupai Puang Allah Ta'ala. Iya mina istighfar ko malasai, jadi tuli palasai matteru. Melo mopi Puang Allah Ta'ala mangkalinga dalam lima rennita. Iya ko sulle nikkadi iya gagaewe, idi na tau ikhlas dalam atuo-tuongeng linota. Iyanatu ampai tania tu, Pak, parellu syukuruki esso, liwasengnge ni parellu tasyukuruki. Dakkaini parellu syukuruki. Magai, degaga lunra'na anre yanre narekko de tu maliwaseng. Mapaini tu wae minung narekko de tu madekka. Tapi iya ko maladdaki madekka na to minung, lunra paga tu, makanya dakkai parellu tasyukuruki, tania paja madekka. Naliwe' mi tu paina, tacobani gare minung lima cante. Iyamina makanja ko pammulang, tapi terakhir mapai mani. Tokkoni kadang nallupai Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyatu sellengnge kasih sayanna Puang Allah Ta'ala liwe' tanrena. Melo ipake baju baca basmalah. Melo ilegga waju baca alhamdulillah, liwe' eganna paddoang. Melo isalai bola bismillah tawakkaltu alallah la haula wala quwata illa billah. Melo makkibua tau. Engka maneng paddoangenna. Tattumpu ya jewe, ada ipau inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mega idi ko tattumpu je lakarri sai. Degaga. Iya ko makkedaki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nappa ki makkeda inna 20 ni appalang. Nalleppongi Puang Allah Ta'ala ajewe di engka amala ilolong. Makurang mopa tau mulai kali-kali. Napatakkalupai Puang Allah Ta'ala. Matega tau pa silleppo otona, silleppo motorona, liwa caina. Tappa naja guru bawang tauwe. Tappa melo passokongi. Padahal de nengka nanawa-nawaiwi makkeda dalle'na bengkele okki oto silleppo. Engka tau melo napatuo Puang Allah Ta'ala, engka dalle'na koro pole kuidi. Kada de nipahami ya gagae. Puang Allah Ta'ala mato. Iya ku iya natulle tanamkan okko jiwata de nagaga sussa. Pak maka tega iya ko tomatoana, Pak maka tu watang. Iya ko tomatoa liwa mega memang to liwatan magai, maega pattujungi na makurang pakkulleang. Napodanni anakna ko kana jama iya ku iya biasa makkotta sesso dua jama ni ko seminggu ni pede na pura. Aja na nita tala ukuran. Nanannapi, nanannapi anakna, wih, matala si, matala si, kasi bajujuna ko kakkasorona de nalullung. Lipa'na tana paddiri, handukna tana paddiri. Aja sacai anakta, fasilitasna lengi Puang Allah Ta'ala, ko taleppi itataru, an-nadhafatu minal iman, manessa mancaji tau mateppe narekko tapaddiri. Makanya, Bu, iya ku patala ilakketta aja taddareke. Maega makkunrai ko massessa ya gaji lakkai runtu, mappake bisa-bisai. Padahal makkeda Nabitta, iya ko nasessai pakeanna lakkainna makkunrai, siaga wae misi yoko ki sekotuji malaika millau doang na barakka atutungan lako makkunrai. Makanya ada hadis yang saya dapatkan dan ada asar. Ada ulama mengatakan itu adalah hadis dhaif, tapi ini adalah motivasi. Maka iya kongka baine millauwi ri lakkainna untuk melakukan hubungan suami istri, bedai sibawa ko lakkainna millau. Makanya ko mangillauwi lakkaitta, talengngi padai ko makkaroba 100 unta. Makkunrai milolongengngi. Tapi iya ko de millauwi lakkaitta talengngi sama dengan berkorban 1000 ekor unta. Kega talabbirang. Iyanatu ampai liwa eganna pintu pahala nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala. Liwa eganna. Wija-wijatta, lakkaitta, keluargata, waramparang, pintu berkah dan pintu pahala, kadang idi singkerrui pappassena Puang Allah Ta'ala, nasaba akkalengnge lipa. Bukan hati yang berbicara. Tapahang iya ko ati pala yolo. Buta matae, pakkita mata mallahera wedding jaji buta. Tapi iya ko mata ati buta masolang. Iya ko ati tapaccingi, melihat di balik peristiwa, degaga susah, Pak. Bahkan saya pernah belajar tasawuf, naparkiri motoro'na gurutta nataddeng. Terpaksa mallala rewe bajanna upodangngi makkadaka dega je ro gaga paddoangeng sisseng sala palla-palla i waramparatta nasai wissekko. Maitta na napura wagguru, kaka mate di tapasi naseng. Dalle'na pangai okki waramparakku mon. Tapi depa ulle mola ya iyatu. Iya ko ikhlas kita de memang to gaga appunnanna, Puang Allah Ta'ala maneng mappunnai. Iya ko leppe'ni okko limanna sukkuru. Sukkuru nasaba taniana tanggung jawab. Iya ko nakkatenni mopi tuli maseleng. Iyanatu ampai mega waramparanna tau, mega waramparanna tuli maseleng. Inilah yang dianukan oleh Ibrahim bin Adham, salah seorang sufi besar. Nah, iyatu ampai engka tau kasiasi, Pak, makkutana ko Nabitta. Minta 10 engka tau kasiasi makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, pekkuji carana nakalala daki jadi tau sugi?" Makkeda Nabitta, "Magai?" Nakala, dena gaga, nakala maneng nyamalae. Makkeda Nabitta, "Hade, De'ga jadi missengngi tu passidakkae. Namoto takkajenne-jenne, nawa-nawai pammasena Puang Allah Ta'ala ciptaanna. Apalagi tu passidakka to. Makkeda Nabitta tudang-tudang malaleng lao ri masigi passidakka. Mabbere kada ada madeceng passidakka. Tania sumbang bawang. Namu mi cawa-cawa cadderu ko padatta rupa tau passidakka to. Sideppe ko bainemu passidakka dicawai. Nasaba kata sideppe baine passidakka ya Rasulullah. Makkeda Nabitta ya memang. Ya ko tania bainemu musera. Madosa. Tappa makkedai, naiya tu tapauwe, naiya matosi najabat manetto tau sogie. Massumbang tau sogie, mega pi sumbanganna naidi. Massempajang makko matoi. Massikkiriki, massikkiriki tau sogie. Nappa dikaja matanna. Makkeda Nabitta engka mopa kelebihanna. Okko sori monri utahangi tau sogie, itanai waramparanna, iya kipalangsung ko tama suruga. Apa iya ko handu'mi musaleng pasti basa lorang puru, de bisa malaika'e makkutana kadaga mena tanaiko. Apa tanggung jawabna de nagaga. Yoko to sogi engka nyotona, engka ni motoro'na, engka ni tokona, namo bau naitanai to. Mupalao kegai sakka na bau iye. Jaji monroi metta. Yopo iko handu'mi musaleppa makkedaki iyaro lener napake diwe, tapa bawanno. Nappai micawa nadde. Iyuki perbedaanna Bapak Ibu sekalian. Masing-masing Allah melebihkan yang satu dengan yang lain. Iya kutulle magguruiwi aga mancaji nalengngi Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, engkaki mancaji tau Islam, pede macaweki ri Puang Allah Ta'ala, tacapai tingkatan ma'rifatullah wa ma'rifatur Rasul. Insya Allah besok malam kita akan kaji ma'rifatullah wa ma'rifatur Rasul. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu, suaka itu tak ketenni. Alhamdulillahirabbil alamin. Asli, Pak, ya, asli. Asli, kayak, asli. Sore. Aku yang piring deh, Pak. Sayyidina wa maulana wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nasaba appanginrengeng nennia barakka. Nato pada engka maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Engkaki pada mamminasa sappai dua tellu dio rennunna Puang Allah Ta'ala, nassabari nato pada engka wedding lolongengngi asalamakeng. Aja nairekeng acipirenna onrongnge, aja nairekeng atakkorenna watakkalewe, nasaba yasei pamale'na Puang Allah Ta'ala narekko engka yakkatenni massabaraka. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae pura pallebbangngi dua tellu laleng ri lalenna atuo-tuongeng linota. Narekko meloki makkatenni massa iya salamakengnge, meloki tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, meloki lolongengngi attajengengnge nennia sagenangnge ri laleng kuburu, Nabitta pannessai ri lalenna atuo-tuongeng linona, nasaba pasa ri lalenna dua tellu haddese'na. Mammagi-magi dilaksanakanna, yarega engkana iperingati peringatan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nassabari naengka dua tellu ampe-ampe madecenna wedding itte naitettongeng nennia ipakengka nasaba asukkureng ri lalenna atuo-tuongeng linota. Ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenni dulu engkaka janciki tentang masalah pekkui carae didik wija-wijae, nawedding ilolongeng wija-wija iya engkae sesuai yarega akkatana agamata. Iya parellu pallabang, nekke dena magampang, Bapak Ibu sekalian, dena magampang. Bettuanna aga, Iya idi, aja gaga istilah makkeda terlambat, nasaba iya matona, aja gaga istilah tapake makkoro. Nasaba narekko pendidikan agama, nennia agguruang ri lalenna agamata, de gaga batasanna. Iya idi lakkaiye ko de nanulle mimmanae baineta, abbaine siki pemeng. Iya ko tania aleta wija-wijatta, iya ko tania wija-wijatta appota, iya ko tania appota amureta. Nasaba narekko itai keadaangnge makkokkoe Bapak Ibu sekalian, de gaga wedding ewangngi perkembangangnge makkokkoe untuk bendungngi dua tellu ampe-ampe majae engkae maddibola ri wija-wijatta sangadinna agamana Puang Allah Ta'ala. Na iya ko to mabbicara agama, na ampe melo yakkatenni massa, okko lebba'i nabitta monro asukkukenna ampe madeceng. Degaga leppa ri lalenna atuo-tuongeng linona Nabitta. 63 tahun, 63 taung umuruna Nabitta, sitongenna de nasukku. 62 taung, 22 essona umuruna Nabitta. Naiyakia karena sudah memasuki 63 tahun, tahun ke-63, jadi nalai rippa'na tau panritata makkeda 63 taung umuruna. Nekia parellu tapahang okko ri lalenna atuo-tuongeng linona Nabitta, wettunna yakka mancaji nabi dan rasul, bahkan sebelumnya, makanja memang ampena. Makanja memang. Nasaba pura itu pallapangeng pada malam pertama makkeda, polekki tau matoanna na makanja memang. Kemudian Nabitta de nalai pengaruh. Naiyakia ku itai anana'ta makkokkoe, iya tona tu ampai peringati maulid e. Nasaba magai, massebbu tau mapparenta jaji sebelumna Nabitta ipancaji. Massebbu to tau mapparenta jaji ri wettu purana Nabitta mate. Naiyakia degaga papada Nabitta. Maja ampena masyarakat e, maja adatna tauwe. Naiyakia de namaling. Makkeda alena gurutta, acca mali-mali ko nekia aja mumali, bettuangenna accori perkembanganna samangnge tapi aja naredda ko. Nasaba maega tau, majai ampena tauwe makkeda maga pa yanu jana, manumuiya. Iya ku iya namelo yakkatenni massa e, iya tona tu ampai engka ada. Mega selleng poadai makkokkoe makkeda hallala e lagi maredding lolongeng apalagi. Harangnge lagi maredding lolongeng, apalagi hallala. Iya ko engka tau poadai makko tasuro massahada pemeng. Seharusnya napauwe hallala e lagi de ulle pertanggungjawabkan, apalagi ko harang. Iya tapakkali. Nasaba sininna agaga pertanggungjawabkan maneng termasuk wija-wija. Narimakkuannanaro. Nomoro siddi, tapakanjaki memang itu dinna. Ciceng ubaca. Iya ko de tapalai sabbara. Nomoro siddi, engka tu ri lalenna agamata yaseng malam syafaq. Yasengngi malam syafaq, malam pertama. Narekko botting baru tauwe, malam pertama. Tapahani ko makkedaka malam pertama. Iya ko makkedaka malam syafaq, wedding jaji mabekko mo pada pa isi nasaba istilah agama. Iya ko malam pertama makkedai tau panritata passyariae, paccingi laheremmu, nappa mutamai kamara'na makkunrai. Makkedai tau panritata pattasawufue, pasiaccurangi batimmu mapaccing, muattamai kamara'na makkunrai. Apaccingenna laherangnge, jenne, niatna jenne'e, talegga manengngi sininna weddingnge makkasola ri aleta, nennia ri makkunraita. Okko toni namaderri nakenna guna-guna tassidde tauwe narekko bunga cella binangnge. Narekko de najjenne natama ri kamara'na makkunrai. Nasaba engka tu yaseng pa ilmu hitam. Nasaba engka memang to paddissengeng makkalejang. Wedding jaji akorang napake. Wedding jaji akorang mo napake, neke napalessei lokko makaleleang. Makkeda jaji ga jaji. Iya tu akorangnge aja lagi nagorangi tau itu bisa difungsikan. Aja na to mabela, Pak. Iya ko engka anakta mabiccu pada lepa tu akorangnge. Ko engka anakta mabiccu talengi piso. Aga tasurongi, tasuroi lao mattappa serri, tapi nalai iyaro pisoe nagererangi adina cocok mato. Artinya fungsinna iyaro gaga iyatu fungsinna akorangnge untuk deceng. Nekia ko napake telo ko maja jadi to, tapi de nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Bettuanna aga? Jadi dengan izin Allah, tapi Allah tidak memberkahi. Iyanatu ampai tabedakangngi antara pammasena Puang Allah Ta'ala sibawa izinna. Makkeda tu teko engka tau mate bunuh diri, na Puang Allah Ta'ala matoje ro pole. Memang Puang Allah Ta'ala. Nekia naizinkangngi Puang Allah Ta'ala, nekia de nabarakkaki. Naiya ko to melo tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, maccio pa barakkaki. Iyanatu ampai ko engka tau mati bunuh diri, nausahakangngi Puang Allah Ta'ala wala usahana. Nekia pura nagariskangngi isa neraka itu tau. Bedakan izin dengan berkah. Denia matei. Iya ko tattamaiwi kamara'na aroaneta, idi makkunraie, ajenne memanni, tapi iya idi ko to mappabbotting, Bapak sekalian, engka cedde parellu podangi, isigarui ada e sibawa agama. Magi wakkeda sigarui, ite gare. Iya ko kawingi tauwe, ipasitudangengngi imangnge sibawa mempelai laki-laki, ipadde'i makkunrai ripatama kamara. Ko kawingi tauwe. Iya ko pura kawing tauwe, nappai ipasitudangeng aroane makkunrai. Itu Islam atau adat? Ada mopai. Iya ko selleng, iya ini pasitudangeng makkunrai narekko kawingi, pura kawing ipassara onrong tudang. Jadi tabbalik itu. Tapi larangan ada iyaro. De to gaga larangan. Engka mi tau macceni. Itu dibenarkan. Nasaba de na sesuai sibawa anjuranna agamata. Tapi iya ko naharangenni tauwe, salamato. Nasaba magai larangan di dalam Al-Quran, "La taqrabuz zina." Janganlah engkau mendekati zina. Nakategorikangngi, ko situdangengngi makkunraie, naipitang tau egae, itu adalah mendekati zina. Dena mungkin mubba napessu makalelleangnge narekko irissenni tauwe makkeda engka nalakkaingngi. Narekko ipasitudangengngi makkoro, makkeda alena gurutta Pak Quraish Shihab, dena marigaga ipasitudangengngi dengan niat disampaikan kepada orang banyak bahwa iya tauwe engka napasangangngi. Dena marigaga. Iyami narekko makalelleangngi matti akkatata, dena cocok. Kemudian, iyaronna ko tatamai kamara'na makkunraita purai majjenne, paccingi laherengngi, paccingi batengngi, kinre paccingenna batengngi. Aja tatama ri kamara'na makkunraita, narekko engka mopa lappa ri peneddingnge. Iyana to panrita tapatasoke. Aga iya lappa ri peneddingnge, iya ko depa namacenning atitta aja tatamai kamara'na makkunrai. Iya ko istilahna di tasawuf ogie makkedani tu, de tiga pappakedona. Tania pappakedo iya, ulukkomi ati. Iya ko makanja'ni okko ati, macinnoni, nappa kita. Laksanakan salat sunat, salafus salih dua rakaat, pura massempajang sunat dua rakaat, langsungngi mampei limanna makkunraita nato majjama, aga ibaca. Ijamai limanna makkunraie, naiyakia lima abiona aroanewe, na lima ataunna makkunraie. Tania lima ataunna aroanewe. Lima abiona aroanewe, nappa lima ataunna makkunraie, lima ataunna aroanewe, napatadangi biase'na sara'na makkunrainna, napasiruntu indo limanna sibawa pajjello'na, napatadangi biase'na sara'na, nappa nabaca, "Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha, wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jabaltaha." Iya paddakko'na makkunraie narekko ciati ko matojo ati. Okki pammulanna. Kemudian yang kedua, narekko purai tabaca iyaro, talappessangngi limatta, nappa yala barakka e ri wenni pammulanna, to majjama sibawa makkunrai lima atautta naipake, naekia itongko indo limanna nappa ibaca, "Barakallahu likulli wahidin minha fi sahibihi." Nappa iwerru nappasae, nappasa batengngi ipake iwerru moko sara. Namo maga caina bainewe, narekko nitai rupatta, matennang atinna namassu nyawana. Iya muti baca. Jadi mereka aku Pak Guru. Jadi kalau lo aku lima menit. Kemudian yang ketiga, prosesna jolo sebelum tama ko wija-wija. Iya je ko parellu ya, Pak, mega je tu tau. Mammali-mali ni lakkai na makkabo-kabo ni makkunrai, majjanga memang anak. Namo maddatu hetto galutta, Pak, namo liwa loanna pangempatta, namo liwa eganna waramparatta, maega wijatta pitu anakta, tellu pakkocci, eppa parampo, de to napasukku. Bettuanganna liwa sisa tidak ini. Parellu tapahang, narekko pura idongi, iyako majjama iya roanewe sibawa makkunrai, iyaro na nabaca roanewe, aga nabaca makkunrai, engkau pagguruangengngi wenni liolo, dua ibaca, tapi tapile salah sidinna, namo iyaro tabaca, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni," tabawai aleta tama ri lakkaitta, nappa tagatta rewe macenni pi nappa tamma nappasetta, tabaca yuhbibkumullah. Pakkalunami, Pak, mawatang. Mega tau baca bawang de napakkali. Pakkalunami mawatang. Wedding jaji nappagguruang tau panritata makkeda iyatu ibaca, tapi lawanna ri lalenna hakikatna marepi nappagguruang tau. Iya ko kita icukupi de gaga narampe, iya de tatellungi tassaupue de meto talolongeng ini makkoe. Iyanatu ampai makkeda, niga ibacang, niga mabbaca, aga yakkeloreng, aga ipoelo, upi idi monro tau mabbaca. Pada mitu ko mabburai tauwe, Bapak Ibu sekalian, makkega tau burai tauwe, aga napake, alena napake, de napaja. Iya ko engka tau mabbura na tauwe napake, narekko naburai siddi tau, na alena burai, de napaja. Yakin dan percaya de napaja. Nasaba magi, tania tauwe mabbura, Puang Allah Ta'ala. Iyatu ampai, magi dibaca salawat ri wettu millau doangetta, nasaba nabitta ipake, barakka'na nappa Puang Allah Ta'ala pakengka iya tu siddi aga yakkatta. Iya ko mabburaki makkomiro. Bismillah syafi la syifa illa anta syafi. Takkatenniwi, kenri mapeddi, nappa tabaca salawa, tapakengkai nabitta tapake, nasaba iya ko nabitta burai siddi agaga, pasti paja. Cuma ri lalenna watakkalena tauwe, engka onrong nakkatenni tauwe narekko engka onrong mapeddi. Iya ko ulunna tauwe mapeddi, aja na ulu yakkatenni narekko burai. Aga yakkatenni, iya lekke'na limatta takkatenni tapessa lele wali. Tabacani paddoang. Makanya itu dalam agama dianjurkan, engka tu tuntunanna nabitta. Engka tuntunanna nabitta. Iya ko loko mita tau malasa, akkenna mudoangi, magi nakor, nasaba leanni mesti onrong. Tania dottoro nabitta, tapi ahli dalam dunia kedokteran, magai magguru okko Nabi Isa pada saat Isra Mi'raj di langit ketiga, siruntu Nabi Isa. Naiya Nabi Isa, ahlinna dottoro'e, depa gaga dottoro seluruh dunia mulle dati. Iya Nabi Isa, tau tuo, tau mate napatuo. Yo pidi dottoro'ta tau tuo napamate. Keahlianna Nabi Isa mampu menghidupkan orang meninggal karena izin Allah. Bahkan manu-manu ipu eppa naparewa utuh dan itu bisa hidup. Ilmu anatomi tercanggih itu pada masa Nabi Isa alaihissalam. Dan ilmu perbintangan tercanggih dan ilmu hakikat tercanggih itu pada masa kaum Nabi Lut. Magi nihancurkan kampungna Nabi Lut, ipasihancurkan sibawa kaumna, nasaba namo malaikat Jibril messatton. Pakkati bembe'na mi kaumna Nabi Lut, messa malaikat Jibril. Engkai malaikat Jibril makkutana, narupai bentukna mancaji tau, kallolo nakkutana makkeda, "Kegi lo punnana iya bembe'e nasengngengka kualangi?" Apa niga punnana? Puang Allah Ta'ala. Iya makkeda engka kualangi. Makkedai malaikat Jibril, "Niga pe iya le tanggung jawab?" Naseng, "Ko makkokkoe iya. Tapi iya ko wenniwi, engka ko rombolai sibagi. Nasaba iya ro punnana ko makkokkoe iya, nasaba iya mampi." Makkedai malaikat Jibril, "Deje-deje bisa napa tu bateng mappau. Nasaba bisa kosa." Makkeda, "Niga iya?" Naseng, "Ko tennai ko malaikat Jibril iya." Naisseng, iyanatu ampai hancurkan. Tellu malaika nautusu Puang Allah Ta'ala. Malaikat pertama, malaikat Jibril leppangi podangi Nabi Ibrahim wettunna pura mabbaine Sarah napubaine, najaji anakna, nasaba nappai dalam sejarah yatu ciddimi nabi palabai lakkainna mabbaine dengan izin istrinya langsung. Nappai bainena Nabi Ibrahim. Tapi purana majjajiang anak, wah, menre kitta ri awana. Paddekangnga ero baine keduamu, de umelo sibola, de umelo sikampong. Jaji tu makkunrai biasa motu napalaba, tapi iya ku maddimonri nacecceng. Tellu malaeka nautusu Puang Allah Ta'ala, lao gilingi kamponna Nabi Lut, engka batu-batu nabawa pole naraka, engka memang na asanna tauwe, jaji ero batu-batue nabua bawammi malaekae, natappa, nasappa iyaro engkae asanna makkeda yanu, lokku yanu, iyanaro munu. Cappu, tapi wettunna malaikat Jibril melo hancurkan iyaro kampongnge, napanoi pannina, nassillikengngi ku yawana tasie, nappa napatama ku yawana tanae, natongkangi menre, nataroi matanre, nappa nagiling nabbussuangngi dua lampa bawa catatanna monro, iyatona napake tella tu bakopa massanro. Iyanatu ampai engka paddisseng napake te paddisseng makalelleang, ko lokkomi dua lampae. Iya ko engka tau lolongengngi sambungenna iya kittae, iyanatu tau macca massarro-sarro. Apa engkani mattotu tau iyaleng kemampuan untuk bisa mengobati, nasaba magai sininna sitongenna ri lalenna watakkalena tauwe, engka tu nonroi lettu siddi aga. Ajena namaladde urampengengngi ero. Kemudian, yang ketiga, iya ko purai tadoangi baineta, makkunrai onna baca, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Tapi parellu tapahang, engka tu biasa indo botting mappagguru salah. Makkeda iya ko ipakari, ipakkarawa ko mupasi runtu indo limammu, puja indo pajemu. Bahkan engka makkeda puja ipanna. Nappa mubaca, pappaggurugi, bacai upujjakko, upasipujjai nawa-nawammu, de mulle cokkongngi lino lettu akhera. Makkunrai cilaka. Liwa eganna, Pak. Bunga nasuangengngi nanre lakkainna, nasajiangengngi nanre, napagguru salai, panre taiposi lakkainna aja nakita-kita. Konro, sembarang napanreangngi lakkainna, nampai bareseang. Aja lalo. Maega tu. Kemudian, selesai iyaro, upasanni. Sebelum melakukan hubungan suami istri, engka dua onrong naanjurkan Nabitta. Baik melaksanakan hubungan suami istri pada dua malam, malam Senin dan malam Kamis. Kemudian yang kedua, aja lalo talakukan hubungan suami istri narekko mabbarebba iyaro ta. Nasaba magi, iya ko engka anak-anak jaji ko tu de nasukku. Itu kuncina. Iyanatu ampai makkeda tu tau panritata, iya ko tau melo yakkibui yakkattai pa. Bettuangenna pakanjakiwi, nappa iya mujui. Iya ko de namujui tassiddi aroane yarega makkunrai, de namelo jaji. Iya ko pada makanja iya mujunna, insya Allah. Tapi iya ko purai makanja mujutta na depa gaga, dua laleng nataroangi tau panritata nasaba hadde sapole ri Nabitta. Nomoro siddi, baca la haula wala quwata illa billah wa huwal aliyyul azim 100 kali sebelum melaksanakan hubungan suami istri. Iya ko de mopa gaga na ko pura iyaro. Yang kedua, tasappai tau paling kasia-sia ko tu kampongnge, tabawangngi agaga tasidekkaiyangngi, nappa tapodang, tillau doangengnga nengka wijakku. Iya dua ya. Dan itu terjadi pada masa Khulafaur Rasyidin dan juga terjadi pada masa Imam Syafi'i dan Imam Malik. Siaga eganna muridna mengillau, aga napodangi, tania paddoang walekku sappa bali tau paling kasia-sia, mubawangngi passidakka, millau doangakko nasaba tau kasia-sia paling macai ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, jadi itu ko meloki melakukan hubungan suami istri, bismillah. Pa engka to tu aroani, makkedai bainena, "Bismillah ki, Pak, nasa wallupai di bawang nabaca, nasa namoja wallupai to." Nabaca ni, "Bismillahi minasyaitonir rajim." Konro. Ya, bismillah, Bismillahi Allahumma jannibi syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Iyatu bismillah, Pak, 24. To melo makkibua tau iya ribaca. Kemudian yang kedua, to melo maggere, bismillahi billahi Allahu Akbar, nappa igere. Sininna rupanna aggeresangngi, iya maneng miki baca. Bismillahi billahi Allahu Akbar, aja lalo tapatterru bismillahirrahmanirrahim. De nawedding ipake kasih sayangna Puang Allah Ta'ala mabbunu. De nawedding. Akikah sama, kurban sama, cuma niatnya beda. Kemudian yang ketiga, bismillah matoro. Bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi. Ipake mabbunu. Bismillah matoro. Kemudian yang keempat, bismillah mopa. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. 42 gunana. Ciddi padong. Bismillahilladzi bawa 42 gunana. Iya ko tabacai ko mangaribi selesai salat maghrib. Tabacai, tapasibawai Fatihah akkacicang, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq akkadua, Qul a'udzu birabbin nas akkacicang, Ayatul Kursi akkacicang, nappa tabaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim akkatellu, tabbarrungeng ko limatta, tassappungi ko aleta, nappa temma nappasetta, najani nabitta de nakenna musibah nadapi subuh. Iya ko purai massempajang subuh tabacai, najamini nabitta de nakenna musibah nadapi mangaribi. Manessa jamingan asalamakeng. Kemudian pada hari Jumat, selesaiki massempajang Jumat, aja tassikkiri, iya jolo tabaca. Fatihah tujuh kali, Qul huwallahu ahad tujuh kali, Al-Mu'awwisatain, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas tujuh kali. Kemudian Ayatul Kursi tujuh kali, Bismillahilladzi la yadurru sampai akhirnya tujuh kali. Kemudian tiupkan, kemudian usapkan ke badan, 1 minggu Allah sudah menjamin keselamatan. De nakenna musibah secara tiba-tiba. Iya ko melo poleki musibah tappa engka tanrana, iya tassappungi ko watakkaleta, nanre metta okko pallawangenna sarae, kemudian bagi okko cakkotta, hati-hati ki ri lalenna iya siminggu. Iyanatu ampai makkeda tau panritata, akkutana ko ri alemu narekko meloko salama. Liwe egana tanra, Bapak Ibu sekalian. Napakengka Puang Allah Ta'ala tanrai ri lalenna watakkaleta. Cuma mega mi de napahang, nasaba de nagguru alena. Aga nasuroangngi Puang Allah Ta'ala, "Wa fi anfusikum. Afala tubsirun." "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Made muagguru alemu. Iya napasang Puang Allah Ta'ala. Tania tu iyaro alangi nasuroi magguru aleta, nasaba made nigi-nigi misseng alena, iya misseng Puang. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Tania hadis, ada bahasa tasawuf. Tapi sesuai anjuranna Al-Quran Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkedatu tau panritata, iya ko to melo jokka, akkutanaki ri aleta, iya ko engka masolang, aja tasalai bola. Iya matu iya tapappakeo. Taroni pagguru. Iya tau riolota, saya mempelajari ilmu tasawuf akhlaki kurang lebih 4 tahun saya dalami. Lebbimi 80-na napaggurunna pasal okko watakkale. Ciddi na 30 yalenga. Tapi idi de namarigaga appana walengi, aja namega. Apalagi nasitau tu ko meloki lo lallui. Yang pertama, iya ko to melo salai bola, natakko engka russa. Meloki menre Juppandang, yarega engka kampong meta laui, tapalenna limatta, tatiro, iya ko pattui iya limae aja tajokka. Iya ko tatiroi pole ko tapatana ko sarata tabacangi salawa nappa tatiro, iya ko pattui iya aja tajokka. Iya tu napake gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Kemudian yang kedua, Narekko meloki jokka, tasapi watakkaleta. Iya ko bura takkatenni, aja tajokka. Bettuangenna aga, iya ko dena magale COD-e, de tu nasalama. Aja nana iyaro pake akkabangngi, nasaba iya ko pake akkabbang nasappa tauwe, macilaka mopi. Makai ga lalenna nawedding to masolang. Berarti iya ko pake akkabbang napadiri tauwe, berarti tania pa tau salama iyatu, nasaba ipadiri mopa. Nappa ni degaga jamina tama suruga tau kabbang. De tu gaga ko hadis dolona makkeda ni tau kabbang iyatu tama suruga degaga. Desa wakkeda de natama suruga tau kabbang, de gaga jamina. Aleta nasuroi Puang Allah Ta'ala maggurui. 180 titi okko watakkalewe tasappai. Engka to ko watakkalewe. Nangujiki tauwe engka, iyanatu ampai tau panritata, maderri tudang nakkeda tarongi onrotta butta. De sigaga pole. Iya nasappa tau panritata pattassoku nalolongi buku syariat, jadi tu gata lolongi makkedani tu Nabitta, hati-hati dengan hatinya orang beriman, nasaba mampu mengetahui sesuatu yang belum engkau dapat mengetahuinya. Tanra nyokoli, engka mana tu, Pak, tanra amateng, engka mana? 22 tanra amateng. Sini nopodang, insya Allah wenni pema kilo pala bangun iya. Bapak ya komeli bahas mana dia negara waktu. Tangan 10. Iya ko meloki missangi tanra amatengnge nomoro siji makkedana pangulutta Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Iya ko leggani ruhna ulunna sidie tau kaminang bela umuruna 40 essona. Iya ko leggani ruhna ulunna sidie tau kaminang bela 40 essona. Takapesa ulutta tapasigalullu iya ko dena magarese leggani ruhna. Kaminang bela 40 essona umuru. Dena diwengi. Takapesa memang ni. Namo pura tabokari, namo pura kidio. Saya kurang lebih 2 tahun di Rumah Sakit Islam Faisal mengadakan bimbingan kerohanian dalam psikoterapi Islam. Mendampingi orang dalam sakratul maut. Kurang lebih 800 orang yang saya dampingi. Jadi mattopa gaga magarese juga tak begitu mati. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Kemudian, iyattamaiwi pekku carana ididi wija-wija. Nomoro siddi, upasangi aja napaletti ero bismillah. Apa iyaro bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un. Iyaro bawang ibahas, Pak, sijappa lagi. Nasaba magai, liwe eganna manfaatna. Siaki nato namu iya matu ibaca, siaki nakenna racung iya matu ibaca, kemudian siaki nakenna guna-guna iya matu ibaca. Bismillahilladzi la yadurru. Iya matu ipake. Iya tu napake bapak. Dan alhamdulillah, de usombongi kan, Pak. Pura napagguru gurutta ku Sumatera. Wettunna pura magguru tasawuf. Napakennai te mungkin memang bettuanna barakka kudu ri Puang Allah Ta'ala. Demi matu pernah dati aja laku. Natarita uwe racung, akkatellu rappa kacena rekko joni. Iya mo, igessa, yang penting igessa wae ni doni tapi lianni baca. Allahulladzi la yadurru, de ni baca bismillahilladzi la yadurru. Iya ko bismillah, izinna Puang Allah Ta'ala illau. Iya ko Allahulladzi langsung pertolongan tanpa perantara. Bedanya doa. Iyarona wijatta upasengngi narekko mattampu'i makkunretta nadapi 121 wenninna, malam ke-121, alai akorangngi di lakkainna tapatadangngi ri ase'na wettanna makkunretta, aja gaga care-care lapiki tabacangngi dua surah, Quran surah Maryam sibawa surah Yusuf. Iyako makkunraiwi ana'ta, matanre siri'i namakkeada, iyako aroani makanjai pakkaleanna namakanja ampe. Iyamo dua surah tabacangngi. Tapi upasengngi aja gaga care-care lapiki ri wettanna makkunraita. Langsung tapatadangi akorang. Kemudian, iyako jajiwi lapong anana sabalum, iyako purani 120 wenninna, upaseng idi makkunrai, iyako meloki massempajang, tapasibettui atitta takkatenni iyaro watatta. Iyatu naseng to panritata passempajang memeng iya anakmu dulu pakkujejengeng. Kemudian, iyako jajiwi anana'e, Aja lalo namabela ambo'na. Aja namabela. Mega putu lakkai ko menni mana baine nappai liwa ripana. Mallo lisu tama lo sadio mappelo cappu pelo nta sibuku desa karaga najama. Iya ko jaji lapong anana, azankan di telinga kanannya, kemudian qamatkan di telinga kiri. Tabangengi ri docci de ataunna, takamakengi ri docci de ajona narekko aroani, iya ko makkunrai kamaka bawang. Iya ko engka ustaz, engka kiai, engka imam, aja lalo tasuroi, namo pakkocci ambo'na, ambo'na to, nato tasuro. Magai, tannia azan ibawa yapparelluang, tannia kalimat-kalimat tauhid bawa yapparelluang, tapi sadda pammulangi melo ettama ri doccilinna nanae, iyaro namaladde nabutuhkan lapong anana. Makkedatu Nabitta, bangungi anakmu, bettuangenna ambo'na isuro. Magi natakangkangi Nabitta, iya ko sadda pammulanna mo ambo'na nangkalinga lapong anana ku bunga jajiwi, nappa iciceng mette lapong ambo nakedo anak. Mega tau matoa de niaccuri adanna ku wija-wijanna nasaba tania sadda pammulanna naparengkalinga wijanna suna bunga jaji. Oke kuncina. Biasa ka apa aku jumpa waktu ku makkuliah mopa. Engka kebetulan Mangkasa, jaji anakna, kalau bilang lo kamar ina baju ini. Sijak Pak Ustaz jaji ni anakku, alhamdulillah. Maka jadi lo kita bangi ka kayak ini. Ini nasuro Nabitta, nasaba ini tau matoa. Nasaba de Ustaz barakka na tosi sapa maka lebih mabbarakka iko ini, nasaba ini najello Nabitta. Nasaba Nabi cika nasaba tadamponna Pak Ustaz, de sakaraki de pale yulu je. Dah kucauna depe muapalai. Jadi ini lakkai ko matampil baini kalau memang lima guru-guru bayar udah patapal. Tapi aga tona tu kong karoni ini sepace bacana bang pacaku ungkusuk manitu mati bawang. Kemudian, iya ko pura ibangeng, aja lalo sebelumna, iya ko jaji ananae, aja lalo ga sadda nangkalinga, Pak. Nasaba biasa tu sanrona liwa rukang atau suster liwa rukang, aja lalo. Takkodanni meni aja ga kamengngi. Kecuali kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Tappa sisambungi tarrinna ananae sibawa banna ri lalenna atuo-tuongeng lino. Engka sadda takkatenniwi ananae. Sadda pammulanna ananae pakkentu. Iya ko mabbarisi riase i saddanna ananae, maladde sunge. Iya ko mabbarisi riawe, de nadaki siminggu namate. Iya ko mallapalengi sadda pammulanna ananae, lao tengngani namate, gangkami kalolo. Aja nupodangi tasappa iya. Maseleng. De'tu naterri bawang anana, titai limanna. Kega yolo tabbukka, okkitu monro. Magi nitentuka dalle'na lapong anana, titai limanna ri wettu bunga massuri. Agguruanna niatu. Kega limanna yolo tabbukka, pura tentuka memang ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko lima ataunna, madeceng iyatu anakta tu matu. Okkitu makkatenni. Dalle'na lecce iyatu. Mega tu tau de nagguri anak jaji. Kemudian, parellu tapahang, iya ko pura ibang, aja lalo tabissaiwi anak nappa tabang, tappasiangkangi darana tabang. Pak mega tu tau nadio jolo, iya ko tadio i anakta iya tu dara sijejengeng anak mapaccing. Tania dara caripa iya. Kemudian, iya ko purai, maega tau matokku makkunrai iya bokoju ko anak, mega nana makkoko napoda tau matonna mega lao makkursus, mega lao massikola, padahal lai mappakai sibawa sibanna. Magai, nasaba nabokori tau matonna. Iya ko ciaki nabokori wijatta, tasingkerrui ri tebungetta jejengenna. Bacangi salawa akkatellu tawarrungeng docidinna. Allahumma salli ala Muhammad, tabawai aleta tama sibawa Nabitta. Tawarrungi akkatellu ri docidina taunna, nappa tabaca akkatellu ri docidina diona, nappa tamma, nappa setta. Iya ko maraje anakta tajallokang monroa de naliweng itu nangkare. Tatahang memanni jongkana ajena ri wettu bunga tajejengenna. Mega tau de najamai. Kemudian, tappakajaki memanni tolinna, yaitu pakkolingi. Iya ko purai tadoang tabaca salawa, nappai tadio. Purai idio lapong anana, Purai diola pong anana, aja lalo taponroi anakta ri bolae naliwa siddi wettu sampajang. Iyako jaji anakta sebelum loro, tette 11 najaji naloro taballo ri masigie. Tania indona isuro ambona. Iyako meloki anakta terri ko de nalo massampajang, terri ko de nalo mangaji, iyamo tagoreng. Aja tapaliwangi siddi wettu sampajang. Makanya semua sahabat, iyako purai nadio anakna tappa nabawang Nabitta. Magi nakoro, nataroi Nabitta ko sadena mimbarae bagian tau, nappa nadoang. Aga paddoangenna? Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu, tasappa itu kulala Quran. Baca tapi. Tapatadangi limatta ko arona nanae, nappa taita sara'na tawarungangi, ko pura massempajang sunna dua rakaat. Ambo'na paki. Megapo tu tomatoa aja mupanongi tanae appoku narekko de nagenna 40 essona. Ampang-parang tau lino. Tau lino memang itu makkampare ya kau mabukkan. Aja tapada pilih siddi wettu sampajang. Iyako na mangaribi najaji, mangaribi tabawa. De na marigaga. Tapanoi tana. Iyako ki rumah sakit, nangka masigi na musala na rumah sakit. Okoro tabawa. Yorona mimbara to berusaha, tapi tapalenna ni anak kenapa massempajang dua rakaat. Salat sunnah. Selesai iyaro, taparewa, jadi dia tapasusi anakta. Taparewai, talengi indona, bunga napasusi anakna pi monro passingkarung. Iyako meloki ko malasai anakta namo de natalipongeng katoni lettu okki, okki anre pammulanna mabbarakka. Tenri monro, sebelum ipasusu lapong anana, talekka ipakeangngi weddingngi lebbi iyarota, tapatunra iyarota sibawa ananae, tatajengi etta'na jantunna ananae mecca tu. Iyako sitinroni etta'na jantutta makkasamang, iyako de nakkasamang, appagangi tomatoanna. Appagangi cinampa nappa talappasa makkasamang. Kapang makkasamang iyatu etta'na jantungnge, tabacangi salawa akkaciceng, nappa tapiti wae susutta, tabacati salawa narekko nalepa iyanakta. Aga ibaca? Wassama'i wattariq, wa ma adraka mattariq, an-najmus saqib, in kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz, falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat tara'ib. Iyako miti wae susutta ko timunna nanae, nalepa iyatu, iyako maraji anakta nalo bali kampong, nappai maja nyawana engka memang lettu kili. Iyanatu ampai mega anak-anak menre Juppandang massikola, isuro pole gelar sarjana, tapi appo na pole. Nakalacengi tau matoanna, nasaba de memang toga assisumpungenna batinna ri anre pammulangnge engkae mabbarakka. Tapi wanjurkan iyatu napigau'e Nabitta, sebelum napasusu lapong anana, nasapparengngi anu macenning. Iyako degaga karoma, madu. Iyako degaga madu, namo golla cella'ni. Takunyai, nappa tapasiruntu indo limatta sibawa pajjello'ta. Magi napajjello'i sibawa indo limae? Iyatu indo limae lari lokkoi ati alewe, iyatu pajjello'e lari lokkoi ati. Degaga sarafna limae lettu okko ati sibettu kecuali pajjello. Makanya hati-hati ki ko tajello isi desa. Nasaba iyatu pajjello isi bettu sibawa ati. Iyako makkadaki iye iko na tau ja, berarti iyako anakta tajello langsung tukko atitta millau doangeng, na degaga lawai paddoangenna tau matoa pole ri Puang Allah Ta'ala. Hati-hati. Iyako engka bali bolata tajello iko tau ja. Engka maknana pajjello. Siddi jana tauwe, tapalengengngi limatta tellu mangolokko ibu. Okki mangguru. Magi nengka tellu, nomoro siddi. Tau jaki, nasaba issenni maja, nalappaka mopi lima. Nasuro Nabitta subbui ja. Iyanatu ampai makkaroba tauwe, Bapak Ibu sekalian. Magi nakkaroba? Pitai darana agagae, miti lokko tu tana. Bettuangenna aga? Pabbati sipa'mu nasaba sipa'na tana. Aga sipa'na tana? Iyatu kongka aga-aga liwe' jana, liwe' kabonna, tagattungi, tettai mabbau. Tapacuru ko wae, tettai mabbau. Tatuni mabbau mopa, tapi talemma iyo ko tana pasti tadde bau. Taposipa'i nasaba rupa tauwe pancaji pole ri tana. Iyako talai sipa'na tana, idi na tau-tau salama. Namegaku iya kungka jana bali bola ini salateng. Aja lalo. Iyanatu ampai iya ko majjello ite makkeda tau jako, tallu mangoloppi di tallu pija. Majaki nasaba deni suku ja. Yang kedua majaki nasaba ipau ja iya tanna Puang Allah Ta'ala nawedding jaji makanja iya ro atai nabi. Ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, majaki nasaba irissenni majana deni lau doang pole ri Puang Allah Ta'ala. Oke mun. Magi nangka indo lima mangolo jao, ingerang pada-pada ko dipancaji pole ri tana, padahal ko mati itu pada mancaji bakke. Itu pesannya. Makanya, aja to sita kelas makkeda tau jako, muala mana. Pak mega tu tau tuli makkalengi. Aja. Kemudian, iya ko purai kupasangi, ko ni panti paku. Iya ko purai tadoangi, ipasiruntui pajjello sibawa indo lima aga ibaca. Allah, aja no Pak Besar, Pak bicara Indonesia bawang ya, Pak bicara Ogi supaya masih kita paham. Eko, iya ko nadapi wettunna wijakku mabbicara, tapakanjaki bicaranna turu pada toha bicara engkai massu pole ri laleng junjungan kami Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala tasyakunni Muhammad. Iyanaro tabaca aja tapatterru. Magi na ala Muhammad nasaba Muhammad tama ko nana. Iyanatu ampai makkeda patamai nuru Muhammad ri watakkalena anakmu ri anre pamulai. Iyatu namaksud. Kemudian, selesai tadoangi, iya ko nadapi anakta 7 ngesso umuru'na, 7 hari, akikah dan resmikan dan memberikan nama yang baik. Maka aku ega tau nasaba modern, iwa toni ega nalaparing, kila di, kina pau mana. Cari nama yang baik karena nama itu adalah doa. Mega tu Pak tau asenna anakna nasappai aseng-aseng modern padahal bukan doa. Bahkan Rasulullah mengatakan, narekko engka tau jajiang anak aroane tellu, na depa gaga na de Muhammad salah satunya, maka iya tu anak salah sidinna ko tu masolang. Parelluki matika. Ya ko engka tau tellu nanakna, na degaga Muhammad na ko tu, engka masolang bijata. Liwa jangan pena. Ini hadis Rasulullah. Itu riwayat Ibnu Mas'ud. Kemudian, akikah anakmu pada hari ketujuh, engka tau pagenna iya dua, iya ko magani pagenna dua, iya ko jaji anak-anak es macari mangeribi pagenna iya dua sona. Nasaba de bilang itu sesuai bagi itu mabbilang cini. Iyaro perlu tapaham. Akikah anakmu pada hari ketujuh, iya ko degaga masagena 7 hari berikutnya, iya ko depa gaga masagena 7 hari berikutnya. 3 ngesso mi sunna'na akikah, 7 ngesso, 14 esso na 21 esso. Engka tau hakikai anakna pada hari kesembilan, tetap sah, tapi tidak mengikuti sunnah Rasul. Namu siesso mi jajinna anakta tamelo hakikai asa to, yang penting asa bembe'na. Aga ukuranna bembe'e? Al-jiz'u. Biasangnge al-jiz'u 2 taung umuru'na, de nawedding ipake mahakika bembe'na rekko de nagenna 2 taung umuru. Hati-hati. Biasangnge 2 taung, Pak, de nakkeda Nabitta 2 taung kalipu, makkeda 2 taung. Sitaung lebbi siuleng 2 taung matiasanna. Sitaung lebbi siesso 2 taung matiasanna. Iya ko tau matoatta makkedani bembe genna taung. Bicara ogi bembe genna e nanre tauwe. Iya ko megai tamu marajai muelli. Iya ko cedde namu mabiccurmi, yang penting tami sara. Laki-laki afdal dua kambing, sah satu kambing. Perempuan hanya satu. Iya ko aroane afdalna dua bembe, tapi iya ko ciding masajena sidina. Iya ko makkunrai cidi bembe. Parellu tapahangi. Nasaba engka tu tau iya ko oroane harus dua. Iya ni ko engka masagena pagennai dua, tapi upasangi. Iya ko melli bembe aja lalo tapasileangi bembe e telli. Ko pagennai dua. Engka maraja ciddi, engka madenni, nasolangi sipa'na anakta de nulle lele. Ini hadis Rasulullah. 48 haddese'na akikae narampe Nabitta di lalenna sita hadis. Kan kambing betina, jantan, kedua-duanya boleh. Iya ko engka bembe betina natakko mattampu, naigere, narekko de nirisseng, juga anaknya ikut disembelih. Iya ko igere indo'na, maccio toni anakna dan itu halal untuk dimakan. Narekko de nirisseng, tapi kapan diketahui pelakunya berdosa dan haram hukumnya dimakan janinnya. Iya ko de tisseng umuru'na bembe'e, ambo'na tasuro lo melli bembe, nattodokengngi pajjellona, dua pendapat. Syafi'i dan Hanafi, iparapa pokko to, gangka gere tangngana pajjelloe, Maliki harus rapa okko tona pajjelloe. Lampena tandukna bembe. Iya ko de tisseng umuru'na, ambo'na bawang, maka de ko lepi pale kotoi. Itu tandai. Kemudian, parellu tapahang, okkoni aturan. Iya ko bembe, de nawedding sileang rajanna, tau sangakani tapappada-pada iko aroani. Nasaba Hasan dan Husain diakikah hanya kamsan, kamsan. Tajjidinna mi domba nageresanni Nabitta na aroani. Appona Nabitta na hakika cidi. Tapi mappasengi Nabitta, Abu Hurairah, iya ko engka masagena, iya ko engka anakmu aroani paggenna dua, iya ko siddi mi masagena siddi to. Itu sah, iya parellu tapahang. Kemudian, iya tu bembe, Pak, nomor siddi. Aja tapolo-polo biccu i bukunna bembe, aja to tareppa i bukunna mallibu. Nasaba magai, najamin Nabitta ko de tareppa i bukunna bembe tapake mahakeka, de tapolo-polo biccu i, maka iya tu anana'e najamin Nabitta de namarusak watakkalena nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. De napolo bukunna. Tidak ada dalam riwayat dan sejarah sahabat Rasulullah itu meninggal dengan patah tulang. Tidak ada. Dia pun ini itaroi mateppa. Sila kami mati ara, Pak. Iya ra, iya ko manu na siulanna 20 umuruna na puli dua bawang inappa napanreng tau. Itu orang Arab. Iya ko bembe, maderri eppa mitau manre ko bembe cidi. Kemudian paha demi matona pol napallotto, tapi di koko makkadasi boga tau kunrunna. Nasaba magi iyaro adatta iyaro tuli tettai, tettai, tettai. Onrotona anakta, degaga. Kemudian yang kedua, napasangi Nabitta masak dengan masakan yang manis, aja lalo tapapesseng, supaya macenningi atinna tauwe mita wijata. Yo pili ida mapesse. Onrotona anakta tau masjid di siari di sini aja tuli melo makan to. Kemudian yang ketiga, antar dan bawakan, makanya saya tidak sepakat kalau ada orang melaksanakan akikah, hanya kambing dibawa ke panti asuhan, saya kurang sepakat. Nasaba mage, pembagian untuk akikah tetanggamu, keluargamu, fakir miskin, dan anak yatim. Tetangga tidak mendapatkan kalau masuk ke panti asuhan, keluarga dekat juga tidak mendapatkan. Sikanjak-kanjakna tanasui nappa tabawang, karena Nabi mengatakan, masak dan bawakan, jangan bawakan dengan daging mentah. Nasaba mage, iya ko engka tau mabberengngi akekana, bembe akekana ananae, namamata, iya tu ananae, de namarejji tu bawangngi dalle narekko engka dalle, nallupai. Timur kuncini. Madecengi anakta nallupai to bapang, mega di makkokkoe. Kemudian, upasangi, 10 menit. Upasangi, iyaro sitongenna narekko akikah, tabawangngi tauwe aja tuli kelo manre. Kemudian, kunci akikah aja lalo tattarima ongkoso narekko makkakeka. Mega ko tau, iya ko makkakeka, nasuro tessolo. Bukan haram hukumnya, tapi itu adalah hadis yang disampaikan Rasulullah. Sebenarnya parellu tapahang narekko meloki lolongeng kesempurnaan okki monro. Magi, iya ko engka anana ihakekai na to mattarima sedekah, okki tu sitongenna, iya tu anana mappammulai biccu gangka engka anakna tuli mopa mungkoso. Okki tu monro. Maka lagi kita caranya, makanya Nabitta, iya ko jaji anakna sahabae, sebelum cukup 7 hari, nokko ni rotoli nabawang agaga nasidakkai. dan dia pakai untuk membeli sesuatu pada saat akikah. Yo, pilih maka akikah kita ini bawa. Itu bedanya. Potongan kambing yang umurnya 2 tahun, 160 potongan, tidak lebih dan tidak kurang. Pura bilang, siratu mato enneng pulona letona watakkalena tau. Itu sama tulangnya di kambing dengan manusia. Iya, ko engka tapolo, engka to masolang ko nana. Itu matu. Kemudian, iya ko purai tapakkoro, upasengi. Iya idi ko to mahakeka, liwa eganna gaga ipakengka. Tausahakangi iyaro passidekkae tabbereng dengan keikhlasan supaya makin podal iya. Tapi dalam pelaksanaan akikah engka lebih penting, menggunting rambut. Meka tanaiki, Bu, tatappa mulu anatta ko tahakekai. Tatappa mo? Tacappuri mo? Ipatama ko kalukue, kaluku lolo, pada muko sidra. Iya ko tatappai ulua anakta, jangan disisa walau hanya selembar. Aja lalo gaga tasisa ulua, namu mani silampa. Saya ingat 2010, 1996, ada tulisan yang menganggap bahwa hadis Rasulullah ini tidak sesuai dengan anjuran medis. Karena larangan mencukur habis rambutnya anak itu oleh medis. Tapi setelah 2007 kemarin, muncul penelitian dari Perancis bahwa rambut pertama bayi itu mengandung kurang lebih 2 juta virus. Bahkan sumber penyakit kanker pulu-pulu simulan anak. Makanya Rasulullah mengatakan, "Cukur habis, jangan engkau sisa walau hanya selembar." Magi na pitung esso pa nappa itappa, nasaba engka pallaki kaddarulunna nanae. Allah sudah men-setting sedemikian rupa, iya pa nalelli ko genna sining. Kapang naturungi pusa anakta, marica ulu'na mattemma tama kotana, dan itu juga melumpuhkan saraf, sehingga jarang anak kita cerdas. Tuli susu formula melo dipake padahal engka ulu'na nanae pengaruhi. Bahkan antibodi akan hancur karena itu adalah takabur. Mega ko tau aja mutappa ulu'na manennangi itai. Cukur habis. Apalagi makkokkoe mega ala bawa dipake, engka pakkellu ceppi, engka pakkellu janggo. Dan itu sudah lembut. Kemudian iya ko pura itappa na meloki patama ko kaluku, de namarigaga, saya tidak melarang. Yang penting de takkeda sunnah hukumnya. Karena itu adalah tafaul. Seduanya. Aga akkattana, mammagi-magi wijakku naposipai sipa'na kalukue, engka maneng ampena mappammulai anana lettu lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, makkeguna lao padanna ripancaji. Iya tu akkattana. Naipatama ko kalukue. Mana kaluku lolo? Tania kaluku rakko. Iya ko yalai kaluku lolo ipala maknana, iya ko wija-wija melo madeceng, palai mappammulai mabiccu, lettu matoa. Degaga aga-aga metta ipiara sangadinna anana. Iya manu'e naganna 3 puleng nasalai indo'na, tapi iya nanae 5 taung tuli maddenge mopi. Engkana appona ko mopi indo'na mala lino. Ukui mundur. Anjuran agamata. Iyampai makkadaka, mabela ki lesse pole anjuranna agamata nasaba tuli nennungngi alesserengnge mabela. Makkokkoe mammauluki rewe mulai pemeng laleng purana jallokeng nari. Ko meloki salama. Tapi upasani sebelum ipatama ko kalukue tatimbang. Iya ko engka kemampuatta tatimbang ulu'na nanae, pattimbang ulaweng tapakeni timbang ulaweng. Siaga garang tana'na ulu'na anakta, talliangngi ulaweng pada-pada tana'na nappa tassidekka. Appagunana nomoro siddi, iya ko meloki anakta tuli masennang atinna tauwe mitai. Kemudian yang kedua, narekko meloki anakta maraja sabbara, tapakkiro. Yang keempat, iya ko meloki anakta mabessa, tapasitimbang ulawengnge. Kemudian yang keempat, iya lebih penting. Tennia roppo tajajiang, de nengka namadiawa kedudukannya di tengah-tengah masyarakat. Bahkan makkeda Nabitta, ko de mulle mangkai nasaba ulaweng, salaka mulliangngi. Pasenna Nabitta, iya ko de mulle malliang ulaweng salakae. Onro pentingna itimbang duitna nana. Kemudian larangan Rasulullah memberikan emas kepada anak ketika umurnya belum mencukupi 13 tahun. Aja tapabbulaweng anak makkunrai narekko de nagenna 13 taung umur. Mega ko nene najaji akko na tappa lo malliang ulaweng lengkap. Anting-anting, potto, rante, gelang kaki, kamana, ciccing lengkap. Anak ipabbulaweng. Iya ko engka anak ipasimula ulawengnge, nappai kelas 2 SD, talengngi didi masa kuna lemper. Tentu macam ini. Oh, itu bodoh. Iya, iya. Rasul mengatakan, siapa yang memberikan emas kepada anaknya, kemudian dia pakaikan emas itu mulai kecil, maka anak itu kurang kesyukurannya ketika dikasih oleh orang tuanya sesuatu. Iya, dia di kapala-kapala melo yoto, iya, dia noto melo ilengi. Maka tu, nasaba ini masuk waktu. Mega galesse. Nakapesa aleta. Bettuanna kenru moto kesalahan, aja tak ada terlambat. Ya, ko tania aleta wijatta. Ya, rio narone, ko ini mana, apa ini, tak banyak kita emang. Narekko engka izin. Engka kamame lo pada saya puji. Kemudian, perlu kita paham, narekko purai pasitimba makkoro, okko ni monro. Iya ko engka anakta, siaki narekko bettai, tadongi. Yang kedua, iya ko meloki anakta, magampang ko engka gaga podangi napala, iya ko matinroi anakta, aja tabissa. Aja to tarungkui tojanna ko moi tojang, aja to tagoraiwi, aja to tappagarese, tapi pole atauki, bere sellengi bilucci de ataunna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tausahakangi bere selleng pammulangi aja nangkalingi lucci de ataunna. Iya ko purai tabaca pammulangi bere sellengi, na de napesedding, nappai taladda kedua. De namarigaga nangkalinga. Nasaba memang awalnya ruhnya yang diberi salam. Ketika orang tidur ruhnya lepas, maka salam yang pertama masuk ke langit dia. Kemudian dia kemudian anak bere sellengi bicicang. Tamai ruhna, itongkoi bere selleng, iyanatu namasuk to panritata. Singkerrui bere selleng wijamu, ko melo madinga paling kali. Aga gunana, namo akkaduami tabaca, ko tulle tuntukangi mappammulai anana, lettu 5 taung umuruna. Iya ko tulle tuntukangi akkaduami tabaca, itu pada kapan. Dina mana di Pak Guru? Mega pun kita dua anak terpaksa di ini, Pak, terpaksa di itu, Pak, ya, itu masih. Itu cara. Kemudian saya pesankan Ibu Hamil, iya ko nadaki 121 wenninna tamputa, ala si Akorang tabaca, tabaca Akorang 30. Dan kemelahirkan. Mega buat tuh. Tabaca ya, seakan tamat satu kali. Aga gunana? Iya ko tulle patammai, insya Allah iya tu ananae, dena namagampang, dena namarejji makkapala, magampang. Nasaba engka memang ni tama ri otakna iya sebelum ini. Kemudian berarti 10 di Pak. Yang terakhir, upasangi engka aga-aga maderri nallupai tauwe dalam hal pendidikan anak. Iyatu anakta, tasingkerruki anakta, bettuanna aga? Yang penting saliwengi mo, de to namarigaga. Iya miki lalengnge tappannoga. Makkie. Upasangi, engka cedde parellu tambayangi. Iyaro sitongenna dilaksanakan yasengnge maulid makkoe, ampe madecenna Nabitta melo yacciori. Na termasuk ampe madeceng narekko de to massikedangi agama. Aja lalo. Potonganna aga, iyako melo sappa barakka tu aja tali narekko de nalengi tau. Namo 10 tala narekko de nalengi tau, de sigaga barakka tu. Iyako engka tau tudang nangka tello laowi, tabacangi salawa tanre 40 essona maringa pappinedding. Mati pabbure. Topi tu monro barakka anre. Makanya magi Nabitta ko engka tau malasa makkeda bawangngi anre. Magi Nabitta ko engka sahaba'na malasa mabawangngi anre. Nasaba kapang tabawang anre, okki tu pabburana. Magi nangka tauwe narekko massanggarai, nabawangngi lao bolae, lokka madoko nalengi nayanre, najaliwa lunrana ya pili massibua de baja pada. Nasaba barakka, okki de narukki tau. Tanikmatiwi. Iya ko engka nabawangngi tauwe, assibuaki pada iyaro nappa tanre, de kuaja pada. Nasaba lollo barakka ina berengngi tau. Pabburai. Makanya ko engka tau malasa, Bu, aja di mani tabawangngi nanre. Nasaba iya tu purai lasana. Okki monro barakka. Mega tau de napahang. Insya Allah kapan waktu masuk bahas ya. Saya kira cukup sekian, mamagi-magi na barakka. Loni mento pada mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala, mamagi-magi na leni acarata. Engka mancaji na barakkaki nennia na were pammase maraja. Atau pada engka lolongeng asalamakeng ri wanua lino, annanungeng asalamakeng ri wanua akhirat. Mati insyaallah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Betapa banyak nikmat yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, namun sejuta alfa dan dosa yang kami kirimkan kepada-Mu, ya Allah. Ketika kami berharap secercah munajat di penghujung Fatihah-Mu, ya Ilahi, tiadakan ada harapan lagi bagi insan yang lemah ini, yang berdoa di tepian harapnya tanpa perkenan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Luaskanlah hati kami menerima segala maaf dan pemaafan keluarga kami, ya Allah. Ringankanlah hati kami, ya Allah, dalam menerima agama-Mu, ya Allah. Kuatkanlah hati kami, ya Allah, dan berikanlah kesabaran dalam menuntut ilmu yang telah Engkau berikan, ya Allah. Amin. اللهم اجعلنا نورا ونورا في قلبنا، ونورا من فوقنا، ونورا من تحتنا، ومن شمالنا نورا، وفي كل عبادنا نورا، وفي كل ملتنا نورا. Ya Allah, kami tahu ilmu itu adalah cahaya. Hati kami adalah cahaya, ya Allah. Pertemukanlah ilmu-Mu dengan hati kami, ya Allah, karena Engkau yang mempertemukan segala sesuatu, ya Allah. Amin. Jika Engkau mempertemukannya, ya Allah, maka kami sangat berterima kasih kepada-Mu atas berkah dan maghfirah-Mu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami ini, ya Allah, sebagai pertemuan yang berkah dan mendapatkan manfaat yang besar, ya Allah. Ridhoilah kami, berikanlah keselamatan kepada kami semua, ya Allah, hingga kami mampu menjalankan semua ibadah yang telah Engkau perintahkan, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah tarawih yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammase, akkamase nennia apanginrengeng nasibawai teppe simata. Nato pada engka padduppai dua tellu amalan nennia gau sibawa pangkaukeng iya engkai pura nagarisikengngi Puang Allah Ta'ala nennia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai dua tellu amalan iya engkai wedding mancaji nato pada engka lolongengngi barakka'na atuo-tuongengnge ri lino nennia annanungenna asalamakengnge ri wanua akhera matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engkae napaturungeng akorang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sarekkoammengngi na engka napallebbang lekko ri sininna tau linoe, nalolongengngi nasaba pajjello masse'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu akorangnge engkai mancaji pajjello, niga ijellokeng iyanaritu sininna rupa tauwe, niga punna pajjello iyanaritu Puang Allah Ta'ala, niga mappallebbangengngi pajjello'na Puang Allah Ta'ala iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi peringatan Nuzulul Quran iya engkai ijama ri lalenna iya wenniewe, nassabari nato pada engka makkatenni massa ri dua tellu pasenna akorangnge, nassabari nato pada engka mancaji ata mateppe ri Puang Allah Ta'ala, makkacio sukku ri Nabitta, nato pada engka lolongi syafaatna matti, insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Malam 17 Ramadan mappunnaiwi keistimewaan khusus di dalam bulan Ramadan. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala engka memetto wettu-wettu tertentu napakengka memiliki keistimewaan khusus. Dalam satu tahun, engka siddi uleng, iyanaritu bulan Ramadan, iya sementara itengnga iya wenniewe. Pada bulan Ramadan ada satu malam tertentu, yakni malam Lailatul Qadar. Kemudian pada setiap minggu, engka to esso napattentu Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pada hari Jumat. Dan pada hari-hari tertentu, engka to bilangan hari napattentu Puang Allah Ta'ala makanja to makkasiwiang, iyanaritu ayyamul bid. 13, 14, 15, engka to tau panritata makkeda 14, 15, 16, ompona uleng. Nonroi to wedding makkasiwiang, engkai maladde matanre akkegunana. Dan pada waktu-waktu tertentu pada hari Jumat, engka onrong naitarima khusus paddoangengnge, iyanaritu pada maghrib, sebelum masuknya maghrib Jumat, Kamis sore, cedde ladde wettunna, ri wettu engkana tudang pakkatobbai untuk male katobba kedua, dan pada waktu asar, sesudah sholat asar pada hari Jumat, ri wettu de nappa to makkedde pole ri onrong tettudang. Itulah waktu-waktu tertentu engka nataro Puang Allah Ta'ala keistimewaan khusus. Lain lagi dengan Al-Quran. Iyaro akorangnge napaturung Puang Allah Ta'ala 30 geso'na, 114 surah, 6666 ayat, 5.552 huruf. Na terkandung ri lalenna nekke engka ayat-ayat tertentu, nennia surah-surah tertentu memiliki keistimewaan khusus. Di dalam Al-Quran, 114 surah, nekke engka surah najello Nabitta sebagai surah tertentu ia memiliki keistimewaan tertentu. Quran Suratul Fatihah adalah Ummul Kitab, Al-Ikhlas. Iyako ibaca Suratul Fatihah, de naciddimi bawa gunana. Suratul Fatihah bisa menjadi penyembuh dan menjadi ketenangan batin bagi orang yang membacanya. Iyatu Suratul Fatihah engka siddi kitta bahas di dalam Samudra Al-Fatihah, dan juga ada salah satu kitab Fadilah Suratul Fatihah, najelaskan di lalenna iyaro kitta'e makkeda iyatu Suratul Fatihah memiliki 876 faidah. Iya engkae nalolongeng tau panritata. 876 akkegunana Suratul Fatihah bawang. De nagangka niyaro, naekia gangka niyaro nalolongeng tau panritata. De nalettu mi bawang okoro. Salah satu faidah Suratul Fatihah, engka siddi riwayat, sahaba'na Nabitta mabelai pole magguru, mabelai pole magguru, Pole kamponna lokko Nabitta tellungngesso tellumpenni dalam perjalanan nappa lettu Madinah. Na iyaro tauwe nangkalinga karebami makkeda engka yaseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Rasul, melo illau magguru natama selleng. Sehingga nakkattai pole kamponna lokkoro, natellungngessoi tellumpenni mallaleng nappa nadapi Madinah, lettui Madinah mangoloi okko Nabitta, aga napodangngi Nabitta, "Ya Rasulullah, meloka tama selleng nasaba iya mubawae agama kebenaran." Laitarimai Nabitta, ko Nabitta nappa isuro massahada, iya pura massahada, iya melo mapparamisi madde, apa mabelai bolana. Napodangngi Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, iya ria mabela bolaku, de ulle pada sahabatta laingnge makkeda, wedding jaji esso-esso lao magguru. Aga namodala wedding talengnga ubaca-baca, na wedding genna upake untuk ri lalenna agama iya engkae watu silalona. Aga paddoangeng wedding ubaca, yarega aga pangkaukeng na iyaro wettue depa gaga parenta sempajang?" Makkedai Nabitta, iyana engka sura mubaca, genna'ni ko iyatu mubaca. Aga ipagguruangengngi Suratul Fatihah. Iyaro bawang ipagguruangengngi. Sisenna to pura ibacang, apa iyatu ara'e, Pak Bu, de memettona pada kekuatanna daya tangkap hafalatta sibawa ara'e. Apa iyatu ara'e jago ladde hatu makkapala. Bahkan ulama-ulama di Mekah itu makurang ladde tu ulama-ulama besar yang tidak menghafal 30 juz Al-Quran. Jadi memang to tu ara itu yang memang keistimewaan khusus, iyanatu ampai masiri hatu wattunna Nabitta ko engka tau maroki. Bettuangenna mariawa kedudukanna ko engka tau maroki, apa iyangga makkeda tau malemah. Jadi iyaro hafalangnge metto kuat. Sehingga napalai Suratul Fatihah, mapparamisi nokko Nabitta madde, sementara rewai siessoi siwenni mallaleng, natakko leppa mabbanni ko sidde kampong. Na iyaro leppanna mabbanni napodangngi iyaro bola nonrie leppa mabbanni makkeda, "Poleka Madinah mallaleng lettu okkoe, meloka istirahat." Makkeda iyaro te, "Aga mupoleang Madinah?" Nasa, "Poleka mangolokko, engka nabi dan rasul yaseng Muhammad, bawai agama yaseng agama sellengeng pada agamana Yunus bin Matta." Nabi Yunus namassuro pada agamana iyaro bettuangenna agama selleng, agama mappassukku iya nasengnge. Makkedai, "Engkaga mupoleang?" Makkeda, "Engka paddoangeng napagguruangengnga." Iyaro tae mammekkoi. Ternyata iyaro ponnae bola nasalai bolana. Nasuroi monro nappa madde, kenri lao, laowi okko punggawana, engka koro kampongnge tau malasa, punggawana kapala sukunna, yakini di makkeda cama'na iyaro kampongnge malasa. Laowi okkoro podangngi makkeda engka tau pole Madinah, tamai selleng, polei okko yasengnge Muhammad, nabi dan rasul gare, pole okkoro mangolo engka paddoangengngi, pagguruangengngi, beje weddingngi wollira ko nabura-burai yakko. Apa nangka manenni je tu rupanna dottoro ibawakku na depa je tu napaja lasamu. Makkeda iya punggawana ba, ollini mai. Pajak kammana iya nawedding nasau. Yassuro molli. Larewa ipe me punnae bolae, nonri mabbenni napodangngi makkeda he, naolli ko puakku, makkeda magai naseng, nasuro ko lo doddongi biji engka mana muisseng, mudoddongi biji paja lasana na mappulo tonni ro malasa na depa napaja, nangka manenni tabib, engka manenni dottoro, iyo lirangi na de napaja lasanna. Makkeda iya atinna ilaleng iya naseng iwenni manaji usallengnge. Bettuanna, depa gaga he. Nappa ipatehae bawang naissa he naseng. Naiwenni manaji utama selleng namu iya marakka to. Tapi nasa taroni. Makkeda Nabitta mammadai ni iya tu bettuangenna mammagi-magi ni iya weddingnge. Iyanaro najokkang, iyanaro najokkang lao. Lettu yokkoro nitani liu de nulle marigagae, de natokkong, laoni bacang ciceng, naingngerangi Nabitta, napangoloi atinna ko Nabitta, apa depa nissa massopa lao Puangnge bettuanna, depa nulle iyaro, depa nagguri makkeda makko yasengnge akida, naingngerangi bawa wettunna ipagguru ko Nabitta, nappa makkeda Puanna Muhammad, onroi mangillau, nappa iyaro tauwero nabacani Fatihah nia rekka, nappa nawerru-werrungeng soro itudang, makko tudang-tudang, natappa tokkong iyaro tau malasa. Passeleng. Apa teppa tokkong iyaro tau malasa mabbicara makkeda, "Ui, manyameng-nyameng usedding doangi, Pak." Nabaca sisisa nawerrungengi sara'na, genna iya kedua nasuro si bacangi, genna iya katellu nabacangi, liui matinro. Maseleng, nasengi mate. Makkedai manrasana, apa makkedai iyaro, makkedai iyaro temmolliengngi 15 taunna tu de nengka namatinro makkuaro. Sisenna nateddu iya, Pak, maselenni, nateddui moto. Tappa makkeda, "We, iya tongeng mulolongengngi nassabari napaja lasakku, makkokkoe millau tarima kasih maraja ka okko iko nasaba engka mulolongeng nengka muburaiyangnga, engka tu bembe'ku, tellu wala tu bembe'ku, pada-pada maneng rajanna walana, demi napada-pada eganna ise'na. Iko meni jello isiwala mujello mualai." Siddi wala bembe passidekkana, Fatihah ro bawang. Iyanaro najello'ni makkeda iyanaro wala ro, iyalenni tapi tassengnga mappikkiri nasa, de' toga je naharang. Ke, de' toga je ro nalarangi Nabitta, namakkedangi Nabitta pake iyatu na de' nakkeda, bacangi te nappa muala gaganna. Kata makkeda mantasati. Iya ko engka tau mappagguruangeng iya korangnge, napakkamajai tauwe, nappa nanre iyaro assele pappagurunna baca korang anu harang iyatu, mantasapi ya. Jadi makkedaki mantasapi aja lalo mubalu sempoi aya'na Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai Imam Malik, de' je nakko akkatana, iya miko mangka tau iyapa nappagguruangnge korangnge kui waja, iyanatu namassu. Makkiro jadi, iyo ko makkeda ko nalemmu tai de' toni laui nalekko tai passidakka pattola bahala iyatu. Alani, makkiro jadi iyo ko pi mantasapi de', ina, iya nalekko tau we mubalu sempoi ha. De' atu namelo, jadi engka batto tu tau makkoro. Jadi mannawa-nawa nasengaja najolo. Aja najo walai makkeda iyaro teh de, pura walekko, itania ra'de. Iya ke nasa ko de mualai lappa sabbannu ko tu padangi matu, nalamutu tauwe. Yang penting mupadde iyo ko he. Apa narewaki sika matu lasakku ko de nadde iya tu. Makkiro katana. Jadi nasataroni pale, de nalao bolana. Narimpallawi Madinah temang. Lokko Nabitta, rewani lokko makkeda Nabitta tudang-tudang Nabitta siba Khalifah Umar, sibawa Bilal bin Rabah. Okko yolona masigina tudang-tudang. Tappa engka naseng magi tu nangka pakkati bembe liwa reppa. Tangasso ye. Tappa nangka pakkati bembe tu tangasso. Liwa reppa na tuli silawa-lawa bembena. Macai, macai makin lagi tau, sahabat te ye tamai sallah sangadi wenni. Macai, nasalai bembena, nala yolo wettu na macai masigi, lari la yolo mi bembena, nappa lokko mangolo Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, nakenna musibah." Maka Nabitta magai. Nasawe iya tu paddoangengnge tapagguruangengngae suratul Fatihah. Leppang ako kappongnge mabbenni nengka tau uburai. Na iyaro tau uburai takko paje, na iya iyaro bacangi. Maka Nabitta tania tu musibah. Alhamdulillah, naseddiji. Na iyaro, iya tu bembewe. Nalengnga bembe siwala. Wedding moga wanre. Maka Nabitta wedding, ale to kasesa. Jadi, iya na, okko toni mala dasar alena Pangulutta Ahmad bin Hambali, makkeda, iya ko engka tau malekko napole ko bara nengka pegawai sara lao mabbaca doang ni yale manu gaga alai. Aja na musampeangngi. Ka makkuro na iya sia parellu mita paham makkeda tania iya riakkattai. Ah, iya he. Jadi iya tu sitongenna, okkoni batena Nabitta lokko sahabatna. Iyanaro fadilah, salah satu fadilah suratul Fatihah mampu menjadi huwa syifa, menjadi pabbura. Narimakkonaro kadang idi narekko malasaki, tingerrang Nabi Sulaiman, kisah Nabi Sulaiman, sejarahna tu Nabi Sulaiman, angka-angka nakenna peddi wettang, iyaro wettunna nakenna peddi wettang, mangillau ku Puang, Puang, nakenna peddi wettang, idi tu nonri pole lasai taburaiya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Musa, laoko okko apotik hidup e. Kega apotik hidup, isuroi tama lao. Nappa kada jokka ku iya nengka daung aju monri talleppo. Namata ko ko mugessai, ala iyaro muanre. Iyanatu ampai Puang Allah Ta'ala, wa kallamallahu Musa taklima, sipabbicara langsung tu sibawa Nabi Musa. Laoni Nabi Musa, Tama yala engka daun-daun naruntu, mabbismillah, bismillahirrahmanirrahim, nappa nanre, makkeda itu mappasau Puang, tapi iya daun-daun mupake sebagai syarat ni, perantara ni untuk rebu rela sakti di inonri barakka. Nanre ni, pura inanre nappai siddi nanre napaja. Nappai siddi nanre napaja lasanna tappa rewe. Sisenna bajanna mapeddi wettasi. Dena naingngerangi Puang, lari bamani lola e. Lari lola e langsung sappai nasangukkuai wenni runtu tappa nale ro dong aju tappa nanre. Depa napaja. Nala si nanre, bo tabang peddi. De, pede nanre, pede liwai paddina, pede maggalingki liumani Nabi Musa nappa makkeda, "Eh, Puang, na iya mato wanre wenni e napaja. Magi na iya mato wanre na mapeddi?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tannia na iya mingngerra daung ajue mani." Iya, iya, podangi. "Tannia na iya mingngerra daung ajue mani." Iya tona idi mega makkokko apa e. Mapeddi isiki tappa Ponstain ra. Mapeddi uli tappa bodre Panadol. Yallupai jo Puang Allah Ta'ala. Malasaki engka dottoro ahli ko Juppandang, engka dottoro ahli ko Singapura, tello Singapura. Padahal samanna iyaro dottoro e de namate. Kani he, namo dottoro e malasa to. Bahkan menteri kesehatan, Pak, nakena kanker. Berarti iya ko melo ikaji, tannia je iya tu dottoro e pasawi lasae. Apa makkutani tau accata, makkeda kiga ji ro mabbura, pabbura ega to, dottoro ega atau resep e? Oke. Iya ko resep e, namu yanre resep e, de tu napaja lasa. Yanre pabbura e, de to napaja. Tapi engka paja engka de, berarti tannia pabbura e. Tannia to dottoro e pasawi lasa, Puang Allah Ta'ala, engka miaseng akkuraga. Aja tosi makkeda aja nape wabbura, monro bawanna nisseng motu Puangnge. De nissengngi. Nalengngi pakkulleang, nalengngi akkaleng untuk matoroi. Iyanatu ampai akorangnge, Pak, iya ko engka tau pake untuk majajaji. Engka tau pake nagiling iya e jaji. Pasigilingengngi makkeda, niga pajaji mage pe napalabe Puang Allah Ta'ala, pasti naridhoi. Tabedakangngi antara izin Allah dengan rahmat Allah. Pammasena Puang Allah Ta'ala sibawa izinnya sangat beda. Iya ko engka tau naizinkan nasaba iko makkuragaiwi, tapi itu tidak diridhoi oleh Allah. Tabedakangngi. Iya ko engka tau mate, iyatu ampai tau mate bunuh diri, Pak, de natama suruga. Makkeda na Puangnge matoje ro puelo cocokni, iko makkuragaiwi nappa napuelo Puangnge, itu izin, bukan rahmat Allah. Tapi iyako mattungkai unu alemu, minung ko racung, mugattung alemu, itu izin Allah, bukan rahmat Allah. Jadi isaliweng memang tau ko monro. Na tau iya masei mo ko Puang Allah Ta'ala ditama suruga. Iya ko deni masei namo baunna suruga, tetto nai maui. Na iya baunna suruga 500 taung, allaleng tama suruga, 500 pi taung tani dapina suruga, kami mani baunna. Na deni mau baunna. Oh, bela paga. Koni he. Jadi parelluki matika ko. Aja lalo nasaba masalah cedde mi, apa iya tu Korangnge, Pak. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan. Pajjello lil muttaqin, bagi orang yang bertakwa. Iyatu kitta'e engkai mancaji pajjello. Niga punna pajjello? Puang Allah Ta'ala. Niga ijellokeng? Rupa tau. Aga najello? Decengngi, asalamakengngi, jae, acilakangngi. Najello'i masa lampau, masa sekarang, dan yang akan datang. Jadi sininna tu peristiwa purae kejadian di masa lampau engka tu narangkul akorangnge. Peristiwa kaum Nabi Lut, peristiwa kaum Nabiullah Ibrahim alaihissalam, peristiwa kaum Nabiullah, umma'na Nabitta, umma Nabi Adam, bahkan para malaikat, engka maneng tu narampe Korangnge, nappa makkeda laqad qasasihim la ibratun li ulil albab. Pada peristiwa itu alako pelajaran di sesena tau melo'i mappikkiri. Iyatu ampai makkeda akorangnge, "Afala tatafakkarun, afala ta'qilun, afala tubsirun." Magi de muite, magi de mupikkiriki, magi de munawa-nawai. Ayat yang pertama turun, "Iqra, iqra," bacai, bacai, bacai. Degaga najello, nasuroi magguri maneng. Aja na makkokkoani bawang yang lalu dan yang akan datang magguri maneng. Detu najello ya Korangnge. Secara umum, bettuanna aja nasirupangi. Nasaba sininna agamae tu engka maneng kitta'na. Nabi Isa, Injil, Engka Taurat, engka Sabuk, engka Weda, engka Pinaya Pitaka, engka Sutra Pitaka, Silowatta, iyatu Silowatta kitta'na tau pattareka, pattareka pusat. Kitta Silowatta senna itu, biasa matu baca-baca. Pattareka sala itu, kemudian Pinaya Pitaka, kitta'na agama Hindu, alasanna perkataan Sambudi, Sutra Pitaka, perkataan Siddhartha Gautama. Jadi, kemana tu Islam Al-Quranul Karim. Nanti degaga kitta pada-pada Korangnge, nasaba iyaro Injil e, Sabur e, Taurat e, Suhuf e, iya ku ibaca ciddi hurupu, ibaca ciddi appalanna, massempajangi nabaca ciddi mato, isaliweng sempajangi nabaca ciddi mato, tapi nabacai tauwe nangkalingi degaga nanolongang. Iyaro, tapi iya aga Korangnge massempajang tettongngi 200 appalanna ciddi hurupu. Massempajang tudangngi 150. Iya ko to massempajang liu 100. Iya ko isaliweng sempajang ciddi hurupu 10 appalanna. Iya ko de nibaca, tauwe nibaca na to mammekko toli ciddi hurupu ciddi appalanna. Degaga pada-pada Korangnge, Pak, tu degaga. Keistimewaan khusus yalengngi umma'na Nabitta. Na mega ko tau ko massempajang, Allahu Akbar, waladdallin, aja manta ri pangumpu sunnamu, Allahu Akbar. Oh, de, massempajang sunna, massempajang na tu wasengngi namu makkadamu nun, Allahu Akbar, rakaat kedua Yasin, Allahu Akbar. Namo iya ni tu. Na 200 na tu appalanna. Na malampeni tu barassingengnge ore na iya. Pai makkada mega tonga tu tau kasi makuttu. Engka na keistimewaan khusus bulan Ramadan, Bapak Ibu sekalian sidang jamaah tarawih, uleng Ramalangngi engka tu motivasi khusus nalengngi agamata ko Ramalangngi untuk mangaji. Samanna memang tohi iyaro ko Ramalangngi na berlomba-lomba tauwe manammatkan Al-Quran. Makkero bettuanna, engka motivasi khususna tauwe, nasaba memang Nabitta, "Nawwiru buyutakum bis-shalah wa qiraatil Quran." Kemudian makkeda Nabitta, aja mupancaji kiburu longi bolamu, kega yaseng kiburu long, de nionroi mangaji, de nionroi massempajang. Tapi engka wita makkoko apa, makanya Nabitta, "Nawwiru buyutakum," paterrangi, pasiangi bolamu, bi qiraatil Quran, dengan membaca Al-Quran, wassalah, dengan melaksanakan sholat, na massu ero, Pak, sempajang sunna, tania sempajang parellu. Apa iya tu sempajang parellu, okki masigi jama, apa iya tu Nabitta, salamana iya kongka maneng ongkamu ki laleng kampo, de nengka nassempajang parellu ko bolana. Jaji di aroane loki mabbere jama, memang engka haddese'na Nabitta makkeda, "La salata fi janibil masjid illa fil masjid." Engka tau panritata makkeda, "La salata," de na essa sempajanna tau macawe e pole masigi, narekko de nokko masigi e. Engka to tau panritata makkeda, "La salata," de na sempurna. De nasukku, jaji dua motu pendapat. De nasukku, jaji ako Syafi'i itu makkedai de na sempurna, makkeda Imam Malik, de na sah. Idi mani, iya ko engka paccarama wenni pe mamatu, ko bajai makkeda iya ko engka tau macawe pole masigi, na de nokko masigi massempajang, de na sempajang na cocok pendapat Imam Malik. Iya ko makkeda essamo de nasukku, manta sapi, tu aja natappangi wae. Makkiro. Kemudian, iyaro sitongenna Nabitta dua rakaat bawang sempajang najama, sempajang sunna ko masigi e, sempajang sunna tahiyatul masjid dua rakaat ciceng tomi najama, sempajang sunna tarawih tellumpenni berturut-turut aruwa tomi rakanna, de topa nabbere jama. Makkiro. Jadi, apa mega hatu tau naseng, kenri je pole 20 e, iya 20 e, Pak, pole ko mati Nabitta. Cuma nappasengeng meni ko Khalifah Umar. Napodangngi Umar, wettunna pura massempajang sunna Nabitta 28 rakanna, nappa lo sapui Umar, "He Umar, iyako meloko napoji Puang Allah Ta'ala, meloko namasei Puang Allah Ta'ala, pegaigai sempajang sunnamu, terutama di bulan Ramadan." Makkeda Umar, "Nasuro Nabitta pegai mega paggenna 20." Apa cedde'ni najama Nabitta, Pak, manennengngi hukuma'na. Apa makkeda mati Aisyah, iya ko rewai Nabitta pole masigi, wah, ega pasampajang sunna najama. Mega pi akko bola ni ko masigi. Magi de nassu Nabitta, nakaikkanni makkeda Nabitta, wisseng makkeda mutajengnga. Tapi de wassu, magai, nasaba mitauka ko nabarakkangi ummakku, nasengi parellu sempajang sunna tarawih, na iya maniro napatuju na de nappuasa. Iyaro lalo Nabitta ro. Jadi okkoni batena Nabitta kasih sayangna lokko umma'na he. Jadi aja tosi na iya ribu tala lala makkeda aja na ulo mattarawih. De na cocok nasaba iyaro Nabitta nanennengi sitongenna. Nanennengini. Tapi makanya Nabitta, iya tu ko parellu sunna ijama, pada tu ko parellu ko ramalang iya, idi mani. Kai di nalemme matokki Nabitta, keistimewaan khusus. Pole Puang Allah Ta'ala ro pammasiro. Jadi iyaro parellu tapahami, iyaro jamaingi 20 tajamani. Iyaro jamaingi aruwa rakanna tajamani, makkeda pada-pada kadena pada. Iya ko engka tau makkeda pada pusa je. Tau de nisseng mammadeke-deke. Iya ko engka lipa'ta 20 siba aruwa pada kadena pada. Maka tega tau naseppada mui, dena pada. Iya ni ko makkedaki pada-pada mi sunna pada. Iya ni ko mabbilang appalangi dena pada. Makkiro. Jadi aja takkeda pada. Iya ko pada-pada pole mattarawe cocok ni engka mi male 20 engka aruwa aja tappangewangi ro. Apa iya tu sunnae, iya ku ijamai tololong appala de ijama torogi. Iya ko to mappangewang, wah, matanre tu masalah itu Puang Allah Ta'ala. Dewi tai rupanna tau magala e mappangewang matu kusuri mundur. Jadi ya bukuru ku Puang Allah Ta'ala. Degaga pa caujai nyawana ta ya bukuru ku Puang Allah Ta'ala. De negilingi jaji aja to magala mappangewang. Na makaku tega makkoko apa. Tuli nabaca Qul Huwallahu, nabaca Ar-Rahman wenni-wenni, nabaca pakkamasewe, tapi tuli mappangewang to bali bolana pele. Iya kutoni je kakurangan taiji, nasaba iyaro wita kurangnge, iya Pak ya di Sidrap itu, mari mau sampaikan kalau engka pertemuan ko kemana, makkadaka, iyaro masyarakat taidi melo e mabbage Quran e, bagi pemerintah yang mau membagikan Al-Quran, usahakan Al-Quran terjemahan. Aja naje naiya tu akorang aya e bawa degaga terjemahanna. Apa magi tuli nabaca mati Qul Huwallahu massoro-soro matoi. Lenni parenta nasuro aya e lawata na tolo timorang. Nasabari apa tu nitola padongengnge. Makkedai, "Qara'tul Qur'an walam tu'tuhu." Itu yang menghalangi doa. "Qara'tul Qur'an walam tu'tuhu." Mubaca Qur'an nekke de muccuri. Natola tu padongengnge. Apa maga ji ko engka tau, Pak, toloi podangi, "He, Nak, lettu ko sikolangnge, Nak." "Iye, Ma." "Agguru ko, Nak, Nak." "Iye, Ma." "Aja mucubi-cubi gurumu, Nak." "Iye, Ma." Sisenna ele, lawi permandiang. Macai tu tau, makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Ne, ibaca di Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakun. Ih, lupang tu. De gaga, ipangulokko maneng Puang, de gaga to massampajang. At-tahiyyatul mubarakatuh, salawatut thayyibatu lillah. Engka maneng ipaddoangengnge barakka, salamakengnge, minaseng engka maneng upangulokki ku Puang. Tapi sisenna purai, engka sokko patang rupae tawamu iko. Pekko je. Makkedai Puang, pekko je tu. Kilalomu je pole kado-kado ku yoloku nangka sibawa tu makalelleang ampemu. Iya tona pae bettuanna aga ina tu ampai makkeda. Nasaba kadang pemahaman kita terhadap ayat-ayat Quran dena sesuai iyaro ibaca sibawa ipahangi. Nasaba tania bahasata, maka takkuragai lalo. Iya ko melliki akorang, de to tu nasiaga sisalana, 50 sebbu de gaga bettuangenna, 100 sebbu engka bettuangenna. Iya ko tabaca tacuku-cukuki gare bettuangenna nangka maneng ko tu, engka maneng ko tu nabahas. Iya ko issani bettuangenna makkeda, oh, makkije pe akkatana korangnge he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappoji engka maneng upangolo lokko gego Puang. Attokanni ati, oh, iyaro piasangnge massompa engka maneng pangolo ku Puang Allah Ta'ala. Ar-Rahmanir Rahim. Puang maraja makkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin. Alena mappunna esso kiama. Iyyaka na'budu, idi mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang onroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajallokeng akko laleng masagena nennia malempue. Kanja pada. Ya kipahang. Yo muko ganrusu ibaca. De je ipahang. Pada metti tau jangangnge. Tapi engka appalanna, engka appalanna. Cuma iya ko makkiro, Pak, untuk hari kemudian. Na iya tu akorangnge pajjello i lino lollong ahera. Iya ko ibacani bang akorangnge de dipahang bettuangenna pajjello untuk esso ri monri. Tapi de nipake pajjello untuk ahera. Iya ko tau mate de to naparellu nisseng bettuangenna dibaca Korang. Iyami ko tau tuo issengngi bettuangenna ko mubacai. Nasaba melo ko malai hudan, patunjuk. Napikko carana yala patunjuk narekko de nirisseng. Alliki gare gulukase, nappa mabbasa Inggris maneng okkoro. De nirisseng. Aga je namassu iye? Ipatamai je wae pelle, aga je ipatamai yang iye? Ka de nirisseng nasaba magi de nipahang. Yo pukui pahang, makkada engka mabbasa Indonesia, wa, oh, massiakka tana todokangi jolo nappa mupajalangi laleng. Iya ko mubukkai na de namasiang mate tu lampunna. Jaji patunjuk iya tu. Akorangnge makkuatu yo video e tuli ilampa, ilampa. Oh, ibaca, ipatemma, akkasallu tamma, tapi de nengka niala patunjuk ko kehidupangnge. Tuli mangaji matu, iputa matu doccilinna lakkai. Engka makkiro. Tuli mangaji matu, tuli nannaki matu baineta. Tuli mallagai matoi, tuli mappangewang matoi. Idi padangkangnge tuli kurangi matoi olae. Ipisellei mati perakna timbangengnge. Idi pajaba'e tuli kurangi nolo'na ko to maroki dui. Apa engkai nolo'na ko kantongnge. Ya koni, pekki carana nangka kurangi jehe. Dena niala patunjuk iyanatu tau, Pak, naraka nonro iyatu. Manessa he. Jaji engka tu patunjuk, iyamitu niang jaji patunjuk ko ipaham, jaji taparellu iya. Tapi biasa waktu tanang aku gurutta Bapak Profesor Doktor Quraish Shihab makkada engka ko akorangnge, koragga je ro iyaro atau tania. Makkada tega, makkada ka engka tu Yasin, Nun, Kaf, Ka, Ha, Ya, Ain, Sad, Alif, Lam, Ra. Na deje gaga bettuangenna. Koragga iyaro nakkada Korang iya tu. Nengka kutilaleng, makkedaka na makkeda Korang, "Dzalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin." Hudan, petunjuk. Na tekko carana yala pajjanno ko de nissa bettuangenna. Nun, dega bettuangenna. Yasin, dega bettuangenna. Tekko carana yala petunjuk, makkeda gurutta. Mulle ni gaji malamana patunjuk ro sesae. Makkadaka depa, melo mirissangi iyaro. Nasepe ko meko missangi makko iye. Suroi tau macce mabbaca, mangaji, suroi baca Yasin. Iya ko makanja i saddanna, lembut batena mangaji, maderri tu mitti wae matai, patunjuk ni tu. De tu nisseng bettuangenna. Mammekko na. Padakku makku to ngaro bettuangenna. De nirissa makkada aga je maknana, tapi iya ko nabaca tennang ati. Iyanatu patunjuk nasaba mancaji patunjuk itu ko napatennang ati. Jaji namutu mangaji-ngaji, Pak, ko makanja-kanja mati bate mangaji. Napatennang to tu mancaji pabbura toi. Bapak Profesor Doktor Dadang Khawarij MA dalam bukunya Psikoterapi Al-Quran, najelaskanni makkada iyatu sitongenna mangajie itu mampu menstabilkan kolesterol. Kemudian yang kedua, mengobati asam urat. Kemudian yang ketiga, mengaji juga jika dibaca dengan baik dan benar, itu akan mengurangi tekanan darah tinggi dan akan menstabilkan tekanan darah. Ah, iya sih. Bekki carana, Pak, de nalaleng ati. Nasaba magi nateliti dottoro, ternyata ko nakennai tekanan darah tauwe kaku lidahnya. Kaku lidahnya. Ya ko matanre tekananna tu kaku saraf lidahnya. Na ciddi bawa bacango pi lalenna lino, yatoro malampe maponco, ya korangi bawa. Dega engka tu makkeda malampe enneng harakat iye, dua harakat iye. De nawedding makkeda makkuami ni paggenna enneng harakat, dega, de nawedding makkeda ya, sin. De na cocok. Engka natoro agamata. Alhamdulillah, alhamdulillah. De na cocok. Engka memang to natoro, ternyata nitai tau panritata nakaji sibawa ayat-ayat sibawa akkegunana, ternyata tania bettuangenna mancaji akkatta iyatu pe ampai. Ini juga saya baru temukan, Pak. Nappa ro baca-bacana, makkeda, ternyata pale iyatu ayat aja na bettuangenna ita. Tania bettuangenna tu pe pabbura. Kega pe mancaji pabbura, iyatu narekko ibacai. Panjang pendekna nappasae natoro dengan irama. Sehingga natanangkangi jiwae. Namakkeda Bapak Profesor Doktor Pinus, iyatu tauwe 40 bahkan sampai 80 bakteri ko watakkalena. Na untuk leggai hancurkan ero bakteri, pola ketenangan pola pikir. Na iya ko mangaji te matennang apa? Iya ro nita, oh iya si makko silampena iya, Pak. Makanja yo ko tau aja. Wow, de gaga. Engka memang tu tau mangaji, Pak, pada mi barrung-barrung. Je marrung-marrung mi materru. Engka sana lolongeng, engka. Tapi untuk faidah kehidupan de gaga, Pak. Tapi untuk pahala engka. Jadi itu korangnge de nasirupang. De nasirupani. Tapake okko lino, tapake to ko sori monri. Iya pi baca bawammi, de ripahang bettuangenna. Yang penting ibaca ko sori monri. Tapi iya ko ipakanjaki iramana, ipakanjaki malampe maponcoe, iya ko nadapi wettunna leppang-leppang iya pa. Makanja iya to, makkeguna okko kasahatangnge. Engka aya e. Surat Yasin, Suratul Kahfi, Ad-Dukhan, kemudian Ar-Rahman, Al-Waqi'ah, Ar-Rahman dengan Al-Mulk. Lima surah de natinro Nabitta ko de nabaca iya lima surah. De natinro. Tapi de to aja, de wakkada abu aja tatinro ko de tabacai. Makkadama de natinro Nabitta ko de nabacai ye. Oh, iya ko meloki molai, alhamdulillah. Iya ko de tulle molai, tasappa ri talai sesa. Betul kan makkiro? Apa engka memang to tu tau, Pak, iya pa narewa ko tette 12, tenri pole-pole makkandang. Naiya Nabitta de nengka nakkandang. Jadi, mawata to betul. Makkiro jadi, surat Yasin tolak bala. Kemudian, Suratul Kahfi perisai dari api neraka. Yang kena Suratul Kahfi, yaitu Suratul Kahfi perisai dari api neraka, kemudian, ampunan, Ad-Dukhan, perisai dari api neraka. Jadi, Yasin tolak bala. Iya ko meloki tolak iya balata, de nakenna musibah tiba-tiba baca surah Yasin. Kemudian untuk Suratul Kahfi, yaitu Suratul Kahfi, yaitu, mancajiwi surah ampunan. Bahkan pada malam Jumat itu satu hadis khususnya Nabitta, nigi-nigi baca Suratul Kahfi pada malam Jumat, yang dapat dosana dan ke Jumat mangolo. Nah, itu. Jadi, kemudian Suratul Dukhan. Dukhan itu perisai dari api neraka. Iya ko nabaca te tu wenni, namate iya tu wenni, de nanre api neraka itu tau. Sudah terlindung. Kemudian, Suratul Dukhan, kemudian Suratul Waqiah. Iza waqa'atil waqiah, pappalummu dalle. Kemudian Ar-Rahman, ketenangan keluarga. Kemudian, Al-Mulk, asalamakeng, alomunyang, amateangeng, atagajangeng, laleng kubur, asalamakeng, suri monri. Jadi, iya ennengnge de sukku memang toni. Sukku memang toni, Pak. Aga nalellung tauwe? Iya nalellungnge tauwe, Pak, cia nakenna bala. No? Nomoro dua, nalellungnge tauwe, melo yaddampengi dosana. Pura napigau. Nomoro tellu nalellungnge te, mitau itunu. Mitau ipatama ranaka. Kemudian makkareso tasipaturu pusa, depa na mapattamo pinajokka nalo mangissang ko tu palabuhangnge, aga nasappa dalle. Dega alenna. Kemudian, Ar-Rahman, degaga tau pade nami matennang. Ketenangan. Kemudian, iza waqa Al-Mulk, Tabaraka, de to gaga tau de nami salama, malemma amateangenna, mataja kuburu'na. Jadi, iya memang tomi nalellung te enneng ko lino. Iya memang tomi nalellung te enneng. Iya nampai makkada, desa nakkada Nabitta iya nabamu baca, tapi makkada khusus iya ko melo i matinro makanja. Iya pe ko de tulle bacai, engka mopa yawana iyaro, di makuttu-kuttue. Majaku makkada ka makuttu di makkada. Iyaro idi, makkutanga-tanga. Pasileangi bahasana. Engka mopa yawana. Aga makkada Nabitta, iya ko melo ko matinro, ajjennekko jolo, nappa mubaca qul huwallahu akkatellu, pada ko mupatemma iya Korangnge. Ko mubaca katellu, baca Alhaakumut Takasur akkacica, pada ko mubaca sisebbu ayat dulu na Korangnge, nappa haji dan umrah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ibaca katellu, pada ko menre ko Makkah siba umrah akkacica. Aja tosi atakkada aja nape ulo Makkah. Ya bannaro baca de, leng pada maki supaya masija tapapa. Mega tu tau salah paham makkada nalemmai si de, makkadai pada to, de nakkada Nabitta sawa, beda tu sawa kama. Ya ko makkada tellu tu bahasa Arab pada, engka makkada pada, megangi padana na iya dena. Engka makkada pada, pada siseng, engka to makkada pada, engka minewa pada. Makkada pada Masjid Nurul As'adiyah Callaccu siba Masjid Al-Manar Tempe, aganna pada manarana. Sama kiro, pada matoto? Iyarega maki. Iya tu agagae engka pada masjid tapako maki. Engka muritta se anakta, makkada iya tu anakku pitu tongammo, Tapi iya tu anakku, lima anakku, ciddi iya tu anakku ciddi ewe, iya tu lima e pada iya tu ciddi siba tu lima. Itu bettuanna agana nori pada makkada. Iya ko melo ita patona, pada patona iya tu caditinna mi alena lima iya tu nappa pada patona iya tu ciddi tu, nappa pada akhlakna. Tapi iya ko engka gaga melo yakka de na pada. Iya ko caditinna ni makka de tu lima de na pada. Jadi iya makkiku batena Nabitta makkada pada, bettuanna engka nonroi pada. Engka nonroi pada, jadi aja tosi takkada, tapi makkipa. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ibaca katellu pada ko to menre Makkah dan umrah, untuk haji dan umrah satu kali. Tania tu lahiranna pada, Pak, tania hajikinna. Usampaikan, de to kan ali mana waktu nar. Tapodamu kako sauni. Makie. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Aga nasappa te ko lai Makkah dan umrah, haji dan umrah. Iya nasappa. Subhanallah, lai mappepaccing ri yolona Puang Allah Ta'ala, nasaba napaccingi atinna. Maha suci Allah untuk pabbati apaccingenna Puang Allah Ta'ala ko lai Makkah tawe. Alhamdulillah, iya tu haji, ko engka haji de nasukkuru, manessa itu tania haji tau pole di Makkah. Oke. Nasaba iya tu tae ko lai Makkah, naitai tanda kesyukuranna magai, nasaba sirupami pakeanna tae ko ukko poi. Degaga pasirupa, parsidekko aja mua jasa. Pokokna pake baju ihramko. Tau kasiasi ko pabbalu lambace, pada-pada. Dega bedana, sukkuruki ero. Engka he. Kemudian Allahu Akbar, loki pakarajai Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah, laiyakini makkada de naga onroi je mangolo. Apa iya tu kokki Makkah pasi bettu. Apa engka mureku pole Makkah baru-baru. Taung riolo nalo, tellui sibawa iyaro massijing keluarga, nangka kasi toli more-more, okko mopi kappalana toli more. Makkadani ero magala e, iyampai to makkada to melo jokkai taro memang iorewe nappai lao. Iyaro napau ro, takabboro ro batena mappau, okko mopi kappala de podangi. Lettu yokko Makkah, tamai Masjidil Haram, moresi, iyaro. Nasalla de mopa pe muabbeangi oremu ko kappala ero podammu. Manengka mana tau tu napacci orena, magala iye. Sisenna pura massampajang, te paji more, pada na paja more si jona magala e. Iya na makkamparang na de tuli siore orena. Massampajang ni tadi paji na paja more, de ga pakkalettuanna. Makkadani ero kenro memang ipole oremu iko. Nawala, nawala iya maksudna. Apa sibattu te sibattu. Iya na napodangi makkada itoba ko sija. Millau toba i mangolo ku Puang Allah Ta'ala, de na paja. De na paja na tuli more moi na de ni samillau doang na. Majjama mani sibawa ero napodangi makkada iko na maddampengi, me pajai. Okkoni ro takkajanna nasa uya pi ko dosa lao ko padatta rupa tau, ukki padatta rupa tau illau. Aja mo kujo Puang Allah Ta'ala. Iya koni he. Jadi okkoni ro, siladani melo millau doang na de nulle. Apa na magi okkoni buat mambattonganna. Sibattu tu Allahu Akbar, maraja Puang Allah Ta'ala. Bettuanna aga iya ko yulle ni papanno ya ti kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Iyanatu mattungka haji tu. Jadi, namega apa mako ko apa pole kasi Makkah, la haula wala quwata illa billah. Laui pasa e, iya tona maponco sulara'na, iya tona makkata, iya tona de napakeangi pallapi, iya tona macacopang. Oh, de gaga. Pole Makkah ye. Pole Makkah ye. Na iya tu pa hajiangengnge de nakko ube monro tapi okki ati. Innallaha la yanzuru ala qulubikum wala, tania watakkalemu nita Puang Allah Ta'ala, walakinna yanzuru ala qulubikum, atimmu nita Puang Allah Ta'ala. Iya ko mapaccing iya ti, mapaccing maneng tu lo saliweng. Iya ko majaruju iya ti, majaruju tu lo saliweng. Jadi iya ko engka tau pa mammodele ko pole Makkah haji modele memang tomi iya tu. Menre memang tomi Makkah mala modele narewa. Apa melo i mattalulu na de ni palaba. Iya maki, jadi aja ta dampeng ya, de to nako atau calaccu, de nako ko miro kampung na te makko he. De to gaga koe, de to gaga Budi. Alhamdulillah de gaga, iya ko engka tu pada-padanna mi. Eka makkiro jadi tajagai, tajagai kasi ya, bettuanna iyale uleng Ramalang sebagai uleng mappepaccing, iyale uleng Ramalang sebagai uleng mappepaccing. Aja lalo na hatapassu iya tu ampai puasa mengendalikan hawa nafsu. De toni pateddeng. Apa dega tau jaji ko teddeng napessu. mengendalikan, aja nakuasai. Na dua tu nonroi, iyako napassu atie nasolangi, iya, termasuk itu napassu ko de nami paja manre tau. Iyako engka pappuasa, Pak, onna ko sentral, pasal masjid sentral, masjid At-Taubah, ubasi makkeda, iyako manreki aja lalo hana, aja lalo kasi na iyaro makkeda to balas dendam mi. Bettuangenna aga tongengi de to manre ko assi tapi limappanni ko wenni mi. Assasa puasata tapi saumut tasihhu de nilolong. Appuasa ko sarekko makkumadising. Nasaba iya tu darae melo ni galama iya di tau matau ku macommo-commo appuasai. Apa iya tu ko macommo ita, Pak, de tu na macommo, Pak, makkarakamai madising macommo de. Iya dia tu lama, de nulle manre darae magai. Nasaba de pa je namere wettana manre si. Engka memang to tu tau, Pak, engka to ko tasa, engka to na bicca. Lami, Pak, balu sini lalo, sini napaleppa. Nasa tarungi jolo, matu-atu ku si manre. Umi, manengka tau tuo untuk manre tongemmi. Iya tu idi manreki untuk tuo. Dena tu tuo untuk manre. Engka he. Iya ko tuoki untuk manre, wah, de gaga tu. Pokokna de, sini lolo, sini luttu yanre maneng. Iya ko manre untuk tuo, bettuanna hanya untuk menopang diri supaya to magala makkasiwiang. Makkiro. Jaji aja ni calla. Mega mo tau nacallai, nasedde, pasilappoi, matupi pole pasikamatanawe, wambai. De, de, nalebbirengi de, nassempajang sunnana iya ko de nanre. Makkutiha jadi, iya parellu tajaga, iya bettuanna takendalikan, nasaba napassu itu. Degaga onronna massereng lasai kecuali wettang. Lasaga koro, laga.